Семен Маисов Ийэм кэпсиир. Роман төрдүс чааһа. Кыайыы! Бу улуу өрөгөйгө тиийэр күммүт син үүнэр күннээх эбит ээ. Кыайыы бу соҕотох тыл үлэҕэ-хамнаска, олоххо-дьаһахха урут туттулуннаҕа, саҥарылыннаҕа ахан ээ. Ким эбит от үлэтигэр, күүлэйгэ бастаатаҕына, кыайыы. Мас кэрдээччи сорук оҥостубут былааннаммыт үлэтин хас эмэ бүк куоһаран эрдэ бүтэрдэҕинэ, кыайыы. Ыһыахха тустан атах оонньоон ким эбит кими эмит хоттоҕуна, кыайыы. Муҥха ийэтин толору балык кэллэҕинэ, үөрүү-көтүү эмиэ кыайыы. Барыта кыайыы. Ол эрэн, бу айылаах аан ийэ дойдубутун атыйахтаах уулуу аймаабыт, аана суох алдьархайы, иэнэ суох иэдээни аҕалбыт сэрии бүппүтүн өрөгөйө, мөлүйүөнүнэн дьон сырдык тыыннарын толук ууран туран, 5 үйэ кэриэтэ уһуннук сындалҕаннаахтык ааспыт 5 сыл бары биир ньыгыл күүс буолан өһөгөйдөөх өстөөҕү самнарбыт сүдү кыайыылара Улуу Кыайыы. Кыайыы диэн тылы урут иһиттибит эрэ, истибэтибит эрэ. Ол эрэн бу сандал саас сир ийэ дойдуну сирийэ көтөн, айгыр-силик айылҕа барахсан силигилии тыллан иһитэрэ симэнээри турар үтүөкэн күннэригэр этиллибит кыайыы диэн тыл дьикти кэрэ, ураты сонун, улуу өрөгөй тыла буолан иһиллибитэ. Кыайыы! Киһи ама кырдьык дуо диэн чахчыта да итэҕэйиэ суоҕун курдуга. Кыайыы буолбутун аан бастаан бырабылыанньа дьоно истибиттэрэ, суотчут Тыккыр Маарыйа, Өксөөн, биригэдьиирдэртэн күннээҕи үлэ биригэдьиирэ Намыынап Хабырыыл бааллара үһү. Балаҕаччыга кыайыы буолбутун истээт да, Сэбиэт кэнсэлээрийэтин үлэһитэ сэрииттэн эрэмсэрэн эргиллибит эдэр сүүрбэччэлээх уол Баһылаайап Бүөккэ сонно тута суос сатыы Айдаҥҥа кэлбит. Тоҕо аттамматаҕа эбитэ буолла, тиэтэйбитин омунугар тиритэн, дабар бааҕата көхсүгэр сыстан туома ыгыллар буолуор диэри илийбит, бэйэтэ да кыайыы үрдүк өрөгөйүн айхаллаабыттыы сааскы күн сууйбукка дылы кыркаҕа да суох ып-ыраас халлаантан чэмэличчи тыган сирилэтэн түһэн сүрдээҕэ. Тиит мас сир уутун тото иһэн, өйдөөн көрдөххө, хайыы-һахха күөх мутукча төбөтө сэмээр быган эрэрэ, сир ийэ барахсан уһун уутун кэнниттэн уһуктан, сэгэччи эһэргэхсийбит, сонурҕаабыт сып-сырдык кэрэ сэбэрэтинэн тулатын сэргэхтик көрүөлэнэн, кини эмиэ кыайыы күнэ үүммүтүттэн сүргэтэ, сүүдүйэ көтөҕүллэн үөрэн-көтөн, өндөс гынан өрө чөрөйбүккэ дылыта. Кыайыы буолар сааһа, үтүө кэм кэлэрин кэрэһэллээбиттии эмиэ эрдэлээн кэлбитэ. Өксөөн Баһылаайап Бүөккэттэн сонун истээт да, аан бастаан ийэтигэр, биһиэхэ кэпсии охсоору дьиэ халҕанын эрчимнээхтик тэлэйэ тардан көтөн түспүтэ. Дьоммут түөрэ бары үлэлэригэр, эбэм биһикки сылгыһыттар аттарыгар түү сөрүө тигэ олорбуппут. Оҕолор баччаҕа балаҕан иһигэр бүтүөх бүгүөхтэрэ баара дуо, үгэстэринэн ханна эрэ элэс гыммыттар этэ. Дьэ ийээ, кэтэһиилээх кэтэһиибит кэлэр кэмэ, күүтүүлээх күүтүүбүт үүнэр күнэ баар эбит. Кыайыы буолбут. Сибилигин Балаҕаччыттан Баһылаайап Бүөтүр уол кэлэн эттэ. Араадьыйанан бүтүн дойду үрдүнэн биллэрбиттэр. Лэбитээн субу-субу үрүт-үөһэ биллэрэр үһү. Ким диигиний тоом, эбэм долгуйан сэлии муоһа кырабыайкатынан баттаҕын кэтэҕин диэки ньалҕаарыччы тарааммахтыыр. Лэбитээн, лэбитээн! Били сэрии сонуннарын куруук араадьыйанан кэпсиир киһи. Мин эбэбэр быһаара охсобун. Эмээхсин үрүт-үөһэ сэмээр симиктик: «Дьэ бэрт эбит, доҕоттоор, дьэ бэрт эбит. Бу үөрүүнү диэмэхтиир. Төһө да эрдэттэн биллибитин иһин күүппүт, кэтэспит дьон санаатыгар кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут кыайыы үүммүт күнэ иһиллибит түгэнэ ураты долгутуулааҕа, тылынан сатаан этиллибэт дьикти иэйии сүүрээнэ, эккэр-хааҥҥар халыйа устан минньигэстик дьырылаан киирэргэ дылыта, эмиэ да киһи ытыах, Эмиэ да киһи үөрүөх дьикти туруга саба кууһан кэлэрэ. Ол тоҕотун киһи биир тылынан хайдах да кыайан, һилигин ситэрэн син биир кэпсиэ суох этэ. Эбэм биһикки итиччэ сонуну истэн баран, сөрүө тигэ олоруохпут баара дуо, сээкэйбитин чүкэ бэрийэн кээһэн баран, тугу гыныахпытын булбакка дьиэ иһигэр төттөрү-таары тэпсэҥэлэстибит. Бу кэмҥэ тастан Мытыйыыс Маарыйата бэрт чэпчэкитик дугунан көтөн түстэ. Кини кэнниттэн даҕаспытынан маҥан халдьаайы хотонугар тарбыйах хааччах оҥоро барбыт Кыра Баһылай киирдэ. Өксөөн манна эбит, иһиттэххит дии, кыайыы буолбут, Мытыйыс Маарыйата үөрбүтэ диибин диэн сүрдээх. Истэн-истэн тоом, субу Өксөөнтөн эбэм ис киирбэхтик мичээрдии-мичээрдии кэм да кырабыайкатынан баттаҕын көннөстөр. Эн кимтэн иһиттин? Дьүөгэбиттэн ыйытабын. Намыынап Хабырыылтан. Борускуоҕа киирэн аастым. Борускуо истээт да хононун тэпсии торооско өһүйдэ. Маарыйа таска үлэлии сылдьан утаппыт ахан быһыылаах остуолга турар түбэһиэх тимир куруусканы эһэ охсон ылан ыаҕастаах умдаантан сомсон иҥсэлээхтик ыйырбахтыыр. Кыра Баһылай кыайыы сураҕын истэн кэмэ суох үөрбүтэ дьүһүнүгэр көстөр. Ол эрэн тугу да элбэҕи саҥарбат, ибис-инчэҕэй буолбут өрбөх үтүлүгүн оһох ойоҕоһугар кирээдэҕэ куурда ыйыы-ыйыы хотон далыгар хаптаһын суора туран кыргыттар сүүрэкэлэспиттэрин ыраахтан көрөн туох ааттаах буоллулар диибин ээ, дьиктиргээммин хаптаһыммын ситэри уһуорбакка кэллим диир. Оттон кыайыы буолбутун хантан, кимтэн иһиттин? Маарыйа куруускалаах уутун эмискэ биир тыынынан иһэн, тыын быһаҕынан тыына-тыына Баһылайтан токкоолоһор. Субу, эйиигиттэн. Миигиттэн? Оттон чоотоҕо үөрбэккин, Маарыйа кыра оҕо курдук ытыһын охсунан баран күлэн чачыгырыыр. Тыый, үөрбэккэ, биһиги сорох дьон улаханнык үөрдэхпитинэ туора киһи көрүүтүгэр сөҥ түспүккэ дылы буолааччыбыт. Көр, оннук үөрүү диэн эмиэ баар куолута, үөрүү да араастаах. Баһылай хас биирдии тылын чуолкайдык лоп-бааччы саҥарар, ити кини ордук оттомурдаҕына, долгуйдаҕына буолар быһыыта, итини баҕас дьэ мин билэбин. Хайыыбытый, бачча үөрүүлээх өрөгөй күҥҥэ эттэ ыргыччы буһаран миинниэххэ диир эбэм. Эти биирдэ эмит дьоро киһиэхэ эрэ сиибит, булууспут баччаҕа тоҥ, Кыра Баһылайдаах тоҥокко бултаабыт тайахтарын холун кытта Ньукуолаҕа сиэхпит диэн уура сыппыт бу күн идэһэлэммит таһаҕаспыт төбөтө баар. Балыгы булууска буолбакка туспа дьара уҥучахха ууруна сытабыт. Тыый, туох баарбытынан-суохпутунан буоллаҕай, эти мин булуустан таһаарыам, төбөнү хайыыбыный? Кыра Баһылай ийэтиттэн ыйытар. Төбө хааллын, Ньукуолаҕа сиэхпит. Бээрэ, бу курдук, бу курдук гыныллыыһы, Өксөөн тугу эрэ толкуйдаан тура түһэр. Ас өттүнэн ыллахха, ыскылааттан холкуоспут дьонугар ас түҥэтиэххэ. Эт, бурдук, арыы оҕото. Ол хатанар дуо? Эбээ кыыһыттан ыйыппыттыы көрөр. Өксөөн сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ сүрдээх. Хатаннын сатамматын, бу айылаах улуу үөрүүлээх күн, кыайыы күнэ күн аайы үүммэт. Бээрэ оҕолор, мин барыыһыкпын били дьон туох-туох дьаһал ылан эрэллэрэ буолла, түмсэн мунньахтыырбыт чуолкай, мин барыым диэт өскөөн Өксөөн тэп гынан хаалла. Эдьиийим аах колхуостаахтары, Айдаҥ дьонун түөрэтин түмэн миитин тэрийэр буоллулар, бырабылыанньаҕа сурук үлэтэ тохтоото, сурук эрэ үлэтэ буолуо дуу, түбүктээх эрэ түөрэтэ үлэлэрин үмүрүтэ охсоот бары кулуупка тиэтэйдилэр. Кэпсэтэр кэпсэтиилэрэ эрэ барыта кыайыы туһунан. Сүүрүү-көтүү, хүпсүлгэн, дьон сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ сүрдээх. Кулууп дьиэҕэ балачча элбэх киһи мустубут эрээри бары түмүстэхпитинэ биирдэ мунньахтыаххайыҥ диэн чугас эргин үлэҕэ сылдьар дьону барыларын түмээри оҕолору сүүртүлэр-көтүттүлэр. Дьиҥинэн, 2-3 хонугунан ыһыы үлэтин мунньаҕа буолуохтааҕа. Дьыксаак Апанаас атынан уолбут дьонугар көтүттэ, Өксөөн миигин Быркылаах икки, Кыдыбыл икки ыккардыларыгар бүтэй маһа кэрдэ сылдьар Улахан Баһылайдааҕы аҕалтыы оҕус диэн соруйда. Бырабылыанньаҕа уонна кулуупка мустубут маҕан халдьаайы хотонун ыанньыксыттара эбээ Кыдыбылтан уолбуттан дьоммут кэлиэхтэригэр диэри үлэбитин бүтэрэ охсуохха диэн хотонноругар ойдулар. Мин эдьиийим соругар куруук миинэр да, көлүнэр да аппынан үргэлинэн Кыдыбыл бэтэрээ өттүгэр баар тоҥус хоммут толооно диэн улахан баһылайдаах бүтэй маһа кэрдэр сирдэригэр бэрт кудуххайдык айаннаттым. Атым төһө да сааһырдар хоноһотун түһэн, хааман-сиимэн чырбалдьыйан киһи көмөлөөх көлөлөөхпүн диир сылгыта хайа да диэки салайбытын иһин ис хааныттан сүрэхтээх-бэлэстээх сүөһү айана ахсым, сорох ат хаһаатыгар далыгар эрэ чугаһаатаҕына төннөрүгэр эрэ хаамыытын эбэр, түргэтиир үгэстээх. Үргэл оннук буолбатах, аны сымнаҕаһа сүрдээх, ол да иһин Өксөөн миэхэ мииннэрэн эрдэҕэ дэлэҕэ да быһыыта куһаҕан тордуос атыы туттарар үһүө. Биирдэ дьириммин тардан холуммун чиҥэппэккэ ыҥыырбын атым өрөҕөтүгэр эргитэ сылдьыбытым. Миҥэм сиргэнэн дьэ мөҕөр эбит дии санаабытым, Үргэл хата бэрт холкута, ыҥыырын өрөҕөтүгэр иилиммитинэн чигди суолга сыарҕаттан сыыйыллан хаалбыт оту итигэстээн сиэн, сымыһаҕын хамсатан ибигирэтэн барбыта. Төргүүгэ иириллибит куул соһулларыгар көнтөс быата атаҕар иириллибитигэр да отой кыһаммата. Атын сиргэмтэх ат эбитэ буоллар, туома орулуу-орулуу мөҕүөх, сүгүллэхтэниэх этэ. Холунун быһыта тэбиэлээн, ыҥыырын ыһан баран биирдэ да биирдэ тохтуохтааҕа. Устунан сыыстарыан да сөп. Хас биирдии сылгы быһыыта киһи майгытын курдук тус-туспа, араас. Холуммун төлөрүтэн ыҥыырбын, оннун-туойун булларан хат ыҥыырдаан баран туох да буолбатаҕын курдук миҥэбин миинэн айанната турбутум. Үргэл бааллыбакка тутта сылдьар кэмигэр сыбыдахтыы кытта мииннэрэн кэбиһэр, иҥэһэтэ суоҕар дырайан уҥуоҕа үрдүгүн иһин туохтан эмит салҕанан тэбинэн маҥнай сиһигэр быардыы түһэбин, онтон дьэ миинэн оннубун булабын. Үнүр Өксөөнү кытта иккиэн аппыт туйаҕа уһаабытын туйах кырыйарынан сарбыйан биэрбиппит, туох да быата-туһаҕа суох. Мин ат такыппыт атаҕын туппутум Өксөөн кырыйан лаһыргатан кэбиспитэ. Сылгы туйаҕа наһаа уһаатаҕына усталыы хайдан этигэр тиийиэн сөп, оччоҕо атаҕа суох буолар. Аны наһаа уһаабыт туйахтаах ат туйаҕын төбөтүн силискэ-мутукка окко-маска саайан бүдүрүйүмтүө буолар. Туруору туйаҕа суох сүөһү тирэҕэ суох буолан ити халтарыйан, бу халтарыйан бэйэтэ да эрэйдэнэр, анна муус килиэ үрэҕи кэстэрэн истэххэ халты тэбинэн суулунна да уула сытыйдаҕыҥ ол. Айдаҥ Быркылаахха түһэр үрэҕин күргэтин лүһүгүрэччи хаамтаран тахсаат, сылгы хаһыытын устун уу-хаар булкаастаах, дулҕа быыстаах сиринэн сиэллэрэн истэхпинэ, Бэрт чугастан тыһылаах атыыр көҕөн көтөн тилигирэһэн тахсан, тэйэ көтүөх курдук гынан иһэн, ээ, бу саата суох оҕоттон тугун тэһииркээн диэбиттии, сааскы дьэрэкээн өҥнөрүнэн киэн туттубуттуу төттөрү иэҕиллэн, отой субу ойоҕоспунан кэлэн, кынаттарын тыаһа салгыны хайытан, атын аҕайдык куһугурайан аастылар. Һуу диэт, иҥэһэбиттэн тэбинэн өндөс гынаат, илиибин сарас гыммыппар кыһаллыбатылар. Атыыр көҕөн Токугар кутуругунуу тэрэччи эриллэн тахсыбыт кутуругун кыптыыйбын араастаан хамсата-хамсата уҥа-хаҥас иҥнэйбэхтиир, тыһытыгар эйэргээн холустук хойуостаҥнаан ылар. Кустар соччо ырааппакка тайааран тиийэн, ол курдук кур лаҥхалаах эмиэ да ала толу боруу от булкаастаах үрдүк дулҕалар быыстарыгар тахсыбыт садырым ууга түстүлэр. Аҕыйах хонуктан бэттэх хомурах куһа эмискэ билиннэ, бытаахтаан айаннаан эрэр. Кыра Баһылай икки көҕөнү кытары биир чөркөөкүнү бултаабытын сааскы бастакы кус барахсан сыа-сым курдук барахсаны сыа-сым курдук тутан мииннээн сиэбиппит. Айаннатан истэхпинэ субу-субу онно-манна чалым-чулум тахсыбыт үрэх садырым ууларыттан биирдиилээн кустар мэнээк көттүлэр, уһун кыһыны быһа тыал дьапталҕалыы типпит соторутааҥҥа диэри киһи уйдара сылдьыбыт үрэх иһинээҕи халыҥ хомурах хаара кэлэн иһэргэ бэринэн, хайа муҥун дьэ ууллан күүһүн ылларан эрэр. Көҥүс соҕуруу эҥээринээҕи сирэйин анныгар күлүккэ сытар эрэ хаар туртайар. Үрэх иһинэн хаамтардахха уймалас, өйдөөн, сыныйан көрдөххө сиҥэ уута бэрт кыратык сэмээр устар эбит, уутун хапсаппыт. Итинник буоллар эрэ бэрт сотору аҕыйах хонугунан үрэх уута күүһүн-уоҕун ылан дириҥии охсор, уһун остоох курумуунан да кэһэн туораабаккын, ханан эмит оломунан буллаххына эбэтэр синньээн чүөмпэтигэр сиринэн синньээн чүөмпэтийэр сиринэн далаһа эрэ оҥоһуннаххына сатанар. Үрэх кытыытыгар биллибит биллибэтэрбин, көстүбэтэрбин ханнык диэн кур сэтиэнэх быыһыгар саһан төбөтүн өрө көтөҕөн кирийэн олорбут аҥыр көтөр субу ыннаран кэлбиппэр сиэри гыннылар дии санаатаҕа бүкпүт сириттэн өндөс гына тэбинэн кээһээт көтөн күпсүҥнээтэ. Кынаттарын сатамньыта суох салаҥнык даллаҥхайдатан, били омос көрүүгэ уһун аҕай моонньун сааппыт киһилии ньыкытан Үрэҕи бата Кыдыбыл эбэ диэки көтө турда. Баарын сарсыарда барбыт мас кэрдээччилэр этэрбэстэрин суола түүн тоҥорбут ыллык суол бадарааныгар онно-манна көстөр. Сылгы чыычаахтара кынаттарынан тырып-тырып илигирэтэн өрө өгдөс гына-гына аттаах киһини тула-мала көтөллөр, үрүт үөһэ чырып-чырып-чырып саҥарсаллар, иннибэр мас, от сыбыдах лабааларыгар түһэ-түһэ уһун кутуруктарын тэйбэҥнэтэллэр. Чыычаахтары көрөн биһиги оҕолор бүтэй сиэрдийэтин устун бэйэ-бэйэбитинэн батыаккалаһан хаамса-хаамса ыйааһыммытын балыттарын охтоору илиилэрбитинэн салгыҥҥа далбаатанан дьирээлэһэрбитин саныыбын. Туох барыта киһи олоҕун түгэннэригэр ханыыланан, дьүөрэлэһэн көстөр. Кэриигэ чаччыгыныардар саҥалара биир кэм чардырҕаан олорор, хайа эрэ сайыҥҥы чыычаах тыа быыһыгар наһаа үчүгэйдик чиийуу Ю-юп, чуу-ю-юп диир иһиллэр. Ити ханна олорон саҥарарый диэн көрө сатыыбын да көстүбэт. Чыычаах ырыата үчүгэйкээнэ бэрдин иһин атым тэһиинин тардан тохтуу-тохтуу иһиллиибин. Бэрт чугас саҥарар курдук эрээри ойуур маһа ото хойуута бэрдиттэн син биир көстүбэт. Сааскы субу тыллаары сэгэйбит тыа салгына эчий чэбдигин, санаам көнньүөрэн өрө эгдэс гынан сүүйэн ылбыттыы сөрүүн салгыны көбдөҕүм муҥунан тото эҕэрийэбин. Үтүө да күннэр, кэрэ да түгэннэр, били этэргэ дылы бэл санаарҕаабыт санаата сылаанньыйар, бэл ыалдьыбыт ыарыыта аматыйар, бэл түктэри кэмэлдьилээх сигилитэ көнөр, майгыта тупсар. Үтүө күннэрэ үүнэн тураллар. Туох барыта биллибэт дьиктини кэтэһэн өрө чөрөйөн өндөйбүккэ, ким барыта субу кэлиэхтээх туох эрэ кэрэни күүтэн тыаһы иһиллээбиттии сэргэхсийбиккэ дылы. Төбөтүгэр көҕүллээх, түөһэ эбирдээх хонуу күөрэгэйэ кэлбитэ балачча өр буолла. Хонуу күөрэгэйэ саҥа кэлбит ол от күөҕэ өҥнөөх тиит күөрэгэйин кытта сэргэстэһэ олороннор, хайабыт ордук чөллөркөй куоластаах эбитий диэбиттии биир кэм туох да тохтоло суох дьурулаһаллар, дьирилэһэллэр. Быркылаах эбэни харса суох хаба ортотунан сиэллэрэн таҕыстым. Муус үрдүнэн халыйбыт хаар булкаастаах сиҥэ уута ат эрчимнээхтик хаһыйбахтаан хаамар кырыылаах туйаҕын анныттан тулабар сандаара ыһыллар. Сирэйбэр тымныы тымныы таммахтар бырдаҥалыыллар, уҥуоргу аартыкка тиийэн эрдэхпитинэ кусчут кыырт адаҕа саҕа собо балыгы суо баҕыыр тыҥырахтарынан кытаахтаабытынан аллараа уолбут туһаайыытынан көтөн турда. Итиччэ улахан собону ырбыы тахса илигинэ хантан туппута буолуой диэн дьиктиргии санаатым. Бу иһэн көртүм, Абаҕара күөлүн диэки хойуу буруо, күп-күөх үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө ытыллан таҕыста. Ити хайалара эрэ өрт өртүүрүн тута биллим. Баччаҕа хаар өссө да ситэ уулла, суол, суолла илигинэ тутуу былдьаһан өрт өртүүр уотаҕата. Буруо эмиэ да харааран кэлэр, эмиэ да үп-үрүҥүнэн бөлөнөхтөнөр. Тыала суох күн туран туора халыйан барбакка биир сиргэ өрө ытылла оонньуур. Аартык кырдалын өрө сүүрдэн тахсан баран аҥаар этэрбэһим быата холкутаабытын чиҥэтээри, таарыччы холуммун тардан биэрээри миҥэбиттэн түстүм. Онно өйдөөн көртүм, суол икки өттүгэр хайы-хахха эрдэлээн быкпыт ньургуһуннар бытыгыраан тураллар. Чэчиктэрэ атыы өссө да ыраах, саҥа болчуохтаммыттар. Туура тардыбакка эрэ тобуктаан олорон үнүгэстэри муннубун да үнүгэстэргэ муннубун даҕайдым. Ураты кэрэ сыттаахтар, санаабар сааскы сэгэйэ тыллан эрэр айылҕа барахсан бары бастыҥ, талба сүмэһинин сыта барыта ньургуһуннарга холбоспукка дылы. Аата үчүгэйиин, тоҕо да аһара астыгай, олуһун диэн манньыйбыт ис санаабын аны дорҕоон гынан таспар таһаарабын. Кырдал саалынан хаамтара түһэн баран эмиэ үрэҕи кыйа барар ыллыкпар киирдим. Атым си-дьүгээр испэт туртар тардан сэтиэнэхтээн сиир, арыы-арыы супсуугунас көмүрүөлээх сиргэ кэллэҕинэ хаары хабыалаан курдурҕатан утаҕын ханнарар. Хата кини аһыы уулуу иһэр. Сотору үрэҕим кэҥээн хаппыт үөттэрдээх киэҥ баҕарахха кэллим баччаҕа күһүҥҥү добдурҕаҕа курдук хайа таптаабыт сиргинэн сылдьаҕын онон сырыы-айан судургу. Сороҕор үрэх уҥуоргу өттүгэр сүүрдэн тахсабын, ардыгар бэтэрээ эҥээринэн сиэллэрэбин. Ыраахтан көрдүм баҕарах ордук кэтириир сиригэр улахан уу тахсыбыта килэйэр, онон-манан оҥолох-чоҥолох биирдиилээн садырым да уулар бааллар. Баҕарах иһэ түөрэтэ боруу от, сайын сиэллээх оту охсон кыра боскуйа оҕотун тыа саҕатыгар кэбиспиттэрин былыр үйэҕэ тиэйбиттэр, күрүө үрэх диэки эҥээринээҕи үөһээҥҥи икки маһын күрүөһүт сылгы тосту көтөн киирбит быһыылаах булгу барбыттар. Баҕарахха ити айылаах килэйбит-халайбыт ууга хайаан да кус баара чуолкай дии санаан, аппын хаара ууллан хараарбыт кырыс сиринэн тыаһа суох хаамтарабын, тула-мала сэргэхтик сирийэн көрүөлэнэбин. Сэрэйбит сэрэх, ол курдук дулҕа быыһыттан икки улун устан таҕыстылар. Тэйиччиттэн көрдөххө бүтүннүү мап-маҥан курдуктар, тыһыта атыырынааҕар кыра. Киһи иһэрин көрө сэрэйэ иликтэр быһыылаах, Анна ньамахтаах дьара ууга умсан эмэһэлэрэ күөрэҥнии-күөрэҥнии аһаан өйө-төйө суохтар. Улуннар бэтэрээ өттүлэригэр дулҕа үөһэ атыыр мороду дьэрэкээннэнэн олорор, тыһыта көстүбэт. Кини бэйэлээх буолан баран тоҕо саҥата суох таалла дии сана санааппын кытта ону эрэ күүтэн олорбуттуу дьэ кутан-симэн барбат дуо? Биир кэм үрүт үөһэ урут да урут, урут да урут Аны атыыр чөркөөкү ханна эрэ сэтиэнэх быыһыгар тохтоло суох «чурус, чурус, чурус» диэмэхтээтэ. Кустара бэйэ-бэйэлэрин саҥаларын суолтатын билсэллэр быһыылаах, улуннар аһыылларын тохтотон моонньуларын өрө күөкэтэн тэһииркээбиттии тутуннулар, хайа диэки хайысхаланыахтарын билбэтэхтии биир сиргэ төттөрү-таары устумахтаатылар. Онтон өндөс гынаат эмискэ көтөн тилигирэстилэр. Бэрт чугастан от быыһыттан чөркөөкүлэр өрө ыһыллан турдулар, улуннар үрэх уҥуоргу тыатын үрдүнэн тэлибирэһэн тыа нөҥүө баар эбэҕэ тахсыах курдук гынан иһэн төттөрү иэҕиллэн, баҕараҕы син тэйиччинэн эргийэн баран намтаан отой үрэх иһинэн кэлэн миигин ойоҕолуу көтөн субу аттыбынан куһугураһан аастылар. Атыыр улун төбөтө уонна моонньун Сороҕо кип-килэбэчигэс хараҥатыҥы күөх өҥнөөх, тумса атахтара кыһыл, уоннааҕыта барыта мап-маҥан, иккиэн кэтэхтэригэр умсаах кус курдук сытыы көҕүллээхтэр. Сиртэн-буортан тэйбиккэ дылы тэһиитик туттубут улуннар дьэрэкээннэнэн түһэн көрөргө кэрэлэрэ сүрдээх. Аны ньалыар ууттан утуу-субу көҕөттөр көтүтэлээтилэр. Тэһии көтөрдөр сүнньүлэрэ көнө буолан биэрдэ, үрэҕи бата бара турдулар. Баҕарах ортотунан үтэн киирбит үрдүк хордоҕой тумуһаҕы эргийэ көтөөппүн кытта сылгы хаһыытыгар тахсыбыт чыыкыр боруу отунан саба үүммүт кэҥэс көлүйэ нэлэс гына түстэ. Хаһан тыас хомуммуттара эбитэ буолла, оол курдук тыһылаах атыыр моонньоҕоттор үрэҕи кыйа көтөн, хата ырааппыттар, кэннилэриттэн икки чөркөй уҥа-хаҥас иҥнэх гына-гына саппай уубустулар. Үрэх баҕарах иһинээҕи дулҕалар үрдүктэрэ сүрдээх, сорох сиринэн аттаах киһини ыраахтан көрдөххө төбөтө эрэ лэкээриҥниирэ чуолкай. Мин иҥэһэҕэ атаҕым төбөтүнэн үктэнэн өндөс гына-гына холлороон курдук хотоол сиринэн өрө дьэндэспит дулҕалар быыстарынан хаамтара-хаамтара кустары көрө иһэн хахха сирин бүтэн эмискэ ыраас көрдүгэҥҥэ киирэн кэллим. Дьэ доҕоор, соһуйан өмүрэн ахан отой субу иннибиттэн хоҥор хаастар салаҥ улахан кынаттарын сабдах сабдых сапсынан көтөн таҕыстылар. Бэһиэлэр эмискэ өрө мэҥитэн киирбит аттаах киһиттэн соһуйбут омуннарыгар хойуунан убаҕаһынан саахтаан ыһылыннаран кээһэ-кээһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө харбыаластылар. Көрдөххө бэрт мөдөөн курдуктар эрээри сир ылаллара сүрдээх эбит. Аҕыйахта сапсынаат да отой тэйэ оҕустулар. Маҥнай булумахтаһа көппүт бэйэлэрэ уоскуйан оннуларын булунан Бэһиэн эриэ-дэхситик сэлэлээн, сис тыаны үрдүнэн көтөн уста турдулар. Хаастары хараҕым далыттан сүтүөхтэригэр диэри батыһа көрө истим. Сүргэни көтөҕөр, хараҕы толорор астык көтөрдөр, эчи улаханнарын, хоморох хоҥордоро барахсаттар. Өрт буруота маҥнай утаа биир сиринэн эрэ бургучуйбут бэйэтэ сотору атын туһаайынан эмиэ хас да иһиринэн саҥа хойуу буруолар өрө тыллан таҕыстылар. Дөрүн-дөрүн кыра сиккиэр тыал үрэн сирилэтэн ылар, ол аайы үрэҕи кыйа өнөрдөөн үүммүт былырыыҥҥы кур от долгулдьуйа хамсыыр, хаһырыа, хотоол сир уулара эриэ-дэхси итир эрэһэ долгуннарынан ирбинньиктэнэ оонньууллар. Субу-субу үрэх эниэтин куодалыы хаһан эмти хорон түспүт көҥүс күүгэннээх уута курулуу тылла сытар сирдэрэ кэлэллэр. Кырдалтан суккуллар күүһүн саҥа ылан эрэр сүүрүк уута араас хатырыгы, итириги, кыра оту-маһы үтэн үтүрүйэн аҕала-аҕала үрэх иһигэр көппөччү мунньубут күүгэннэрэ Күүгэннирэ күрүлгэннэнэр, курулуур-харалыыр будулҕаннаах сүүрүктэр аттыларынан аастахха сөп-сөрүүн нүөл сир никсигин сыта ураты минньигэстик муннубар саба охсор. Биир оннук күрүлгэҥҥэ тохтоон, аппыттан түһэн Тыҥалыы бааммыт сиидэс былааппын устан сирэйбин сууннум. Сүүрүгү туора сууллубут хаппыт үөккэ тыа диэкиттэн устан кэлбит от-мас иҥнэ-иҥнэ халбарыс эргичис гына таһары көтө-көтө үрэх иһигэр кутулларын көрөн, харгыс буолбут хаппыт үөтү туора соһон ыраастаан биэрдим. Тоҥус хоммут толоонугар чугаһаан иһэн дьон кэпсэтэн ньамалаһар саҥаларын ыраахтан иһиттим. Мас кэрдээччилэр сүгэлэрин тыаһа табыргыыр, туох эрэ көрдөөҕү кэпсэтэллэр быһыылаах, хайалара эрэ күлэн күһүгүрүүр. Кэрдибит бүтэйдэрин маһын чөмөх-чөмөх мунньубуттар, биир оннук чөмөх үөһэ илдьэ кэлбит өйүөлэрин ботуоҥкалара, халаабыстара сыталлар. Оллоон ыксатыгар турар үөккэ субуйааҥкы саа таҥнары ыйаммыт, ону сэргэ халтаҥ сон кэтэҕэр күн уотуттан саһыаран икки көҕөнү моойдоруттан үөт ачааҕар кыбыппыттар. Ол курдук тыа быыһыгар арыый бэттэх сылдьааччылара Бычыгыр Баһылай миигин таба көрөн «Хайа ол хайаларай?» диэн саҥа аллайара иһилиннэ. Аттаах киһи чуо кинилэри туһаайан мээнэҕэ кэлбэтэҕин билэн мас кэрдээччилэр үлэлэрин тохтоттулар. Мин биир кэм мичээрдии-мичээрдии утары иһэр дьону Улахан Баһылайы, Бычыгыр Дьөгүөрү, Мичээр Баһылайы, Мордьоһун Өлөксөйү, Халҕарыыны барыларын биир-биир тургуппуттуу одуулаһабын. Аана кэлбит, Улахан Баһылай бэрт симиктик саҥарар. Сааскы күн уота килэриччи сиэн сирэйэ мэктиэтигэр килэрийэ хараарбыт халҕарыын обургу бэркэ дьиктиргээбиттии көрөн-истэн чэрэҥэлиир. Уол чугаһаан иһэн эмискэ тохтуу биэрээт эргэ хортууһун куондарыттан тутан кэтэҕэр илдьэн көннөрө-көннөрө Аана сирэйиттэн-хараҕыттан көрдөххө сонун үтүө быһыылаах диэн тойоннуур. Хайа тоом, туох сорук? Мордьоһун оҕонньор кулун үтүлүктэрин төбөлөрө тэҥнэнэн чөмөхтүү мунньуллубут сымалалаах үөл сиэрдийэлэр үөһэ көннөрөн оннуларын булларан чөкө ууран баран ол үөһэ олоро-олоро ыйытар сүүһүгэр бычыгыраан тахсыбыт көлөһүнүн өҥө көстүбэт буола киртийбит сачыын былаатынан соттор. Тоҥус хоммут толоонугар бүтэй маһын кэрдээччилэр үлүһүйэн үлэлээбиттэрэ хас да хонно. Сарсыарда таҥас Таҥара сырдыаҕыттан бэрт эрдэттэн уһун күнү быһа тура тэбэн сылдьаллар, киэһэ отой хойут бүтэллэр, киэһэ да диэн буолуо дуо, Улахан Баһылай бэҕэһээ күн киирэн ырааппытын кэннэ хараҥаҕа харбыалаһан кэлтэ, мас кэрдэр да сирдэрэ тэйиччи. Өксөөн ыытта, мин сонуммун сонуна тута кэпсии охсубаппын. Туохха? диир Мичээр Баһылай. Мунньах, бээ-бээ, өссө туох-туох дииллэрий? Ээ, миигин миитин буолар үһү. Миитин, миитин. Мордьоһун Өлөксөй кыҥнайбахтыы-кыҥнайбахтыы миигин бэркэ диэн дьиктиргээбиттии кыҥастаһар. Мунньахтаа. Ол-бу айылаах үтүө күн үүнэн турдаҕына үлэ-хамнас хаба ортотугар эмиэ туохпут мунньаҕай тайматай оччо үлүгэр ыксаллаах тиэтэллээх доҕор. Хата эн этэҕин, диир Мичээр Баһылай. Төөрө бары сибилигин барар үһүгүт. Сүөһү үлэһиттэриттэн уратылар бүгүн үлэлиэ да суоххутун сөп. Кыайыы буолбут. Биһиги сэриилэрбит өстөөҕү букатыннаахтык урусхаллаабыттар, үлтүрүппүттэр. Сэрии бүппүт, кыайыы мунньаҕа, миитинэ. Онон барар үһүгүт. Мин биир тыынынан кутан, симэн кээһэбин. Төһө да бэрт сотору кэминэн кыайыы күнэ үүнүөхтээҕин биллибитин иһин кыайыы туһунан сурахтан дьонум оо үөрбүттэрин эриэхсит мэктиэтигэр өрө өҥдөкөлөһө түстүлэр. Кыайыы буолбут. Сэрии бүппүт. Көр эрэ, ол иһин оччоҕо Бэрэлиин куораты ыллахтара дии, Бычыгыр Баһылай кимиэхэ да туһаайбакка эрэ ыйытар. Бүтэһик хаалбыт хорҕойбут арҕахтара этэ буолба-а, диир Мордьоһун оҕонньор. Ылымына, Бэрэлиини урусхаллааннар кыайыы буоллаҕа дии. Дьэ хайдах эрэ кэһэттилэр. Кыайыы, тоҕо бэрдэй, кэрэтэй. Ээ, доҕоттоор, Халҕарыын эдэр оҕо киһи сиэринэн үөрүүтэ-көтүүтэ ордук омуннаах, хортууһун устан өрө быраҕа-быраҕа хабан ылар. Саҥа кэрдиллибит сиэрдийэ чоноҕо чоҥочоҕор аҥаар атаҕынан дугуна үктэнээт тэптиргэ тэппитинии ыстанан кэбиһэр. Төһө да улаханнык үөрбүтүн иһин онтун Биллэрбэккэ иһигэр сатаан тутааччылара Улахан Баһылай оллооҥҥо олооҥҥо ыйанан турар оргуйан баран сойон эрэр уулаах тимир солуурчаҕы кылдьыытыттан ылан сэмээр иҥнэрэн ыйырбахтыыр, утаппыт ахан быһыылаах, буолумна күнэ да куйааһа бэрт. Баһылай кэнниттэн мин эмиэ утахпын ханнарабын, халҕарыын да хаалсыбат, солуурчахтаах чэйи иҥсэлээхтик иһэн киллиргэтэр. Улахан Баһылай оттомноохтук тутта сатаабытын да иһин, дьүһүнүгэр киһи хайдах да гынан кистээбэт мичээр толбоно түспүт. Бу айылаах сүдү үөрүүнү син биир хайдах да саһыарбаккын. Мордьоһун удьурай, удьурҕай хамсатыгар табах уурунан баран кулуһун оннун булкуйан кыһыл чоҕу төкүнүтэн ылан омурдун соп-соп соппоҥнотон табаҕын уматтар. Оччоҕо биһиги доҕоттор хайыыбытый диир. Халҕарыын Өлөксөйү саҥа көрбүт киһилии туттар. Хайыахпытый оттон дьэ ойдохпут дии. Ойор ээ, уу буобургу, Мордьоһун сүргэтэ көтөҕүллүбүт тахан, табаҕын хойуу буруотугар чэчэйэн сөтөллүммэхтээн ылар. Мичээр Баһылай икки ытыһынан хардары-таары ынах этэрбэстэрин соторун тэбэммэхтиир. Чэ, тугу кэтэһэн олоруохпутуй, барыаххайыҥ, дьон кэтэһиэхтэрэ. Оннук, Бачыгыр сөбүлэһэ охсор, чэйи ынтах да тиийэн иһиэхпит, аһы онно да баран аһыахпыт, сэмсэ аһылыктарын аһаары сылдьыбыт мас кэрдээччилэр барардыы оҥостоллор. Халҕарыын хотоол сиргэ халыйбыт хаар уутун сурдьугунас көмүрүөлүүн солуурчахха баһан ылан, сөҕүрүйбүт эрээри сыр-сыр сырдьыгыныы сытар уотун умуруорар, туллай этэрбэһинэн тэпсэн дьиппинитэр. Уу чаана бургучуйар. Бүгүн ситэри үлэлээбэтэхпитин сарсын, өйүүн Хас да бүк куоһарыахпыт. Бу айылаах үтүө өрөгөй күннэр кэлтэрин кэннэ доҕоттоор, кыайыы буолтун кэннэ, сэрии аны суох, бүттэ. Уонна ама хайдах үлэлиэхпит суоҕай бэйэбит туспутугар, дойдубут туһугар. Оннук буолбат дуо? Бычыгыр өйүөлээх ботуоҥкатын быатыттан ылан санныгар туора илинэн кэтэ-кэтэ үөрэн-көтөн өндөккөлүүр. Бэрт сөпкө өһөллөҥнөөтүн, халҕарыын Бачыгыр саҥатыгар сөбүлэһэ охсор, үлэлээбэккэ, кыайыы буолла диэн үөһээ силлии-силлии ытыахпыт дуо? Эрчимнээх дохсун эдэр уол дьээбэлээх-хоболоох көрүдьүөс тылларыттан дьонум күлсэллэр. Мин атым холунун дьиримэ сиҥэ уутугар сытыйбытын ньиккэрийэн баран бирээскэтигэр ыга тардаат көлөбүн миинэбин. Миҥэлээх киһи бардаҕым дии, диэт тиҥилэхтээн кээһэбин. Тыый, биһигини күүтэн туруоҥ доо, диир халҕарыын. Быркылаах эбэни тохтоло суох сиэллэрэн тахсан баран кэннибин хайыспытым мас кэрдээччилэр оол курдук тиэтэйэ-саарыйа харбыалаһан бары бииргэ иһэллэр. Тохтоон мин кинилэри одуулаһан турарбын көрөн, халҕарыын икки илиитинэн өрө көтөҕөн хатыйа далбаатыыр. Дэриэбинэҕэ киирэн иһэн көртүм, барабылыанньа дьиэ үөһэ уот кыһыл былааҕы саайбыттара бу өрөгөйдөөх күҥҥэ сүгүрүйбүттүү умса нөрүйэн тэлимниир. Дьыксаак Апанаас уолбуттан Хайы-һаах кэлэ охсубут, тэлгэһэтин бүтэйин аанын баҕанатыгар уу чоккурас буола тириппит сиэллээх атыыр барахсан бааллан турар. Дэриэбинэ иһигэр дьон оҕолуун-улаханныын бары туохха эрэ тиэтэйбиттии сүүрэллэр-көтөллөр, бэл ыттыын-кустуун сүргэлэрэ сүр күүскэ көтөҕүллэн дьиктитик дьэргэйбиккэ дылылар. Дьэримиэй оҕонньордоох дьэрэкээн өҥнөөх соҕотох бөтүүктэрэ хайдах көтөн тахсыбыт эбитэ буолла, хотон Салгылыыр ураатын үөһэ атын аҕай хонойон олорон кылыһахтаах чөллөркөй куолаһынан хаһыытаан хахаарытар. Киниттэн хаалсыбатарбыт ханнык диэбиттии биһиги бөтүүктэрбит хааччахтарын иһигэр сылдьан солбуһа-солбуһа үрүт үөһэ тэбис-тэҥҥэ түһэрсэллэр. Бырабылыанньа таһыгар киэҥ чалбах тахсыбытын Ити ыккардыгар хара хоро охсубуттара үөскэ хордоҕой аннынан түһэн сылгы хаһыытын уута өссө эбии кэҥээбит. Ити килэйбит киэҥ ууга хомурах куһу ытаары арыы талах анныгар хайалара эрэ хайы-хахха дурда оҥосто охсон чөкөппүт. Дэриэбинэ иһигэр тэпсилгэҥҥэ Кир-хох быһа сиэн күүскэ уулларан, садырым уута харса суох хадьыгыраан, чэмэлкэй күн уотугар күлүмүрдүү-күлүмүрдүү онно-манна үрүҥ сүүрүктэр сырсыбыттар. Хоруур, тээпкэ, күрдьэх тутуурдаах оҕолор айманаллар, сүүрэкэлэһэллэр. Балаҕаччыттан үөрэх оҕолоро дьиэлэригэр кэлбиттэр. Таппаҕаараптар тэлгэһэлэрин таһынан ааһан истэхпинэ хотон Кэннинээҕи ыллык суолунан иһиттиспитинэн аргыстаһан испит төрдүс кылааска бииргэ үөрэнэр Болчох Эмээн уонна Дьорой Маарыйа уун-утары тахсан кэллилэр. Аны хотон халҕана хаачыгыр гына тыаһаатын кытта Таппаҕаараптар ийэлэрэ Маарпа күрдьэх тутуурдаах түөрэҥэлээн таҕыста. «Аана, хантан кэллиҥ?» Болчох Сэмэн сүүрэн кэлэн атым көнтөһүн төрдүттэн тутан туран, Үргэл сымнаҕас ымыһаҕын имэрийэ-имэрийэ ыйытар. Маарпа үөрэх оҕолорун көрөн, «Хайа үөрэммэтигит дуо, тоҕойдорум?» диир. Тыый, бүгүн ханнык үөрэх кэлиэй, кыайыы буолбут дии, сэрии букатыннаахтык бүппүт үөрүүлээх сураҕа кэлтин кэннэ. Сэрии отой бүппүт, аны сэрии суох. Дьорой Маарыйа сүүрэн кэлэн Маарпаны кууһа түһэр бэйэтэ да сылламтаҕай ахан кыыс, харса суох иэдэһиттэн һыллаталаан ылар. Оо, оҕолорум барахсаттарыа, Маарпа кэмэ суох үөрэн уйадыйбыт куолаһынан, Бээрэ, оттон били мин киһим Биэрэ ханна баарый, тоҕо кэлбэтэ, аны баҕар көрбөккө турарым буолаарай диэбиттии туора-маары көрүөнэ. Биһиги эрдэлээтибит, ынтах Балаҕаччыга кыайыы миитинэ буола турдаҕына манна түһүннүбүт. Биэрэлээх миитиҥҥэ сылдьан баран кэлиэхтэрэ, аныаха диэри бүппүттэрэ буолуо иһэллэр ини, диир Дьорой. Суол устун урут кэлин түсүһүү, болчох Сэмэн биир кылааска үөрэнэр доҕор кыыһын саҥатын ситэрэн биэрэр, онтон салгыы уу Аара суол устатын тухары кэлэн иһэн хас да сиргэ көҕөттөрү көрдүбүт: чөркөөкүлэр, мородулар, моонньоҕоттор да бааллар. Кураанах кус бу сылыйбытыгар эмискэ билиннэ. Дьэ, бэрт, бэрт, оо, оҕолорум барахсаттар дии-дии Мааппа дьоройу бэйэтигэр эпсэри тардан, былаат нөҥүө оройуттан сыллыыр. Чыычаахтарым кэлэн истэхтэрэ, оччоҕо мин бэйи, тугу эмэни боруоттан тоһуйбут киһи, кубус-кураанах кулугураан олорорум сүрэ бэрт, Таппаҕаараптар ийэлэрэ күрдьэҕин хотонун киитэ хастанан суйдаммыт эркинигэр өйөннөрөн кэбиһээт дьиэтигэр тиэтэйэр. Баарын сарсыарда Маарпа соҕотох ынахтааҕа оҕус тарбыйахтаммыта. Ол курдук хотон кэннинээҕи куруҥахха ынах кэнэҕэскитэ санньылыйбыта көстөр. Киэһэ уоһах алаадьыта сиэхпит диэбитэ. Онтун дьэ ити кыыһа иһэр сураҕын истэн эрдэлээн астаары ыксаатаҕа. Кулуупка көрсүөхпүт Аана, дэһэ-дэһэ дьоройдоох сыссан эрдэхтэринэ тутуу былдьаһан, оттон Моруусалаах Маарпалаах ханналарый Мундулуҥдаттан кэлтэрэ дуо? Кэлиэхтэрэ, дьиэлэриттэн, өтөхтөрүттэн өссө үргүлдьү манна кэлиэхтэрэ, дьоннорун кытта бары мунньахха, миитиҥҥэ хайаан да кэлиэхтэрэ. Дьорой дьиэрэҥкэйдээн сүүрэ-сүүрэ ыһыытыыр, онтон бүтэй маһын быыһынан төҥкөс гынаат сонно ампаар кэннигэр киирэн сүтэн мэлис гынан хаалар. Мин бүгүн доҕорум ааҕы Маарпалааҕы көрсүөхтээхпиттэн олус үөрэбин. Кинилэр кэллилэр да сэһэн-сэппэр, таабырыннаһыы, остуоруйалаһыы, араас эгэлгэ мөккүөр иккиэр барыта буолара чуолкай. Тэлгэһэм ыксатыгар кэлэн сэргэ моонньугар аппын тэһииниттэн баайан баран холуннарбын төлүтэ тыытан, ыҥыырбын күрүө үөһэ сиэрдийэтигэр ыйаатым. Үргэли аҥаардас сөрүөтүнэн эрэ хаалларан баран бүтэй тоһоҕотугар иилбит кырыаччыбын ыламмын түүлээн бурҕачыйа сылдьар аппын тараатым, хас тарыы тартаҕым аайы хойуу түү кырыаччыга өлгөмнүк иилиллэн кэлэр, ону мэкэчигэ мэкэчитэ-мэкэчитэ үрүт үөһэ мунньан иһэбин, муспут түүбүн ампаарга киллэрэн өҥнөрүнэн наардааммын сылгы түүтүгэр холбуубун. Дэриэбинэ илин уһугар хайалара эрэ «Кубалар, кубалар» диир саҥа аймаммытыгар хантас гына көрбүтүм, Арыылаах эбэ бэтэрээ түөлбэтинэн ыһыахтыыр түһүлгэ үрдүнэн тоҕус куба көтөн даллаһан ааһан иһэллэр эбит. Тоҕус куба. Эчи наҕылларын, холкуларын, айыы көтөрдөрө барахсаттар багдаһан түһэн аата астыктарын ыксаабакка, уолуһуйбакка, тиэтэйбэккэ усталыы сараадыппыт кынаттарын нан сэмээр, аатыгар эрэ сапсынан көй салгыҥҥа уйдаран биир кэм уу долгуннуу усталлар. Сэлэлии анньан иһэн кубалар ортолоругар баар икки куба ыас хара өҥнөөхтөр. Мин урут айылҕа барахсан маанылаах көтөрдөрүн кубалары саас даҕаны күһүн даҕаны үгүстүк көрдөҕүм. Ол эрэн манныгы хаһан да харахтыыр илигим. Эчи дьиктитин, ыас хара өҥнөөх кубалар. Ылы-чып испит кубалар бэрт намыһаҕынан дэриэбинэ үрдүнэн ааһа көтөн иһэн сүр хатаннык иччилээхтик «Куу-кулуу, ку-куу-кулуу-кулуу» диэн саҥарыстылар. Хайалар эрэ соһуйан өмүрэн ахан «Хара кубалар, көрүҥүтүү, хара кубалар» диэн чаҥкыныыр. Ийэ айылҕа барахсан аһары да үгүс эгэлгэ дьиктилээх, өскөтүн киһи сыныйан, болҕойон, сатаан анааран көрөр эбит буоллаҕына, урут сэҥээрбэтэҕиттэн, аахайбатаҕыттан даҕаны куруук мэлдьи туох эрэ дьиктини, сонунтан сонуну хайаан да билэ, була турар буоллаҕа. Кубалар Айдаҥ дэриэбинэтин ааһа көтөөт, баараҕадыйбыт суон чаллах тииттэрдээх кэриигэ тиийээт, эмискэ эгдэс гынан өрө ханаарыйан үрдээн таҕыстылар уонна бэрт холкутук сэмээр эргийдэр эргийэн, үрэх сүнньүн тутуһан даллаҥнаһа турдулар. Кыра Баһылай Лүксүгүнтэн тахсар от үрэҕи бата бардахха бэрт ыраах Муҥхаарыма диэн дьоһуннаах күөл баар. Ол эбэҕэ арыый тиийиэх иннинэ куба сымыыттаабыт диэн дьоҕус күөлэ Күөлгэ куба көтөр хас сыл аайы сымыыттааччы, күһүн бэйэлэрин саҕа улааппыт сиппит оҕолорун батыһыннаран үөрдээн уста сылдьалларын көрөөччүбүт диэн кэпсиирэ. Кубаны үгүс дьон отой хоту туора кытылларыгар кытылларыгар тиийэн сымыыттыыр көтөр дииллэр да биһиги бу дойдубут сиригэр-уотугар уйа туттан сымыыттыыр, төрүүр-ууһуур эбэлэрэ элбэхтэр. Бүлүү өрүс үөһээ уонна орто тардыыларын хара туруйалар уонна кыталыктар сымыыт баттыыр, сөбүлээн тохтуур, аарыыр, кутаҥнас куталаах көлүйэлэрдээх, үгүс көрдүгэннэрдээх, дүөдэлэрдээх, бэрт киэҥ сиринэн тайыыр маардар, ээйдэр баалларын туһунан кэпсииллэр. Куба Айылҕа биир маанылаах, кэрэ көтөрө, хайа баҕарар көтөр сүүрэр кыыл-сүөл олоххо тардыһар сөҕүмэр күүстээх айылгылаах, бэл саас доҕорун өлөртөрөн баран бэйэтэ кыната тостон хойобуун түспүт куба хара тыа хайа эрэ бүччүм хонноҕор биир эмит көрдүгэни көлүйэни булан онно хорҕойон төрөөн-ууһаан сымыытын баттаан тэһэн Оҕолорун улаатыннаран, күһүн батыһыннартаан, улахан эбэлэргэ киллэрэн көтүтэлээн соҕуруу атаартыыра эбитэ үһү. Кыната тостубут ийэ куба сатыы ханна эрэ ханна сири өтөн айаннаахтыай, оҕолорун сайыһа хаалан баран өлөөхтөөн эрдэҕэ. Олоххо тардыһыы күүһэ диэн көр оннук. Куба оҕолоро ситэн-хотон бааһырбыт ийэлэрин хаалларан ыраах ыырга айанныыллар, оттон ол айылаах харах харатын курдук харыстаан, араас кыылга-сүөлгэ тыынын да толук уурарын кэрэйбэккэ көмүскээн-харыһыйан көччөх гынан көтүппүт ийэ барахсан, күһүҥҥү кыдьымаҕынан туртайбыт тыйыс эбэ тыаһы иһиллээбит курдук киэҥ нэлэмэн иэнигэр чороҥ соҕотох тула эргичиҥнии хаалан эрдэҕэ. Мин саныыбын ээ, баҕар маннык үһүйээннэртэн сылтаан үөскээбитэ буолуо, оҕо сүрэҕэ тааска, ийэ сүрэҕэ эккэ диэн өс хоһооно. Ол эрэн төһөтүн да иһин киһи аата киһи, кыыл-сүөл аата кыыл-сүөл, икки атахтаах айылҕа айбыт дьиктититтэн дьикти ураты улуу айымньыта. Киһи ыалдьыбыт, босхоҥнообут күн күбэй ийэтин балаҕанын иһигэр чороҥ соҕотох хаалларан быраҕан ама кый бырах быралгы уччуйан тэлэһийэн барыа дуо? Иэдээн дии, баҕар бу да иһин икки атахтаах киһи аймах диэн ааттанааччылар көтөрү-сүүрэри, кыылы-сүөлү куруук ураннык уйаҕастык толкуйдуур өйө-санаата суохтарын иһин булт оҥостон аһаан-сиэн эрдэхтэрэ хайдаҕа дуу. Эридьиэстээн эгэлгэлээн санаан көрдөххө олус да уустук ээ. Сүөһү киһи курдук өйдөөҕө эбитэ буоллар ама хайа бэйэлээх илиитэ баран сүүскэ охсуо этэй? Миигин өлөрүмэ, аһын хараһый тохтоо дии турар хайа баҕарар харамайы ким ама санаата баран тыынын быһыай. Сорох татым санаалаах дьону булчуту, кыылы-сүөлү өлөрөөччү-өһөрөөччү, аһыыр-сиир туһугар эрэ аҥаардастыы апчарынааччы курдук саныыллар. Ол отой төрүт сыыһа, толкуйа суох санаа түмүгэ. Дьиҥнээх булчут айылҕаны харыстааччы. Кини хаһан да хара тыатын көтөрүн-сүүрэрин туһата суохха көр оҥостон кыдыйбат, кэмнээн, кээмэйдээн, ымпыктаан-чымпыктаан сөбүн көрөн бултуур. Аһары байбыт эбэлэрин балыгын көрө-истэ сылдьан илимнээн муҥхалаан, көмүс хатырыктааҕын ыарыыттан, дьүдэйдьииттэн, түмүгэр тиийэн дьаалатынан эстэриттэн быыһыыр. Бааллар ээ, араас сиргэ-уокка ураты уйаҕас санаалаах дьиҥнээх булчуттар. Мин бэйэм эт кулгаахпынан истибитим, илэ харахпынан көрбүтүм. Тулаайах хаалбыт тугуту кыра оҕолуу бүөбэйдээн хара тыаҕа атаарбыт кыната эчэйбит кыталыгы эмтээн, үтүөрдэн үрдүк мэҥэ халлааныгар хат көтүтэн дьоллообут булчуттары. Кыылы көтөрү көлдьүргээн көр оҥостон атаҕастааһын ыар аньыы. Сир түннүгэ кырдьаҕастар этэллэр ээ, көтөрү сүүрэрэ атаҕастаабыт киһи хойут бу орто дойдуттан баран баран кэмэ кэлэн кырамантан эргиллэн хат төрүүрүгэр ол атаҕастаабыт кыыла дуу, көтөрө дуу буолан күн сиригэр түһэр үһү уонна этинэн-хаанынан ол сүөл быһыыламмытын, түктэри кэмэлдьилэммитин курдук эрэйи-кыһалҕананы бэйэтэ көрсөрө үһү диэн. Тыала суохха мас хамсаабат, уота суохха буруо тыргыйбат, тугу эмэни билэн, ырааҕы, уустугу анааран эппит буолуохтаахтар. Күннээҕи судургу сырыынньа олохтон атын бүтэй киһи көрбөт-истибэт ураты уустук эйгэ олоҕо туох да саарбаҕа суох баара чуолкай. Оҕолуу ыраас куттаах-сүрдээх, Ырааҕы ырыҥалыыр ыпсарыылаах уһун санаалаах, улахан ычалаах киһи хаһан баҕарар олоҕу чэпчэкитик олорор. Баҕар, кинини төһө да айбыт айылҕата эгэлгэлээн тургутан араас уустук турукка киллэрбитин иһин, кини иһин биир бэйэтин ураты дьоллоох олоҕунан олорор, ону өйдүүр ахсааннаах. Киһини сөптөөх үтүө суолга салайаллар, сирдииллэр, ытыктанар ытык кырдьаҕастар алгыс тыллара. Кинилэр кэхтибити да сириэдитэр, хагдарыйбыты да хат тылыннарар сөлөгөй сүмэһиннээх айыы сүбэлэрэ-амалара улуу күүс. Өбүгэлэрбит барахсаттар туох барыта иччилээҕин толору өйдүүллэр, тугу барытын тыыннааҕымсытан көрөллөр, бэйэлэрин ураты айылгыларынан, эйгэлэринэн көстүбэттэри кытта мэлдьи ситимнэһэллэр, алтыһаллар. Ол барыта иччилээх тыл уонна санаа нөҥүө. Дьоҥҥо-сэргэҕэ уос номоҕор кэпсэнэринэн тыл чыычаах буолан көтөр, этиллибит, ыйыллыбыт, туһуламмыт сиригэр мэлдьи тиийэр. Олоҥхоҕо ойууланарынан тыл кулунчук буолан кубулуйан, үөһээ дойдуга көтөн тахсан айыы бухатыырын илдьитин халлаан үрдүк туонатын бары хаттыгастарыгар тириэрдэн, оттон аллараа дойду атыыр оҕус буолан айаатаан дойдуга атыыр оҕус буолан айаатаан айгыстан түһэр. Тыл тыыннаах, илэ сылдьар киһи уонна сүгүрүйэр бары айыыларбыт иччилэрбит курдук бэйэтэ анал ааттаах ытык чыыбыстаан эбэтэр чупчурукаан диэн. Биһиги дойду эҥээр итинник аат ааттаан көрдөһөллөр, сүктэллэр. Атын сиргэ-уокка баҕар туспа ханалытан да ааттыыллара буолуо, бэл тус-туспа уйаҕа умайар Эһэкээннэр барахсаттар иччилэрэ атын атыттар дииллэр. Аал уотун мэлдьи аһатар үтүө үгэстээх ыал эһэкээнэ бэрт сэргэх сэбэрэлээх үтүө дьүһүннээх буолара эбитэ үһү. Оттон аанньа ахсаран ахта аһаппат ыаллар эһэкээннэрин иччитэ хом түһэн хоргуппут дьүдэх дьүһүннэнэрэ үһү дэһэллэр. Эбэм Маарыйа дьиэ иһигэр уонна таска тигинээн Тэҥинэн уот оттуллан умайдаҕына иккиэннэрин аат ааттаан аһатар, эһэкээннэр холумтаннарын иччилэрэ тус-туһунаннар диир. Кыраҕытык сыныйа санаан, эридьиэстик эгэлгэлээн өйдөөтөххө кырдьык да олус уустук. Хас биирдии саҥарыллар, этиллэр тыл барыта иччилээх. Түҥ былыргыттан тыл иччитигэр сүгүрүйүү, төрүтү утумнааһын кэһиллибэт ытык иэһэ. Тыл суолтатын, күүһүн туһунан өс хоһооннорун киһи күннээҕи олоҕор мэлдьи истэр. Тыл уҥуоҕа суох, тылтан тыл тахсар, тылынан кынаттанар, кырыстаах кыраабытын курдук. Киһи тыла ох, тыл дэгэтинэн доҕуһуолланан. Тыл иччитэ диэн тыл киһини итэҕэтэр күүһэ. Иччилээх тыллаах киһи туспа буолар. Киһи эрэ барыта тыла иччилэммэт. Үгүс киһи саҥарар саҥата уу сүүрүгүнүү устугас, күннээҕи кэпсэтии тыла сонно тутуа умнуллар, уота-күөһэ сөҕүрүйэр тыл. Оттон иччилээх тыл ураты этитиилээх кини анаммытыгар тиийэр, тустааҕар тохтоон дьылҕатын араастаан уларытыан-тэлэритиэн сөп. Иччилээх тыллаах мөкүнү ыраланнаҕына ону истибит, чугастык ылыммыт кэбирэх уйулҕалаах муҥнаах алдьархайы, иэдээни күүтэр, онон ол кэтэспит кыһалҕатыгар кэбэҕэстик түбэһэр. Оттон төттөрүтүн үтүөнү, дьолу түстээтэҕинэ, ону ылынааччы наар үчүгэйи кэтэһэр санаата мэлдьи сайа, эгдэйэ сылдьар, ол күүтэр үтүөтүн бэйэтэ ыҥыран ылар. Киһи санаатын көтөҕөөччү, өрө дэгдэтээччи, алгысчыт. Алгыһынан кынаттанан сылдьар киһи кыайыа да суоҕун кыайар, сорунуо да суоҕар сорунар, санаата мэлдьи күүстээх, хотуулаах, алгыс баһа сыалаах, эбэтэр алгыс аалы хоҥнорор, кырдьаҕастан алгыһын ыл диэн мээнэҕэ эппэттэр. Дэлэҕэ да үчүгэйи ыраламмыты сыҥааҕын сыаланнын диэхтэрэ дуо? Бииртэн биир санаа ситимэ илим хотоҕоһунуу субуллан муҥура суох бардар бара турар. Санаа, хаһан да бүппэт санаа олоҕо. Төрдүс Тоҕус нэһилиэгин Айдаҥҥа кииннэммит Свердлов аатынан холхуоһун дьоно кулууп дьиэҕэ өтөр-наар буолбатах өрө күүрүүлээх мунньаҕын мунньахтаатыбыт. Сорохтор эдэр өттүлэрэ Кыайыы миитинэ дэһэллэр. Улуу Кыайыы күнэ үүммүтүттэн дьон санаата көтөҕүллүбүтэ, сирэйдэрэ-харахтара турбута сүр. Кыайыы үрдүк өрөгөйүн үтүө күнүн айхаллааһыныттан колхуос субу буолаары турар ыһыытын үлэтигэр тиийэ ырытыстылар. Сирэй оһох оттуллан, таска сылаас сатыылаан, кулууп иһигэр дьон лыык курдук симсэн, дьиэ иһэ итийэн ааны тэлэччи аһан кэбиспиттэр. Тэлгэһэ Кур сэтиэнэҕин сиккиэр тыал сэмээр күөгэҥнэтэрэ көстөр. Бу туох ааттаахха маннык айылаах сүпсүгүрдүлэр айманнылар диэбиттии сылгы чыычааҕа уһун кутуругун дэйбэҥнэппитинэн субу-субу аан аннынааҕы үктэлгэ кэлэн түһэ-түһэ көтөр. Хомурах үрүмэччилэрэ дьиэ иһигэр таһыгар тэлиэс-былаас тэлибирэһэллэр. Хомурах үрүмэччитэ көттө да хаар бүтэр. Ханна эрэ сонуна ааспыта ырааппыт, тураах көтөр саҥата дааҕыргыыр, кулууп ойоҕоһунааҕы титириктэргэ чаччыгыныардар чардырҕаһаллар. Мунньахха элбэх тыл этилиннэ, үлэҕэ аттарыы өттүгэр араас мөккүһүүлэр, сүбэлэһиилэр да таҕыстылар, ол эрэн син наллаан быһаарсан, тыл-тылга киирсэн барыта орун оннугар буолан иһэр. Айдаҥ олохтоохторо, колхуостаахтар биир кэм дьол кыымынан саҕыллан өрүкүйүү. Билигин сүрүн үлэ бааһына үлэтэ. Бурдук төһө да сыл аайы ыһыллыннар, сонуок син биир сыыһырар, ол ыраастааһына көлүүргэ сылдьар ат, оҕус сиир отун бэлэмнээһин, онтон да атын иирбэ-таарба үлэ үгүс. Мунньахха сэриигэ баран баран дойдуларыгар эргиллибэтэх саллааттары кэриэстээн, кинилэр ааттарыгар сүгүрүйэн, кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарын ахтан тыл эттилэр. Сэрии хонуутугар уоту Күөһү ортотунан сылдьан чэгиэн эттэрэ сэймэктэнэн дойдуларыгар эргиллибиттэртэн ордук Чөөдүү Миитэрэй өрө көтөҕүллүүлээхтик итийэн-кутуйан туран санаатын сайа саҥарда, иҥэрдэ. Колхуос бэрэссэдээтэлэ Өксөөн ыксаабакка, ыгылыйбакка бүгүҥҥү Кыайыы күнүн үрдүк өрөгөйүттэн саҕалаан бу ыган турар ыһыы үлэтигэр тиийэ элбэҕи эттэ-тыынна. Кини саҥарар саҥата өрүү буоларыныы Ордук хоһо суох, барыта лоп бааччы. Биһиги Свердлов аатынан холкуостан 21 киһи сэриигэ ынырык, ыҥырык тутан 14 киһи үлэ боруонугар бэбиэскэ кэлэн барбыттарын аҕынна. Сэрии толоонугар холкуоспут үлэ үөһүгэр сылдьыбыт чэгиэн ахан 12 чилиэнэ үтүө олох өрөгөйдүүрүн туһугар сырдык тыыннарын толук уурбуттар. Мин эдьиийим Өксөөн тылын истэн олорон испэр эмиэ арааһы эргитэ саныыбын. Колхуоспут 12 чилиэнэ, үлэ күөнүгэр сылдьыбыт бастыҥ кыайыы-хотуу, талыы үлэһит дьоннорбут. Кинилэр аны хаһан да төрөөбүт өтөхтөрүгэр, Айдаҥнарыгар, Арыылаах эбэлэригэр эргиллибэт дьылҕаланнахтара. Сорохторо сураҕа суох сүппүттэр, сорохтор көмүс уҥуохтара ханна хараллыбыта, көтөҕүллүбүтэ билиҥҥитэ биллибэт. Кинилэр аны хаһан да хаһан да эргиллибэттэр. Аҥаардас баара-суоҕа бу хаһан да диэн элэтэ эрэ иккиэйэх тылтан этиҥ сааһа аһыллан, сиһиҥ устун тымныы сүүрээн көһүүннүк сүүрэргэ дылы. Бу бэрт дьоҕус кыра холкуостан бүтүн 12 киһи сырдык тыына быстыбыт. 12 киһи. Эчи ынырыгын. Күөгэйэр күннэригэр сылдьыбыт эр дьоммут чулуулара, оо, кинилэр төһөлөөх эрэ эрэйи-кыһалҕаны эт эҥээрдэринэн тэлэн сырыттылар. Ону арай бэйэтэ ол кинилэр курдук сору-муҥу көрбүт эрэ силигин ситэрэн ситэн сыныйыа, тилэри билэн өйдүө эбитэ буолуо. Элбэҕи үгүһү көрүөхпүт, истиэхпит, билиэхпит иннибитигэр турдаҕа тыыннаах эргиллибиттэртэн. Кинилэр кэлиэхтэрэ, кэлиэхтэрэ кыайыы-хотуу кынаттанан бэрт сотору, оттон сэрии толоонугар охтубуттар суох, хаһан да Төрөөбүт төрүт буор өтөхтөрүгэр төннүбэт төлкөлөннөхтөрө, эйэлээх көҥүл олох туһугар олохторун толук уурдахтара. Кинилэр Ийэ дойдуларыгар хайдахтаах курдук бэриниилээх этилэрий, сорохтор бэл баҕа өттүлэринэн тылланан бараллара. Кырдьыгы, үтүөнү, байым күүс оҥостубут саллаат хайдахтаах курдук булгуруйбат модун санаалааҕын, кыргыһыы хонуутуттан суруйбут буорах сыттаах, үс муннуктаах суруктары дьэҥкэтик туоһулууллар. Ол суруйбут суруктарыгар кинилэр этэллэрэ ээ, эһиги дьоллоох, көҥүл олоххо олороргут туһугар тыыммытын толук ууран да туран кыргыһыахпыт диэн. Барахсаттар, сэрииттэн тыыннаах ордон кэлэн олоҕу саҥалыы, солуннук олоруохтарын төһөлөөх эрэ баҕардылар, төһөлөөх эрэ ыра санаа оҥоһуннулар, көмүскэлэрэ дьирибинэһэ харах уутунан сууна, сайыһа хаалбыт чугас дьоннорун саатар кыл түгэнэ өссө биирдэ көрүөхтэрин, Дьылҕа хаан ыйааҕынан этэҥҥэ эргиллэн, үйэ-саас тухары аны хаһан да аймаһыйа арахсыбакка куруук мэлдьи бииргэ буолуохтарын. Суох, кинилэр быдан дьылларга быралыйбыттар, көҥүл дьоллоох олох тускулун туһугар сырдык тыыннарын толук уурбуттар. Төрдүс Тоҕус нэһилиэгин Свердлов аатынан холкуоһун бэрэссэдээтэлэ эдьиийим Өксөөн кулууп үрдүк сыанатыгар усталыы тардыллыбыт кыһыл сукуна сабыылаах остуол сирэйигэр хаҥас илиитин сутуруктуу тутан тайанан ыла-ыла эркиҥҥэ сааллыбыт кыыһар кыһыл былаах анныгар туран этэр тылын дорҕооно да бүгүн үүммүт өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы ураты күнүттэн эбии иччилэнэн уҥа илиитин ытыһын кырыытынан салгыны хайытан даллах гынан хамсата-хамсата этэн-тыынан сэгэлдьитэ саҥаран-иҥэрэн саталана турарын көрөммүн мин кинини өрүү буоларыныы көннөрү Өксөөн диэбэккэ тоҕо эрэ ис-испиттэн ытыктаан Өлөксөөндөрө Борокуопайабына диэн ыҥырыахпын баҕаран кэлэбин. Эргэ эрээри ыраас сууйулаах уһун ырбаахытын таһынан кэппит, уолугар сиэптээх, халтаҥ сонун тимэхтэрин төлөрүтэн, сир симэҕэ ойуулаах сиидэс былаатын санныгар түһэрэн, итииргээн субу-субу ытыһын көхсүнэн сүүһүн көлөһүнүн соттуммахтаан соттумахтыы, урут арыт ардыгар ынах этэрбэһин төбөтүгэр дугуна үктэнэн сэгэйбэхтээн, эр киһилии кэтит саннын дьигис гыннаран Уҥа-хаҥас садыйбахтаан ыла-ыла мунньахха мустубут бар дьонугар туһаайан өрө күүрүүлээхтик өрөйөн-чөрөйөн туран этэр-тыынар, саҥара-саҥара хас хамсаннаҕын аайы кэтэҕэр ньылҕаарыччы тараанан баран куйаха кырабыайкатынан хаһыйа анньан туттарбыт кылгас, лэппиэһиннээх будьурхай баттаҕын сорҕото эйэҥэлээн хамсыыр, эйэҥэлии хамсыыр. Саха ыалын уу-чуумпу олоҕун аймаан, өлүү-хаан олбохтоммут харах уута аргыстаспыт кырыыстаах сэрии бүттэ. Бу үүммүт Улуу Кыайыы мөлүйүөнүнэн киһи олоҕун толук ууран, чэлгийэ симэммит сир ийэ дойдубут барахсан хаһан да урусхалламматаҕын урусхалланан, сөҕүмэр элбэх хоромньунан ситиһилиннэ. Кыайыы туһа диэн биһиги киэҥ нэлэмэн сэбиэскэй дойдубут дьоно Бүүс-бүтүннүү атын норуоттардыын биир ньыгыл күүс буолан холбоһон, ол иһигэр чуолаан бу биһиги колхуоспут чулуу ньургун уолаттарын күүһүнэн бу бүгүҥҥү умнуллубат дьоллоох күммүт үүннэ. Эһиги, тыылга хаалбыт дьахталлар, оҕолор, кырдьаҕастар, утуйар уугутун да умнан туран сыралаһан үлэлээҥҥит, боруоҥҥа бигэ модун тирэх туллубат тулааһын буолаҥҥыт Кыайыы күнүн чугаһаттыгыт. Ханнык да ыарахан түгэҥҥэ булгуруйбат санааҕытынан олоххут иннин эрдээхтик солонон холкуостаргытын, ааспыт ыар сыллары нөҥүөлэтэн, бүгүҥҥү өрөгөй күҥҥэ үктэннэрдигит. Тыыннаах хаалан хаалар улуу мөккүөргэ сүгэ, атырдьах, булуук-хотуур тутан үлэлээбит эһиги судургу сэмэй дьон олоххут бу бэйэтэ хорсун быһыы чаҕылхай холобура. Ааспыт уустук сылларга бүттүүн дойду олоҕо огдолуйа айгыраабыт кэмигэр саха киһитин сайдам хайаҕас санаатын самнарбакка, урааҥхай оҕотун уйаҕас уйулҕатын кэҕиннэрбэккэ тыыннаах хаалан кэнчээри ыччаппыт кэлэр кэскилин туһугар үтүө эйэлээх олоҕу тутуспут биһиги туохха да тэҥнэммэт улуу дьолбут. Сэрии толоонугар сырдык тыыннарын толук ууран, кыайыыны уһанса сылдьан охтубут хорсун-хоодуот дьоннорбутун кэриэстээн, кинилэр үтүө ааттарыгар сүгүрүйэн туран күүспүтүн холбоон, уруккуну умнубакка хаал Баты хомнообокко, көҥүл олох муҥутуу сайдарын туһугар өссө күүскэ үлэлиэххэйиҥ. Үлэлиэххэйиҥ! Олох кыһарҕаныттан хоргуйан тыылга тыыннара быстыбыттар сырдык өйдөбүллэрин туһугар. Ытык дьоммут ыра санаа оҥостон дьулуспут олохторо халтайга хаалбатаҕын туоһулаан, бүгүн Кинилэр дьулуспут улуу өрөгөй күннэрэ үүннэ, саҥа, эйэлээх олох саҥа саҕаҕа көһүннэ. Өрөйүҥ-чөрөйүҥ, доҕоттоор, сотору тыыннаах хаалбыттарбыт эргиллиэхтэрэ. Аны сэрии туһа диэбэккэ, аҥаардас үлэни эрэ өрө тутан олох олоруу үйэтэ үүнүө. Бу күнтэн саҕалаан үүннэ даҕаны диэтэххэ, арааһата туох да сыыһата-алҕаһа суоҕа буолуо. Төһө да аан дойдуну атыйахтаах Уулуу аймаабыт кырыыстаах сэрии бүттэр, олохпут биир күнүнэн, биир сылынан тосту-туора эмискэ көнөн барыа уһуоҕа. Сэрии алдьаппыта-кээһэппитэ, үтүмэн үгүһү урусхаллаабыта, ый-күн ыһыаҕа оҥорбута элбэҕэ, үгүһэ бэрт. Уонунан сылларга тутуллубуту түгэнинэн туора сотуу, күнүнэн күдэҥҥэ көтүтүү. Маҥнай сэрии иннинээҕи сайдан испит олохпутун чөлүгэр түһэриэхтээхпит. Онтон дьэ салгыы өссө үтүө, дэлэгэй олоҕу бары куолаан, сомоҕо ньыгыл күүһүнэн, биир өйүнэн-санаанан сиэттэрэн тутуохтаахпыт. Хайҕаллаах хара үлэһит кимнээҕэр-туохтааҕар да өрө туттуллар, инники күөҥҥэ сылдьар кэрэ үйэтэ үүнүө. Үүннэ. Ол аата биһиги, Эһиги кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт, саҥа, сонун эйэлээх, урут сайдан испит олохпут саҕатынааҕар өссө ордук үтүө олоҕу олороллорун туһугар өссө ордук өрө күүрүүлээхтик үлэлиэххэйиҥ. Ол кэлэр саҥа олох бигэ оҥкулун тутуутун сэргэхтик, сонуннук саҕалыаххайыҥ. Мунньахха мустубут дьон колхуостарын бэрэссэдээтэлэ Өлөксөөндүрэ Борокуоппайабына этэр тылын мэктиэтигэр өрө өҥдөҥнөһө-өҥдөҥнөһө иһиттилэр. Бу айылаах өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнэ үүммүтүттэн дьон-сэргэ сирэйдэрэ-харахтара дьиктитик туран сэргэхсийбиттэрэ сүрдээх. Күн бэҕэһээ кэриэтэ ааспыт, аас-туор, ынырык ыар сыллар кэмнэригэр дьахтар киһи дьарамай санныгар сүктэриллибит сүдү улахан итэҕэли толорон, ирдэбили кыайан, Бэйэтин колхуоһун дьонуттан чороҥ да соҕотох киһини хоргута хоргуйан, сутаан өлүүгэ тиэрдибэтэх колхуостарын бэрэссэдээтэлин дьон ытыктыахтарын ытыктыыллара. Ол барыта Өксөөн тус тыынын да толук уурарын кэрэйбэккэ, утуйар уутун умнан, күүһүн-күдэҕин харыстаабакка дьаныһан туран хатабыллаахтык, барыны бары табатык аттаран үлэлээбититтэн ситиһилиннэҕэ. Дэлэҕэ да Свердлов аатынан холкуос өҥ сураҕын истэн ыраахтан-чугастан кэлэн иһэн аара суолга охтубут үксүө дуо? Өлөксөөндөрө Борокуопайабына үрдүкү салалтаҕа санаатын туох баарынан аһаҕастык этэн туруорсары сатыыра. Кини куттаммата, дьаархаммата, бэйэтин иннигэр хайыҥ охсуна эрэ сатаан сыыһа дьаһаллары үөһэттэн этиилэр, модьуйуулар эрэ диэн толоро сатаабата. Ирдэниллибит дьаһал төһө сөптөөҕүн куруук эт мэйиитинэн ырытан, ырыҥалаан көрөн баран, туох эмит итэҕэс-быһаҕас баар тахсыах курдук буолла да, маннык сатаммат итинник гыннахха ордук сөп буолсу диэн тус санаатын мэлдьи туруулаһан туруорсара. Буруйа суох киһи сыыһа сэмэлэнэрин үтүрүллэрин сөбүлээбэтэҕэ. Дьалаҕай быһыытынан үлэни атахтаабыты төбөтүн имэрийэн сээн диэбэтэ. Туруоруммут сөптөөх соругун толорор туһугар кытаанах ирдэбиллээҕэ. Хаһан да хонтуораҕа хорҕойон кэнсэлээрийэҕэ кирийэн олорбото. Мэлдьи холхуоһун дьонун кытта хайа да үлэ үөһүгэр бииргэ тэҥҥэ сылдьара. Холхуос олоҕор туох-туох суоҕа баарай, сэрии саҕана үксэ оҕо, дьахтар буоллахтара. Тустаах үлэлэрин кыайбакка, сатаан толорбокко, алҕас сыыһа-халты туттан үлэни харгыстаабыт баар да эбит буоллаҕына, ону сиэрэ суох сэмэлээн аҥаардастыы мөҕөн этэн кирдиэхтэтэн барбата. Өссө ардыгар оҕо аймах өттүттэн сыысхал тахсыбыт түбэлтэтигэр Өксөөн тылын күлүү-оонньуу кэриэтэ сымнатан сэмэлээн, сүбэлээн-амалаан үөрэтэрэ-такайара. Ол өрө кыбдьырына-кыбдьырына сирэй-харах анньан ыган үтэн, түүрэйдээн мөҕөрдөөҕөр этэрдээҕэр тустаах киһитигэр ордук ылбаҕайдык тиийэрэ. Өксөөн эгэ кэлэн буруйдааҕы үҥсэ-харса сылдьыа баара дуо, дэлэҕэ даҕаны, ол да иһин киһи быһыытынан эйэҕэс-сайаҕас үтүө майгылааҕын иһин дьоно-сэргэтэ кинини олус диэн сөбүлүүллэрэ, ытыктыыллара. Хас биирдии киһи аны инники олоҕор үтүө кэмнэр кэлэллэригэр туох да саарбаҕа суох бигэтик эрэнэр. Эрэл баар буолла да, олох сайдар тэтимэ өссө эбии күүскэ күүркэйиэхтээх. Бу ааспыт сэрии ыар сылларыгар Свердлов колхуоһа төһө да өҥ колхуоһунан сураҕырдар аатырдар син биир аччыктааһын, тиийиммэт-түгэммэт тутах күннэр бааллара. Ол эрэн биир да киһи ыран-быстан, уҥуох-тирии буолан хоргуйан өлбөтөҕө. Кэм кэмиттэн кэмигэр салҕанан этэргэ дылы сүүс сүүстэн өйөһөн, аана суох алдьархайдаах сыллары туораан, бүгүҥҥү үйэлэргэ умнуллубат Улуу Кыайыы күнүгэр үктэннэхпит. Ол барыта биир үксүн сатабыллаах салайааччыбыт Өлөксөөндөрө Борокуоппайабына сыралаах үлэтин түмүгэ. Өксөөн дьонугар-сэргэтигэр туһаайбыт сүрэххэ сүппэттии сөҥөр улахан долгуйуттан тахсыбыт этиитин түмүктээбитигэр Холкуостаахтар Айдаҥ олохтоохторо бары сүһүөхтэригэр туран эрэн таһыннылар. Бүгүн колхуос ыскылаатыттан ас түҥэтиллэн, дьиэ аайы дьоро киэһэ үүннэ. Сорох ыаллар бэл, Ньукуолаҕа сиэхпит диэн хаһаанан сыппыт сүөһүлэрин баһын сүлэн мадьыктастылар. Бөтүрүөпкэ окко киирэргэ борсонуохпут диэбит чабычахтаах сыһыктарын кытта булуустан бидиличчи көтөҕөн таһааран буһардылар. Сэриигэ сүтүгэ суох дьиэ кэргэҥҥэ ыалга кырдьыга да муҥура суох киһи тылынан сатаан эппэт үөрүүтэ, оттон өлбүттээхтэр бу күн дьиктитик сөҥүөрэн сырыттылар, хайдах эрэ синнэригэр түспүт дьоҥҥо маарынныыллар. Туораттан көрүүгэ кинилэр үөрбэт да, хомойбот да курдуктар. Арай тоҕо эрэ мээнэнэн көрбүт уу-хаар баспыт харахтарыттан сэрэйдэххэ, киһи көрбөтүгэр абаларыттан, аһыыларыттан уйа-кэйэ суох ытаан-соҥоон муҥнаналлар быһыылаах. Баар-суох чугас дьоннорун сүтэрбиттэрэ оннук. Сүтэрбиттэргэ оннук. Сүтүктээхтэр урут Кыайыы күнэ буолуон иннинэ бэйэлэрин туттунан кэм кыанан сылдьыбыт эбит буоллахтарына, өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнэ үүнээтин кытта ыар сүтүктэммиттэрин саҥа истибиттии дьэ ордук эбии иэдэйээхтээтилэр. Кинилэр тугу да сэҥээрбэккэ бэйэлэрэ бэйэлэригэр салаҥ санаа ыарыгар таҥнары баттатан көстүбэтэрбит, биллибэтэрбит ханнык диэбиттии бүгэллэр. Биһиги Өксөөммүт ону барытын билэ-көрө сылдьан, төһө кыалларынан көмө-тирэх, өйөбүл буолар. Хомсомуоллары, эдэр кыргыттары түмэн дьиэлэринэн сырытыннарар, хайа хатанарынан үгүстүк киирэ-тахса кэлэ-бара сатыыллар. Ордук иэдээнэ диэн сүтүктээх эрэйдээх соҕотоҕун сытан санаа-оноо аалыытыгар сиэһинигэр бэриниитэ. Сэргэхситэ тула-мала түһэн, дьэгдьитэ сатыыр чугас истиҥ киһитэ доҕоро суох буоллаҕына, ол сордоох төрүт иэдэйэр, санаа-оноо кэрбиириттэн ыалдьыа да суох ыалдьар, быстыа да суох быстар, балаҕадыйар. Бэл күн бэҕэһээҥҥэ диэри бэрт сэргэхтик бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьыбыт номоҕон дьүһүннээх эдэр дьахталларыҥ ыар аһыы саба куустаҕына, аҕыйах хонук иһигэр киһи билбэт буолуор дылы сэбэрэлэрэ уларыйар, чанчыктара кыырыктыйар, кэрэ мөссүөннэрэ хатамньыта суохтук сабыстар, баара суоҕа отуччалаах, түөрт уончалаах эрээрилэр эмэхсийбит эмээхсиҥҥэ кубулуйаллар. Ол барыта тылынан сатаан ситэри ситэн этиллибэт аба, аһыы, ыар санаа түмүгэ. Сэрииттэн куота сыһа, саһа сылдьар күрүөйэхтэр сыл сылаас кэмигэр дьиэлэригэр субу-субу сыбыытаһаллар быһыылаах. Сир-буор аннынан үһү-таамах курдук сибигинэһиини иһиттэххэ, кыһын дьиэлэригэр хорҕойор курдуктар. Атын нэһилиэк колхуос дьоно эбиттэрэ буоллар, баҕар, тутуллубуттара, суоллара сойбута ыраатыа этэ. Мин санаабар, Өксөөн күрүөйэхтэр Уйбаныап, Өндөрөй уонна Буолка Бүөтүр кыһын дьонноругар кэлэн саһан кыстыылларын сэрэйэр, билэр быһыылааҕа. Биирдэ Өксөөн ийэтин кытта кэпсэтиилэрин түмүгүн истэн хаалтым. Онно эдьиийим ол кинилэри да үҥсэн, туттаран тугу туһанаары сырыттыннар, онто да суох дьон сирэй-харах анньыытыгар сылдьыах сордоохтор буолуо диэбитэ. Колхуоска син үҥсүү-харсыы чуор кулгаахтаах дьон бааллара эрээри, күрүөйэхтэри тыллаан биэрэн туттарбатахтара, ол эмиэ бэйэтэ туспа дьикти. Кыайыы буолуоҕуттан дьон-сэргэ хайдах эрэ омуна суох туттардыын-хаптардыын тэтимирбит, бэл сирэйдиин-харахтыын уларыйбыт курдуктар. Хас сарсыарда саҥа күнү көрсөн уһугуннаҕын аайы туох эрэ ураты сэргэхсийиилээх, аата-суола биллибэт дьикти иэйии саба кууһарга дылы ис-искиттэн санааҥ өрө көтөҕүллэн, кыдьыгыран, баҕаран туран элбэҕи, үгүһү эрчимнээхтик үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиэххин-хамсыаххын хамсыаххын эрэ баҕаран кэлэҕин. Онуоха эбии ийэ айылҕа барахсан маһа-ото бары үүнээйитэ сир уутун тото иһэн, сүрэҕи-быары хабар тотунан дьырылаан сайа охсон халыйан киирэр ураты дыргыл сытытынан тунуйан силигилии тыллан эрэриттэн туох барыта өрө көрөн өрөйбүккэ-чөрөйбүккэ, ким барыта эгдэс гынан санаата көнөн, сүргэтэ көтөҕүллэн сылаанньыйбыкка дылы. Сарсыарда хараххын көрөн, уһуктаат да сонно тута туох эрэ хатыламмат кэрэ көстүүнү куоттарыам, мин аны ол үтүөттэн матан хаалыам диэбиттии эрчимнээхтик ороҥҥуттан ойон тураҕын, суоруу муостаҕа тыкпыт күн уотун чаҕылхай сардаҥаларын быыһыгар ойуоккалаан таҥна охсоот таһырдьа ыстанаҕын. Арай таҥнаргар өрүкүппүт быылыҥ эрэ билигин дьиэҕэ киһи сылдьыбыт туоһута буолан сып-сытыы күн сардаҥаларыгар устаҥныы, уҥа-хаҥас бэйдэҥнии хаалар. Дьиэҕэ киирбэккэ наар таска, айылҕа симиктик, көрсүөтүк сипсийэр уран тойугун истэ-истэ мэлдьи үлэлии-хамсыы сылдьыаххын эрэ баҕараҕын. Үтүө, кэрэ да күннэр, чэгиэн-чэбдик эрчимнээх оҕо саас уонна истинник санаһар чугас дьоҥҥунуун иллээх-эйэлээх күлэ-үөрэ, бииргэ сылдьан дуоһуйа, астына көхтөөхтүк үлэлээһин. Үлэ уонна үлэ. Үлэ дьолун билии, үлэ дьолун сомсуу. Сааскы ыһыы кэминээҕи үлэ күөстүү оргуйар. Дарайыы уус уһанар балаҕанын сирэй оһоҕун ураатыттан сарсыарда бэрт эрдэ хойуу буруо үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө бургучуйан тахсар. Сотору били ыыстанан тахсыбыт ахсым буруо тохтоон, уот күүһүн уоҕун ылан дьэргэлгэн эрэ дьэргэлдьийэ оонньуур. Киргиэлэй оҕонньор балтатын тыаһа устар уһун күнү быһа тохтоло суох биир кэм «Тыҥ-тыҥ-лаҥ таҥалай, тыҥ-тыҥ-таҥ таҥалай» диэн тыҥкынаан-лаҥкынаан иһиллэр. Дарайыы уһанар дьиэтигэр киирбит-тахсыбыт киһи ардыгар күөрт-күөртэһэр илии-атах буолан көмөлөһөр. Аҕыйах хонугунан ыһыы үлэтэ үмүрүйэн, бүтэй хаһаа абырахтанан, саҥардыллан барыта орун-оннугар бүттэ, тиэриллибит боромньулламмыт бааһыналар уохтаах буордары өрө көппөйөн харааран сыттылар. Арыылаах эбэ кырдалын тэллэҕэр дьулугураччы үүммүт кылбаа маҥан хатыҥнарга куртуйахтар түһэн куллугураһаллар, сайыҥҥы чыычаах эгэлгэтэ арааһа ситэри кэлэн күн араас саҥа-иҥэ тохтообокко күйгүөрэр. Хонууга сыһыыга өтөххө чаҕыл күн анныгар муостаах туйаарардар мас күөрэгэйдэрэ дьырылыы-дьурулуу ыллыыллар, сардьыгынайа көтөн көй салгыҥҥа уйдаран, эгдэс гынан кый үөһэ тахса-тахса көстүбэт мэһэйтэн иҥнибиттии өгдөс гынан тура түһэ-түһэ кур от сэтиэнэх быыһыгар түһэн тэбэнэттээх оҕолуу кирийэллэр. Көрдүгэн уу Хонон мустубут аҥхалаат сирдэр эрдэлээн тыллар чэчиктэринэн кэрэтик симэнниннэр. Халдьаайы саалыгар хойуутук тыллыбыт ньургуһуннар сиккиэр тылга бигэтэн хоҥкулдьуһа хамсаатылар. Эбэлэр уһун кыс устата халыҥ хаппах буолан турбут муустара ньалҕарыйа уулланнар, ырбыылара кэҥээн, өрө сүгүллэн хоҥноннор, тыал хайа диэкиттэн үрэр да ол хоту кытылга тиксэннэр хара буору хоруйаллар, Кустук эгэлгэ өҥүнэн толбоннуран күлүмнүү-күлүмнүү күнүстэри-түүннэри ууллан, саркааҕыран кырылыы лыҥкыныы тохтоллор. Харса суох уолаттар хойобуун кустара үөскэ түстэҕинэ үөл ураҕас мас тутуурдаах кытылга тиксибит мууһунан киирэн ылан тахсаллар. Ол уолҕамдьы быстах быһыыларыттан хайа эмит кырдьаҕастан дьонноруттан мөҕүллэллэр. Күнүскү өттүгэр дьиэ иһэ тыаһы иһиллээбиттии кураанахсыйар, бары тустаах үлэбитигэр үрүө-тараа тарҕаһабыт, арай эбэм Биэрэтин кытта эмиэ дьиэ дьоно. Ол эрэн Биэрэ да балаҕаҥҥа бүгэн олорбот, таска тоотоҥноон тахсан бэйэтин даалатынан түбүгүрэн солото суох. Күн суоһуттан итииргээн утаттаҕына дьиэҕэ киирэн уу иһэн тахса-тахса сүрдээҕин оттомуран оонньуур. Баһыычаан доҕотторун Чоойуннааҕы кытары кутуйах, маттаҥа, дьирики сырсыытыттан ордубат. Ыстаан ырбаахы күн да аайы ыыра көтүллэр, тырыттар. Настааччыйа бурдук ыһыытыгар сылдьан баран билигин Маҥан Халдьаайыга оҕуһунан Молохоҕо эндирдээн тутуу маһа таһар. Быркылаах сүөһүлэрэ Мондулуҥдаҕа, аллараа уолбуттар Томтор суукка сайылыктарыгар көһөн тигинээтилэр. Маҥан Халдьаайы сүөһүлэрэ бэйэлэрин олохторугар сайылыыллар. Бүппэт үлэ, бүппэт түбүк. Үлэ дьоло, түбүк дьоло. Эбэм этэр ээ, дьоллоох киһи мэлдьи үлэ-хамнас, түбүк үөһүгэр сылдьар диэн. Кырдьык да оннук. Мин оҕус, ат миинэн иһэн үлэ-түбүк үтүмэн үөрүүтүн туһунан өйбөр хоһуйан ботугуруубун. Торҕо буруо туман курдук толоон сиргэ устан киирдэ, кырдал үөһэ турбут дьиэбит саҥа олох күнүн көрдө. Чигди хаарга атах тыаһа, тиэргэн аайы хаачырҕаата, хотон аана үрүт үөһэ үөрэ-көтө лэбиргээтэ. Үлэ күнэ үүнэн тахсан, татым санаа сарбылынна, түбүк кэмэ тиийэн кэлэн быстах санаа умнулунна. Дьарык эрэ дьоллуур эбит, санаа сиэбит сордооҕун, дьаныар эрэ үөрдэр эбит, эрэй аалбыт эрэйдээҕин. Мин эрэ маннык хоһуйуом дуу, саҥарар саҥалаах барыта бэл көтөрдүүн-сүүрэрдиин кытта үтүө сааһы саҥа, эйэлээх олох саҕаҕа сандаарбытын туойан, чырыбынаһа, дьырыбынаһа ыллыырга дылылар. Ыһыы үлэтигэр оҕус сиэтиитигэр боромньулааһыҥҥа сылдьан баран билигин эмиэ сээкэй быстах-остох үлэттэн соло суох, дьиэ түбүгэ үгүс. Оҕонньоттор сайыҥҥыларыгар бэлэмнэнэн от үлэтин тээбиринин көрөн-истэн сөхсүйэллэр, сэлбийэллэр, саҥаны да оҥороллор. Таска олорон сорох хамсатыгар симинэн, сорох кумааҕыга эринэн табах тардан бусхата-бусхата бииргэ түмсэн уһана-уһана арааһы бары ыаһахтаһаллар. Аны боруоскаһыт оҕонньоттор эмиэ бааллар, холтуу Наларыттан мэлии табаҕы кытааттаан ылан, сыҥсыйан баран ытырдан тоҕо бараллар, харахтарыгар уу-хаар бычылыйар. Чөөдүү Миитэрэй балаҕаҥҥа Балаҕаччыга Силпиэҕэ сельпо харабынайдыы барда. Аҥаар илиитэ төрдүттэн кэриэтэ суох киһи хара үлэни үлэлиирэ ыарахан. Огдооччуйа Ылдьааттан сурук кэлтин кэннэ Дьэримиэй оҕонньордооххо дьукаах көһөн тахсан турар. Иһэ лаппа биллибит, Баһыычаан маҥнай утаа ийэтин кытта тахсыһан баран аҕыйах хоноот төттөрү көһөн күккүрээн киирдэ. Эбэтигэр убанан хаалан туспа арахсан олоруон баҕарбат. Уол онон куруук биһигинниин, оттон Огдооччуйа кэлин отой да быкпат буолла. Дьиэ иһигэр мэлдьи бииргэ алтыһа сылдьыбыт киһибит эмискэ тахсан барбыта хайдах эрэ киммит эрэ суох тиийбэт курдук. Огдооччуйа төһө даҕаны тиэргэн нөҥүө ыалга дьукаахтастар биир өтөххө олордор син биир суохтуубут. Дьокуускайтан Ылдьааттан сурук кэлтин нөҥүө күнүгэр мин кэлиигэ бурдук сынньа турдахпына, эмээхсин кийиитиниин наллаан кэпсэппиттэрэ. Эбэм барахсан бэрт намыын, холку куолаһынан наар кийиитин санаатын эгди гына сатыыра, сатыыра. Эгэ кэлэн уолбуттан атын киһиттэн оһоҕостоммуккун диэн сирэй-харах анньа сылдьыа баара дуо, дэлэҕэ даҕаны. Көһүмэ, тугун көһөҕүн, олорбутун курдук олор диирэ. Огдооччуйа хотуна тугу эмит саҥардаҕына, ыйыттаҕына тута хоруйдаабакка сөҥөн олоро түһэ-түһэ аат эрэ харата хардарара, хайыы-сах өлбөх курдук сымныар диэри имиппит табысхаанын тириитин тохтоло суох убахтыыра. Син биир сөбүлүө суоҕа. Саатар эрдэ сурук суруйбакка, арахсыаҕа син биир, онон эрдэ ыһылла тахсыбытым быдан ордук. Огдооччуйа санаабыт санаатын кубулуппакка эппитин этэ олороро. Ылдьаа ыгыма суоҕун бэйэҥ билэҕин. Сүрэҕинэн сөбүлээн холбоспут киһи арахсыа суоҕа, сэрэйэбин тоҕо эрэ оннук диэн. Уолугар, кылыныгар Баһыычааҥҥа дэлэ буолбатах, таптыыра туома сүрдээх, уол да аҕатыгар элэккэйдэнэн биир оннук, хаһан кэлэр диэн мэлдьи ыйыта, сураһа сылдьаахтык буоллаҕа оҕом барахсан. Огдооччуйа кистии-саба биилэммит харахтарыттан халыйан түспүт көмүскэлэрин уутун сотторун көрөн мин саҥаспын ис-испиттэн сүрдээҕин аһына аһынаан кэлэн хата бэйэм уйаргыах курдук буолбутум. Һуох, һин биир хайдах эрэ хатамньыта суох, ол оннугар кэлин хайа буолар, сыһыанын биллэриэ буо. Огдооччуйа синигэр түспүт киһилии сыҥааҕын быччыҥын күүрдэн сирэйин өрө эгдэс гыннаран ыла-ыла умса көрө-көрө өрө тыынан ылара. Чэ, онтон хайыахпытый, кэм-кэрдии, күн-дьыл бэйэтэ көрдөрөн иһиэ диэбитэ эбэм. Ылдьаа ийэлээх аҕатын батан бэрт холку майгылаах ыгым санаа быһыы сыстыбатах киһитэ. Оҕото суох ордук оҕомсох дииллэринии ыамайдар санааларын баҕас табан ымманытар дьикти айылгылаах. Оҕо аймах куттарын туттаран таптаан, иилэҥкэйдэнэ, сөбүлээн сырса сылдьар дьонноро баар буолаллар. Биһиги Ылдьаабыт оннук дьоннортон биирдэстэрэ. Дэриэбинэҕэ баар кыра уолаттар чаачар саалара үксүлэрэ Ылдьаа оҥоһуктара, эмээхсин уолун оҕо куттаах айыллан төрөөбүт диэччи. Мин маҥнай утаа атах балай мээнэ ускайа сылдьан баран, Быркылаахха эбээ эмээхсиннээххэ саҥа кэлэ сырыттахпына, Ылдьаа миэхэ эргэ балаакка хаалбытын чөлүн талан кырыйан, дьууппа тигэн биэрэн турар. Ылдьаа көр өссө бэл дьууппа кытта тигэр иистэнньэҥ. Эр киһи иистэнэрэ, буолаары буолан кыыс оҕоҕо дьууппа таҥас тигэрэ сэдэх көстүү. Оҕоҕо чугас киһи баҕар мин санаабын да алы гынаары көтөҕөөрү гынта буолуо. Биһиги Аанабыт лоһолдьуйар дьууппалаах дии-дии ордьоҕор тииһэ килэйэн күлэ олороро бу баарга дылы. Улахан Баһылай тиргэлээн, кыра Баһылай үлэтин быыһыгар сааланан куһу баһаан сиэтибит. Баһыылчааннаах бараахтыыллар, икки сахсарыма бараах этэ чөркөй этиттэн итэҕэһэ суох. Кус да дэлэйэ сүрдээх. Көлүччэ көрдүгэн уутугар кытта биир кэм хараара усталлар. Дэлэҕэ да халлаан хараҥарар куһа диэхтэрэ дуо, кэлин сымыыттаары, төрөөрү-ууһаары аабы-маар, ээй сирдэргэ тарҕаннылар да син биир киһи хараҕар көстөр араас кус эгэлгэтэ баһаан. Мууһа сулан бүппүт арыылаах эбэбит үөһүгэр андылар түһэн халыҥнык үөрдээн бараннар биир үтүө күн суй гыннылар. Арай сыл аайы төрүүр-ууһуур олохтоох андылар хааллылар. Кураанах куһу киһи ааҕан сиппэт, тыыраахы, чөкчөҥө, бииһин ууһа онноҕор ордук элбэх. Эбэбит арыытын кутатыгар хоҥор, хара баттах тыыраахылар, тэкээхтэр, хоптолор, кураҕаччылар уйа туттан сымыыттыыллар. Тыҥырахтаах, сойуо тумустаах көтөр күөл арыытын ыксатынан көттөр эрэ өй-мэйдээх, тулуйбат аймалҕанын тардаллар. Биир кэм быыһар да суох көтөн эймэнэллэр, ол айылаах үгүс саҥа-иҥэ барыта холбоһон, киһи иилэн ылбат, арааран истибэт биир күдүс күйгүөрэн үөскэтэр, күйгүөрүн үөскэтэр. Ону истэргэ астыга сүрдээх. Дьиэ иһигэр киирдэххинэ биирдэ кулгааҕын сынньанар. Сорсу кустара хайыы-хахха үөрдүһэн эрэллэр, уончалыы үрбэччилии буола-буола күөлтэн күөлгэ сулгучуһаллар. Сотору сүүһүнэн ахсааннаах халыҥ үөр буолуохтара уонна сыыйа-баайа түүлэрэ түһэн, туруттан сааран барыахтара. Биһиги күүтэр күүтүүбүт, кэтэһэр кэтэһиибит сэриигэ барбыт дьоммут. Баччааҥҥа диэри биир да киһи биллэ илик, кэлин урут суруллан баран муммут тэммит биирдиилээн суруктар кэлитэлээтилэр. Саҥа сонун сурук суох, ону сорохтор субу кэлээри сылдьан тугу суруйуохтарай, сотору бэйэлэрэ биллиэхтэрэ дэһэллэр. Сэрииттэн эргиллиэхтээх колхуоспут дьонун олус диэн долгуйа күүтэбит. Балаҕаччылыыр аартыгы манаһааччы эрэ үгүс быһыылаах. Этэргэ дылы, эмээхситтэр дьахталлар бары кулгаах-харах иччитэ буолбуттара ыраатта. Оҕолоохтор оҕолорун, кэргэннээхтэр кэргэттэрин төһөлөөх аймана ахтыбыттарын арай айбыт таҥара бэйэтэ эрэ ситэри билэн эрдэҕэ. Хас хонон турдах аайы аны бөлүүн ким эмит кэлбитэ буолаарай диэн сонно тута бэйэ-бэйэттэн ыйыталаһыы, сураһыы, бырабылыанньа дьиэ диэки тиэтэйэ-һаарайа харбыалаһыы, хабытайданыы. Балаҕаччылыы Лыыр суол аартыгар үүммүт арыы-арыы хойуу бөлкөй үөттэр талахтар быыстарыттан аттаах эбэтэр сатыы киһи тахсан кэллилэр эрэ дьахталлар «Хайа хотуйдаар, ол хайалара иһэрий, ылыҥ, сытыы харахтаахта көрүҥ эрэ» дэһэ-дэһэ чарапчыланыы бөҕөтө буолаллар. Сэриигэ барбыттаахтар урут дьоннорун төһө да ахта саныы сырытталлар, субу эргиллэн кэлэллэрэ чугаһаан истэҕин аайытын айманаллара ордук эбии күүһүрбүккэ дылы. Кыайыы буолтун кэннэ аны Нарымания басыыстарын кытта куомуннаспыт ханнык эрэ дьоппуон диэн омук сэриитэ сүгүн бэриммэккэ ачыыһыра сэриилэһэ сытар үһү диэн сурахха иһилиннэ. Эмиэ үһү-таамах курдук иһиттэххэ биһиги сэриилэрбит сорохторо ол утарылаһа сытар дьоппуоннары тобоҕолуу барбыттар үһү диэн буолла. Бииртэн биир киһи, бииртэн биир боломуочунай кэпсэлэ. Араадьыйаҕа эмиэ ити туһунан биллэрбиттэр, кэпсээбиттэр диэтилэр. Дьоммут аны баччалаах кыайыы буолтун кэннэ онно баран быстах былаҕайга умса төннө түһэн суорума суолланыахтара диэн биир туспа мучумаан куттаныы, дьаарханыы, кэчэһии. Сорохтор биһиги Кыһыл Аармыйабыт оннооҕор Ньарамааньыйа курдук ити айылаах аан дойду улуу омуктарын аҕыйах хонукка хаардыы хааман үлтү тэпсибит, сүүнэ уодаһыны урусхаллаабытын кэннэ, ол эмиэ тоҕо хаһан кыайаары өрө чобуорхайбыт, суудайбыт. Чолоҕордоруй доҕор диэн дьоппуон омугу мөҕүттэллэр. Өссө кэлин отой да олоххо-дьаһахха күннээҕи үлэҕэ-хамнаска туох эмит хатамматаҕына, табыллыбатаҕына ол «Оо, дьоппуон баара, ээ дьэ дьоппуон эбит, дьоппуон курдук араҥый доҕор» диэн тыл дэгэтэ үөскээн хаалла. Арыылаах эбит барахсан мууһа сулан, нэлэйэн-хотойон, оттонор ходуһалара сааскы халаан уутун тотойон, нүөлсүйэн, сөлөгөй сүмэһиннээх күөх от күн сырдыгар тардыстан, Кини эмиэ үрүҥ күн анныгар биир сайыннаах олоҕун олороору хойуутук өрө үтэн батыгыраан, сүһүөх анньан хойуостаҥнаан таҕыста. Саас, сайын кэлэн туох барыта аламай күн анныгар ситэр-хотор, төрүүр, ууһуур. Сирэм күөх сир үрдүгэр баар бары тыынар тыыннаах оттуун-мастыын сүрүн күүһүн үрүҥ күнтэн ылан чэчирии, силигилии ситэн тыллар, олоҕун салгыыр сиэмэтин хаалларар. Үтүө күүстэр дьайыылара ис-иһигэр киирдэххэ тус-туспа эҥин дьикти уратылардаах эбит. Ытык кырдьаҕастар кэпсэллэриттэн иһиттэххэ оннооҕор күн уотун дьайыыта эр киһиэхэ уонна дьахтарга тус-туһунан буолар эбит. Эбээ эмээхсин этэринэн, күн сыдьаайар угуттуур дьайыыта ордук эр киһиэхэ күүстээх үһү, ол кини олоҕун оҥкула үрүҥ күнтэн үүннээх-тэһииннээх буолан диир. Оттон дьахтар дьылҕата ыйтан ыйдарыылаах, ол да иһин эр киһини күөгэйэр күнүгэр сылдьар диэн сайыҥҥы күн өрө дьэндэйэн өрөгөйдөөн турар кэмигэр тэҥнээн, дьахтары дьэлтэйэр дьиэтигэр сылдьар диэн толору туолбут ый дьэлтэйэн турар кэмигэр дьүөрэлээн этэллэр эбит. Киһи үс куттаах: ийэ кут, буор кут, салгын кут. Бу куттарыҥ үһүөн холбоһон сөпсөһөн ис айылгыгыныын алтыһар эбит буоллахтарына, киһи этэ-сиинэ чиргэл, чэгиэн, өйө-санаата тобуллаҕас, кыайыылаах-хотуулаах чөл туруктаах этэҥҥэ сылдьар. Ити гынан баран, айылҕа сиэринэн туох барыта кэмнээх-кэрдиилээх, бүтэр уһуктаах. Дэлэҕэ да киһи күннээх, балык ыамнаах диэн өс хоһооно үөскүө дуо? Ол эрээри Айылҕаҕа ордук чугас аһаҕас эттээх дьон, аарыма ытык кырдьаҕастар кэпсииллэринэн өлүү диэн саҥалыы, уратытык айыллан атын эйгэҕэ төрөөһүнү, бу туһунан санааттан санааны ситимнээн бардар бара турар эбит буоллахха, бэйэтэ туспа бүппэт муҥура суох дьикти сэһэн. Күөл балыга эмиэ атын харамайдар курдук өрөгөйдөөн сарыыргаан ылар кэмнээх сырыыргаан ыла. Ол ыыр кэмэ. Бу кэмҥэ балык ыамын уотаҕатын саҕана илимнээн, туулаан, туттумахтаан хааллаххына, инники сиир аскын өлгөмнүк хааччыныаххын сөп. Арыылаах эбэ киэҥ мэндээркэ иэнигэр тыылаах дьон эрдиилэрин салбаҕа күн уотугар чаҕылыҥнаан уҥа-хаҥас тэлбиҥнэһэ усталлар. Улахан Баһылай араас харахтаах хас да кыл илими үппүтүн бэрийэ Баһылай солото суох кэмигэр илимнэри эбэм тардар. Мин эмээхсини кытары күн аайы балык астыыр түбүгэр түстүбүт арыылаахпыт сүрдээх бөдөҥ соболоох да, ыччат да балыктаах. Ардьаҕа баччыкы, быччыкы мэнээк киирэр, оттон илимнэрбит киэҥ харахтаах буоланнар наар лэһигирэс эрэ собо тутар. Биһиги собо үөлэбит, барчалыыбыт, хохтулуубут. Кыһыны быһа халыҥ муус анныгар айылҕатын сиэринэн аһаабакка, дөйүөрэн талбаара уста сылдьыбыт Тыына хаайтарбыт балык саас күөл ырбыылаан сайыы таҕыста да кытыыны былдьаһар. Ону быгыы балыга дииллэр. Күөл түгэҕэ дьөллүбүт сирин булан эбэтэр киэҥ ырбыы саҕатынан илим үтэн бу кэмҥэ бултуйуохха сөп. Быгыы балыга аҕыйах хонукка сырыырҕаан тыын ыла түһэн баран төттөрү үөс уутугар төннөр. Ити кэнниттэн өтөр соҕус күөл суллаҕына тыһы балык искэҕэ туолан атыыра соҥуоруота ситэн дьэ дьиҥнээхтик налыыга ыга анньан ыы тахсар. Күөл, дьара, кытыы сирин саҥа үүнэн эрэр сүмэһиннээх күөх отун иһэ балык устаҥныырыттан биир кэм бырдьыгыныыр, ыыр балык кытыыга бэркэ эрэнэн кэтэнэн-мананан тахсар. Кыра да инчини тыаһы-ууһу сөбүлээбэт, ол иһин илими собо ыыр сирин ыксатыгар эбэтэр налыытыгар үппэттэр. Үөстэтэ оҕус, дириҥҥэ тимирдэллэр. Бэс да, от да ыйдарынааҕы ыамнарыгар эмиэ итинник. Балык таллаҕар кулгааҕа суох эрээри тыаһы-ууһу сүрдээҕин истэр. Ыыр кэмигэр бэрт сэрэх буолар. Кырдьаҕастар собо тыаһырҕаатаҕына ситэ ыабат диэн ордук хос тыаһы-ууһу таһаарбакка, бэл эрдиилэрин чэпчэки-чэпчэкитик эгдэс гыннаран сэмээр эрдинэн уу чуумпутук сылдьан илимнииллэр. Мин үүнэн эрэр оҕо киһи хас күн аайы тииҥ мэйии сир түннүгэ кырдьаҕастартан билбэтэхпин билэн, көрбөтөхпүн көрөн, истибэтэхпин истэн куруук билиибин-көрүүбүн хаҥатынан эбинэн иһэбин, дьиктиргии, сөҕө, сонургуу, соһуйа, кэрэхсии санаабыппын эт мэйиибэр сааһылаан, өйбөр чиҥник хатаан кээһэбин. Ол билигин буолбатаҕын иһин инники олохпор туһалыаҕар саарбахтаабаппын. Олох олорбут үгүс сыл хаарын эт санныларыгар уулларбыт кырдьаҕастарга баар. Олох туһунан эгэлгэ араас билии бараммат барҕа баайа, дэлэҕэ да кырдьаҕаһы хааһахха сүгэ сылдьан сүбэлэт диэн өс хоһооно үөскүө дуо? Үнүр күөл кытылыгар тыы тиксэр сиргэ эбэм илимнэрин өндөтөрүн ыраахтан көрө турдахпытына турдахпына Киспэ оҕонньор туос тымтайын сүгэн киирэн миигин кытта бэйэтин тэҥ саастыылаан курдук сээкэйи баллыгыраһан уһуннук олорто. Борокуоппай оҕонньор эрэдэһиннээх чубууктаах умнас хамсатыгар сэбирдэх табах мэниллибитин симтэн хойуу буруону омурдан хапчыс-хапчыс гыннаран соппойо-хоппойо көр, көр, аанаһа, итинтиҥ эмиэ бадьырыыстаах, ис-иһигэр киирдэххэ эмиэ да эридьиэстээх диэтэҕиҥ дии-дии арааһы бары ыатаран, ыпсаран кэпсиирэ. Ол истэргэ сэргэҕэ, астыга сүрдээҕэ, киһи туома тулатыгар баары барытын таһыччы умнан кэрэхсээн ахан олордор олоруон курдуга. Киспэ арыылаах эбэтин будьуруччу тыллан көҕөрөн эрэр иирэ талахтардаах мас арыытын, сирэйин киһи аһыныах мыначчы туттан тонолуппакка одуулуу-одуулуу, хартастыбыт халтаһаларын түргэн-түргэнник чыпчык-чыпчык гыннаран симириҥнэтэ-симириҥнэтэ бэйэтэ этэринии эбэтин балыгын бары быдьырыыһын эридьиэһин кэпсиирэ. Һымнаҕас түгэхтээх соһумтах балыктаах күөл собото улахан тыастан куттанар, күөл түгэҕэр төбөтүн оройунан батары түһэн өлөр диэбитин бэркэ диэн дьиктиргии истибитим. Тымныы тыал куус күн уонна этиҥҥэ балык көбөн иһэн тимирэн хаалар, куйааһырда, чуумпурда да төттөрү көбөр, үөс илимнэргэ туппутунан барар. Сайын өҥүрүк куйааска дьара уулаах күөллэр балыктара уулара сылыйдаҕына аны сөрүүн сиргэ кута анныгар хорҕойоллор. Ичигэс сылаас ардах кэннинээҕи тыаһа-ууһа суох луҥку түүн балык үчүгэйдик көбөр. Улахан Баалай мундутун күөнэҕин туутун саха хотуурунан кутаны быһан баран оннугар мэнээк киирэр. Күөнэх саас отой эрдэ аҥхалаат сир хаара өссө ситэ уулла илигинэ күөл кылдьыыланна Үрэх үрдүн уута хамсаата, сыркы сыккыраата да толоон сыһыынньалыыр уутугар тахсан ыыр. Үрэхтэр уулара хоту туолан баран саҥа түһэн эрдэхтэринэ кыра сыккыстары, тырытыалары батан сүүрүккэ сайҕанан күөлүгэр төннөр. Ону төннүү күөнэҕэ дииллэр. Кус түркүнүн курдук аҕыйах хонуктаах. Кэмин-нэмин табан төннүү күөнэҕэр түбэспит киһи бултуйар, тууга балысханнык киирэр. Ол да иһин күннээн күөнэхтээн сылдьар диэн төннүү күөнэҕэр холоон табыллан тобуллан олоҕун өрөгөйүгэр сылдьар киһини этэн эрдэхтэрэ. Оҕонньоттор балык сырыытын сүрдээҕин билэллэр. Урут уутун булкуйан аһаабатах күөллэригэр кэллэхтэринэ бастаан чуумпуга тыынын тыынан сэмээр кэрийэ сылдьан балык ханна тиксиэн сөптөөх сирин бэлиэтээн бэлиэтии көрөллөр. Ол хойут муҥхалыылларыгар, куйуурдуулларыгар олус туһалаах. Кинилэр диэтэх дьон күөл быйаҥа уута оонньуурунан, эбэ уутун түгэҕин отун көрөн сылыктаан балык ханна сытарын хата эндэппэккэ билэллэр. Чуумпуга, кытыыга балык тиксэрин кэтээн олорон быркыран, быркыран таҕыстаҕына үөс өттүгэр сэмээр илимнэрин үтэн, унньуктаан собону сонно араарбытынан бараллар. Бу ньыманан балыгы хото бултууллар. Оҕонньоттор былыр-былыргаттан үөрэнэн да хаалбыттара бэрт быһыылаах. Балык үөрдүүрүн хайдах быһыылаахтык күөл хайа уутунан устарын ханан тиксэрин билэллэрэ, нэмин табаллара сүрдээх. Эдэр киһи элбэхтик сыралаһан бадьыыстастаҕына эрэ үөрэнэр сатабыллара. Онон балыгы бултаан тус-туһугар эмиэ бэрт элбэх оҕо киһи эрэ дьиктиргиэх ымпыктардаах-чымпыктардаах. Олохторун устата арааһы бары билбит, көрбүт мындыр кырдьаҕастарбыт барахсаттартан эрэ ону барытын ситэри ситэн сыныйан билиэхпитин сөп. Кинилэр кэпсииллэр барыта кэрэхсэбиллээх, олоххо олус туһалаах. Эбэбин кытта бииргэ сылдьан мин үгүһү элбэҕи билбэтэхпин билэбин, көрбөтөхпүн көрөбүн, истибэтэхпин истэбин. Эмээхсин үөрэтэр, сүбэлиир, такайар, ээр-сэмээр наҕыллык тылын-өһүн сааһылаан лоп-бааччытык, айаҕа хам буолбакка бэрт үтүмэн үгүһү, дьиктини, сонуну сэһэргиир. Мин ону мэлдьи кэрэхсээн, болҕойон ахан истэбин. Бу билигин балыктыы, балык астыы сылдьар дьон быһыытынан эбээ кэпсэлэ барыта онно туһааннаах. Саас күөл кырдьыылана ырбыылаан эрдэҕинэ туох ханнык иннинэ сайыыга аан бастаан күөнэх, мунду, онтон собо быгар. Тыаттан халдьыгыраан киирбит сааскы халаан уута ыган ол ытылҕана куоһаахтаан ордук уу отун төрдүнэн буруу гынан ытыйан эрийэн күөл кытыытын мууһун көҥү дьөлөр. Ол сайыы дэнэр. Бэл уута түспүт киэҥ оттонор ходуһалаах Уолба күөл хайа эмит эҥээригэр чүөмпэтигэр син биир куталанар. Арай сэмээр дириҥиир чыыкыр Чыыкыр кумах буордаах бэс күөллэрэ кутата суохтар. Саас хобур ааһыыта сиҥэ уута киирэн күөл кутата туолан өрө үллэн тахсар, онон-манан ирэн, көнөрүйэн туох да тургуйбат дириҥ харахтар бычалыһаллар. Кыһыны быһа хотоҥҥо хааллан күкүрдэригэр бааллан бугуһуйан турбут сүөһүлэр тэбиэһиргээн уонна күөл үөс отун сиэри ити айылаах дириҥ кута харахтарыгар Дьындаҕа түһүөхтэрин сөп. Ардыгар түһэн былдьаналлар даҕаны. Уһун кыс устата көрүллэн-харайыллан, дьылы тахсыбыт сүөһүгүттэн илии хотуннаҕын ол. Онон саас бу кэмҥэ сайыы чөҥөрүйбүт маны буолбут дэһэллэр. Оччоҕуна сүөһүнү үөскэ киллэрбэккэ манаан, эбэтэр мээнэ ыыппакка далга хаайан аһаталлар. Сырдыкка талаһан ити сайыы дьөлөҕөстөрүгэр кыһыны быһа тыына хаайтаран талбаара уста сылдьыбыт балык мунньустар. Балык тиллэн чычаас ырбыыга сылаас ууга тахсан саас кэлбитин билэн дьэ тото-хана аһыыр, итини сорохтор сайыы балыга, атыттар быгыы балыга дииллэр. Аһыыр астара татыарыйбыт, кэмситийбит ыалга бу кэм кэлиитэ чахчы да күүтүүлээх. Мин ыал устун атах балай сылдьар эрдэхпинэ ымсыырдарынан ыстыырдарынан быстаран инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан күннэригэр-тыыннарыгар сытар эрэйдээхтэр оо абалаах балык быгарыгар тиийбит киһи баар ини дэһэллэрин үгүстүк истэрим. Иитэн-аһатан олорор эбэлэрбит барахсаттар көмүс хатырыктаахтарынан төһөлөөх киһи үрүҥ тыына өллөйдөммүтэ буолуой. Бэл балык уҥуоҕа да хаалбат, тарга куталлар, онтукалара сайыны быһа аһыйан сымнаҕас өҥүргэс буолан хаалар. Сорохтор көтөр уҥуоҕун кытта итинник гынан сымнатан ууну хаары кытта булкуйан сииллэр. Мундуну буһаран баран тарга кутан аҕараанныыллар. Ыал-ыал аайы балыгы араастаан астаан аһыылларын көрүллэрэ. Собону миинэ бардын диэн хатырыктаабакка, санньылыйа сылдьар салыҥын кыһыйтарбакка буһаран сиир дьон эмиэ баар буолааччылар. Уһуннук лыглыгырыы кыынньан буспут собо хатырыга күөс түгэҕэр түһэн хаалар, онон сииргэ туох да улахан куһаҕана, табыгаһа суох буолбат. Мунду, күөнэх төһө да кыра буоллаллар, сиэмэх балыктар. Саас биир сүрүн аһылыктара собо искэҕэ үһү. Өссө бэйэлэрин искэхтэрин кытта сииллэр дэһэллэр. Онон күөл мундута күөнэҕэ бултаммакка аһара элбээтэҕинэ өссө собо өнүйэн үөскээбэт үһү. Ону мин ким көрүү көрүүлэнэн дуу, умса түһэ сытан чинчийэн көрбүтүн дуу билбэппин. Кырдьаҕастар кэпсииллэр. Үтүмэн үгүс сыл устата сыныйан билэн-көрөн, кэпсэл оҥостон эрдэхтэрэ. Онон өбүгэлэрбит барахсаттар мундунуу күөнэҕи сүрүн аһылык оҥостон өлгөмнүк бултаан, күөллэрин быччыгыта мундуга кыһарыйтарбакка дэлэйдик үөскүүрүгэр кыах биэрэллэр эбит. Мундуну күөнэҕи куйуурунан, илиминэн, туунан бултууртан ураты күһүн буһук саҕана бэрт дьээбэтик бултуур өссө биир ньыма баар. Ол киһи эрэ барыта сатаан сатабыллаахтык кыайа-хото тутар ньымата албаһа буолбатах. Мунду ыкса күһүн кытыыга тиксэр. Ити кэми балык тиксиитэ диэн ааттыыллар. Күөл кытыытын отун төрдө күһүҥҥү хаҕыс хаһыҥнартан кыдьымаҕыра тоҥон, кыра да тыалга кылыгырыы тыаһыыр буһук саҕанааҕы күннэр кэлэллэр. Муус туруон инэрэ иннинэ Чакылыччы халлыбыт хаар хаһыҥнаах түүннэр сытыы сулустарынан дьирбинэһэллэр. Дьэ, бу кэмҥэ мунду бөлүөхсэн хойутуу күөрдээн, күөл кытыытынан кута саҕатынан устар. Ону түбэһэ көрдөххө, уу үрдэ күөс оргуйарыныы өрө дьирибинии турар буолар. Бу кэми мунду бөлүөҕэ эбэтэр өссө бөлүөх кэмэ диэн ааттыыллар. Тиксии бөлүөх мундуга халыҥ үөрүнэн халҕаһалыы анньан уста сылдьаннар, кэбэҕэстик уонна өлгөмнүк тууга киирэллэр. Уотаҕытын көрөн дьон кыанар өттүлэрэ түргэн туттуулаахтара, сымсалара уонна атахтарыгар тирэхтээхтэрэ үчүгэй сүһүөхтээхтэрэ. Бөлүөх балыгын ыраахтан көрөн, ырыҥалаан, сыныйан баран сэмээр тыаһа суох тыынан сыбдыйа устан киирэн куйуурунан баһаллар. Сорохтор өссө куйуурдааҕар обургу гына анал баһар тэрил оҥостоллор. Дьэ манна төһө булгуттуйаргын түргэн, сылбырҕа туттуу быһаарар. Халыҥ бөлүөххэ түбэспит дьон биир үүккэ хаста да сомсо охсон ылаллар, ээр-сэмээр бөлүөх балыгын батыһа сылдьан үлэ оҥостон баһаллар. Балыгы маннык бултаһан балыксыттан улахан сатабылы уонна тыыга үөрүйэх буолууну эрэйэр. Булгуччу уйуктаах тыынан эрэ сылдьыллыахтаах. Сорох төһө да Дэмин таппытын иһин ыксыы тиэтэйэ, өлүмнэһэ сылдьан тыытын түөрэ үктээн сыыһа туттан ууга да түһэ сыһара түһэрэ да баар суол. Ууһута суох киһи бу ньыманан бултаабатаҕа ордук. Буһук саҕанааҕы эбэ силиигэ тиийэ дьаралытар тымныы уутугар чомполонуу, чаалыттарыы үтүөҕэ тиэрдибэтэ биллэр. Бөлүөх балыгын баһа-баһа сөп буола-буола кытылга тахсан сүөкээтэххинэ сатанар, олус элбэх мунньулуннаҕына дьалкыҥнаан тыы түөрэҥниирэ ордук бэргиир. Суола суох сур соноҕос баҕайы түҥнэһиннэ, тимирдэ да балыксыт бии бэйэлээх эрэйдэнэн, сыралаһан баспыт балыгыттан илии соттор, тыынын эрэ нэһиилэ куоттаран өлүү айаҕыттан тэскилэтэн кытылы буллаҕына таҥараҕа махтал, туһугар эмиэ кыһыылаах-абалаах балыктааһын. Мунду эмиэ собо курдук айылҕата айбытынан кыһын аһаабат, уу дириҥэр түһэн хамсаабакка да утуйбут курдук дөйөн далбааран турар. Хайа баҕарар күөлгэ балык күөл дириҥэр кэнэлитигэр кыстыыр. Кырдьаҕастар дьара ол эрэн киэҥ киэлилээх эбэ балыга дьэбэрэтин хаһан дириҥэтэн тоҥоруулаах да кыһыны туоруур дииллэр. Ону балык хаһыыта диэн ааттыыллар. Саас куйуур кэмигэр балык хаһыытын түбэһэ ойбон алларбыт киһи өлгөмнүк бултуйар. Дьон барыта кини тулатыгар чугаһаан ыксалаһан, тиэтэйэ-саарайа ойбон алларан үөмэхтэһэллэр. Куйуур биир туспа умсугутуулаах, атын аҕай абылаҥнаах булт дьарыга. Дьара күөл көлүйэ балыга улахан тоҥоруулаах тымныы кыһын дөйө тоҥон өлөр, саас атан өлбүт балык кытылга тиксэн күөдэл таһаа буолан сытарын киһи түбэһэн көрөр. Араас көтөр-сүүрэр кыыл-сүөл онно мустар. Тоҥот саҕана кэннэ арҕаҕыттан саҥа тахсан эмэһэтин бүөтүн субу толугур гына ыһыктыбыт хараҕа хараҥарыгар диэри торҕоннообут лэппэрдээн оҕонньор атан тахсыбыт балыгы сытынан-сымарынан дөбөҥнүк булан иһэ ыларынан тото сиэн-аһаан абыранар. Балык ойуурдааҕыта Ойуурдааҕыга дылы күһүн унньуктаах уһун кыһыны кыстыыр уутун булунуор диэри күүскэ аһаан өллөнөр, мэктиэтигэр үөһэ кытта мэлийэр. Күһүн бултаммыт эмис балыгы үөллэххэ сыата уокка тамалаан сырдьыгыныыр. Күөнэх мундуттан, соботтон уратыта диэн, күһүн отой эрдэ муус тоҥну да сырыырҕаабат буола дөйө бөҕүөрэр, үрэх дириҥ элгээнин түгэҕэр түһэн кыстыыр. Собо, мунду сүнньүнэн күөлгэ ыырданар, оттон күөнэх үрэх балыга. Онон сылдьар сырыытыы сирэ киэҥ, сири-сибиири биир гына тэлэһийэр. Сайыы таҕыстар эрэ сыккыһы батан аабы сирдээх маардары, толооннору, үрэх баҕарахтарын биир гына кэтэн, саас эрдэ чалым ууга тахсар. Хаар да иһитэ уулла илигинэ толоон, налыы дьара уутугар баҕана, баҕаны кытта биир кэмҥэ ыыр. Собо ыан иннинэ сынньанар, саҥа төрүөҕү ууһатарга бэлэмнэнэн аһыыр-сиир, күүс-сэниэ эбинэр, соҥуруота эрдэ ситэр буолан ньалыар ууга маҥнай ордук хоту атыыр собо тахсар. Бу кэмҥэ иһин кыратык да ыга туттахха үүт-үкчү чөчөгөй курдук тыга сылдьар соҥуруоланар. Сотору арыый хойутаан искэҕэ дьэ ситэн кытыыга тыһы собо сырыырҕаан барар. Ийэ собо искэҕэ сымныыр-убуур илимҥэ иҥиннэҕинэ араарарга биир кэм дьаалытынан тохто сылдьар, тыы түгэҕэ барыта искэх буолар. Маны собо ыары ханчыалаабыт дииллэр. Собо ыыр кэмигэр үгэс курдук бэйэтэ туспа ураты күннэр түүннэр үүнэллэр. Эбэлэр киэҥ нэлэмэн уулара били күнүс күн уотугар эрэһэ долгуннарынан эймэнэ оонньообуттара тохтоон тыаһы иһиллээбиттии биир кэм хараарса мэндээрэллэр. Силигилээбит бочур тыа Күөл иһийбит ньууругар сэбэрэтин көрүнэн сүүһүн аннынан одуулуур, уу чуумпу луҥку түүннэр сатыылыыллар. Түүн собо ыыр кэмигэр таска тахсарыттахха, ийэ айылҕа барахсан сып-сылааһынан илгиэн уу нуһараҥын бүрүүкээбит буолар. Ардыгар ибир-сибир ичигэс иһирэх ардах ибиирэр, ибиирэн ыла-ыла астар хойуу туман онон-манан ойдом-сойдом аһаҕастанан күөл хордоҕой сирдэр үрдүлэринэн устан тараадыйан турара ураты иэйиини үөскэтэр. Тулаҥ барыта нуоҕайбыкка, нусхайбыкка, сураһан баран сөпсөспүккэ дылы ылы-чып баран уоскуйан туох эрэ кэрэ түстэниитэ кэлиэхтээҕин кэтэспиттии иһийэ чуумпуран, сэргэх кулгааҕын сэмээр сэгэтэн, өрөйбүттүү-чөрөйбүттүү дьикти көстүүлэммитэ куту-сүрү кутугуната хамсатан атын аҕайдык абылыыр. Собо ыыр луҥку түүннэригэр күөл ньалыар уута ыаммытынан үүт курдук сылыйар. Тэлгэһэҕэ туран болҕойон иһиттэххэ, эбэ кытыыта бүтүннүүтэ балык искэҕин ыан мөхсөрүнэн бүллүргүй чалымныы-чолумнуу тыаһыыр. Сир иҥи үрдүнэн кэтэһиилээх күүтүүлээх күндү түүннэр, собо ыамын, үүт тураан нуһаран түүннэр түүннэрэ үүнэллэр. Собо төһөҕө ханна ыыра, хайдах саас кэлэриттэн эмиэ тутулуктаах. Ол эрэн кэмэ кэллэ да айылҕата таайан син биир ыыр, хахсаат тымныы сааскыга ыксаан искэҕин күөл үөһүгэр тоҕор, онтута түргэнник өҥүйэн ситэ охсубат, собо илимҥэ тутара, тууга киирэрэ аҕыйыыр, балыгы астаан хаһааныы уһуур тэнийэр. Күөл балыга барыта биир кэмҥэ ыыр буолбатах, сорох эбэ эрдэ ырбыылаан, мууһун сайҕаан дьуххалыыр, уута кэмигэр сылыйан, собото эрдэ сырыыргыыр. Оттон сорох күөл хойуоран түгэҕэр диэри бүтэйэ тоҥон, ийэ уута кыччаан, тоҥмут мууһа халыҥа бэрдиттэн түргэнник ситэ уулла охсон биэрбэккэ турку бөҕөтүн түөрэҥэлэтэн, отой хойут биирдэ мууһун көбүтэр. Онон биир күөл балыга хайы-ах ыан бүппүтүн кэннэ атын күөл собото саҥа ыан эрэр буолар. Собо биир дьикти уратыта бычыах-бычыах, хаста да төхтөрүйэн ыыра. Бастакы улахан ыам бэс ыйын саҕаланыытын эргин үс-түөрт күн барар, иккис ыам бэһин ыама диэн ааттанааччыта бастакы ыам кэнниттэн уонча хонук буолан баран икки-үс эрэ күннээх. Үһүс ыам отун ыама диэн. ааттанааччыта. От ыйын саҥатыгар бэрт кэмчитик биллибэккэ-көстүбэккэ биир эмэ түүн буолан ааһар. Ону илимҥэ туттарарыттан искэҕэ тохторуттан билиэххэ сөп. Бастакы улахан күргүөмнээх ыам кэнниттэн үгэс курдук тыалырар-кууһурар, ону айылҕа барахсан балыгын искэҕин дьалкытан, сэмээр бигээн, ыама үөскүүрүн ситэрэн түргэтэтэр дииллэр. Собо ордук тыһыта ыан баран күөл түгэҕэр дириҥҥэ тимирэн сынньанар, тыһы собо искэҕин сүүрдэригэр айылҕатын сиэринэн ыарыыланар, ньылбыйар, оттон атыыра ханнык да үгүс көтөр-сүүрэр атыырын кэриэтэ ыам сүпсүлгэнин соччо баардыылаабат, онон тыһытын курдук уһуннук уу түгэҕэр тимирэн хаалбат. Ол да иһин сааскы ыам кэннинээҕи илимҥэ үксэ соҥуруолаах собо тутар. Дэлэҕэ да күөс хоторулуннаҕына соҥуруолаах собо түбэспит киһитэ «Оо, Оксиэ, миэхэ эмиһэ соҥуруолааҕа түбэстэ» диэн үөрүө дуо, оттон сайын көбүү кэмигэр тыһы собо ордук хото элбиир. Балык көбүүтэ от ыйын ортотун эргин саҕаланар. Куйаас, чуумпу, халыҥ былыттаах луҥку күннэргэ балык күүскэ көбөр. Сорох дьон ону көбүү балыга дииллэр. Дьэ бу кэмҥэ өскөтүн күнүс тыаллаах буоллаҕына күн киириитэ астыбытын кэннэ чуумпуга балык кытыыга тахсан аһыыр, тиксэр, ордук хото сырыыргыыр кэмигэр унньуктааһын эбэтэр маарылааһын саҕаланар. Тыаллаах-куустаах күн Күөлгэ илими бодьуустаһыы туһугар сыралаах эрэйдээх үлэ, ол иһин тыал намыраабыт, астыбыт кэмигэр киэһэ эбэтэр сарсыарда эрдэ үтүллэр, көрүллэр, тыалга балыгы араары илимиҥ кылын быһыта тыытыаххын сөп. Кыл илим бэрт эрэйинэн, үгүс үлэнэн таҥыллар тэрил, онон харах харатын курдук харыстаан илдьэ сырыттаххына сатанар. Эбээ биһикки чороох маспытын сонос үөл маһы быстан оҥостобут, синньигэс хаппыт маһы чороох гынан сэрэхтээх, буорга күүскэ батары анньар кэмҥэр тостуон сөп, оччоҕо тыыҥ эргийэн түҥнэстэн мүччү туттан ууга да түстэххинэ көҥүл. Эмээхсин хаһан да хаппыт маһынан чороохтоммот буол диэн сүбэлиир. Биһиги күөл чороохпут төбөтүн хойуу мутукчалаах эбэтэр сэлибирэс сэбирдэхтээх синньигэс лабааларын сарбыйан кэбиспэппит, ордоробут. Ол дириҥ уулаах, киэҥ киэлилээх эбэҕэ ыраахтан таба көрөрбүтүгэр туһалыыр. Тыынан сэмээр дэйбэҥнэтэ устан илимнэр Илимҥэр чугаһаатаххына балык элбэхтик туппут буоллаҕына, чороох төбөтүн илбиргэһэ ибигирии хамсыыр, чуумпуга ууттан быкпыт төрдө эрэһэ иилэринэн ирбинньиктэнэ турара көрөргө астыга сүрдээх. Оҕонньоттор эрдиини хайаан да түөрт кырыыланан кырыылаан оҥороллор, булгуччу иэдэстииллэр, өскөтүн эрдии Тутуллар маһа биир тэҥ бөкүнүк буоллаҕына хайа эмит ыксаллаах түгэҥҥэ ордук кусчуттар салбахтара ханан хайысхаламмытын билбэккэ кураанахха күүскэ анньынан ууга ньимис гыннаран тыылары түөрэ эргийиэн сөп. Бэйэлэрэ ууга түспэтэхтэрин иһин туорайга уурбут сааларын, сээкэй малларын-салларын мүччү туттахтарына да көҥүл. Балыгы астыыр, харайар ньыма элбэх, сир-сир аайы араас Аны астаабыт балыктарын дьон эгэлгэлээн ааттыыллар, ол эрэн балыктан оҥоһуллубут сүрүн астарбыт ааттара биирдэр: хохту, барча, хачымаас, буорса, дьалтах, дьаакы, буһарча, лыыба, сыма. Лыыба уонна сыма ыкса күһүн, үөн-көйүүр суох буолбутун уу тымныйбытын кэннэ буһук саҕана эбэтэр муус үрдүнэн оҥоһуллар астар. Сыма лыыбаттан атына диэн ууга оргутан Тэптэрэ түһэн ылбыт мундугун иһиккэ кутан ныһыйан, хааһы оҥорон баран тоҥоруллар. Лыыба кэм ысталлаах эбит буоллаҕына, сыма биир кэлим ньолҕоорхой ас, онон аҥаардастыы сиэниллибэт, үксүн үөрэҕэ кутан булкуйан туспа суол ас гынан аһыныллар. Күнүс дьоммут дьиэлэригэр көстүбэттэр даҕаны холкуос үлэтэ хаһан бүтүөй, халлаан сылааһа үчүгэйэ бэл, күөл уҥуор сээкэйи түбүгүрээччилэр күннэрин-дьылларын халтайга барыамаары өйүөлэнэн, ыһыктанан сылдьан үлэлиир сирдэригэр үрдүттэн аһыыллар. Билигин эбэм биһикки сүрүн үлэбит балык астааһына, туһугар эмиэ элбэх сыралаах, бадьыыстаах үлэ. Күн аайы олорор эбэбит барахсан эмис соботун тото-хана сиибит, хамыйаҕынан халбыллар хоргуннаах миин астына дуоһуйа иһэбит. Дьоммут үлэлэригэр ыһык гынан үөлбүт собону мундуну мэлдьи илдьэ бараллар. Мунду хохтулуур сибиэбит даардалара тэлгэһэбитигэр кыал, тыал-куус сайа охсор, күн уота үчүгэйдик көрөр аһаҕас сиригэр тураллар. Былырыын туттуллан баран түүрүллэн чөкө баайыллан ууруллубут сибиэлэрбитин даарда үөһэ тэлгэтэбит. Сибиэ туу киэнинээҕэр сонос маһынан син биир туу курдук үксүн ситиинэн өрүллэр. Сорох дьон быстахха алдьаммыт ардьа эҥэлэйин да туһаналлар. Тымтайга сүгэн аҕалбыт мундубутун чабычахха кутан баран көтөҕөн мадьалыта сылдьан иҥнэрэн сибиэҕэ тарҕата кутабыт, баҕатын чохотун уутун кыыһын ылҕаан ылан ыраастыыбыт. Мундуну сибиэҕэ халыҥ гына куппаккын, олус хойуу гыннахха тыал-куус курдары охсубат. Сургуйбат буоллаҕына кыайан хаппат, сахсырга саахтаан сытыйыан-ымыйыан да сөп. Мунду омос көрүүгэ төһө да хараҕа хойуоран түүрүччү барбыт курдугун иһин истэҕэ өлө элбэх Искэҕэ өлө элбэх буолан түргэнник хаппат, ордук күнэ суох, сөрүүн күннэргэ тыаллааҕын да иһин биир кэлим уһуннук сытар. Ардах түһэр да түбэлтэтигэр сибиэ үөһэ тэлгэтиллибит мундубут, мундубутун хомуйбаппыт, эрдэ бэлэмнээбит хатырыкпытынан самыыр хоппотун курдук таҥалайдаан чөкө сабан кээһэбит. Куйааска сибиэ Үөһэ кутуллубут мундуну сахсырҕа буулуур, тыалга эрэ арайама, онон сибиэ анныгар тимир солуурга түптэлиибит, буруону хойуннараары кытыан эбэн биэрэбит, сылгы саҕан түптэлээтэххэ бэрт минньигэс сыттаах от күөх өҥнөөх буруо тахсар. Кытыан умайбыт буруотугар ыһаарыллыбыт хохтомтоно өссө эбии минньийэр, балык сибиэҕэ симэ соҕус кутуллубут буоллаҕына үөһэ өттө хаппытын кэннэ эргитэн бэриллэр. Сөптөөҕүн хаппыт дии санаатахпытына хохтубутун Сибиэтиттэн хоҥнорон чабычахха хаалаан дьоҕус сандалы сирэйин саҕа айахтаах огдоммутугар аҕалан кута-кута үрүллүбүт ынах тириитинэн бүрүйэн баран чиҥиэр диэри дэлби тэпсэбит. Бу курдук хас эмэ күнү быһа үлэлээн огдоммутун толоробут. Мунду отой сурдьугунуу сылдьар буолуо диэри хатыахтаах. Көрөн-истэн ситэ хатарыллыбатах балык түүнүгүрүөн сөп. Эбэм биһикки бөдөҥ мундуну туспа арааран дьаакы дьаакылыыбыт, бөдөҥ талыы мунду хохтута, эттээх мундуну хатарыы өссө уһун. Ону ол диэбэккэ анаан үлэ оҥостон бадьыыстастахха чахчы үчүгэй, тотоойу ас диэн кини буолар. Аны собону барчалааһын биир туспа үлэ. Илимҥэ иҥнибит бөдөҥ, лэһигирэс собону хатырыктаан баран үтэһэҕэ үөлэн буһарыллар, онтон иһин Сиирэ тардан хайытан өлүөн искэҕин ылан аҥардастыы да, суораты, күөрчэҕи да кытта булкуйан сиэххэ сөп. Үөлбүт собо буһан тахсан үтэһэтиттэн сулбурутуллан сойбутун кэннэ тиэрэ ууран сытан сиһин уҥуоҕун бата хайытыллар, бөдөҥ уҥуоҕун барытын ылҕаан ылыллар, төбөтүн туспа бэйэтин эрэ оргутабыт. Уһуннук оргуйдаҕына сыата хоргуна итирдэнэ үрүмэтийэн сүрдээх, ону эбэм Хамыйаҕынан кытыйаҕа халбыйар, онтон бытыылга кутан бүөлээн уҥучахха ууран кээһэр. Халбыллыбыт балык хоргунугар лэппиэскэни уймаан сиэтэххэ минньигэс ас диэн ол. Бытыылка бытыылга кутуллан хаһаас диэн ууруллубут балык хоргуну отой төбүрэҕэ миинэ суох буолуохтаах. Сыаны хоргуну кытары эттээх миин халбылыннаҕына иһит түгэҕэр түһэн, өр турдаҕына хаарыан аһы сытытан кээһэр. Ол иһин эбэм Балыгын хоргунун сөп буола-буола туруора түһэ-түһэ хат-хат сыымайдаан туспа иһиккэ кутар, ыраастан ырааһын дьэҥкирин эрэ хаалларар. Балык сыата эмтээх, сатаан эмтэннэххинэ улаханнык туһанаҕын. Туох ханнык иннинэ ордук сэлликтээх дьоҥҥо ханнык да сыа абыраллаах эмп. Тыҥаларынан аһааҕыран ааспат-арахпат сөтөл ыарыыламмыттар, хархахтаммыттар, бэл ыт сыатын кытта сииллэр, онтулара сүрдээҕин туһалыыр эбит. Үөлбүт собо тылын омугуттан арааран туспа ылан анал кыһыллыбыт кыра тыймыы үтэһэлэргэ ытырыа гына кэчигирэччи үөлэн баран моойторук олуктаах ампаар муннугар хайдыгас быыһыгар анньан хатарабыт, тыл күн уотугар түргэнник хатар, сыата сап-саһархай буолан иҥэн хаалар, ыстаатахха биир кэм бырдырҕас минньигэһэ диэн эрэйэхсит. Хаппыт собо тылын дьон олус күндүркэтэн мааны кэһии оҥостоллор. Бөдөҥ уҥуоҕа ылгаммыт собобутун этин илдьириппэккэ сэрэнэн сибиэҕэ тэлгэтэбит, иһэ-үөһэ ылыллан буспут буолан хохтутааҕар түргэнник хатар. Сибиэ сибиэҕэ балыгы хатарыы бэрт табыгастаах ньыма. Аллараттан үөһэттэн салгын хото сайа охсоруттан чэмэлкэй күннээх курааҥҥа баҕас астанара дөбөҥ, түргэн. Хачымаас Барча иккис арааһа. Сорохтор буорса дииллэр. Кыра быччыкыны, куллукуну хатырыктаан баран үтэһэҕэ мундулуу туора үөлүллэр, үчүгэйдик буспутун кэннэ сулбурутан сибиэҕэ кутуллар. Хачымаастааһын барчалааһынтан атына диэн балыгын уҥуоҕун иһин уҥуоҕун иһин араарбаккын. Онон истээх-үөстээх быччыгыны хохту курдук элбэхтик үлэлэһэн сурдьугунуу сылдьыар диэри хатарыллар. Дьон астанан Аһыыллара араас, сорохтор тииһэ-уоһа суох өттүлэрэ хачымастаабыт балыктарын бурдук курдук үлтү сынньаллар, уҥуоҕун кытта бытарытан мэлийэн кэбиһэллэр. Иһэ-үөһэ ылыллыбакка барыта хатан ас буолбут балык тотоойу. Ол эрэн уһун кэмҥэ аҥаардас хачымааһынан аһылыктаммыт киһи тахсан киирэригэр хойуута хатан, тааһыран, тумнаҕыран эрэйдэниэн сөп. Хачымааһы хаппыт балыгы кытары бииргэ хайаан да үрүҥ аһы булкуйа аһаныллыахтаах. Дьалтах. Кыра быччыкы сиикэйдии хатарыллыбыта. Хачымаастан уратыта диэн баһын, иһин араарыллар, хатырыктаммат, эмиэ хохтулуу хатарыллар. Үтэһэҕэ үөлэн халаҕытан сиэниллэр. Эбэм биһикки собобутун, мундубутун сайыҥҥы дьиэбитигэр туруорбат балаҕаммыт сирэй оһоҕор үөлэбит. Хахха сир буолан аһаҕас халлааҥҥа кулуһун уотугар үөлэр курдук тыал-куус мэһэйдээбэт, собо үөлэ үөрэнэммин нэмин табан эмээхсинтэн хаалсыбаппын. Элбэх искэхтээх, өллөөх балык түргэнник буһа охсубатын иһин сотору-сотору көрөн-истэн эргитэн бэриллэр, инньэ гымматыҥ да аны уот суоһаан собо хоруорар кутталлаах. Оччоҕуна амтана алдьанар, аһа хатар, хара хоруунан бүрүллэр. Ыыс араҕас буола саһарчы буспут собону сойутабыт, онтон биирдэ үтэһэтиттэн арааран остуолга сулбурутабыт. Киһи илиитин сиир итии балыгы бэйэ-бэйэтигэр батыһыннарбакка тэлгэтэн сойутуллар. Сүмэһинин иһигэр иҥэринэн сыатыгар саһарчы буспут собо һыттыын-сымардыын астык аҕай ас. Собо үөлэр тиит үтэһэлэрбит үтэһэлэрбит бобо баайыллан кирээдэ үөһэ чөкө хараллаллар. Улахан Баһылай кыспыт үтэһэлэрэ балык сулбуруйан түспэтин диэн анал туорайдаахтар. Балыгы үтэһэҕэ сатаан нэмин табан үөлүү бэйэтэ туспа үөрүйэхтээх. Бөдөҥ собону туруору, быччыкыны мундуну туора үөлүллэр. Балык хоргунун илимҥэ, тууга эрэ киирбит балыктан астаан ылан мунньунартан ураты өссө биир дьикти ньыма баар. Ол хайдах дьыл буолбутуттан быһаччы тутулуктаах. Сорох сыл кыһына бытарыттан түһэн олус тымныы буолар, оччоҕо дьара күөл көлүйэ уута дөйө тоҥон балык атан өлөр. Саас атан өлбүт балык кытыыга тиксэн туох да баһаам мунньуллар. Дьон ону көрө сылдьан хомуйан ылаллар уонна улахан күөскэ лыглырыччы оргутан аҥаардас дьэҥкир хоргунун эрэ баһан ылан мунньуналлар, этин сиэбэттэр. Дьэ онон сааскы сайыҥҥы балыгы астааһын хаһааныы туһугар эмиэ туһугар эмиэ бэрт элбэх эгэлгэ эридьиэстээх түбүктээх үлэ. Киэһэ өттүгэр мин иллэҥсийэбин, доҕотторбор дьүөгэ кыргыттарбар барабын-кэлэбин, кинилэр да биһиги ааммытын саппаттар. Эбэм хаһан да таах си-дьүгээр олорбот, наар тугу эмэни иистэнэ, туппахтыы убахтыы сырыттаҕына эрэ сатанар. Мытыйыс оҕонньор сарсыарда бэрт эрдэ биһиэхэ тымтай тиктэрээри, ыраас эттээх туос, тымтык мас, үөл талах аҕалан кэлэ сылдьыбыта. Мин урут эбэбин кытта хаста да туос тымтай тигэн турабын, онон билэр үлэм, үөрүйэхпин. Тымтай тигиитэ улахан уустуга суох. Оҕонньор үлэтин сарсыарда саҕалаан бараммын, киирэ-тахса үлэм быыһыгар кыргыттары кытта сээкэйи кэпсэтэ-кэпсэтэ киэһэ эрдэ сөпкө тигэн бүтэрбитим. Уйбаныаба Боруско туоһунан иһит тигэргэ кэм үөрүйэх, оттон Мытыйыс Маарыйата төрүт сатаабат, тымтай хайдах тигиллэрин билбэт эбит этэ. Маарыйа миэхэ илии-атах буолан көмөлөһө-көмөлөһө, син судургу эбит ээ, киһи үөрэннэҕинэ тигииһи диэн саҥа аллайан сүрдээҕин сэҥээрбитэ. Тымтай балыксыт арахсыспат аргыһа. Туос тымтай сүгэ сылдьарга чэпчэкитэ, тутарга-хабарга табыгастааҕынан тэҥнээҕэ суох иһит. Өссө сэрии буолуон инниттэн араас күн эгэлгэ тимир, таас иһит элбээбит эрээри, дьон туостан тигиллибит иһиттэрин ордороллор. Туос иһиккэ ас дьүдэйбэт, Уһуннук тулуктаһар, оннооҕор өҥүрүк куйааска үүт өр аһыйбакка турар. Биирдиилээн кэтэх сүөһүлээх ыаллар хас ыам аайы ыабыт үүттэрин тус-туһунан чабычахтарга кутан уураллар. Биһиги ыал үүт кутар алта чабычахтаахпыт. Эмээхсин тимир иһити соччо ахсарбат, туос иһиккэ кутуллубут үүт ордук үрүттэн эрдиир. Эбэм Быркылаах уҥуор тахса сылдьан холкуос саҥа сэппэрээтэрдэрин көрөн баран туһата суохтаах үлэни үксэтэр сэптэр эбит диэн кэлбитэ. Далбар Сабарай чабычахха куппут үрүттэммит үүтүттэн сэппэрээтэр сүөгэйдээбититтэн итэҕэһэ суох сөҥ сүөгэйи хамыйаҕынан халбыйар. Таптайан арыылаабыт арыыта да ол сиэринэн син биир хаалсыбат. Кини халбы Быт үүтэ букатын сыата суох буолар. Эбэм туоһунан тордуйа үүтүттэн саҕалаан дьоһуннаах күтүр улахан ыаҕаска тиийэ тигэр, арай саар ыаҕаһа тигэ илик быһыылаах. Тээгиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ мин кыра кыыс оҕо сырыттахпына ийэм таҥас-сап иистэнэрин таһынан туос иһит эгэлгэтин тигэрэ, бэйэтигэр иһит-хомуос хомуос оҥосторун таһынан Үлэҕинэн, биирдиилээн дьоҥҥо, колхуоска, артыалга кытары тигэрэ. Араас моһуоннаах дьикти кэрэ дыргыл сыттаах, сороҕо сиппит, сороҕо саҥа тигиллэн эрэр туос иһиттэр, тымтакалар, мэчикээттэр, ыаҕайалар, ыаҕастар, чабычахтар, туос сар тымтайдар, бэл күтүр улахан саар ыаҕастар кытары күлтэһэн үрүт үрдүлэригэр кыстанан туралларын бу баардыы өйдүүбүн. Хатыҥ мас барахсан сатаан табан туттар, туһанар киһиэхэ биэрэрэ үгүс. Туоһа күн араас иһит илим, муҥха хотоҕоһо, бэл тыы ураһа буолар. Чэриитэ, үөһэ, чэй, уута сэбирдэҕэ, эмп, кунааҕа, түөн кыата, Удьурҕайа, хамса, быһах уга, эмиэ да иһит, умнаһыттан туттар тэрил, дьиэ тээбиринин эгэлгэтин оҥороллор. Эмэҕирдэҕинэ куопчаахаана, хоҥоллойо, бэртээхэй күөдьүтүү, аны ытын муннунан саары тэрбэһэ ыас хара өҥнүүллэр. Быһатын эттэххэ, хатыҥтан тугу да ордорбокко бүтүннүүтүн туһаҕа таһаараллар. Онно барытыгар киһиттэн мындыр өй эрийиллэр. Хатыҥтан оҥоһуллубут сэп-сэбиргэл бөҕөтүнэн, таҕатынан тэҥнээҕэ суох. Туос тымтайы маҥнай киһи тигэрин көрдөххө, бырыынчык үлэ курдук эрээри, бэйэҥ илиигинэн ылсан иистэнэн бардаххына, үөрэннэххинэ туох да уустуга суох. Төһө улахан тымтай оҥоһулларыттан көрөн икки хос утарыта саастарынан тиийэр туос бэлэмнэниллэр, өрүс үрэх тардыылаах чараҥ араас ыраас эттээх бөдөҥ хатыҥын туоһа иэннээх уонна халыҥ буолан ордук бөҕө. Сонно хастаммытынан туос тигэргэ дөбөҥ, сымнаҕас, үлэтэ чэпчиир, дөбөҥсүйэр. Хастаабыт туоскун хойут туһаныам дии санаатаххына субатын таска сааһын, уһаты гына түрдьэлээн баран сииктээх хахха сиргэ эбэтэр оҥкучахха ууруллар, оччоҕо туос туора бүүрүктэрэ түрдэстибэттэр. Хатыҥ туоһун түмэдьитин Таманын алдьаппакка хастаатахха туох да буолбат, син биир үүммүтүн курдук үүнэ, чэчирээбитин курдук чэчирии турар. Туос тымтай мээрэйигэр татымсыйдаҕына атын тэҥ халыҥнаах лоскуйу кырыйан самыы тутан хаамтара анньыы сиигинэн тигэн салҕаныллар. Тымтай көҥдөйө икки хос хардары-таары саастаах туостарынан тигиллэр, субалара бэйэ-бэйэлэригэр утарыта тутуллан ис-истэригэр киллэриллэр. Иһити сиигинэн тэстибэтин диэн сиэл ситиинэн эрэ тигиллэр. Сиэл ситии көнтөс иннэтин хайаҕаһын бүөлээн кэбиһэр. Оттон өскөтүн кыл ситиинэн тиктэххинэ ситии хайаҕаһы кэҥэтэн иһит тэстимтиэ буолар. Тымтай ис Көҥдөйүн уһаты сааһынан өҥүн тас гына эрийэ тутан, кыратык хардаран оҕус иигэ сиигинэн холбуу тигиллэр, онтон тас туоһун өҥүн искэ гына ис көҥдөйүн таһынан эрийэ тутан мээрэйдээн ылан баран эмиэ холбонуллар. Ол кэннэ бэйэ-бэйэлэригэр кэтэрдиллэр. Суор холотун кэриҥэ кэтиттээх гына туос уста сааһынан үрүт уонна алын курдара оҥоһуллаллар, тымтай үрдүгүттэн тутум курдугунан кылгас тиит мастан тыыран икки илии кэтиттээх уонча чараас сарды икки бастарын тэҥҥэ тимирдэ, курдар истэринэн туруору анньыталыыгын. Сонос үөл талаҕы ортотунан хайытан икки өттүттэн чарааһата дэхситэлээн баран тымтай тас өттүнэн тутан иэҕиллэр. Талах бэттибэтин туһуттан тиискинэн ытырбахтыыгын, сэрэнэн тутан-хабан тобукка ньиккэрийэ-ньиккэрийэ дэлби имиллэҥнэтэҕин, онтон хатаран кээһэҕин. Ии тымтай ньолбоһох моһуонун ыла хаппытын кэннэ үөһээ бүүрүгүттэн тойон эрбэх кэтитин курдугунан тутан, хабарҕалыы сиигинэн анньан тымтайы курдуу туттараҕын. Тымтай сүгэр быатын тириини тэлэн икки уһугун түмүктүү баайталаан ии иһинэн уган, үргүлдьү иини кытта бииргэ туттара хам тигэн таһаараҕын. Көҥдөйүн алын бүүрүгүн кыратык итии ууга уган сымната түһэн баран, таска иэҕэ эргиччи ытырыллар. Түгэҕэр хардары саастаах икки хос туос бэлэмнэниллэр. Түгэхтэри өҥнөрүнэн утарыта үрүт үрдүлэригэр тутан, тымтай көҥдөйүн олордьу ууран бэлиэтээн, сурааһыннаан ылыллар. Кырыйаргар сурааһын тас өттүнэн кыратык сабырыйа сылдьарын курдук ордоруллар. Онтон түгэхтэри тэҥнии тутан, куустара, иҥнэри анньан тымтай алын бүүрүгэр холбуу тигиллэр. Өссө бу курдук тигиэҥ иннинэ түгэҕи түөрт сиринэн иҥиннэрэн туттаран кээһэҕин, оччоҕо түгэх лоп-бааччы ордук хоһо суох олорор. Туос иһит хайыннаҕына, мутугун үүтэ таҕыстаҕына тэстиэ диэтэххэ ыаһыахха сөп. Туоһу уматан баран уулаах иһиккэ таммалатан ыаһын ылыллар. Иһити тиит мас сымалатын, дьэҥкир сымалатын туспа сылытан эмиэ ыаһыахха сөп. Тиит ыаһын уһуннук ыстаатахха иирэн бытарыйан хаалар. Туос, тымтай кэннэ өссө сарт уонна талах, бэстиэл тымтайдар бааллар. Маҥнай хомурах бөдөҥ бырдаҕа биирдиилээн дыыгынаан баран кэлин симэлийэн эрдэҕинэ аны ыам бырдаҕа түһэн барда. Мин убайым Улахан Баһылай күөлгэ үрэххэ укпут тууларын көрөбүн, үөскэ үтүллүбүт илимнэрин тардабын. Тууну дьон угаайыга араастаан албастаан угаллар. Ким эрэ биир элээннээх, ким эрэ икки элээннээх сантыы быһыттыыр, ким эрэ куоҕайа сантыы гынар. Сорох күөлтэн үөскэ тараҕана быһыта охсор. Аны муус турдаҕына, халыҥаатаҕына былдьатыкка туу ууга хам тоҥор кутталланнаҕына, үөстэтэ киллэрэн ойбон алларан, икки тууну атахтаһыннаран, бэйэлэринэн саантыылаан хардары-таары айахтаан угаллар. Быһыт үрэх ордук синньиир, чычааһырар сиригэр охсуллар, сытыары да буолар, туруору да буолар. Туруору титирик быһыт үөһээ эрэ өттө тылбыйыллар. Улахан сүүрүгэ суох үрэххэ тууну сэтэринэн да быһыттаан угуохха сөп. Эбэбин кытта балык астаан хаһаанан бүттүбүт. Элбэх ас хаһаастаах киһи бэйэтин бөҕөхтүк сананар. Саныы-саныы ис-искиттэн үөрэҕин. Тыынан уста сылдьан сытыы хотуурунан тэриллибит кута быһыыһыгар иирээххэ угулла сытар тууну өндөтөрбүн оҕолор кытылы бата сүүрэ-сүүрэ тэйиччиттэн кыҥастаһаллар. Чоойун хайаан да ыһыытаан ыйытар: «Аанаа, төһө мунду киирбитий?» Туу мэлдьи да астаах буолар, отой мэлийэн кукуччук курдук кураанах суй тахсыбыт суох. «Син, син, баар-баар!» Туу баттык маһын ылан баран көхөнөн оруубун саҥардыы өрө өндөтөн эрдэхпинэ тууга киирбит балык бастаан илиибэр бүтэйдии ибигириирэ биллэр, онтон өссө көтөхтөхпүтүнэ биирдэ эрэ өрө бырылыы, бырдьыгыныы түһэр. Ол астыга сүрдээх. Сэрэнэн ылан ууран тиэрбэһи чурумчу, туймуу арааран тылбыытын ылан тыыбар туран эрэн тымтайбар таҥнары сүөкүүбүн. Кытылга турар Баһыычаан тулуйбат-тэһийбэт «Хайа төһөнүй, бэҕэһээҥҥи саҕа баар дуо, испит кэкэлииһи дуу, күөнэх киирбит дуу» диэн омун-төлөн оҕо үрүт-үөһэ ыһыытаан токкоолоһор. Биир эмэ үтэһэ күөнэх киирбит буолла да хайаан да сонно ылгаан ылан сирэй оһоххо үөлэн сииллэр. Хата дьонуҥ күөнэҕи араараллара сүрдээх күндүргэтэр ахан астара. Баар-баар, биир ытыс баҕас баар быһыылаах. Баһыычаан үөрүүгэ, үөрүүтэ үксүүр кубарыччы барбыт дьыгынаал ыстаанын дуомаҕа халҕайан ыксатыгар ыксатыгар турар чоойуҥҥа туһаайан сэмээр соҕус ол эрэн киһи истэрин курдук «Баар үһү, үөлүөхпүт, Аана биир ытыс кэкэ-кээриҥэ киирбит» диэтэ. Ол аата биир эрэ ытыс буолбатаҕа буолуо ити киһи, киһи биир ытыс диэбит буоллаҕына хас да үтэһэ күөнэҕэ чучуолкай диир. Күммүт күөнэхпит тахсыбыт, күлгэри көнүүтүн көммүппүт диэн боллургуур чоойун ахтата бурбуйар, тиийэрэ чугаһаабыт ыстаанын өрө тардынан баран сыппатын чиҥэтэн баана-баана. Эниэ үөһэттэн уолаттары көрөн Биэрэ кыыс сүүрэн тэһээри, тээһэрийэн түһэр, күн букатын үөһэ тэмтэйиэр диэри утуйан онторбут кыыс соҕотоҕун бадалайдаан түҥ-таҥ таҥнан дуомнаммыт быһыылаах, сиэрэ суох уһун ырбаахы кэппитэ атахтара көстүбэт төһө киһи төбөлөөх ырбаахы бэйэтэ сүүрэн сайбаарыйан иһэрин курдук устар. Нырылыйан кэлэн чоойуннаах ыксаларыгар биирдэ хорус гынар. Супту көрөн миигин одуулаһар, бырдахтан көмүскэнэн икки илиитинэн даллаҥнатар, ынчыктаан ыҥыранан улахан дулҕа үөһэ ыттан туран тула-мала олоотоомохтуур. Дьогдьуурдаах тэллэрээттээх халадаай ырбаахыта боллойбут ынах этэрбэһин таһынан түһэн, толуу дьахтар күөл кытылыгар киирэн турарын курдук көстөр. Быһыычаан кэлэҕэйдээн кэтэҕэ титирэстии-титирэстии, «Көкөрүү чочоойуун, биэрэбит уһаан тахсыбыт» диэн төлө биэрэр «һы-һы-һы» диэн күлэн сыһыгырыыр. Чоойун Биэрэ ыксатыгар кэлэн кэккэлэһэ турар ытыһын кырыытын төбөтүн үрдүгэр тутан кыыс эҥил баһын суруускайдаан бэйэтин кэмнэнэр. Оҕобут миигиннээҕэр улааппыт ийэтин ырбаахытын кэтэр буолбут диир. Эдьиий, ол эдьиий туу көйөй Биэрэ миигин ыйа-ыйа былдыгырыыр. Күөнэх киирбит тутуу тутууга Эн күөнэҕи өһөбүлүүгүн, чоойун өрө хантайан батытыттан ыйытар: «Икэйдии эбэппин, ээ һуох хайдах сиикэйдии үтэһэҕэ үөлүллүбүтүн» Биэрэ муннун ньуххаммахтыыр, хараҕын саба түспүт ыһыллыбыт хойуу хара ньаассын баттаҕын кулгааҕын кэннигэр кыбытан ньыммахтыыр: «Ы-һы, һөбүлүүбүн Үөлүөхпүт уонна оҕобутугар бэрсиэхпит Баһыычаан улахан аһы астаан сиэри сылдьар киһи быһыытынан атын аҕай дьаһалымсыйар. Оҕолор бэйэлэрэ эрэ түмсэн сылдьан бүччүмнээн кэпсэтэллэр истэргэ дьээбэтэ сүрдээх, күлүүлээх, улахан дьон сэһэннэринээҕэр отой чыҥха атын кэпсэтии. Бэйэ-бэйэҕэ туох эрэ ураты истиҥ сыһыан, майгы-иһигили баар, дьикти ээ. Баһыычаан арыт-арыт хайа эрэ кэмҥэ тардыалатара бэргээн устунан отой эппэт кэлэҕэй буолан хаалар. Тугу эмит саҥараары гыннаҕына салгыны эҕирийэн баран айаҕын аппытынан халтаһаларын түргэн-түргэнник чыпчык-чыпчык гыннаран симириҥнэтэ-симириҥнэтэ сыҥааҕын быччыҥа күүрбүтүнэн ол курдук турдаҕа үһү. Барыах бартын кэлиэх кэлтин кэннэ биирдэ төлө биэрэр. Ардыгар айаҕын аппытынан туран туран баран кыайан саҥарыа суоҕун билэн тохтуур үөһэ тыынар, бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэйэн күлэн ылар. Сорсук устар үөрдээх моонньоҕоттор күөлү кыйа көтөн намыһаҕынан ааспыттарыгар уолаттар хордоҕойго тиэрэ түһэн сытан илиилэрин саҕа оҥостон түҥ-түҥ бух-бух диэн ытыалаан куһуйаллар. Бэл дулҕа үөһэ сэрбэнэн турар Биэрэ убайдарын үтүктэн аҥаар илиитин өрө көтөҕөн быычыкаа сөмүйэтинэн тугу эрэ үүттээн эрэ курдук эрийэ тута-тута бычык-бычык бычык диэмэхтиир. Чоойуннаах инилэрэ кыра киһи Лэгэй бэйэтэ да ас иҥмэтэх эттээх-сииннээх бэрт хачаайы уол эмиэ үөһэттэн үөскэ хордоҕойго сырсыакалаһар убайын ааҕы көрөн одуулаан кыҥналлан турар. Тирбэҕэ быалаах мас саатын сүкпүтэ саннын кэнниттэн уоһа чоройон көстөр. Хата төттөрүтүн саалаах киһибит кустары ытыах быһыыта биллибэт. Лэгэй, Лэгэй, кэлиий! Чоойун инитин ыҥыра, кыра уол өс киирбэх эниэни таҥнары сүүрэн кыбыгырайар, бөдөҥ дулҕаттан төбөтүн сыыһа нэһиилэ быгар. Эн тоҕо кустары ыппатыҥ саалаах эрээри, Баһыычаан кырдьык-хордьук туттан атын аҕай дэбдийэр. Биэрэ дулҕа үөһэттэн ыстанан түһээри уһун ырбааҕыттан энэлэйин үктээн Муус үөһэ быраҕыллыбыт баҕа курдук тас иэнинэн таралыс гынар. Убайдара омун дьон иттэннэри кэлэн түһэ-түһэ күлүүс да күлүүс. Баһыычаан обургу киһи буоллаҕын буолан дулҕа быыһыгар көлөттөн ынчыктыы ыытар балтын кэлэн хонноҕун анныттан өрө тардан туруорар. Та-та-таҥаһын бүтүннүү киртиппит диэн били бэйэтэ чэнчис сэбэр ахан киһиэхэ дылы сэмэлээн татыаххайданар. Эргитэн тэлэкэчитэ сылдьан оҕотун ырбааҕытын тэбиир, ытырыык эрбэһин хатаммытын ылгыыр. Мин туубун төттөрү оннугар уга олорон халыҥ үөрдээх сорсоллор сорсолор күөл ортотунан тоҕо анньан субуу кээлтэрин көр оҕолоор көрүҥҥүтүй кустар диибин уолаттар хаптас гынаат үгэстэринэн тута омуннара түһэллэр эмиэ ытыалаан бытырҕаталлар папаппай хаахтаата диэн Биэрэ хайа эрэ кус холлон кээспитин таба көрөн саҥа аллайар. Кустар ааһа көппүттэрин кэннэ кэмниэ кэнэҕэс дьэ өйдөнөн чоойун «Ыа, бу да киһи доҕоор, саатын сүкпүтүн утуйан турар, итиччэ элбэх хара баһаам куһу эмиэ ыппакка хаалла. Дьэ, бу бу буоллаҕа, тыас таһаарбатах мөлтөх булчут сааһыт эбит, итинник буоллаҕына саатаан тутуохха баар эбит саатын» дии-дии Баһыычаан Лэгэй саатын тирбэҕэ быатыттан былдьаан ылыахтыы холустук тардыалыыр. Кыра уол баар-суох сэбиттэн ытыс соттон мэлийэр күнэ дьыла ыган тиийэн кэлбититтэн ыксаан сүгүн үтүөнэн биэримээри чиккэччи тэбинэн дьирээлэһэр. «Баһыычаан, оҕоҕун бадьыыстаама, аа-дьуо кутаны кыйа устан дэйбэҥнэтэн иһэн куоласпын сонотон ыһыытыыбын. Ой, ол, ол иһэллэй!» Биэрэ уонча сорсо ыйааҕы кытары дьиэрэҥнэр күөлү кыйа көтөн илигирэһэн, сэмээр иэҕиллэн биһиги диэки хайысхаланан эрэллэрин көрөн, кырачаан сөмүйэтин оҕотунан ыйа-ыйа атын аҕай саҥа аллайа түһэр. «Ии, оҕом үчүгэй оҕо, биир эмит куһу күөрэтиэхпин, сааҕын убайгар уларыс сөп, оҕом үчүгэй оҕо, хайдах кыһыл ытыспынан бултуохпунуй күөнэх үөллэхпитинэ ордук сыалааҕын бэссиэм Киэһэ күччэхтээх лэппиэскэ эҥин сиэхпит, чэ олору, сибилигин ытан баран биэриэм, диэн Чоойун инититтэн ньуолбар тылынан мас саатын төлө ыһыгыннарар. Чоойун кырдьык-хордьук элэ-была тылын барытын этэн араастаан албаһарын көрдөһөр саҥатын истэн сонньуйабын, устунан күлэбин. Саа уларсыбыт уол кустар үөһэнэн түөхчэ түспэккэ тайаара көтөн ааһан эрдэхтэринэ бух бух диэн ытыалыыр. Биир кус ити түстэ, биир ол Хойобуун баран иһэн эмиэ түстэ, икки кустанным, дьоро киэһэ буолла дии-дии өрө эккирии-эккирии хаһыытыыр. Оргууй нохоо диэн уолу буойабын. Биир кус бу сысыытаар Баһыычаан доҕорун Чоойуну кытта кустуу үөрүйэх киһи өлөн түспүт куһу дулҕа быыһыттан кырдьык-хордьук курдук ылбыта буолан тэлэкэччийэр. Ханна баайый? Биэрэ Баһыычаантан ыйыта миэхэ көрдөрүүй, аны Лөгөй кус көрөөрү убайын илиитин атаҕын манаһар. Биэрэ арыый обургу киһи убайдара дьээбэлэнэллэрин дьэ өйдөөн тиэрэ-маары тылласпытыттан бэйэтэ да сонньуйар, хатамньыта суох саҥарбытыттан саата быһыытыйан кыбыстар, устунан эҥнэччи мичээрдээн, бэллэҕэр иэдэстээх сирэйин сыыһа ньэлтэйэр. Бу сытар дии Быһыычаан дулҕа быыһыттан оттоох бадарааны ороон таһаарар. Сиигин да Лэгэй баһын быһа илгистэр. Ол эрэн кыра киһи барахсан билигин да бу мучумааннаныы тугун-ханныгын ситэ өйдөөбөккө өссө да тула-мала мэлээриҥниир. Чоойуннаах Баһыычаан лэгэйдии лэгэйдээх Биэрэни көрө-көрө күлүүс да күлүс. Биэрэ саата да суох эрээри көтөр кынаттааҕын күөрэтэн бултуулларын урут көрбүт буолан, баҕар ол иһин, өйө бааллан тыллаһыан сөп. Саас туллук халыҥнык үөрдээбит кэмигэр сылбырҕа, түргэн туттуулаах бөдөҥ уолаттар сылгы далын иһигэр баар моойторук олуктаах ампаар эркинигэр саһан туран кыра ыамайдарынан үөр туллугу көтүттэрэн баран үрдүлэринэн отой субу үрүҥ былааттыы халҕаһалыы анньан ааһан эрэр көтөрдөрү үөл титиригинэн оҥостубут эпчиргэллэринэн быраҕан бултааччылар. Биир быраҕыыга өссө дэҥнэтэн хаһы да күөрэтэн түһэрээччилэр. Уолаттар сылгы далын иһигэр турар ампаары дурдабыт диэн ааттыыллар, ол эрэн сэниэтэ суох ыамайдарга итинник бултуур ньымат кыаллыбат. Баһыычааннаах доҕор оҥостон Сахаарканы уонна Сартаана Өлөксөй уолун Дайыылы саппай уопсан батыһаллара. Кыра уолаттар баартаах дьон. Үнүрүүн тэбэр көтөр Чоойуннаахха биир атыыр мородуну тэбэн биэрэн турар. Сотору саараары сылдьар өҥө түүтэ илбиргэстэммит мороду эмиһэ сүрдээх этэ. Эбэм оҕолор бултарын булумньуларын дьоҕус иһиккэ анаан-минээн мииннээн-тойдоон буһарбыта. Илимҥэ ардыгар куоҕас кыпчыгыр атах куотаайы, кураанах үөл кус кытта иҥнэр. Ону сыа-сым курдук тутан таһааран буһаран сиэн кээһэбит. Дьүөгэм Хаһырыа Маарыйа түүрэ эрийбит кыл хаатын кыбыммытынан кырдал үөһэттэн дьиэрэҥкэйдээн кэлэн оҕолору кытары сээкэйи дьээбэлэһэн кэпсэтэ түһээт, мин тууларбын бэрийэн бүтэн кытылга тиксибиппин көрөн утары кэллэ. Оҕолор кини Оҕолор кини тула үөмэхтээн төһө балыктаахпын көрөөрү далаһаҕа муһуннулар. Хайа Аана балыгыҥ? Хаһырыа ыйытар. Киэһэ сиир баар. Киэһэ эрэ сиир дуо? Дьүөгэм күлэр. Далаһа устун тыыбын тутааҕыттан сыһан тирилэтэн тахсан кырыс сиргэ үктэнээппин, оҕолор бары саба түһэн биттэҕиттэн ылсан көмөлөстүлэр. Тууга күөнэх киирбитин көрөн үөрэн-көтөн өрүтэ өндөҥкөлөһөн дьэргэҥнэстилэр. Настаа хайдаҕый, ама дуо? Кэминэн, диир Маарыйа. Таһырдьа таһаартара уһун күнү быһа олорор. Иистэнэр ини си-дьүгээр сиинньэ олорботоҕо буолуо, иистэнэр, эйигин сылдьыбатаҕар аатта тоҕо кэлбэт диир. Бара сылдьыам этэ. Эн бу бүтэн таҕыстыҥ, бүтэн. Илимнэргин көрбөтүҥ дуо? Баарыын Баһылай тардыбыта. Мин испэр Хаһырыа балтын Настааны саныыбын, үлэҕэ үлтүрүйтэрэн кырдьыга да билсибэтэҕим ыраатта, кэтэстэҕэ, ханна да барбат-кэлбэт босхоҥ киһиэхэ тастан киһи киирэрэ көх-нэм саҥа-иҥэ буолан санаатын аралдьытара бэйи улахан суол. Настаа муҥнаах илиитинэн анньынан, тобугунан хааман дуомнанар. Лэкээрэй эмээхсиннээх ынахтара оту сиэн өлбүт, истибитиҥ? Һуой, хаһан? Бэҕэһээ. Мундулуҥда диэн диэки барыыга итин итиннээҕи дүрдүргэннэҕэ охтон иһэ сараччы үллэн баран өлөн өнүргэһинэн көрөн тыылыы тыылыы тэбэн сытарын булан сэксэкэ сүлэн этин тиэйэн аҕалбыт этэ үчүгэй үһү Лэкээрэй сүөһүтэ куһаҕан буола сылдьыа дуо хотуй Ол иһин да Чарапча Маарпа сүөһүм сүттэ көрбүккүт дуо диэн бэҕэһээ киэһэ биһиэхэ киирэн оҕолортон ыйыталаһан ааспыта. Бэлиэ сүөһү, сүүһүгэр туруору ый туоһахталаах, хара саадьаҕай Айдаҥҥа кини эрэ ини. Лэкээрэй эмээхсин эттэ ыллыннар диэн илдьиттээбит этэ. Эһигини таарыйан кэллим да эбэҥ дьиэҕэ суох ханна эрэ хаампыт быһыылаах. Оччоҕо онно тиэтэйдэхпит дии. Иккиэн аргыстаһыах, аҕам үөскэ икки илимнээх киирэн эр-биир көрүөххэ уонна бииргэ барыахпыт. Чэ, оччоҕо инньэ гыныахха. Мин арыый обургу киһиэхэ Чоойуҥҥа тымтайдаах балыгы сүктэрэн оҕолору дьиэлэригэр утаардым. Халлаан бырдаҕын сүүллээн түһэрээри харааннаан турар күнүстэрэ күнүстэри чуумпу. Эбэ үөһэ эрэ биллэр-биллибэт үрүмэтийэ кыынньар, кытыыга уу үрдүнэн халтарыыстар тыас иһиллэнэрдии тохтоон тура түһэ-түһэ уҥа-хаҥас сүүрэкэлэһэллэр. Тыаллаах, кустаах куустаах күн кинилэри көрбөккүн, күөл иэнэ балык сэмсиириттэн кыракый иилэринэн ирбинньиктэнэ оонньуур, тэмэлдьигэттэр хара чуумпу ууга кэлэн түһэ-түһэ, эрчимнээхтик сырдьыгынаһан ыла-ыла өрө көтөн тахсаллар. От саҕатыгар дулҕа үөһэ салгылыы олорор кустар суунан чомпооттонон ууну талааннырдаллар. Былыттаах ипичигэс луҥку күннэр, түүннэр тураннар балык илимҥэ хото тутар, онно-манна хоптололор кылбаҥнаһаллар, кыптыый тыыраахлар күөл саҕатыгар тыкаах-тыкаах саҥарса-саҥарса салгыҥҥа уйдаран, сытыы тумустаах төбөлөрүн умса өнөрүтэн биир сиргэ тилибирэһэ-тилибирэһэ харса суох супту түһэн балык ыаматын бултаһаллар. Ардыгар кынаттарын хомунан хойуостанан түһэн иһэн эгдэс гынан өрүһүнэ охсоот эмиэ биир сиргэ туран илигирэһэллэр. Бу кэмҥэ ийэ көтөр үксэ айылҕатын сиэринэн сымыыт баттаан иһийэр. Маарыйаны кытары суола суох сур соноҕоспутугар чөкө олорон аа-дьуо ээр-сэмээр тэлбиҥнэһэ устан күөлбүт үөһүгэр киирэбит. Эбэбит арыыта ыраах, тэйиччи үллэн көстөр. Ол үрдүнэн арыыга уйалаах тыыраахылар чөкчөҥөлөр аны сымыыт баттыы сытар сэгэйдэрбитин аймыахтара диэбиттии сорук оҥостон кэлэн үрдүбүтүгэр саантыыллар, эргийэ элиэтии көтөллөр, саба түһүөхтүү кынаттарын тыаһатан төттөрү-таары сурулууллар. Онно-манна кураҕаччылар кылыһахтаах саҥалара кылыгырайар. Сорох көтөр ордук чыычаах аймаҕа уйатын өҥөйдөххө сымыытын тыыттахха ардыгар сылыйан салыйан быраҕан кэбиһэр, онон иччилээх уйаҕа мээнэ чугаһыыр сатаммат. Кэккэлэһэ устан иһэн Хаһырыа сонунун кэпсиир: «Ээ, өстүбэһи да аана бэҕэһээ Арҕаа Кыргыйдайтан Сэссэлиизм суола холкуостан Хамай Ньукулай диэн киһи, аҕабын билэр эбит биһиэхэ киирэн чаайдаан ааспыта. Эн Кыргыдайгын дии билэҕин дуо, Хамай Ньукулай диэни? Бээрэ, ким эрэ диэбиттэрэ, ээ, Абыраамап, Абыраамап Ньукулай диэн. Билэбин. Дьэ, ол тугу кэпсиир? Ол буоллаҕына бэрт үчүгэй сонуннаах. Дьэ, Уйбаныаптар Мычараах оҕонньордоох диэни билэҕин? Һоох, Мычараах оҕонньордоох диэннэр баалларын, сурахтарын эрэ истээччибин, олор туох буолбуттар? Бэйи тохтоо, иһит. Ол Мычараах оҕонньордоох муҥнаахтар сэриигэ барбыт уоллара өлбүтүн туһунан быйыл кыһын хара хорук кэлбит эбит. Быйыл кыһын да, ээ, ол үтүө сонуҥҥа туох сыһыаннааҕый? Бэйи тохтоо, иһит. Ол уолларыттан ураты Мычараах Мычараахтар биир кыыстаахтар үһү. Дьэ, бу кыайыы буолбутун кэннэ били өлбүт диэбит уолларыттан аны туран сурук тигинээн кэлбит. Бэйэтэ суруйбут суруга. Киһилэрэ өлбөтөх, тыыннаах үһү. Тыый, кырдьык үчүгэй сонун эбит. Оннук дьоно эрэйдээхтэр төһө эрэ үөрэхтээтилэр. Ээ дьэ, ол хаһааҥҥы суруга эбитэй? Кыайыы эрэ буолуон иннинэ суруйбут суруга үһү. Оччоҕо оттон сотору кэлииһи дии. Кэлиминэ, туох буолан тыыннаах киһини өлбүт диэн хара сурук ыыппыт бэйэлэрэй. Алҕас таҕыстаҕа элбэххэ туох суоҕа баарай, ити айылаах үтүмэн үгүс өлүүгэ-сүтүүгэ, баҕар сураҕа суох сүтэ сылдьан баран көстүбүтэ буолуо. буолуо. Чэ кэллэҕинэ бэйэтэ кэпсээтэҕинэ сурах хоту да истиэхпит. Сыанан-арыынан аҕаабыкка дылы килэбэчиспит, ып-ыраас түүлээх-өҥнөөх ама хандылара тыһыларыттан арахсыбыт атыыр андылар төннүү андыылара бэрт намыһаҕынан күөл ортотунан көтөн сулукуччуһан ааспыттарын батыһа көрөбүт. Тоҕо үчүгэй иккээннэрэй, хаһырыа үөл кустара кэрэхсээн кыҥастаһар. Биир илимиҥ чорооҕо ол турар дуо? Миитэрэй оҕонньор илим тарда сылдьарын түбэһэ көрөрүм, ол иһин таайаммын ыйытабын. Ээ, ол турар. Эн итини көр, мин ол кута тумуһаҕын анараа өттүнээҕини тардыам, диэт хаһырыа тиит эрдиитинэн эрчимнээхтик күүскэ-күүскэ эрдинэн тыытын кэннэ тимирдьиҥнээн, уҥа-хаҥас садьыаланан иннибэр киирэн куота тэйэ устар. Сэмээр сыбдыйа устан кэлэн чороох мастан туттан тохтуубун, саппай ситими аргыый тардан илими өндөппүтүнэн барабын. Сүрдээх киэҥ харахтаах илим эбит собоҕо аналлаах, онон көрүүтэ судургу аҕыйах эрээри, били этэргэ дылы, адаҕа саҕа соболор туппуттар ситими тардан уһуннахха мөхсөн тэлбиҥнэһэллэрэ киһи илиитигэр лаппа биллэр. Сүүрбэччэ собону араардым. Ыыс араҕас өрөҕөлөөх, бөп-бөдөҥ, астык соболор тыым иннигэр кутулла сытан, лаапчааннарынан лаһыйан сүгүллэхтэнэллэр. Хаһырыа Маарыйа араарбыт балыгын субу-субу тыытан, тыытын иһигэр ньылбы тутарыттан сылыктаатахха, кыараҕас харахтаах илими тардар быһыылаах. Миигиттэн тэйиччи, эрэйдэххэ арааһата элбэх быччыкы туппут. Халлаан былыта ордук эбии хаттыгастана-хаттыгастана ыаһыран кэллэ. Бырдах сүүллээн хойунна, тыала суох буолан бэл күөл үөһүгэр дэлэйдэ. Туох барыта тыаһы иһиллээбиттии күөгэйэ, хоҥкуйан-ускайан турда. Дьэ бу аата хараан күннэр. Ол курдук эбэ арыытыгар уу кытыытыттан хойуутук үүнэн тахсыбыт иирэ талахтар будьуруйа бөлүөхсэн түптэ буруотунуу тунаҕыран көстөллөр. Тыыраахылар тоҕо эрэ кыырай халлааҥҥа тахсан тэлиэс-былаас көппүттэрин дьиктиргээн хантас гына өйдөөн көртүм, ооҕуй ситимигэр ыйаастан көтөн ахан эрэр эбит. Бу обургулар ону итигэстээн сиэри биир кэм бөлүөхсэ-бөлүөхсэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа эргийэн элиэтэспиттэр. Маарыйа биэтэк чорооҕор чугаһаабыт, илимин тардан бүтэн эрэр, туттан-хаптан элэстэнии мааны. Мин киниэхэ тиийэн көмөм да суох буолсу, ол иһин ээр-сэмээр дьүөгэбин кэтэһэ таарыйа үөскэ тут туотаайылар умсаахтыы сылдьалларыгар төһө чугаһаталлар эбит диэн көтөрдөр диэки хайысхаланабын. Хас эртэҕим аайы эрдиим чараас салбаҕа кыра буруу оҕотун эрилитэ эргитэр. Кэтэхтэригэр уһун Көҕүллээх туотаайылар маҥнай утаатыылаах киһи иһэрин соччо ахсарбакка умсаахтаһа сылдьан баран, лаппа чугаһаабыппар сэрэхэдийэн бары бөрүөхсэ түһээт, үрэх уутугар сүүрүк хоту үөл дүлүҥү кээспиттии сундулуйа уһуннулар. Мин көтөрдөрү көтүтүмээри сырса барбатым, эрдии маҥаар салбаҕын ууга бүтүннүү батары уган, аҥаардастыы хойуостан эрчимнээхтик эргийээт төттөрү иэҕиллэн, чорооҕун чиҥэтэ анньа олорор дьүөгэбэр уһуннум. Бу иһэн үтүө сонуну истэн санаам көтөҕүллүбүччэ, иһирэх иэйии киирбиччэ эбэбит барахсаҥҥа чэгиэн-чэбдик, өлүөр бэйэлээх балыктыы сылдьарбытыттан дуоһуйан, өйбөр туох көтөн түспүтүн ырыа аҥардаах сэмээр таспар таһааран хоһуйабын. Нэлэһийбит эбэбэр күөлүм ийэ уутунан аргыый аҕай сэмээркээн тыынан устан иһэбин, эрдэн истэх аайытын эрдиим чараас салбаҕа эрилитэ эргитэр кыра буруу оҕотун, ону көрөн одуулаан оҕо киһи саатыыбын, дьикти кэрэ көстүүттэн испэр күлэн ылабын, чороох маспар чуо тиийэн тутан ылан тохтуубун, ситим быабын тардаммын илимнэрбин көрөбүн. Тэлибирээн тахсыбыт өллөөх эмис соболор тыылбар тыыбар түһэн тыаһыыллар, лаһыгырыы мөхсөллөр, эбэм өлгөм бэлэҕин, боллох иччим өлүүтүн баһаан элбэх балыгы бултаан дьиэбэр тахсабын. Хаһырыа Маарыйа илим тардар кэмигэр бырдахтан быыһанаары бобуонньуктуу бааммыт сачыын былаатын сүөрэн сирэйин-хараҕын соттон ньуххаммахтыыр, ол олорон мин оргууй ыллыырбын истэн тохтоон таалан иһиллиир мичээрдээн тэбис-тэҥ үрүҥ тииһэ кэчигириир дьээбэрдэҕинэ буолар үгэһинэн сирэйин сөллөччү туттан уҥа-хаҥас торулу-сирилис көрбөхтүүр. Мин сонньуйабын: «Дьэ, дьэ, киһи истэрин курдук ыллаар ээ, бэттэх кэлэҥҥин, тылыҥ тамаҕын кыайан сатаан истибэтим ээ» дии-дии хаһырыы аҥаар кулгааҕын сөмүйэтинэн тардан таллата-таллата үөннүрэн саҥарар. Дьүөгэм барахсан иһигэр аһы туппат эҥээрэ суох киһи, санаабыта барыта таска, оннооҕор тыҥалааҕы тыыннарбат уот айах тыллаах хал Хаалаан Кэтириини уун-утары көрөн олорон, киэҥ хаалаан айыы таанан быстан ойдон түспүт диэн айахтатыа дуо, анараа киһи хос аатыттан өлөрдүү өһүргэнэр кыра да тэппини көрбөт хайар дьахтар бэйэтэ хаһырыаны кытары букатын аахсан барбат, кыыс эҕэтин истибэтэх курдук туттар. Сэрэйбитим курдук хаһырыа тарпыт илимин хараҕа ортоһуор бычык быччыкыга чэркэҕэ аналлаах эбит, бэрт элбэх туппут. Илимэ соччо уһуна суох буолан өссө кэм түргэнник көрөн бүппүт. Аргыый устан күө-дьаа сээкэйи кэпсэтэ-кэпсэтэ, өтөхпүт аннынан кытылга тиксэн, тыыларбытын түҥнэртээн, бэйэ-бэйэлэригэр өйөннөртөөн кэбистибит. Иһит эрэ Маарыйа, иккиэн таалан турабыт. Бырдах дыыгыныыра биир кэм күйгүөрэн иһиллэр, мутукча итикчэ быыһа, тыа иһэ түөрэтэ ньалаҕай тойуга. Ити аата үөнүн-көйүүрүн түспүт сарсыҥҥаттан өйүҥҥүттэн хара былыт курдук устуоҕа. Соччо элбэҕэ суохтар да ханна көтө сылдьан ити айылаардыы гынаһаллара буолуой, дьоҕойон халлаантан хара тыаҕа түһэр саҥалара дуу туох дуу. Ыллык суолу ойоҕолуу кыымаайы көйүк Үөрэ кыынньар саба оҕустахха ыһылла түһэллэр, онтон эмиэ хат холбоһон оннуларын булан эймэҥнэспитинэн бараллар. Эбэм дьиэтигэр кэлбит, оҕолор таһаарбыт мундуларын буһара сылдьар уолаттар сонно тута үргүлдьү пааһынаҕа күтэрдэрин чааркаанын көрө ааспыттар. Мин туос ыаҕайа аҕалан Хаһырыалааҕынан эргийэн Быркылаахха эт бэриһиннэрэ бардым. Аара суолбутугар Кылаччы Өлөксөөнү көрүстүбүт. Үүдээһиннээх эргэ тымтайга күөх окко суулаан эт сүгэн иһэр. Кылаччы иһэрэ ыраахтан биллэр, соҕотоҕун таһыртаана тугун дьиктитэ кэбилдьитэ эбитэ буолла. Баһын иһэ барыта саҥа, бэйэ Тэ бэйэтин кытта кэпсэтэн, биир кэм баллыгырыы ботугуруу сылдьар үгэстээх. Тугу эрэ ыйытан баран онтутугар бэйэтэ хоруйдуур, өссө сороҕор отой да күлүгүн кытта этиһэн бурҕайан, айдаан-куйдаан бөҕөтө буолан турар. Ол курдук сэндэгэ тыа быыһынан Кылаччык Өлөксөөн утары иһэрин көрө охсон, Маарыйа көр Кылаччы илэ бэйэтинэн диэн диибин. Дьүөгэм хаһырыа сылгы ынах тэпсэн түөрэтэ иһилис буолбут ыллык устун иннибитигэр саппай уопсан тэлэмээттэнэн иһэн эмискэ чугурус гынан тохтуу биэрэр миигин окумалбыттан тардан суол таһыгар таһаарар «Хотууй, Кылаччы туох диэн баллыгырыырын истиэх эрэ» диир мутук үүтүн курдугунан үөлээннээҕин үөннээҕинэн көрө-көрө «Тугу-тугу диигин, чэ манна сынньаммыта буолан олоро түһүөх, хаһырыа орук курдук элбэх лабаалаах аргынньахтыы түһэн суулла сытар хаппыт тиит кэннигэр чөкө олорор, мин кини ыксатыгар сэргэстэһэбин. Кылаччы чугаһыыр сэрэйбиппит курдук саҥата-иҥэтэ киэр инньэ өрө мылайан алаа харахтарынан элээр-мэлээр көрүтэлиир. Биһиги куобах оҕолорунуу тииппит анныгар ньыкыйан олоробут. Иһит эрэ, иһит эрэ туох диир, хаһырыы кулгааҕын чөрбөтө-чөрбөтө иһиллиир. Тохтоо-тохтоо, бэйи чугаһаата. Кылаччы Өлөксөөн тайах мастаах ол иһэн ыллык суол кытыытыгар сүгэнэн кэрдиллибит суон чоҥочох турарын көрөн, тайаҕынан суптурута анньыалыыр эмэх мас көрдүгэ төрдүгэһэ хатырыга туллан бурҕас гынан ыһыллан, отун отон уга үөһэ түһэр. Оо, бу баҕайылары, бу кэртэҕим буолан кэбилээбиттэрин, бу мас мастаан дьаабыламмыттарын, чоҥочохпут тоҕо бэрдэй, үрдүгэ тоҕо сүрэй үрдүгэ оҕолор, хаарыан маһы туһата суох хааллараннар, бэйэтэ биир сүгүү, бэйэтэ биир үчүгэй сүгүү, чохчоо-чохчоо чохчоччу сүгүү, Ыай, сүрэҕэ уохтар мас кэртэҕим ырата буолан бу кэрдэн кэйгэллээбиттэрин оо, киһийдэхтэр, оттон аа, буолар да эбит диэн үрүт үөһээ биир кэм баллыгыраа да баллыгыраа, мөҕүтүн да мөҕүтүн. Таһырдьа хаһырыа айаҕын ытыһынан саба туттан кыана сатыы-сатыы күлэн бычыгырыыр мин сонньуйабын. Кылаччы атын аҕай татыахайданан ыксабытыгар отой субу кэлэр биһиги арбахпыт кэннигэр эбии Кирийэбит хойуу сэппэрээктээх онон көстүбэппит быһыылаах. Өлөксөөн уҥа-хаҥас садьыаланан иҥнэйбэхтээн таар-туур сыыҥтыыр, хантайан халлаан ыаһыра лүҥкүрбүт халыҥ былытын одуулаамахтыыр, кыла убаан туһата ааһан эрэр хатыҥ уктаах дэйбииринэн эҥил баһын окумалын охсуммахтыыр. Дьэ, харааннаан ахан эрэҕин дии ээ Бырдаххын, оҥоойугун түһэрэҥҥин үөҥҥүн-көйүүргүн аһатан эрдэҕиҥ, буолумуна баччаҕа харааннаабатаҕына хаһан хараанныай, сир ийэ барахсан биһигиттэн ыйытыаҥ дуо, дьэ ыйыппат оҕо буолуоҥ ээ. Сымыыт баттыы сытар чаччыгыныардар уйаларын таһыгар дьон бөлүөхсүбүтүттэн дьаарханан саҥалара биир кэм чардырҕаан олорор, Өлөксөөн үөһэ сарыкынайаллар, сыыһы-халты убаҕаһынан ыһылыннараллар. Ыа, барахсаттарыа туох ааттаах буоллулар, ким эһиги уйаҕытын бадьыыстыан, хоҥ мэйиилэр ээ, хоҥ мэйиилэр, ааргылар туох туһалааҕы баран, дии-дии кылаччы Өлөксөөн уолах тиит төргүү муту мутугар ото намылыйбыт чаччыгыныардар туой уйаларын кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы харалҕан хараҕынан кыҥастаһар. Оо, дьаһаналлара оҥостоллоро тупсаҕайын сыа-сым курдук сыбаан ньалҕаарыталлар ээ. Кинилэр эмиэ сыбахсыттар буоллахтара, иктэ барыта, ыа, Тэ барыта. Дьүөгэм Маарыйа эмискэ күлэн тэһэ астанар. Иккиэн саһан хорҕойбут сирбититтэн тахсан кэлэбит. Хата Кылаччы Өлөксөөн улаханнык соһуйбат, атын өмүрэх эмээхсин эбитэ буоллар өрө көтөн ыһыллан хайдана түһүөхтээх этэ. Бээ, бу эһиги бу манна тугу көрдөөн тиҥсиринэн туохтан саһан кирийдигит хотуйдар? Өлөксөөн хата бэрт холкутук ыйытар, туос тымтайын сиргэ ууран тайах маһыгар сыҥааҕын өйөөн отой да наҕылыгар түһэр. Быркылаахха эт ыла баран иһэбит. Хаһырыа Өлөксөөн үүдэһиннээх хара лаҕай буолбут эргэ тымтайын өҥөйөн көрөр. Хата барахсан эмис эбиттии дьылы үчүгэйдик тахсыбыт сүөһү быһыылаах диир. Лэкээрэй эмээхсин ынаҕа ырыаҕа диир кылаччы үчүгэйин Түҥэттэн бүтэрбиттэр, ити миэхэ дар уҥуоҕа түбэстэ, дьон сылҕайбыта. Таах толунньаҥ, Өлөксөөн кэм да туохха да астыммат, тук буолбат үгэһинэн кэриэлийэр. Тымтай иһигэр күөх окко сууламмыт бүдүргэйи көрөн, оттон мин көрдөхпүнэ куҥ эт да курдук эбит дии диибин. Куҥуруоҕа, кылаччы ахсарбатах киһилии иэдэс биэрэр мулах-илэх туттар. Хайдах сүөһү буолан баран уҥуоҕа суох буолуой, эбээ Күлгэри гыннаҕыҥ дуу? Маарыйа сүүһүн аннынынан сүргүччү көрө-көрө сонньуйар. Мин дьээбэрэммин үчүгэйэ эбиппит буоллаҕына биһи оттон оччоҕо кылыгырас уҥуохха да баран иһэр дьон эбиппит дии. Кылаччы Өлөксөөн бэдэр мэйи эрдьигэстээн эргитэн син саҥа саҥаран хоруйдаһар. Эһиэхэ талан сыымайдаан уурбуттара буолуо, хайаан да колхоз бэрэссэдээтэлин ийэтигэр ысталлааҕын ыытар, амтаннааҕын атаарар дьон инилэр, ол биһигинньиктэр диэн, хе-хе-хе, Өлөксөөн күлбэхтиир. Оттон тохтоон оттомуран баран, эмээхсин хайдаҕай тоом, ама дуо диэн ыйытар. Биһиги Кылаччы Өлөксөөнү кытта сээкэйи дьээбэлэһэн кэпсэтэн, эбии сэргэхсийэ күлэ-сала түһээт, эдэр кыргыттар кыдьыгырбычча быркылаахпытыгар сүүрүүнэн түһүнэбит. Өссө 1930 сыллаахтан балык бултуур анал хаһаайыстыба тэриллэн кыһын эбэлэри кэрийэн хото муҥхалыыллара үһү. Таатта Мэхээлэтэ, Бутукаай Баһылай, Саппырыан Тоокоон Уйбаан Дайыыла, Тоһоҕо Куонаан, Аччык Уола Миитэрэй диэн дьоннорун-сэргэлэрин аһаппыт, бэйэлэрин сирдэригэр-уоттарыгар биллэр-көстөр муҥхаһыт оҕонньоттор бааллара. Айдаҥтан көстөн ордуктаах сиргэ муосталаах, төрүт аата Бээриҥдэ диэн, ону харыс аатынан солбуйбуттар диэн сүрдээх баай балыктаах дьоһуннаах эбэҕэ 1942 сылтан оборуоннай суолталаах Ырыып Тириэс тэрилтэ олохсуйан балыктыыр. Муосталаах балыксыттарынан улуус колхуостарыттан анаммыт дьон сылы сыллаан үлэлииллэр. Сүнньүнэн Бүлүү куоратыттан, Хаҕынтан, Төҥүргэстээхтэн, Кыргыдайтан, Дьоохуттан, Модуттан, Күүлэттэн, Үгүлээттэн сылдьар дьон. Билигин муҥхаһыттар сынньанар кэмнэрэ, сотору ыһыах кэннэ эмиэ хат муосталаахтарыгар түмсүөхтэрэ. Бостуок балыктыыр түмсүү салайааччыта Хондокуоп Өлөксөй Уйбаанабыс диэн Дьөккөнтөн кэлбит бөдөҥ-садан уҥуохтаах, сырдык арыы саһыл хааннаах, саҥарбыт-иҥэрбит, киирбит-тахсыбыт сургулдьуйбут саас ортолоох киһи Талыабай Уйбааннаахха түһэ сытар. Биһиги Өксөөммүтүн кытта бэртиилэр үһү-таамах курдук иһиттэххэ уруккуттан билсэллэр быһыылаах. Ыам бырдааҕа хара былыт курдук халҕаһалыы анньан сүүллээн түспүтүн кэннэ колхоз борооскуларын тыйдары уонна биирдиилээн ыаллар оҕустарын хаҕынтан кэлбит сир-сир аайы ыҥырыкка сылдьар Дьэримиэйэп дьон ааттыырынан Дьабараах диэн оҕонньор аттаталаата. Эбэм эмээхсин эмиэ борооскутун аттатта. Оҕонньор чэпчэки илиилээҕинэн биллэр, ол да иһин сураһыыга сылдьар. Кини аттаабыт оҕуһун бааһа-үүтэ хаһан да сэтэрийбэт, түргэнник оһор үһү. Маныыһыт уолаттар колхоз борооскуларын оччугуй үрэҥҥэ үүрэн илдьэн хаайбыттарын оҕонньор Мундулуҥдаттан сылдьан аттыыр, дэриэбинэҕэ ыаллар түптэлэрин буруота ордук киэһэ өттүгэр биир кэм туман курдук тунаҕыра сыыйыллар, ол иһин борооскулара туспа илдьэллэр. Буруоҕа сибилигин ааттаммыт сүөһү сиикэй аһаҕас бааһа оһох сон биэрбэт, сиикэрийэн, устунан иһэн аһааҕыран, баалатан өлүөн да сөп. Кэтэх сүөһүлээх ыаллар оҕустарын бостуук уолаттардыын холбуу бииргэ үүрэн, оччугуй үрэҥҥэ илтилэр. Түптэтэ-таймата суох сиргэ төһө да сүөһү чэчэйэр бырдаҕа ыгыллыбытын иһин, аттаммыт борооскулар маҥнай утаа ыарыыланан нэһирэллэр, кыайан аанньа хамсамматтар, ол иһин анал киһи хонон-өрөөн сытан ат оҕустары хайдаан-хаттаан хаамтарар, оччоҕуна баастара бүтэйдии куулайан иһэр да түбэлтэтигэр тэстэн, симэһинэ тохтон тардан оһо оһор аакка барар. Эбэм борооскутун оччугуй үрэҥҥэ илтэрбэтэ, далыгар аттатта. Биһиги оҕолор ыарыыланан ахчайан баран дөөдөҥнүүр ат оҕуспутун уһуннук сытыарбаппыт, солбуһа-солбуһа талах быһан кымньыы оҥостон кускуурдаан наар хаамтаран тахсабыт. Тыал түптэ буруотун биһиги эҥээр оҕустаҕына борооскубутун үүрэн кыаһылыкыччытан чэлгиэн сиргэ илдьэбит, маҥан халдьаайынан эҥин эргитэбит. Биир киэһэ күн лаппа арҕаалаабытын кэннэ оччугуй үрэҥтэн дьабараах оҕонньор аттаныахтаах борооскуларын барытын аттаан бүтэн, аны Балаҕаччыга ыҥырбыттарыгар онно ааһаары биһиэхэ хоно кэллэ. Мэрдьэннээх өрө ытыйан кэбиспиттии кыырыктыйбыт кылгас баттахтаах, арыы-сыа иҥмиккэ дылы килэбэчийбит хара бараан сирэйдээх сахаҕа саар тэгилэ орто уҥуохтаах дьабараах оҕонньор сэһэн-сэппэл хаата киһи буолан биэрдэ. Үрэнтэн кэлэригэр бүгүн аттаабыт борооскуларын сымыытын тымтыкаҕа уган аҕалбыт. Ону эбэм чөкө кутан балаҕаҥҥа таһааран буһара уурда. Онон оҕус сымыытын аһылыктанан баран утуйар дьон буоллубут. Оҕус тээһэҥкэ сүрдээх тотоойу ас. Бырдах түһэн оҕолор дьиэҕэ мээнэ киирбэттэр-тахсыбаттар ньаалаҕай хаатыйаланнаҕына түүн сүгүн утуппат, онон ыамайдар бэйэлэрэ да ону өйдөөн кэһэй буолан солуута суох төттөрү-таары сыбыытаспаттар, дьиэ аанын чанчыгар, таска чугууҥҥа кир, кур кии тохтоло суох буруолуур. Билигин оскуола оҕолоро сайыҥҥы сынньалаҥнара. Баһыычааннаах уһун күнү быһа бөдөҥ уолаттары кытары бурҕаа икки дьирики икки соноруттан орпоттор, эргэ өтөхтөрүнэн, сонуоктарынан, бэл киһи уҥуохтаах халдьаайыларынан кырдалларын кытта куттаммакка тэлэкэччийэ сүүрэллэр. Кэлин бырдах сииригэр Үөрэнэн хаалан соччо кыһаллыбат да курдуктар, тиритэн-хорутан ньалҕарыйданыы, буһан-хатан бурулуһуу. Бултаабыт бултарын, моҕотойдорун, маттаҥаларын, тириитин, кутуйахтарын кутуругун барытын эргэ хотоҥҥо чөкө мунньаллар, ардыгар биир эмит кутурук сүтэн хаалан айдаарсан да ылаллар. Итээбит кутуруктарын сороҕор Биэрэ сыттыгын анныттан булан ылаллар. Кыра кыыс убайдарын дьээбэлиир, онон сүтүк таҕыста да маҥнай Биэрэ уорбаланар. Киһи дьиибэргиирэ диэн кыыс сойбоппут кутуругун бэйэтин сыттыгын анныгар эрэ угар, атын сиргэ кистээбэт. Убайдара кэлэн балтыларын сыттыгын өндөтөн сүтүктэрэ сытарын көрдөхтөрүнэ Биэрэ туораттан хараҕын кырыытынан сыныйа батыһан атын аҕайдык дьэргэйэн туран өрө ыстаҥхалыы-ыстаҥхалыы ытыһын охсуна-охсуна хатан үлүгэрдик күлэн чачыгырыы түһэр, үөрэн-көтөн өндөкөлөөн күлэн-салан бөҕө буолар. Итинник быһыыламмытыттан олус диэн астынар, оһох тула таҥалайын тыаһата-тыаһата дьиэрэҥкэйдиир. Биэрэ кутуругу уорбут буолла да Убайдахтара дьиэҕэ киирдэхтэринэ оһох кэннигэр ойор, онон тугу гыммыта тута биллэр. Уолаттар балтылара сытар оронугар чугаһыылларын Биэрэ оһох кэнниттэн сэмээр быры-былтаҕай сирэйин былыт быһыыттан ый тахсарын кэриэтэ былтатан турар бэрт үөннэҕинэн батыһа көрөр, күлээри кып-кыракый уоһа мүлүҥнүүр, буспут моонньоон курдук хараҕын харалара кылапаччыйа умайаллар. Онтон эмискэ тэһэ ыстанан чачыгырыырыттан киһи эрэ күлүөх курдук. Уолаттар да иэс хаалбаттар, балтыларын дьээбэлииллэр. Ардыгар дьыл оҕуһун муоһа тоһунна дэһии буолбутун кэннэ сороҕор саас да, сайын да хантан эрэ булан сүөһү муоһун тутан киирэн кыра кыыска туттараллар. Ити кыһын түспүт дьыл оҕуһун муоһа дэһэллэр. Биэрэ сирэйин сөллөччү тутта-тутта сүрдээҕин оттомуран муоһу эргим-ургум тутан көрөр, кыҥнаҥныыр, иҥнэҥниир, онтон сүүрэн тибигирээн тиийэн ааны аһан баран таска быраҕан кыыратар: «Оо, уус, үс муоттаах буолбаат!» диэн ыһыытаан ыыра барар. Онно өйдөөбүттэрэ убайдара өйдөрө бааллан ордук хос мууһу тутан киллэрбит буолаллар. Дьуоҕа Сөрүүнэ түһэн түүн лаппа сөрүүдүйэр. Сарсыарда киэһэ улаханнык хамсаммат, имсэммэт, тоҥунньаҥ киһи дьагдьайа да быһыытыйыан сөп. Балык төһө да дьуоҕаран тимирдэр эбэбит баай буолан күөстэнэн сиир балыкпыт илимҥэ син биир тута турар. Бириидэ оһох күүһүн-уоҕун ылан тигинэччи умайар, хантан эмит сонун киһи хоноһо кэлбит сураҕа иһилиннэ да сээкэй сонуну истээри кэпсэтэн-ипсэтэн сэргэхсийээри тастан киирии элбиир. Оҕолор дьабараах оҕонньор сүрдээх элбэх бэрт дьикти кэрэхсэтэр кэпсээннэрдээҕин, бэл кинилэргэ анаан остуоруйалыырын иһин улахан дьон сэһэргэллэрин сүрдээҕин сэҥээрэн истэллэр. Лэгэй, Биэрэ, Маарыйа хаҥас диэки титирик орон үөһэ олорон туос ынахтарынан, сылгыларынан оонньууллар. Талыабай Уйбаан Дарайыы ууска оҥорторбут алтан бирээскилээх тумустаах саҥа саары этэрбэһин кэппит, Биэрэлээх бирээски килбэчийэрин сонурҕаан одуулаһаллар. Талыабай Уйбаан кэннэ өссө Күртэ Хабырыыл, Нөкөөрөр Өндөрөй бааллар. Эбэм уотун-күөһүн көрөр-истэр. Настааччыйа кыыһын даба ырбааҕытын тоҥолохторо тыртыбытын таҥас кырадыһынынан саба ууран абырахтыыр, Биэрэ өссө кыыс оҕо буолан таҥаһын соччо алдьаппат, оттон булчут уолаттар ыстааннарын, ырбаахыларын сотору-сотору хайа көтөн тэлэмээттэнэн кэлэллэр. Мин дьонум кэпсэтэллэрин истэ-истэ саҥа тигиллибит ыаҕайа хаппаҕын кылынан мииннэрэ анньан оһуордуубун, көстүүтэ олус тупсар. Дьабараах улахан чөҥөйгө кутуллубут сүөгэй үүттээх маҥхааһай хойуу чэйин ээр-сэмээр сыып-сыып сыпсырыйан иһэ-иһэ сээкэйи ыыталаһар бэйэтэ кэпсиир. Киспэ оҕонньор бу кыһын оту уоттаабыт сурахтааҕа, ону хайаатылар төлөттүлэр дуу диэн ыйытар. Һоох, оҕонньор соруйан уоттаабыта баарай диир эбэм. Көр эрэ, хата, атын колхуос эбитэ буоллар дьалаҕайа диэн, баҕар, ыырын ыраатыннарыа этилэр, аҥаардас төлөбүрүнэн хааллардахтарына таҥара махтал буолаарай. Талыабай оҕонньор тугу эмит дьээбэлэнээри гыннаҕына үөннээҕинэн көрөр уонна дьээбэни саҥарыан иннинэ, иннинэ наар уоһун чорботон үмүрүҥнэтэр үгэстээх. Онон оҕонньор кыыбаҕата киирээри гыммытын сирэйин-хараҕын, уоһун-тииһин туттубутуттан көрөн киһи тута сэрэйэр. Дьэ, дьабараах быйыл эмиэ тээҥкэнэн баҕас дэлэйдик аһылыктаҥным быһыылаах ээ, эн буолан баран холкуос аайы оҕус аттаан харалана сылдьыбыт киһи баар ини диир тылыабай. Эн да ырыт ээ, дьабараах бэрт судургутук хоруйдуур, дьиэ иһинээҕи дьон бары күлсэбит. Бу кыһын Киспэ Борокуоппай хамсатын уотун түһэрэн бүтүннүү умаппыт ото Хайын куйааска кэбиһиллибит күп-күөх сүлэгөйдөөх от этэ. Умайбыт от оннугар хара хоруо күл быыһыгар от күөҕэ өҥнөөх биир кытах кэриҥэ таас эрэ ордон хаалбыта сытара. Ону эбэм хомуйан ылан уурунан турар. Эмкэ дуу, туохха дуу туттуллар үһү. Биһиги көрдөхпүтүнэ курдары көстөр дьэп-дьэҥкир үлтү сынньан баран симэх гыныахха сөптөөх таастара. Ньөкөөрөр оҕонньор Кырыыс түүрүччүтэ сиэн бурууһаан бүтүннүү такыйан хаалбыт тарбахтардаах илиилэринэн хата кимнээҕэр үчүгэйдик табах эринэн тардар. Куба тириитэ бэргэһэлээх, куоҕас тириитэ түлүктээх Өндөрөй оҕонньор табаахыттан биир кымаахта бэрис эрэ дии-дии талыабай ньөкөөрөттөн табах умналаан ылан таас хамсатын хамсатыгар симинэр. Умнуганым диэн саппыйабын эмиэ хаалларан кэбиспиппин. Чэҥкир умнубут аатырар, соруйана да ини бэриһиннэрэн тардаары, табааҕын умнар, хамсатан хаалларбат ньөкөөрөр үөлээннээҕин хаадьылыыр. Мохуорканы кымааҕынан бэрсии үгэс курдук быһыы-майгы. Табахтарынан букатын быстарбыт дьон бэл, хамсаларын чубугун кытта кырбастаан тардаллар. Туһугар, туһугар эмиэ абылаҥнаах ас диэтэҕиҥ. Уу испэккит дуо, тоҕойдорум? Эбээ сибилигин сонуоктан кэлэн олорор уолаттартан ыйытар. Күөспүт билигин да эрдэ, саҥа кыынньан эрэр. Чоойун өс хоту кэлэн алтан чаанньыгын таҥхатан тумсуттан оборон сойбут ууну иҥсэлээхтик иһэн киллиргэтэр. Хайа тоом, оттон эн утаппатыҥ дуо? Эбэм Баһыычаантан ыйытар. Баһыычаан хаһан кэлэҕэйдээн кирдиэхтэтэн саҥарыар диэри Чоойун доҕорун оннугар хоруйдуу охсор. Баһыычаан баарын көрдүгэнтэн утаҕа ханыар диэри тото испитэ диир. Настааччыйа Чоойун саҥатын истэн, бу хайдах киһи тылын долоҕойугар тохтоппот уолуй, мээнэ сиикэй ууну испэт буол диири хайдах хайа муҥун өйдөөбөтүй, саатар көрдүгэн уутун буола-буола. Былаат нөҥүө сиидэлээн испитим утатан ыксааммын, Баһыычаан төһө да утаҕа эрдэ хаммыт киһи аатырдар остуолга кэлэн, Чоойун ыксатыгар туран эбэтэ сургутан бэлэмнээбит уулаах хаппаҕа суох дьиэс алтан чаанньыгын тутааҕыттан ылан иҥнэрэн, икки дьабадьытынан сүүрдэ-сүүрдэ кэтиэлиир. Утаттым эрэ диэн мээнэ сиикэй ууну иһэр кырдьык да сэрэхтээх. Урут Кыргыдайга эрдэхпинэ Төкүнүк Уйбаан диэн халбаакы киһитэ сүөһү уостаһа кэлэ сылдьарын көрөөччүбүн. Ол Төкүнүк Уйбаан биирдэ сайын өҥүрүк куйааска ат миинэн сылгы сылгылыы сылдьан утатан ыксаан хараҕа хараҥаран ходуһа хотоол сиригэр олорон хаалбыт ньамахтаах ууну силэйэ-силэйэ испит. Дьэ эбэтээ, куртаҕа курулуйан очоҕоһо дыгдайан иһэ сараччы үллэн өтөҕөр нэһиилэ өҥчөйөн тиийбит. Эгэ, сылгыларын ситэ көрдүө дуо, түүн ыалдьан өрө мөхсө хоммут, хараҕын симэн көрбөтөх. Төкүнүк Уйбаан ити курдук абааһы кымньыылаабытыныы икки эрэ хонон хаалбыт. Күн бэҕэһээ диэри элбэх үрдүгэр сэттэтэ эргийэ сылдьыбыт чэгиэн аҕай киһилэрэ эмискэ барбытыттан дьоно улаханнык аймаммыттар. Төкүнүк Өлөр киэһэтигэр оҕолоругар, дьонугар туһаайан, дьэ сэгэрдэриэм, оҕолорум эрэ буолларга хайдах да хараххыт хараҥара утаппыккыт иһин мээнэ сиикэй ууну эрэ иһэр буолаайаҕыт диэбитэ үһү. Хас да көстөөх сиртэн луохтуур кэлэригэр Уйбаан тиийбэтэх, өлүөх өлбүтүн, быстыах быстыбытын кэннэ биирдэ биллибит эдэр нуучча луохтуура суолтатыгар эрэ көрөн баран муҥура тэстэн өлбүт диэн быһаарбыт. Саха дьоно ону иһин убахтатан өлбүт дииллэр. Кэлин итинник ыалдьыбыт киһини Бүлүү куоратыгар муҥурун быһан ылан быраҕан дөбөҥнүк эмтииллэр. Арай дэҥҥэ биир эмит киһи харыстаммакка, бааһа аанньа оһон биэрбэккэ сэтэрийэн өлүөн сөп. Уонна биир үксүн муҥурдарын быстарбыт дьон утатан тулуйбакка сонно тута кистээн ууну эмискэ киллэргэччи иһэн өлөллөр. Дьиҥэ муҥура ыалдьыбыт киһи барыта өлөр буолбатах. Сорох киһини тииһик курдук киирэн баран ааһар, ону хаппыт дииллэр. Былыр муҥура ыалдьыбыт өрүһүллүбэтэ. Дьон убахтатан бараахтаабыт үһү диэн сэмээр сибигинэһэллэрэ. Дьиҥинэн Төкүнүк Уйбаан муҥурдааҕынан буолбакка умса түһэ сытан били ходуһа уутун харса суох ыйырбахтыырыгар ууну кытта бииргэ сир быртаҕын ыамаларын ыйыстан кээһэн сордоммута эбитэ. Өлбүтүн кэннэ муннунан айаҕынан күлгэри ыамалара быгыалаһан тахсыбыттара үһү диэн кэпсииллэрэ. Ол уҥуоҕа суох кыймаҥнаспыт баҕайылары ууну кытта ыйыстарыгар баҕар билбэтэҕэ да буолуо. Сорох кэпсииринэн Төкүнүк Уйбаан Тыймыыттаах Тайыла диэн аат аата ааттаммыт сүдү кырдьаҕас араҥаһын оннуттан уу испитэ үһү дэһэллэр. Туох билиэй, көрөн турбут суох. Кэпсээнтэн кэпсээн. Биирдэ Кыргыдай сиригэр Дьоохуга өрдөөҕүтэ икки киһи куораттан ыҥыырдаах атынан таһаҕас ырдан тахсан иһэн аара тохтоон чэйдээбиттэр. Ырдыыларын түһэрэн, аттарын сыбыдахтаан, кыратык нуктаан сынньана түһэн ылардыы оҥостубуттар. Икки киһиттэн биирдэстэрэ отой эдэр, саҥа эт тутан эрэр уол эбитэ үһү. Күһүөрү үөн-көйүүр суҕараабыт кэмэ буолан уол болтуо сонун сыттанаат да уһун унньуктаах айантан өлөрдүү сылайан оллоонун ыксатыгар хантаччы түһэн утуйан хаһыҥыраан хаалбыт. Аргыһа саас ортолоох сырыыны-айаны сылдьыбыт бэйэтин холугар лаппа кыанар күүстээх-уохтаах киһи эбитэ. Өртөммүт аттарын быаларын туһахтарын көннөрөн кэлэн баран итии чэйи сыпсырыйан иһэ-иһэ тоҕо эрэ уута кэлбэтэ, кэлбэккэ хойуу үөт төрдүгэр ону-маны олоотоомохтоон олорбут. Арай ол олорон эмискэ түбэһэ көртө били айаҕын аппытынан хантаччы түһэн утуйа сытар уолун сирэйин устун сир быртаҕа сүр түргэнник сүүрэн кыймаҥалаан кэлэн киһи айаҕын иһигэр киирэн хаалбыт. Утуйа сыппыт уол чачайбыкка дылы хахсайаат сир мундутун ыйыстан кэбиспит. Чэй иһэ олорбут киһи иһитин тоҕо быраҕаат да сонно тута аргыһын уолугуттан ылан өрө илгиэлээн туруорбут онтон туох да саҥата суох өртөнөн аһыы сылдьар атыгар үүнүн эрэ кэтэрдээт сабыдахтыы торҕо бөтөрөҥүнэн айан суолунан тибилиннэрэ турбут. Бу кэмҥэ муннун анныгар ньуолах бытыга саҥа бытыгыраан эрэр уол сордоох куртаҕа түрүтэ тыытан өҕүй да өҕүй буолбут аһаабыт аһын Түөрэтин хотуолаабыт, өр-өтөр буолбатах түөрт атах түһэрбит аттаах доҕоро төттөрү ханаһатан сүүрдэн кэлбит уонна аҕалаан өрө мэҥэлии сылдьар атын оллоон ыксатыгар үөккэ баайан кэбиспит. Сотору ат уоскуйан ахчаччы тэбинэн туран ииктээн күүгэннэрдибит, ону аҕам киһи иһиккэ тоһуйан ылаат да сылаастыы уолугар иһэрдибит. Дьэ нойон, утуйа сыттаххына айаххынан искэр күлгэри үөн киирдэ. Бу иигии итиилии түөрэтин ис, абыраатаҕына бу эрэ абырыа, эн дьолгор санаа хоту дьөһөгөй оҕото түбэспитигэр ымыыгар махтан диэбит. Уол кутталыттан хараҕын быһа симэ-симэ били доҕоро иһиккэ тоһуйан ылбыт атын иигин түөрэтин иһэн киллэргэппит. Инньэ гынаатын кытта өс киирбэх куртаҕа быһыта тыытан ыалдьара ааһан хаалбыт. Нөҥүө күнүгэр уол хойуутун кытта дыгдаччы барбыт күлгэри ньолҕойон түспүтэ үһү. Айаннаан кэлбит сылгы иигин былыр-былыргыттан өлбөр мэҥэ уутугар тэҥнииллэр. Сылгы сааҕа кытары эмп буолар. Итии ууга көөнньөрөн илии, атах ыарыытын угуттууллар, ол-бу дэҥ оһол искэнигэр сылаастыы баанан уртаналлар. Эмиэ кэпсээнтэн кэпсээн. Баҕа сир мундутун курдук куттала суох уу үөнэ эрээри дэҥ сэдэхтик киһини ытырар адьынаттаах. Аны туран баҕа ытырбыт киһитин ыыппат, хайдах да ууннары тардан араара сатаабытын иһин уоппут айаҕа хоҥнубата үһү. Арҕаа Кыргыдайга социализм суола холкуос киһитэ Дьөөйө Дьөөйөө Дьөгүөр диэни биир сайын этэрбэһин устан баран от охсо сырыттаҕына сыа тилэҕин баҕа ытырбыт. Баҕа киһини ытырара куһаҕан битэ былыр-былыргыттан биллэр. Дөөйөө Дьөгүөр хайдах да тардыалаһаатаан баран өттүгэр эйэҥэлии сылдьар кыыннаах быһаҕы быһыччалааҕынан ылан алчаҕы баһын быһа араарбыт. Ити түбэлтэ кэнниттэн киһи атаҕынан аһааҕыран хаалбыт. Күһүнүгэр суол турбутун кэннэ куоракка байыаннай хамыыһыйаҕа ыҥырбыттарыгар сылтах көстүбүччэ сыарҕалаах атынан көрдөрө киирэн баран эмчиттэр чыыскалааннар балыыһаҕа сыппыт уонна ол сытан эрэ өрүттүбэккэ өлбүт. Дьикти. Мин испэр урут истибит эгэлгэ үһүйээннэрбитин саныы-саныы оҕонньоттор кэпсэтэллэрин сэргии сэҥээрэ олордохпуна таска ыт үрэ-үрэ ырдьыгыныыр саҥата аймаммытыгар туох ааттааҕа туруордулар диэн дьиэ халҕанын бырдаҕа киллэримээри эмискэ арыйа баттаан таска тахсыбытым. Тэлгэһэ аанын таһыгар бэҕэһээ куораттан, Бүлүүттэн, кэлбит боломуочунай Миитэрэй Ыкынаачайабыс Баһылаайап диэн ааттыыр киһилэрэ ыттан куттаннаан буолан хаҥас хонноҕун анныгар балҕайбыт тирии бартыбыалын кыбынан, уҥа илиитигэр чуор мутук оҕотун туттан тутан чоттуу-чоттуу далбаатана ахан турар эбит. Биэрэ ыта чоҕулук бырдахтан куотан уйатын иһигэр түүрүллэ сытар, Маанчык суох ханна эрэ эмиэ үгэһинэн кэринэ барбыт. Киһи дьиктиргиэх көрсүө кырдьаҕас ыппыт Кыраһа урут киһини үрэн куттаабатах бэйэтэ суос биэрэн арҕаһын түүтүн туруоран тоҕо эрэ ала-чуо боломуочунайы туох эрэ абааһыны дуу, адьырҕа кыылы дуу көрбүккэ дылы тиэргэнигэр киллэримээри харса суох үрэн баргыйар. Испэр тугу биттэннэҕэй дии саныыбын. Арай эбэм ымыылаах ыт сибиэни сибикилээтэҕинэ туох да суоҕун көннөрү көрдөххө көстүбэтин көстүбэт көстүбэтин үрдүнэн үрэр баҕайыта диэччи. Ымыылаах ыт иччитигэр куһаҕан тыыны чугаһаппата үһү. Кыраһа, хайдах буоллуҥ, тохтоо, чэт дии-дии тиийэн ыппын туттум. Тоҕо сүрэй доҕор бу ыт, боломуочунай муннуктара илдьирийбит тирии бартыбыалын куттаммыттыы түөһүгэр сыһыары тардыммытынан сүрдьүгэс быыһынан кыбылла-кыбылла киирэн дьиэҕэ ааста. Кыраһа саһылы хорооҥҥо киллэрбит ыт курдук ыйылыыр, киһиэхэ бараары дьүккүҥнүүр, ону моойуттан ыксары кууһан олоробун ыыппаппын. Боломуочунай аан чарапчытын анныгар турар чугуун иһиттэн бурҕачыйар түптэҕэ эргичийбэхтээн, тэбэммэхтээн таҥаһыгар олорсон кэлбит бырдаҕы көтүтэр, эҥил баһын хамсаппахтаан дьигиһийбэхтээн ылар уонна ааны аһаат искэ биирдэ мэлис гынан хаалар. Ити кэлэн киирбит Миитэрэй Ыкынаачыйабыс диэн боломуочунай урут НКВД-га үлэлээбит, милииссийэлии сылдьыбыт киһи. Хас да сыллааҕыта Мундулуҥдаҕа олордохпутуна кыһын хонон ааспыта. Оруо маһы ортотунан бас-баттах тыллаах өстөөх быыһыгар ардыас быдьар тылы дэгэт гынан кыбытан саҥарар киһи эбит этэ. Өттүгэр сэрэмээт тэлэгиитигэр иилиммит ыт буутун саҕа хаалаа бэстилиэтин бэл утуйарыгар устубакка сыппытын өйдүүбүн. Кимнээҕи эрэ туттахпытына баҕас тараах иэнниэхпит, иҥиирдэрин сыыйталаан сир-буор сирэйдиэхпит, дьэ бэйи, сараһыннар сөптөөх ыыспаларын булларыахпыт дии-дии сирэй оһох иннигэр төттөрү-таары хааман лооһоҥнуура. Онно кинини кытары бииргэ дьаамынан аасыһан иһэр мап-маҥан чүөчүҥкэ хаатыҥкалаах ойоҕоһугар көхсүгэр оноолоох хаарыс кэһиэччиктээх бэрт мааны үөрэхтээх дьахтар баара. Аргыһын саҥатын иҥэтин истэ-истэ сүөргүлээн, кыбыстан сиргэ эрэ тимирбэтэҕэ быһыылааҕа. Дал иһигэр хотон тиэргэнигэр умайан буруолуу сытар түптэлэргэ эбии кии аҕалан ууран баран дьиэҕэ киирдим. Боломуочунай эбэм куппут итии чэйин иһэ-иһэ оҕонньоттору кытары кэпсэтэн үөр кус ортотугар олорор соҕотох мороду курдук саҥа-иҥэ бөҕөтө буолан ырааппыт. Бу дьабараах мин киһини өйдүөхпүттэн оҕуһу, сылгыны, табаны, бэл ыты аттыыгын быһыылаах дии, чэ, олох былыр баҕар буоллун даҕаны. Оттон бу билигин үөрэх-сайдыы кэмигэр анал үөрэхтээх ветеринардар баалларын үрдүнэн хайдах аны аныаха диэри ити дьарыккынан саатыыгыный доҕор? Дэрдэм ыалдьыт оҕонньор муҥнааҕы хаадьылаан үгэһинэн үтэн-анньан көрөр. Тоҕо эрэ сахалыы ханалытан бэтэринээр диэбэккэ тоҥ нууччалыы ветеринардар диэн сыыбыргыыр үөрэхтээҕин саҥата тупсаҕайын биллэрэ сатыыр дьүһүнэ быһыылаах. Ычата кыра киһи тылыттан-өһүттэн да тута биллэр. Өйгө хатаан киһи байым баай оҥостуоҕа туох да суох. Салалта дьаһайбытынан кэннэ аттаамна бэрт эдэрбиттэн үлэ оҥостубут дьарыгым диир дьабараах. Оттон ветеринаргыт Матвей Дьаковнавкыт Маппый аттаһар, оҕонньору кытта бииргэ сылдьан, Настааччыйа иистэнэн умса нөрүйэн олорон хоруйдуур: «Дьиҥинэн, колхуос бэтэринээрин үлэтэ чопчу биир киһи сылдьыахтаах. Биир киһи үлэтин ол хас да киһиэхэ биэрэн баран, ол курдук эмиэ хас киһи аайы тус-туспа көлөһүн күнэ ааҕаллар буолуо. Хата, уопсай үп, государство хааһына баайа-дуола ыскайданнаҕа ити. Барыта дуону суохтан бэрт кыраттан саҕалаан ыһыллар-тоҕуллар. Боломуочунай туох да суута суота-солуута суоҕу мээнэ саҥарыахха эрэ диэн куолулуур. Дьабараах туох да диэн утары хоруйдаабат, оҕонньор таах хаалар тылга-өскө суолта биэрэн тыл барахсан тииһэр, ыаһахтаһар туһата суох диэн эрдэҕэ. Аҥаардас тыллаах сыҥааҕынан эрэ аһаан сылдьар киһини кытары аахса барбат. Көхсө холбойон олорон ойо топпут лэппиэскэтин чөҥөйдөөх чэйигэр уган сымната-сымната айаҕар уган ыстаан мустугулдьутар. Настааччыйа кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытан «Оҕус аттааһына диэбиккэ дылы ити туох этэй оҕолор? Ээ, ити аттакылар диэн кимнээҕи ааттыыллар ээ?» диир. Куораттан тахсыбыт Дмитрий Кыначевич элбэҕи билбит-көрбүт, киэҥ чиэскэ сирдэринэн тэлэһийбит киһи хоруйдуу охсор. Аттакылар диэн, оттон син биир сүөһү курдук аттаммыт, оҕолонор кыаҕа суох буолбут дьон. Ыалдьыт чэйин сыпсырыйан ылар, сүүһүн мырчыһыннаран, ырааҕы киэҥи ырыҥалаабыттыы таала түһэр. Уон ахсыс үйэ 70 сылларыгар православнай таҥара дьиэтин итэҕэйээччилэрин истэригэр үөскээбит секта, ол аата түмсүү, бөлөх, сокуон киһини аттааһыны биллэн турар боборо, Аттакылары Саха сиригэр сыылкаҕа көскө ыыталлара, бэл аттакылар дэриэбинэлэрэ диэн баара. Бай доҕор, тоҕо бэрдэй киһини сүөһүгэ дылы аттыыр диэн Настааччыйа чахчы-бааччы улаханнык сөҕөр, чыпчырынар, бэл быһан, баһын быһа илгистэр. Боломуочунай Настаа сэҥээрбититтэн астыммыттыы ымаҥныыр, мин кэпсээн сырдаппатаҕым буоллар, бэл итини да билиэ суохтара эбит диэбиттии дьоһумсуйа тутта-тутта биир быһыы лэппиэскэни ылан халыҥ гына сиикэй арыынан ньалҕаарыччы биһэр уонна кэм да айаҕа хам буолбакка саҥаран талыбыратар. Таҥараҕыт үөрэҕэ диэн көр оннук хаалыҥньаҥ олох, хаалыҥньаҥ үйэ. Сымыйа итэҕэл үөрэҕэ суох хараҥа дьон өйүн-санаатын иирбиттии ытыйан, хор оннук сидьиҥник кэбилэниигэ кытары тиэрдэр. Дьон барыта аттакы буоллаҕына, оттон киһи аймах сир үрдүттэн имири имниин эстииһи дии. Дьэ эмиэ да итэҕэл, дьэ эмиэ да кэр дьэбэр чанчарык олох. Һы, өй-санаа дии. Пфу, ыалдьыт туора хайыһан кураанаҕынан силдир сытыы быһаҕын быһаҕынан нэлэгэрэ Нэлэгэргэ ордон хаалбыт эт сыатын эрийэ быһа-быһа үрүт үөһэ айаҕар утаарар. Таҥараҕа үөрэҕэ да араас ини. Сурах хоту иһиттэххэ итэҕэл да эгэлгэлээх курдук кэпсииллэр диир Настаа. Ыа-ыа-ыа, бу да дьахтарыа, үчүгэй уонна куһаҕан бэрт уонна мөкү таҥаралар бааллар үһү дуо диэн ким кэпсээбитэй? Дьэ, ити ээ. Ити курдук дьон өйүн-санаатын аймыыллар, бутуйаллар. Үөрэҕэ суохпут сии сытар. үөрэҕэ суохпут. Киин сирдэргэ соҕуруу таҥара дьиэлэрин урусхаллаан суулларарын суулларан уматарын уматан бүтэрбиттэрэ быданнаата. Сүрүн силис мутук төрдүттэн түөрүллэн ылҕанан ыраастанан бүтэн эрэ турар. Арай ол биһиги тоҥ килиэ муус дойдубут хайа эрэ дьаҕатын баһыгар хайа эрэ эмээхсин оҕонньор бигээҥҥэ диэри таҥараларын холоругун ылан кэбиспэккэ өссө киһи көрбөт сылдьыбат кэмигэр Курустуостарын мэтириэтин дьороччу туруора-туруора күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри үҥпүтэ-сүгүрүйбүтэ буолан тоҥхоҥноһоллор. Көр да маны, ааһан иһэр Дьөгүөрдэр, Ньукулайдар, Уйбааннар уруһуйдаабыт мэтириэттэригэр сүгүрүйэн сөһүргэстээн онтон тугу туһанаары, бэл били Өлөөһө эмээхсин баар-суох уолун сэриигэ сүтэрэн баран билигин да таҥаратыттан көрдөһө олордоҕо үһү. Таҥарата киниэхэ көмөлөһүөҕэ. Ол бэйэлээҕэ абырыырыгар соҕотох оҕото сэриигэ өлүө дуо? Сүрэх кэтэрдэн ыыппыт үһү, онон хайаан да тыыннаах эргиллэн кэлиэхтээҕин курдук. Оннооҕор буолуох ымыылаахтар арчыламмыттар эргиллибэтилэр ини. Бэл, толору оҥоһуулаах торума көтөрүллэн төннүбэт амырыын алдьархайа буоллаҕа. Айыыны таҥараны куһаҕаннык сидьиҥник ахтары хайа да киһилии киһи сөбүлээбэт суола. Таҥара туһунан дьон эҥини-эгэлгэни бары ыаһах таһааччылар. Кырдьаҕастар Христос туһунан биир дьикти үһүйээни кэпсэтэр буолаллара. Онто маннык кэпсэнэр. Ысыыттар Христуоһу дэлби сынньан-сынньан бараннар икки илиитин икки атаҕын мас кириэскэ тимир тоһоҕонон батарыта саайталаан тиирэн кэбиспиттэр. Арай туран бүтэһиккэ быарын туһунан тоһоҕолообуттара хабар тутунан тэһэ сааллан хоҥкуйан турар үһү. Ысыыттар сиэрин ситэрбит эбиппит диэн баран хаалбыттар. Онтулара баара Курустуос иһигэр күөх сахсырҕа түһэн олорбута үһү. Ити иһин күөх сахсырҕаны өлөрөр аньыы диэн этии былыр-былыргыттан баар, ону сорох дьон билигин умнубуттар. Эбэм куораттан тахсыбыт ньүдьү-балай тыллаах ыалдьытын ахсарбата тас дьүһүнүттэн да көстөр отой сэҥээрбэт быһыылаах. Эмээхсин өстөөҕө суох киһи киирбитэ-тахсыбыта сылдьыбыта эрэ барытын чэйдэтэр үтүө үгэстээх ол кинилэр туох да диэн дойҕохтоотуннар. Мин иһиппин тигэ-тигэ боломуочунай кэпсэлин истэбин тыла-өһө ньуолбара түргэн-түргэнник чапчык-чапчык гынан халтаһаларынан оонньуу-оонньуу саҥаран-иҥэрэн сабдыгырата сүрдээх. Барыны бары түөрэ эргитэн баһы атах, атаҕы бас гынан араастаан эрэдьиистээн тылын-өһүн ыпсаран сатаан сааһылаан саҥарары баҕас сатыыр ахан киһи быһыылаах. Ол да иһин боломуочунай аҕытаатар аатыран субу-субу кэлэн баран тиэстэн эрдэҕэ. НКВД-га үлэлии сылдьан хайа эрэ норуот өстөөҕүн бириигэбэрин иннинэ дьаһайан кэбиһэн, ол эйгэҕэ үлэлиир бырааба быстыбытын курдук кэпсииллэр. Хата, кинини ол буруйун иһин сууттаабатахтар даҕаны хайыахтарай син биир өлүөхтээх киһини арыый эрдэлээн түргэтэттэҕэ эрэ. Бу кэлэн олорор Миитэрэй Ыкынаачыйабыс диэн ааттыыр милииссийэлэрэ сэрии кэмигэр биһиги эргин колхуостарга нэһилиэк дьонун дьолугар эбитэ дуу, улаханнык кэлбэтэҕэ-барбатаҕа, Свердловка иккитэ хаста тахса сылдьыбыта үһү, ол да кэлэн барыылара киниэнэ суола-ииһэ суох хаалбатахтар. Сэрии саҕаламмыта иккис сылын күһүнүгэр добдурҕа саҕана Свердловка Махаарап Ньукулай диэн эдэр уолу кытары атынан аргыстаһан иһэн өссө биир сокуоннайын саҥа туолбут уолу бэбиэскэнэн куоракка илдьэ киирээри айан суолуттан туораан Лоһороҥдо диэн күөлүнэн эргийбиттэр. Лоһороҥдоҕо Купчугур Куруступуор диэн сүүһүн ааспыт кырдьаҕас аҕалаах Тэрэпиимэптэр диэн ыаллар туруорбах балаҕаҥҥа икки ыал буолан дьукаахтаһан сылгы иитиэхтээн олороллоро үһү. Баһылаайап милиция кыра холуочук эбитэ, Махаарап Ньукулайга тыыннаах испиирдээҕин уулаан иһэрдэ сатаабытын биирдэһэ буолумматах, саарбах дьалхааннаах киһини кытта аргыстаһан сылдьан арыгы иһэллэриттэн дьаарханан сэрэхэдийэн туттуннаҕа. Лоһороҥдо эбэ киэҥ бурдук бааһыналаах, тула өттө кырылас кумах кырдал дьэндэйбит үрдүк сирдээх-уоттаах, түҥ былыргыттан чугас эргин өлбүт дьонум Лоһороҥдо күөлүн үрдүк кырдалыгар аҕалан көмүс уҥуохтарын көтөҕөллөр көтөҕөллөрө үһү. Онон үйэлэр тухары араҥастаммыттан саҕалаан үгүс элбэх араас тутуулаах киһи уҥуоҕун бөҕөтө бачыгыраабыт дойдута. Кэлин саха дьоно бырабысылаабынай таҥараны итэҕэйэр буолуохтарыттан атын дьон уҥуохтарын кириэстэтэллэрэ. Айан суолун аартыгын кытыытыгар бэрт үрдүктүк бэрт үрдүк Сир саалыгар сэрии иннинэ өтөрдөөҕүтэ бараахтаабыт хастыы да туорайдаах кириэстээх дьон уҥуохтара киэһээҥҥи арҕаалаабыт күн уотун сардаҥаларын күөннэригэр түһэринэн кылбаһан тураллара эбитэ үһү. Ону Баһылаайап атыттан түһэн хаппыт титириги сүллүгэс оҥостон дьаарай кыһыл аатырдаҕым аатыран иччини-таҥараны чахчы итэҕэйбэт киһи эбит дэтээри, дьон уҥуохтарын кириэстэрин туох да харса-хабыра суох аҥаа кырыытыттан булгурута, тостурута сынньаталаабыт. Ол кэбилэнэрин тухары таҥараны итэҕэйээччилэргэ бу баар диэн өйүнэн моһуогурбут киһилии өнүргэһинэн көрө-көрө наар биири хатылыыра үһү. Макаров Ньукулай тохтото сатаабытын истибэтэх, кыыла турбут эбиитин холуочук, бэл, буруйа суох киһи тыынын быспыт киһиттэн эдэр уол баҕар куттанан күүһүнэн тута да сатаабатаҕа буолуо, өттүгэр бэстилиэттээх ииримтийбит дэрдэ милииссийэттэн тугу баҕарар күүтүөххэ сөп. Баһылаайап милииссийэ бэрт элбэх киһи уҥуоҕун кэриэһин булгурута сынньыбыт, үлтү кумалаабыт, сүллүгэһин Соркуоп Ньукулай диэн киһи бэрт модьу остуолбалаах кириэстээх уҥуоҕар тосту охсон баран, абаран хаппыт сэтиэнэҕи эргиччи бугуйан уот анньан кэбиспит. Ити уот Лоһороҥдо соҕуруу аартыгынан дьонун уҥуохтарын бүтүннүүтүн сиэбит. Арай Бүлүү баай хандыыларын төрүттэрин Иркутскайга оҥорторбут таас уҥуохтара эрэ ордубуттар. Олору Баһылаайап бэстилиэтинэн ытыалаабыта, кэлээччини-барааччыны чөнөрүччү одуулаан иҥнэл-таҥнал түһэн туралларын дьон саллан ахтар. Боломуочунай утаппыт ахан, илии салҕата-салҕата улахан хончоҕорго хаста да чэй куттаран, эмискэ үрүт үөһэ тотон тото иһэн, сүүһүгэр бычыгыраан тахсыбыт икки чанчыгынан сүүрэн түспүт көлөһүнүн сиэбиттэн өрбөх ылан чөм-чөм баттыалаан бэрт чэбэрдик туттан-хаптан хоттор. Һуу, кулгааҕым чуҥкунаатаҕа сүрүн, эмиэ хайаларын үөрэ ытаан аастаҕай, Талыабай уҥа кулгааҕын эминньэҕин эмэринэр. Эмиэ сымыйаны итэҕэйэн арааһы үөтэн түөһэн бардылар, Баһылайап баһын быһа илгистэр, ахсарбатахтыы туттар. Оҕонньоттор киирбит киһиттэн тугу да ыаһайдаһан ыйыталаспаттар, хайа уонна тылга иҥнии диэн эмиэ баар. Атын киһи киирэн олороро эбитэ буоллар, дьэ ити кэннэ сэһэним бу кэннэ кэпсэлиҥ диэн сүрдээх буолуо этилэр. Дьон сөбүлээбэт, истэригэр киллэрбэт кэтииркиир киһилэрин кытта бэл айах атан сэһэргэһэттэн туттуналлар. Арай эбэм эрэ ким эрэ ким да кииртин иһин, сыһыана биир. Дьокуускай диэки ол эргин дьон-сэргэ туох хайдах олорор, улахан көһөрүүлэр эҥин буолбут сурахтаахтара дии, эмээхсин боломуочунайтан ыйытар. Мин эбэм эмээхсин ураты холкутун, ырааҕы-киэҥи ырыҥалыыр уһун санаалааҕын, киэҥ көҕүстээҕин мэлдьи өһөҕөбүн. Кини кимиэхэ эмит таала кырыыламмытын көрбүт, истибит суох. Ол көһөрүү, барыы-кэлии туһунан эһиэхэ ким кэпсээтэ, Миитэрэй Игнатьевич дьиэ иһинээҕилэри кэриччи көрө-көрө дьоһумсуйан туттар. Кыайыы буолан дьон бары онон топпукка дылылар. Сир-сиртэн, дойду дойдутуттан туох улахан уратыланыай, сөп буоллаҕа, буолумна диэн ыалдьыт ылбат-биэрбэт ыккардынан хоруйдуур. Кэлин улаханнык тэлэһийэн урукку курдук ыырданан сылдьыллыбат. Урут ол хайа дойдуларынан сылдьыбыккыный? диир эҥээрэ суох сокуон хотуолаабыт киһитэ Чоойун. Ээ, урут сылдьан буоллаҕа, Тиксиинэн Сангаарга, Таас Чоххо, бэл Бодойбоҕо кытта тиийиллибитэ. Күрүөйэхтэри сойуолаһан түҥ өрүс үөлэн түгэҕинэн үөдэн түгэҕинэн ыһыытыыр баһынан күһүрбэҕинэн, таманынан, дьалабыайынан кытта сири-сибиири биир гына тиийэ көтүллүбүтэ. Боломуочунай кыра ыамай токкоолостоо диэн омнуолаабакка хата, чоп курдук хоруйдуур киһи буолан биэрдэ. Таах да иҥсэ түлэһийбиккит эбит, Нөкөөрөр оҕонньоттор табахтаан бүтэн такыйбыт модороон тарбахтардаах килэрийбит ытыстарын көхсүн саҥа көрбүт киһилии кичэйэн кыҥастаһар. Дьиэлэрин тэлгэһэтиттэн ырааппатах оҕонньотторго кырдьыга да тойук дойдулар. Куораттан тахсыбыт сонун киһи кэпсэлин, ипсэлин истэн олорбут Талыабай оҕонньоттугу эрэ дьиибэни дьээбэлээҕи саҥараары сорунар быһыылаах, үөннүрээри гыннаҕына буолар үгэһинэн бастаан уоһун чорботон үмүрүҥнэтэр, мүлүк-халык туттан мүчүҥнүүр, Онтон мин да эдэрбэр эт тилэхпин элэтэн, сыа тилэхпин сылатан сири-дойдуну син көрбөхтөспүтүм. Төҕүм, инньэ киэҥ кэрэҥэччинэн, хондуһунан, кубаҕайынан сылдьыллааччы, оттон дьаабыга баҕас бу бэрт өтөрдөөҥҥө диэри баран кэлиллэрэ диир. Боломуочунай тугу эрэ санаан таас түннүк нөҥүө таһырдьаны одуулаһан олорон ээ диэн сэҥээрэн унаардар, кырдьык, ыраах сирдэр. Эбээ эмээхсин саҥа таһааран күлбэт бэйэтэ Талыабай оҕонньор тылыттан уонна ыалдьыт сэҥээрбит саҥатыттан улаханнык сонньуйан баран күлэн ылар. Дьиэ иһинээҕилэр бары оҕолортон уратылар кистии-саба уора-көстө бэйэ-бэйэбитин көрсө-көрсө тыаһа суох санныбытын титирэстэтэбит. Күлсүмүнэ даҕаны дьиҥинэн ити Талыабай оҕонньор эдэригэр тэлэһийэ көтө сылдьан көрөттөөбүт тэгил дойдулара сирин улаҕалара кэрэҥэччитэ, хондубата, кубаҕайа киһи мантан атынан күнүнэн эргийэн кэлэр эбэлэрэ. Оттон дьаабы диэн отой да Бу биһиги дьиэбит кэтэҕинээҕи ычык ойуур иһигэр саһан сытар, сайын уолан хаалан хара бадараанынан көрөр, баһыычааннаах баҕалыыр, чохулуур кыракый көрдүгэннэрин оҕото. Бу да уолуо этэрбэһин Эмиэ онньоҕунан үктээбит, быатын аанньа бааммат дуу, туох дуу, көрүҥҥүтүй бу дии-дии Настааччыйа чоойун ынах этэрбэһин тилэҕин убахтыы-убахтыы онтун сонньуйбут киһилии туттар, уол этэрбэһин хат чиҥэтэн баайар. Дьиэ иһинээҕи дьон кэпсэтиигэ аны нэһилиэк олоҕо олоҕор иэҕилиннэ. Ааспыт кыһын тохсунньуга ыаллыы сытар Жданов уонна Молотов холкуостар холбоһон биир холкуос буолбуттара. Ити холкуостар нэһилиэнньэлэрин ахсаана аҕыйаан итинник дьаһал ылыллыбыта эҥинэ барыта ахтылынна. Бу олордохпутуна кулууп остуораһа Саабынова Харытыана киирэн боломуочунайы бырабылыанньаҕа туох эрэ дьыалы-куолу ситэ быһаарыллыбатаҕар дуу, туох үөдэҥҥэ дуу бараҕын үһү диэн илдьэ барда. Ыалдьыт тахсыбытын кэннэ били тыыммыт быарбыт ыгыллан олорбут дьон дьэ үөһэ тыынныбыт. Талыабайбыт дьээбэтиттэн дэлби күлүстүбүт, дьабараах мэрдьэннээх сүүһүн имэринэ-имэринэ, дьэ лаппа ыраата сылдьыбыт киһи эбиккин, били эдэр эмньик эрдэххинэ көссүүгэр күөйэр огдооччуйаҕа инньэ күкүрүүр аҕатын ууһун сиригэр күрээн тиийэн хонон-өрөөн таптаһан кэргин эрэ омуннуҥ быһылаа дии-дии ыгыста-ыгыста иэрийэр. Талыабай оҕонньор дьээбэҕэ дьээбэнэн хардараары үөлээннэҕин үөннээҕинэн, мутук үүтүн курдугунан супту көрө-көрө үгэһинэн уоһун чорботун үмүрүҥнэтэн барбат барбытыгар да дьабараах киһитэ саҥарыан иннинэ «Ээ, бу киһи эмиэ дьиибэлэнээри гынна, көрүҥҥүтүй, ол уоһун үүт-үкчү саҥа саахтаан бүппүт ынах эмэһэтин курдук үмүрүҥнэтэн, бүүчүҥнэтэн барда» диэбитигэр түөрэ күлүстүбүт. Ордук Баһыычааннаах Чоойун адарай оронноругар иттэннэрэ кэлэ түһэ-түһэ омуннурдулар. Ол быыһыгар Баһыычаан өй булан «Эһээ, остуоруйата кэпсээ эрэ били уруккугуттан атыны» диэн Ньөкөөрөр оҕонньортон көрдөһөр. Ньөкөөрөр остуоруйаһыт, кэпсээнньит, олоҥхоһут бэрдэ. Бу эҥээр дойдуга чугас эргин олоҥхоһуппут кини эрэ. Оҕонньор бэйэтэ да кыра ыамайдары кытары ыаһахтаһарын сөбүлүүр киһи. Илин Кыргыдайга Ноотуйа Пуоһук диэн кырдьаҕас олоҥхолуур эрээри, тоҥхоччу кырдьан онно манна кэлбэт-барбат буолан турар. Кыра эрдэхпитинэ Тээкиччэҕэ олордохпутуна сылдьан олоҥхолуура, ол онтон тимир тэҥэргэнэ сыарҕалаах тимир өкөчөҥ соноҕостоох тимир бэкир бэйэлээх киһи баар үһү диэни эрэ өйдөөн хаалбыппын. Чоойун доҕорун кытта адарай ороҥҥо кэккэлэһэ олорон үнүр илэ сылдьара баалаах өтөх туһунан кэпсээбиккин өссө биирдэ кэпсиигин доо диир. Эй, хайа муҥуна, атыны саҥаны тугу эрэ Баһыычаан сөбүлэспэт. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта оҕонньортон тугу кэпсэтэрин истиэхтэрин туһунан мөккүһэн күйгүөрсэн ылаллар. Ньөкөөрөр кылгас гына кырыйтарбыта биир кэм өрө ытыллан турбут баттаҕын такыччы барбыт тарбахтардаах ытыһынан ээр-сэмээр имэринэр, анды хоргунунан аҕыммыкка дылы килэрийбит күн уота быһа сиэн баас оннун курдук эриэннээн чэрдикпит сирэйин кыра оҕолуу мыттыттан, бэркэ астыммыт сылаанньыйбыт киһилии туттан Үөл тириини алҕас быһа соппуттуу онто да суох кыараҕас харахтарын эбии кыаратан, тугу эрэ ырааҕы, киэҥи өтө көрөн толкуйдаабыттыы олоро түһэр. «Бээ-бээ, бээрэ, тугу кэпсиэх бэйэбиний?» диэмэхтиир. Бу кэмҥэ эбээ уһук ыаллар кыыстара суорат бүрүйтэрээри аҕалбыт үүт аннылаах ыаҕаһыгар кутуйах түһэн өлбүтүн көрөн, «Оо, бу бытааһаҕыа, көрөөхтөөбөтөх муҥа буоллаҕа, күүдээх чол гыммыт дии» диир. Уолаттар оччону истибит дьон ойон туран ыаҕастан уула сытыйбыт күүдээҕи орууллар. Баһыычаан сонно тутан астааччы кыптыыйын ылан кутуйах кутуругун быһа кырыйар, онтон ааны өҥөйөн туран «Чоҕулук, чоҕулук, чук-чук-чук» диэт таска быраҕар. Чоойуннаах кутуйахтарын кутуругун уурунан кээһэллэр, ону көрөн талыабай. Бу дьон бэйэлэрэ бултаабатах бултарын кутуругун быһан ыллылар, сэксэгэ сэмэни албынныырдыы оҥоһуннулар диэн дьээбэлэтэлиир. Ким булбут ол булда. Үнүр эмиэ биир чыһы ити курдук дөбөҥнүк бултаабыппыт хи-хи диир чобуо киһи Чоойун. Биһиги ыал дьиэбитигэр кутуйах суох, аны икки хаалла. Ити кэннэ биир орто дэһэ-дэһэ булчут уолаттар сорук-дьарык оҥостон туран түөрэтин дьуктууллар. Хантан эмит саҥа кутуйах кэллэ, киирдэ да тута билэллэр. Хайа кутуйах буоларын үгүнэн бэл улаханынан, кыратынан лаппа эндэппэккэ быһаараллар. Ордук алдьатыылаах уһун кутуруктаах кутуйах. Кутуругунан да сиппийэн эрдэҕэ аска-үөлгэ буору тибийэн кэбиһэр кэбиһэр адьынаттаах, аны харбыыр, эркиҥҥэ хатаастар буолан убаҕас астаах толору истээх иһиккэ түстэҕинэ тахсан баран да хаалара үгүс. Эбээ суораттыыр үүтүн аннын кыынньаран ыаҕаска кутан баран хаппахтаан кирпииччэ оһох үрдүгэр уурар, урут саҥа оһох үөдүйүөн иннинэ сылаас үүтү таҥаска суулаан ороҥҥо ууран бүрүйэллэрэ, ардыгар сайыҥҥы өттүгэр сирэй оһох хабаҕалатыгар ыйаан тэйгэтэн кэбиһэллэрэ. Настааччыйа таска балаҕан дьиэҕэ күөһүн булкуйан көрөн-истэн киирбитигэр Биэрэ утары тиийэн атаҕын кууһа-кууһа атаахтаан били онто да суох былдьары тыла эбии булдьуйа-булдьуйа «Ийээ, хаһан күөппүт буһайыый, хаһан буһайыый, ийээ, куппутун хаһан сиибитий?» диир. Тохтоо тоом, сотору буһуо кыратык күүтэ түс, Настаа кыыһын сүүһүттэн һыллаан ылар. Мин иистэнэ олорон Биэрэ атаахтаан, ньараҥнаан бэлтэйбит сирэйин аһына көрөммүн уоспун-тииспин эҥин араастаан хамсатан баран мырдыччы туттабын. Кыыс бэйэтигэр холооно суохтук хатан үлүгэрдик күлэн чачыгырыыр, онтон өрбөх кыыһын өрө быраҕан хабан ыла-ыла күөс буһарын кэтэһэр киһи быһыытынан санаата сайан, оронун үөһэ ыттан лэгэйдээх Маарыйатын кытта салгыы оонньуур. Кыралар бэйэлэрэ туспа буруо таһаарынан тыаһа сыма суох бүгэллэр. Баһыычаан үөннүрбэтэҕинэ иһэ ыалдьар. Кини киһи дьээбэтин, дьиибэтин истэргэр көрөргөр эрэ тиийэҕин. Инньэ диэн киһи иһин ыарытыннарыаҥ дуо? Баһыычаан ыйытар, Баһыычаан ыйытар. Биэрэ эн кукуку сиигин дуу, оҕус сымыыта сиигин дуу? Кут сиибин, мин эмиэ, Лэгэй киһи аһыныах оҥой-соҥой көрө-көрө кини эмиэ кус сиэн баҕарарын биллэрэр. Мин эмиэ кус сиэҕим, бырдах тэһитэ кэйэн түөрэтэ мунаҕыран бырдьыгынаабыт онно эбии көлөһүн-балаһын аллыбыт сирэйин дэлби ньухханан, тарбанан күрдьүгэн күрдьүгэс уорҕатыныы тараахтаабыт киһи эрэ көрдө-көрө сүрэҕэ бобуллаҥныы аһыныах Маарыйа кыыс барахсан доҕотторун үтүктэн саҥа саҥарар. Ирипиэйдэммит тырыпаайдаммыт таҥастаах-саптаах, сорохторун киэнэ онньоччу барбыт эргэ ынах этэрбэстээх, бэйэлэрин кыайан көрүнэн-истинэн бэриммэт сыыс, буор буолбут кыра оҕолору көрөммүн, кинилэри аһынарым бэрдиттэн сүрэҕим дьиктитик нүөлүйэ тэбиэлиир. Тоҕо эрэ ис-испиттэн уйулҕан хамсаан кэлэр. Устар уһун күнү супту Хара үлэни кытары тустан, күн солото суох дьонноох оҕолор ыалтан ыалга тээспэрэйдэнэллэригэр таҥас-сап тырыттара, сирэй-харах дьүһүн-бодо киртийэрэ-хараарара, лабаҕырара ханна барыай, ол эрэн төһө да тас көстүү илдьиркэйдэммитин иһин туохтааҕар да чэбэртэн чэбэр, сырдыктан сырдык, кинилэр көрөн-истэн чоҕулуспут, кир-хах сыстыбатах, быртах санаа ыалласпатах ыраастан ыраас харахтара. Оҕо аһыннарыахтыы санньыччы туттан көрбүт харахтарыттан ордук уйулҕаны уйуһута хамсатар көстүү ама туох баар үһүө. Аана саҥа таабырыҥна тааттар эрэ, үнүргү таабырыннаргын хонуктаах да буоллар сүбэлэһэ-сүбэлэһэ бэркэ таайбыппыт ээ, диир Настааччыйа. Хата, хайаан да икки таабырыны чоойун өрө көтө түһэр. Тааттаран бөҕө буоллаа дии, мин ийэм барахсан эгэлгэ таабырыннарыттан сыымайдаан ылан тута тааттара охсон. Тирэнэрэ биллибэт, дьиэрэҥкэйдиир бухатыыр баар үһү. Өссө биирэ, аны Баһыычаан дьэргэйэ түһэр, сөп, аны биир таабырын: обуо-чобуо уоллаах сэттэ халлааттаах дьирибинэ куорат баар үһү. Тохтоо эрэ, сип-сибилигин, бэбэ, дьиэ иһинээҕилэр бука бары кыралыын-бөдөҥнүүн таабырын таайаары өйдөрүн-санааларын түмүннэллэр, сорох сүүһүн имэринэр, сорох кэтэҕин тарбанар, ким эрэ сымыһаҕын ытыран дьиэ үһүөтүн мээнэнэн мэндээриччи көрөр, ким эрэ кыҥначчы туттан оттомноох аҕайдык таалан таастыйан турар. Мин дьоммун улахан толкуйга түһэрбиппиттэн тоҕо эрэ күлэбин. Чэ, өтөр таайыыһыта суоххут быһыылаах. Тура олорон аҕылыччы сыымайдаарыҥ, хата билигин күөспүт буһуор диэри киирбит ыалдьыт эһээ кэпсээнин истиэҕин диибин. Күөспүт буһуор диэри, Настаа сөбүлэһэр. Аана таабырыннар таайыыларын отой кимиэхэ да тээйэҕин, туохха сыһыаннаахтарын, хайысхаларын да букатын тумуһурдатан биэрээйэҕин диир. Дьиҥэ, Таабырыннар таайыылара олус уустуга суох. Бастакы таабырын таайыыта ат дуҕата, иккис таабырын таайыыта обуо-чобуо анньыы, сэттэ халлаат алта угунуун сэттэ буолан тахсар. Талах сэриилээх мас сүүр, Дьирибинэ куорат, Ойбон күөлэ. Ойбон күөлэ уута. Баһыычаан адарай ороҥҥо түүрүллүбүт таҥас үөһэ таабырын таайыытын тобула сатаан улаханнык оттомуран, ынах этэрбэстээх атаҕын сото кээһэн кэтэх тардыстан дьоһумсуйан сытан «Мин буучугураһы сиэҕим» диэн эбэтигэр эрдэттэн үлэһэр. Бу саас Улахан Баһылай саһаан тиийэ сылдьан хабдьыга ииппит туһаҕар ыалыкылар быыстарыгар элитэ биир бочугурас иҥнибитин аҕалбыта, ол онон ханыы тардыһан уһун саа быһа булууска сыппытын эмээхсин баарыын куһу кытары холбуу тутан таһааран үргээн буһарбытын көрөн Баһыычаан мин сиэҕим диэн эрдэттэн үлэһэ сыттаҕа үһү. Буучугурас дьэ кырдьык минньигэс эттээх көтөр, итинтиҥ бэйэ ыраахтааҕы аһылыга ээ, оннук күндү ас диир Ньөкөөрөр оҕонньор уонна тугу эрэ сыымайдыы санаан таала түһэн баран салгыы бэлэм сылтах көстүбүччэ бочугурас көтөр туһунан кэпсээн барар. Истиҥ эрэ оҕолор, былыр арай биирдэ биир баай ыал Күөс буһарынан чэйдээн ньалҕаарыта олордохторуна тастан хамначчыттара киһи туох эрэ быстах сурукка киирэн кэлбит. Ол кэмҥэ дьиэлээх тойон үстээх-түөртээх уол оҕото аан чанчыгар саахтаан ытыс ыгыста олорор эбит. Тастан киирбит киһи маны көрөн, «Па, бу оҕо сааҕа тоҕо харатай?» диэн саҥаллайбыт. Итини истэн баай өһүргэммит: «Ээ, били эн кылбаа маҥан саахтаах оҕолоох киһиэхэ дылы ньаабыргыы турар кэрэдэх» диэбит. Атын отох-бытах үлэһитэ ити курдук тыл тылласпыта буоллар, баҕар, отой да үлтү күргүйдээн көбүөлээн таһаарыах өссө сынньыах да киһи баар, баар-суох үлэни-хамнаһы кыайа тутар элэ-была хамначчыта буолан туттуммут. Кырдьыга да хамначчыт сааһын үгэнигэр күөгэйэр күнүгэр сылдьар күүстээх-уохтаах симмит куппут курдук эттээх-сииннээх дуулаҕа киһи эбитэ үһү. Эбиитин бу киһи ыал эбит, ойохтоох хас да сии кырбас оҕолордоох, бэйэтин күүһүн-уоҕун билиммит да буолан, тойоно диэтэх оҥостон айгыстан дархаһыйан аһыы олордоҕуна күүтэ-күүт кэтэһэ түспэккэ эрэ суота солуута суох сорукка киирэн уу нуурал олоҕун аймыы-аймыы эбиитин оһоҕос түгэх оҕотун хара саахтаах эбит диэн тыл ыһыктан эрдэҕэ. Дьэ туран хамначчыт туһугар эмиэ дьээбэ тыллаах-өстөөх киһи буолан биэрбит. Тойоно өһүргэммитин истэн куттамматах, дьаархамматах, сонно тута тахсан барбатах, хата эбиитин бу курдук диэбит: «Ээ, мин оҕом сааҕа баҕас, кырдьыга да кыытта маҥан. Баай сүрдээх өс киирбэх урааҥхай эбитэ үһү. Дьэ нөйүөн, инньэ диир буоллаххына сааттаахтык хотторуоҥ да буоллар сакалааттаһыах, үс хонугунан оҕоҕун аҕалаар, көрүөхпүт дьэ хайабыт оҕото сааҕа ордук үрүҥүн маҥанын. Өскөтүн мин оҕом сааҕа эн оҕоҥ сааҕынааҕар ордук кылбайдаҕына эн миэхэ бу олорор эбэбит ходуһатын буор босхо охсон биэрэҕин. Өскөтүн эн оҕоҥ сааҕа мин оҕом сааҕынааҕар маҥан буолан таҕыстаҕына мин эйиэхэ Баай чабырҕайын имэринэ-имэринэ олорон толкуйдуу түспүт, хараҕын кыаратан үөннээҕинэн көрбүт уонна эппит: «Ити саҥа көлүллэн эрэр өҕөрүмэр оҕуспун биэриэҕим, биэрэбин». Хамначчыт чэгиэн бэйэлээх эдэр кэргэннээх, от-мас үлэтин кыайа тутар киһи тойонун өтөҕүн кытта хатыҥ чараҥынан быысаһар кыракый өтөххө туспа балаҕаннанан бур-бур буруо таһааран олороро эбитэ үһү. Оҕо эрдэҕиттэн үлэһитинэн сылдьыбыт убаммыт баайыттан арахсан туспа сирдэринэн быралгытыйан тэлэһийэ хаалбатах, онно эбии тойоно хамнаһын ойбото төлүүрэ үһү, эппит тылыгар баҕас турар баай эбит. Чахчыта да күүс үлэтин кыайа-хото тутар ээҕи кытта тук хоту сылдьар тилигирэс хамначчыт оччоҕо да баччаҕа да мээнэ көстүбэтэ, ол да иһин бэйэтиттэн тэйитимээри сыһыана сымнаҕаһа эбитэ. Баай хара дьиэттэн сорук боллур уолунан туоһу гынаары хас да үлэһити ыҥыртаран киллэрэн олор көрөн турдахтарына дьиэлээх дьон ортотугар хамначчытын кытта эрбэх тардыһан сакалааттаспыт. Ойоҕунан илии быстарбыт. Дьэ, онон баай үлэһитин кытта ити курдук сакалааттаспыттар тойон киһи иһигэр хата быйыл эбэм ходуһатын буор босхо оҕустарар киһи буоллум диэн күлүгэр имнэммит. Баай били оһоҕос түгэҕэ кыра ыамайын хойуута кылбайдын диэн хас да күнү быһа аҥаардас үрүҥ эрэ аһынан аһаппыт, курупчаакы бурдук алаадьытынан халбыллыбытынан сүөгэйинэн, көбүөрүнэн, күөрчэҕинэн аҥаардастаан аҥаардастыы хатаҕалаабыт, сиэбэтин үрдүнэн сиэппит, аһаабатын үрдүнэн аһаппыт. Күн хонук дьаалатын устарын туох тохтоппута баарай, сотору дьэ били үлэхтээх күннэрэ тиийэн кэлэр, хамначчыт күннээҕи үлэтин эрдэ үмүрүтэн бүтэрэн, оһорон баран тойонун ыамайын кытта араа-бараа саастаах уол оҕотун сүнньүгэр сүкпүтүнэн баай уораҕайыгар диэки бэдьэҥэлээн хаалбыт хаалбытын чэгиэн бэйэлээх эдэр ойоҕо дьиктиргээн батыһа көрөн эрэ хаалбыт. Өс хоту оҕолор иккиэн ол киэһэ саахтаабыттар. Маҥнай баай уола чохчойбут дьэ кырдьыга даҕаны оҕо ыыс араҕас сырдык өҥнөөх баҕайыны эмэһэтин анныгар уурбут туостарыгар эрил эриллиҥнэппит. Дьиэлээх тойон ама мантан ордук кылбаа өҥнөөх баар үһүө диэн саҥаллайбыт. Сотору буолаат аны хамначчыт уола ыгыстыбыт арай оннук көртөрө оҕо сааҕа отой киһи эрэ итэҕэйиэ суоҕунан кыытта маҥан эбит. Баай бары дьиэ кэргэниниин аҥаардас ынах, сылгы сүөһү этинэн үрүҥ аһынан уонна күөл быйаҥынан аһылыктанан олорор ыал эбиттэр үһү. Тойон эргэнэ хара тыа көтөрүн сүүрэрин бултуур дьоҕура суох булт-алт өттүгэр букатын салаҥ киһи эбитэ. Дьэ, дьиэлээхтэр бары бэри да диэн бэркээбиттэр, сөрү диэн сөхпүттэр, хара аһы аһылыктана сылдьыбыт хамначчыт оҕото хайдах бу айылаах үрүҥүнэн дэлбэрийдэ диэн бэркэ дьиктиргээбиттэр. Баай сык гына түспүт так. Баай сык гына түспүт эрээри, сүүттэрдим диэн сүөм түһэн соччо сөҥөдүйбэтэх, хоттордум диэн хом түһэн хомойбутун биллэрбэтэх, оҕотун сааһын көрөн тура түспүт, кэтэҕин тарбаммыт уонна хаарыан оҕуспуттан мэлийдэхпин диэбит. Хайыай, бэриллибит, этиллибит мэктиэ тылын кэһэр ыар аньыылааҕын чахчы итэҕэйэр баай тылын толорон саҥа лахса эт тутан, үлэҕэ хото көҥүллэнэн көлүллэн эрэр өҕүрүмэр оҕуһун хамначчытыгар биэрбит. Тугу сиэтэҥҥин оҕоҥ бу айылаах кыытта маҥанынан кылбатта диэн үлэһититтэн ыйыппыт. Онуоха бэдэр мэйии хамначчыт итинтиҥ мээнэҕэ этиллибэт диэн тыллаах киһи буолан биэрбит. Билиэн-көрүөн баҕаран сирэйэ-хараҕа турбут баай дэлэ буолуо дуо, санаата батарбакка чэ чэ нохоо, ону-маны үөтэ турума ыл эт, мээнэ этиллибэт диир буоллаххына чэ бэйи, бу оҕоҕор ыл саҥа этэрбэс биэриэм диэбит. Онуоха хамначчыт эппит киһи дуу, эппэтэх киһи дуу диэбиттии оҕуруктаах ой муҥутаан тура түспүт уонна оҕобун үс күнү быһа аҥаардас буучугурас этинэн аһаттым диэн кистэлэҥин кэпсээбит. Дьэ ити курдук хамначчыт сакылааттаһан тойонун сүүйэн били өҕүрүмэр оҕуһун үрдүгэр уолун олордон сиэтэн санныгар саҥа саары этэрбэһи иилинэн үөрэ-көтө балаҕаннарыгар таһынньахтана турбуттар. Һээ дьэ бэркэ сүүйбүт киһи эбит, бүтүн оҕуһу, дьон дөбөннүк да көнөллөр диэн дьабараах ньөкөөрөр кэпсээнин сэҥээрэр. Эбиитин уола саары этэрбэстэммит, Настааччыйа түммүт сабын кыптыыйынан кырыйа-кырыйа кэпсэтиигэ кыттар. Настааччыйа истэйинньэҥ киһи туох-ханнык иннинэ таҥас-сап туһунан ордук сэҥээрэр сөп даҕаны, сэҥээрэрэ. Сылгы самыытын тириититтэн тигиллибит ыас хара саары этэрбэс баар киһитигэр баар мааны таҥас. Дэлэҕэ да өс хоһоонугар тураах мин оҕом саары чаккылаа диэн киһиргиэ дуо. Онтон сылгы уорҕатын түүлээх тириититтэн көҥүллэх этэрбэс тигиллэр. Настааччыйа кыра Баһылайга кэргэн тахсыан иннинэ хоту олорон таба тириитинэн таһынан истэммит тыһынан истэммит ахан дьахтар, туруйа, хаас сототун уҥуоҕа иннэликтэрдээх, онтутугар дьахтар аймах тыына ыраас эгэлгэ иннэ барыта баар, эгэлгэ иннэ. Настаа кырыйбыт туос ньэмиэттэрэ Айдаҥҥа былдьаһык, сэниэлээх илиигэ үчүгэйдик имиллибит, таба тириитэ ньып-ньалыбырас, бэйэтэ өлбөх таҥас кэриэтэ сымнаҕас буолар. Өссө бөҕөтүнэн нуучча таҥаһыгар тэҥнэһиэ дуо, сүрдээх бөҕө, таба тириитэ талкыга имитиллибит түүтэ түһүө диэн соҥоһооннуу соҥоһооннуу кэдэрээннии-кэдэрээннии наар илиинэн убахтаныллар. Кэдэрээнэ суох дьон саха хотуура тостубутунан да кыһыйа-кыһыйа имитэллэр. Таба таҥас сүрдээх ньымса, чэпчэки, ичигэс, түүтэ түспүтүн да иһин сылааһы тутара сүрдээх. Таба саҥыйах кэтэн истэҕин аайы имиллэн-хомуллан киһи этигэр-сиинигэр олороро ордук тупсар. Ол да иһин түүтэ соролоон хопто буолбут арбаҕаһы бэл, сайыннары сөбүлээн кэтэр дьон баар буолаллар. Куобах таҥас эмиэ нэгирдэҕинэ, түүтэ таакырыйдаҕына, кылгаатаҕына ордук сылааһы тутар. Мин эбэбин кытары кытаанах тириини ынах, сылгы, тайах киэнин талкыга баттыыбыт. Киһи барыта имииһит буолбат, имииһит айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдаах киһи. Тириини талкылыах иннинэ бэлэмнээһин, бэйэтэ биир туспа суол улахан сатабылы эрэйэр үлэ. Саастаах, улахан сүөһү халыҥ тириитин сүлбэ быһаҕынан кэдэгэр моһуоннаах бэрт чараас тимирдээх олус сытыы быһах икки аҥыы хайытан араҥалаан сүлэллэр. Онон сатыыр дьон биир сүөһүттэн икки тириини ылаллар, түүлээх өттүн дэлби имитэн, сымнатан баран, сорох ыал өрбөххө сирийэн кыһын тымныыга суорҕан оҥостоллор, үксүн оҕо тэллэҕэ суорҕаны гыналлар. Субалаах өҥ өттүнэн этэрбэс тигэллэр. Тоҥ тириини түүтүн уонна субатын кыһыаҕынан кыһыахтыыллар, оччоҕуна халыҥа син биир сүлбэлэммит тирии курдук буолар. Саппыйаанныырбытыгар инчэҕэй тириини ынах киэнин дэлби түүрэн суулаан баран икки хас хонукка сылаас сиргэ сытыарабыт, оччоҕуна куулайан түүтэ дөбөҥнүк хоҥнор киһи илиитинэн үргүүр. Таба тириитин мас эмэҕин ууга суурайан сиигирдээн түүрэн уурдахха сымныыр, олус ньолҕоппокко дэмин көрөн сиигирдэҕин. Сымнаабытын кэннэ үҥүөҕүнэн үрэн кэбиһэҕин, онтон имитэҕин. Таба түүтүн үрдэххэ, имиттэххэ сарыы буолар. Аны тигиллибит таҥаһы буруоҕа ыыһыыллар. Тирии Таҥас тигиллибитин кэннэ биирдэ эрэ ыыһанар. Ыыһаммыт тириинэн таҥас тигэр сэрэхтээх, иистэнэ олорон илиигин алҕас иннинэн тэһэ астахха ол тэһэ анньыбыт бааһыҥ оһо охсон биэрбэт, судургутук сүһүрүөн сөп. Бэл ыыһаммыт этэрбэһи, курумууну кэтэ сылдьан саҥа аттаммыт сиикэй баастаах сылгыны оҕуһу Арҕаһаа бааһырбыт аты эмиэ бостууктуурун, миинэрин көҥүллэммэт. Сүөһү аттааччылар ортолоругар тутуһан-хабыһан көмөлөһөр дьоҥҥо саҥа ыыһаммыт этэрбэстээх киһи суох буолуохтаах. Сир-сир аайы дьон-сэргэ тирии таҥаһы, этэрбэс, курумуу араастаан ыыһыыллар, сорохтор анал омуһах хаһан атыттар сир үрдүгэр намыһах, сытыары эркиннээх отуу курдук тыын тахсыбат гына буорунан сыбаан, тутуу тутан. Иккиэннэригэр эмэх маһынан буруолаталлар, ол иһигэр тирии таҥаһы ыйыыллар, үс-түөрт хонукка туруораллар. Омуһах иһинээҕи таҥас үөһэттэн тардан ыларга быаланар, ыыһаммыт этэрбэс курумуу мээнэ сиигирбэт, сытыйбат өҥө сыа-арыы иҥмиккэ дылы ыыс-араҕас үчүгэйкээн көстүүлэнэр. Саары этэрбэһи өҥнүүргэ үксүн ыт муннун, Эргэ от сөрүөнү, бурдук угун уматан, чоҕун ылан арыыга эбэтэр хааҥҥа буккуйан баран тириини онон биһэллэр, тэниччи ууран хатараллар. Онтон кыра бурдуктаах суоратынан илитэллэр. Уҥуох уоһа харыытынан умунуохтуу-умунуохтуу сымныар диэри имитэллэр. Ити кэннэ маһынан сынньаллар, оччоҕо килэбэчийэн тахсар. Ынах тыһын үрэн баран солуурчахха оргуттахха уһун күнү быһа лыглырытаҕын, бэртээхэй силим тахсар, син биир хатыыс куутун курдук. Тахтайга кутан илдьэ сылдьан хаһан баҕарар силим гыныахха сөп. Эмээхсин тикпит этэрбэстэн курумууларын буорунан сыбаммыт эргэ хотон иһигэр таҥнары ыйыталаан ыыһыыр тимир иһиккэ эмэх маһы уматан буруолатар. Киспэ Борокуоппай ойоҕо айдаарар Даарыйа этэрбэстэрин сайын сирэй оһоҕун ураатыгар ыыһыыр, кыра-кыратык түптэлээн хас эмэ хонугу быһа туруорар, ардах түһээри гыннаҕына хомуйан ылан кээһэр, самыыр астан күн тыкта да хат ыйаан тэлгэтэлээн, эмиэ салгыы буруо буруолаппытынан барар. Сорох дьон хороҕо ыыһыы сылдьан көрбөккө аралдьыйан умнан, оһохторун маһа умайан этэрбэстэрин сиэппит сиэппит да түбэлтэлэрдээхтэр. Бучугурас туһунан Бочугурас туһунан ийэм кэпсээбит өссө биир үһүйээнэ баар. Былыыр-былыр Бочугурас күнү-ыйы хаххалыыр, ыадайбыт сүүнэ улахан көтөр эбитэ үһү. Туох да аһыгар топпокко ыксаан, сутаан өлөрүгэр тиийэн таҥараттан көрдөспүт. Ыксал буолла, уҥуохпун-иҥиэхпин кыччатан, эппин-сииммин аҕыйатан ама ама көтөр гын диэбит. Ону таҥара алҕас маннык айбыппыт эбит диэн кыһалҕалаах этиитин ылыммыт уонна бочугурас этин көтөр кынаттаах бииһин ууһун аайы аттаран түҥэтэн кэбиспит. Ити иһин тылбыйар кынаттаах хотоҕой куорсуннаах үксэ бочугурас иҥин эбиммиттэрин туоһута. Бөтүөннэрин ис балык этэ маҥан өҥнөммүт, оттон бочугурас бэйэтигэр сөрү-сөп дьоҕус эттээх-сииннээх кыраҕа тотон баран күнүн үтүөтүн сынньалаҥар мааны көтөр буолбут. Күнүн үтүөтүн сынньанар мааны көтөр буолбут. Күөспүт буһарын Кэтэһэ-кэтэһэ сээкэйи күн арааһын бары ыаһахтаһабыт. Кырдьаҕастар сэһэннэрэ-сэппэннэрэ бүппэт сүрдээх, бииртэн биир араас дьиктини сонунтан сонуну, хааһахтан хостоон эрэрдии кэпсииллэрин киһи эрэ сэҥээрэн болҕойон иһиттэр истиэх, олоруох курдук. Манна хас киэһэ аайы күөх буһарын күүтэ-күүтэ, күөс буһарын күүтэ-күүтэ наллаан сэһэргииллэр, сэһэргэһиилэр, бэйэтэ туох эрэ ураты кэрэ уоскулаҥ туругу, өйгө-санааҕа киһи тылынан сатаан эппэт кэрэ иэйиитин саҕаллар. Буспут оҕус сымыытын сирэр киһи суох, оҕолуун-улаханныын бары уос-тиис үллэстэн сиибит. Оҕус сымыытын амтана үүт-үкчү кус ньыыччаатын курдук Ыстаатахха сып-сымнаҕас, бып-бырдырҕас, туох да хос амтана оһох. Чугас ыаллыы сытар холкуостарбытыгар үлэ боруонугар барбыттар биирдиилээн кэлитэлээн бардылар. Ол нэһилиэккэ киһи кэлбит, ол холкуоска хайа эрэ ыаллар үлэҕэ барбыт эһэлэрэ дуу, аҕалара дуу, оҕолорун дуу эргиллибит үһү диэн сурахтар хонук хонон турдахпыт аайытын да иһиллэр буоллулар. Арай сэриигэ аттанааччылартан ким эмит биллибитэ билиҥҥитэ өссө да иһиллэ илик. Үлэ боруонугар барбыттар Дьокуускайтан Бүлүүгэ борохуотунан бииргэ устан кэлэн бараннар нэһилиэктэрин, холхуостарын аайы тарҕаһаллар. Сорох сорох Бүлүү куоратыгар кэлбит үһү диэн сураҕы иһиллэн баран туох эрэ сорукка тардыллан уһаан, уччуйан киһибит дойдутугар кэлбитэ да туох буолан сүттэ диэн дьоно-сэргэтэ дьаарханан эрдэхтэринэ дьиэтигэр эмискэ көтөн түһэн соһуталыыр, үөрдүтэлиир дьон араас, майгы да араас. Биир үтүө күн мин Мытыйыс Маарыйата уонна отороох-мотороох кыра уолаттар буолан уус уһанар балаҕаныгар Дарайыы оҕонньор Сартаана Өлөксөй уолу уола Дайыыла кытары сээкэйи уһаналларын көрөөрү киирэ-тахса сырыттыбыт. Дарайыы хатыҥынан ат атаҕата оҥорор, Дайыыл оҕолоро уута суох уматан турбатын хомуһуннарбыт салабаардарын хорҕолдьуну уулларан иһэрдэн самыыр. Кыра ыамайдар Дарайыы уустан бу тугуй, ити тугуй, тоҕо итиннигий, тоҕо манныгый диэн үрүт-үөһэ кутан-симэн арааһы Бары ыйыт-тайыт, оҕонньор оҕолор уһун күнү быһа уһанар балаҕанын аанын саппакка киирэ-тахса күн арааһын бары ыаһайалаан, мээрилээн ыаспайдыылларыттан хата салгыах эрэ быһыыта биллибэт. Кини оннугар атын көһүүн, тоҥкоруун майгылаах киһи эбитэ буоллар, хайа лэбэйтэн салҕан уһанарбар мэһэйдиигит-тэһэйдиигит диэн киэр үүртэлиэ этэ. Киргиэлэй муннун анныгар киҥинэйэн ыллыы-ыллыы ээр-сэмээр улахан киһиэхэ тэҥнээхтэригэр быһаарар курдук ымпыктаан-чымпыктаан барытын орун-оннугар өйдөтөн хоруйдуур. Ити үөрэҕи эрдэ билбит уол хайа эрэ кыра ыамайга аны бэйэтэ дьоһумсуйан ахан быһаарар, кэпсиир, сүбэлиир. Дарайыы биир эмит күн кыра ыамайдар оонньуулларыгар эбэтэр туохха эмит үлэҕэ эҥин тутуллан, тардыллан аралдьыйан кэлбэтэхтэринэ, били хотокулар ханна дьөлө түһэн сүттүлэр, күн баччатыгар диэри биллибэтилэр диэн улаханнык суохтуур киһи. Оҕонньор кэпсэлэ-ипсэлэ элбэҕэ, майгыта элэккэйэ бэрдин иһин уһанар балаҕана өрүү да киһилээх ыалдьыттаах, оннооҕор саҥа тылланан эрэр көтөххө сылдьар оҕо бу тугуй диэн уһанар туттар тэрилин ыйыттаҕына Дарайыы дьэ бу тоом, бэрэстээх, бу эппиэс, бу сэлэпиискэ, бу ытарча, бу суоҕапчы, бу чүүччү, ыһыы, бу күөбүл диэн барытын аат ааттаталаан хоруйдаан быһаарар. Мин Мытыйыс Маарыйатын кытта Дайыылга илии-атах буолан сылабаар турбатын иһэрдэригэр көмөлөһө сырыттахпытына, иккис кылааһы бүтэрбит Намыынап Миитээ сыбаҕа хастаммыт балаҕан эркинин быыһынан кылатан көрө-көрө, «Оксей, Тамарабыт тоҕо сүрэй, ойон-тэбэн түһэн сүүрэр сүүрэн иһэрэ» диэтэ. Сонно тута балаҕан халҕана тэлэллэ түһээтин кытта Уйбаныаба Тамара тыын быһаҕаһынан тыынаат киирээт, «Харытыынаах Сөдүөрэ кэлбиттэр» диэн сонунун тута кэпсии оҕуста. Уйбаныаба Сөдүөрэ уонна Сэмиэнэбэ Харытыына Свердлов колхуос чилиэттэрэ сүүрбэлэриттэн эрэ тахсыбыт эдэр кыргыттар. Мин кинилэри үчүгэйдик билбэппин, маҥнай Быркылаахха кэлэн баран элэкэс көрүттээбитим, онтон онон айах атан кэпсэппэтэх дьонум көннөрү көрөн эрэ билэттиибин. Сөдүөрэлээх киһи Сөдүөрэлээх биһиги өссө Мундулуҥдаҕа олордохпутуна үлэ боруонугар ыҥыр ыҥырыгынан барбыттара. Дьэ, олор сэрии бүтэн Сангаарга таас чох хостооһунугар сылдьан баран дойдуларыгар төннөн эргиллэн кэлбиттэрэ. Холкуоспут кыргыттара кэлбит сурахтарын истэн балаҕан иһигэр сүпсүгүрэ сылдьыбыт дьон кыралыын-улаханныын бары үөрэн сэк гына түстүбүт. Сонун истиһикпит дэһии буолла. Дьэ, үчүгэй сураҕы аҕаллыҥ. Урут Кутууһап болхобуойас Нөпөлүйүөн сэриитин урусхаллыырын саҕана үтүө сонуну илдьитэ аҕалбыт киһини ытыс үрдүгэр түһэрэн улаханнык маанылыыллара, бэл, анал мэтээл биэрэрэ үһү. Эйиэхэ эмиэ мэтээл биэриэххэ баар эбит да, оннук үчүгэйбит суоҕа бэрт. Арай хатырык уордьан биэрэн көрөрбүт дуу. Дайыыл күтүр улахан алтан сылабаарын эргичиҥнэтэ олорон Тамара Тамараны дьээбэлиир, соло буллар эрэ наар кинигэни доҕор оҥостор, хаһыаты хасыһан тахсар Дайыыл уол кимтэн эрэ истибитин дуу, аахпытын дуу тиһэ санаан, онно тэҥнээн Тамараны хайгыыр. Айдан кыргыттара кэлбиттэрин нөҥүө күнүгэр куораттан боломуочунай дьахтар тахсыбытыгар аргыстаһан бырабылыанньаҕа Өксөөҥҥө бардыбыт. Баһылайдаах Халтаама маһа кэрдээх хас да хоно сиргэ баран сиргэ бараннар боломуочунай биһиэхэ түстэ. Куорат дьахтара бирээнньик, кэмпиэт, лапса кэһиилээх. Куораттан тахсыбыт киһи хайаан да бурдук ас, минньигэс эҥин кэһиилэнэр үгэстээх. Лапса туох эрэ күндү, сонун ас курдук көрүллэр. Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ таайым Бүөтүр куораттан таһаарбыт лапсатын күөскэ уган буһарбыппытын тастан киирэн олорор хайа эрэ эмээхсиҥҥэ дуу, оҕонньорго дуу кутан биэрдэхпитинэ собо тарыҥар дылы туох абааһы аһай дэһэллэрэ. Онтон сии үөрэнэн баран аны хайа тылынан хайгыахтарын булбаттара. Бырабылыанньаҕа Өксөөн суотчут Тыккыр Маарыйа, сылгы биригэдьиирэ Эпириэмэп Сөдүөт, кулууп остуораһа Баһылаева Маарыйа бааллар уонна оскуола оҕолоро, кыра ыамайдар киирэллэр-тахсаллар. Боломуочунай дьахтар сонно тута Өксөөнү кытары туохха эрэ дьыаланы-куолуну ырытыһан, араас суот-отчуот кумааҕыларын хасыһан сээкэйи баллыгыраспытынан бардылар. Мин эркиҥҥэ сааллан турар бөдөҥ буукубаларынан кыһыл өҥүнэн суруллубут бука бары Кыайыы иһин диэн суруктаах сүгэ-балта, атырдьах, кыраабыл тутуурдаах дьахтардаах эр киһи күн тахсан эрэр саҕаҕын угуйар ырааҕы супту одуулаабытынан бэрт сэргэхтик туттан-хаптан эрчимнээхтик кимиилээхтик хааман-сиимэн сайгылдьытан иһэллэрэ уруһуйдаммыт былакаатын өрө мыҥаан көрө турдахпына тастан били бэҕэһээ кэлбит Уйбаныаба Сөдүөрэ Буолкаба Киристиинэни кытары киирэн кэллилэр. Бырабылыанньа дьиэ иһигэр олорбут дьон бука бары Сөдүөрэни тула-мала буоллулар, көтүү тула-мала көтүү буоллулар. Боломуочунай дьахтар эр киһилии модорооннук илии тутуһан илигирэтэн дорооболосто. Этэҥҥэ өтөххүтүгэр эргиллэн кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Хайа оттон били дьүөгэҥ Харытыана икки буолан кэлбит сурахтааххыт дии. Кини да манна кэлиэҕэ кэлиэхтээх, уруккубут курдук ыанньыксыттыыр санаалаахпыт иккиэн да. Хайа, ол субу күн бэҕэһээ кэлээт да дуо, сынньаммакка, диир колхоз председателэ Өксөөн. Борохуотунан кэлэн иһэн сөптөөҕүн сынньанныбыт, быркылаахпын аҕынным ахан, сүөһүлэрбин кытта бодьуустаһарбын суохтаан да биэрдим ээ, күн сарсыҥҥаттан урукку бэйэм сүөһүлэрбин тутабын. Өксөөн кэпсэтиибитин өйдүүр инигин, эргиллэн кэллим да туох диэбиппиний, маҥааһым, туллукчааным, дьаабаҥ Дыабаҥкаһым этэҥҥэ турдулар ини, билигин ким кинилэри тутан көрө-истэ сылдьарый, Сөдүөрэ үлэ боруонугар ыҥырыгынан барыан иннинэ буостуктуу сылдьыбыт үүттээх ынахтарын туоһулаһар. Кыыс төрөөбүт төрүт буор сирин өтөҕүн, дьонун-сэргэтин олус диэн ахтан кэлбитэ, тылыгар-өһүгэр, туттарыгар-хаптарыгар кытта дьэҥкэтик көстөр, сирэйэ-хараҕа турбута, сэргэхсийбитэ сүрдээх. Сүөһүлэриҥ барахсаттар бары этэҥҥэлэр, били, билигин чарапчы Мааппа ыы сылдьар, Өксөөн хоруйдуу охсор: «Чэ бээ, ол сүөһүлэр буоллуннар, сүөһү көрүүтэ-истиитэ ханна да куотуо суоҕа, били этэргэ дылы үлэ куобах буолан куруҥ тыаҕа куоппат, хата эн кэпсээ, туох хайдах илдьэн кэллиҥ?» Дьүһүҥҥүн-бодоҕун көрдөххө, Өксөөн Сөдүөрэни тургуппуттуу баһыттан атаҕар диэри сирийэ дулар: «Кэбиис, таас чох ыарахан үлэтигэр сылдьыбыт кыыс оҕо киһи диэтэххэ улаханнык уларыйбатаххын бэйэҥ бэйэҕинэн кэбис доҕоор Колхуос сүөһүтэ күөххэ тот үктэнэн эрэр, кэтэхтэргэ да үөһүрэн хабырыммыт сүөһү иһиллибэт, дьэ кэпсээ эрэ, хайдах сиргэ-уокка тиийэн түгэнэн үлэлээн-хамсаан кэллиҥ, истиэҕи Тыккыр Маарыйа бөрүөтүн сэриниилэтин сыҕайан баран үрүҥэр таһаара олорбут биэдэмэһин остуолун кытыытыгар туора уура-уура хонун истээри эбии сэргэхсийэ түһэр. Оннук-оннук хаһан ол хас тахсар күн бары түгэнин туһанаары, сылгы биригэдьиирэ Сөдүөт оҕонньор бороҥ өҥнөөх эргэ хортууһун куондарыттан тутан субу туллан түһүөх айылаах кэтэҕэр илдьэн сыһыары уурар, ыксары тардан бааммыт ииччикэ этэрбэстэрдээх атахтарын киэҥник ахчаччы үктээн, талах олоппоһун көннөрөн олоҕун өссө үчүгэйдик булунан олорон кэпсэл истэрдии эгэ-дьэгэ буолар. Оҕолор төттөрү-таары киирэн-тахсан хаатыйалаабыт ньаалаҕайдара дыыгынаһа көтөллөрүн бэйэтигэр чугаһатымаары үрүҥ кыл дэйбииринэн салгыны туора-маары хаһыйбахтаан ылбахтыыр. Сайын да буоллар киэҥ ампаар дьиэ иһэ уһуннук оттуллубакка турдаҕына хаҕыстык үргүөр үргүйэрин кэриэтэ уорааннанар, сөрүөдүйэр. Ол кыһыҥҥы кураанах тымныытааҕар өссө ордук киһи этин сааһын устун курдары охсон киирэргэ дылы, тоҥуй киһи сонно тута этин куорсуна быдьыгыраан дьигиһийэн ылар. Остуорас бырабылыанньа дьиэтин сирэй оһоҕун өтөр-өтөр күнүттэн көрөн ордук өһүөн ардахтаах, тыаллаах-куустаах сытыган күҥҥэ мэлдьи оттор. Сөдүөрэ уота сөҕүрүйэн чоҕо эрэ хаалан баран кыһыл төлөннүрэн күөдьүйбэхтии ыһытар сирэй оһох иннигэр дүлүҥ олоппоско олорон ыксаабакка сыыйа-баайа сэһэргиир. Биһиги бары кулгаах-харах иччитэ буолан, биир да тылы сыыска түһэрбэккэ бэркэ диэн сэргээн истэбит. Ордук боломуочунай дьахтар барыны бары хос-хос ыйытан чуолкайдыыр, үүт-үкчү олоҥхоһуту сэҥээрэ олорор киһилии кэпсэл хайдах тахсарыттан көрөн, дьэ буоллаҕа, тыый! Ол иһин, һы, диэн сэҥээрэр. Сөдүөрэ куораттан тахсыбыт билбэт дьахтара баарын иһин, ымпыктаан-чымпыктаан хайа ыҥырыллан барыахтарыттан саҕалаан кэпсиир. 1943 сыллаахха оройуонтан үлэ боруонугар бараҕыт диэн бэбиэскэ туттарбыттара. Биһиги холхуостан Свердловтан Сэмиэнэбэ Харытыана Намыынаба Маарыйа, Сэмиэнэбэ Кэтириинэ икки оҕолоох дьахтар уонна мин буолан Бүлүүгэ хамыыһыйаҕа киирбиппит. Буолкап Сэмэн оҕонньор киллэрбитэ. Куоракка биһиги Гурьев диэн быраас көрбүтэ уонна мастаахтар буоллаххытына доруобай буолуоххут диэбитэ. Ытыспытын кытта көрбүтэ. Биһиги сыыллыбатахпыт дьэ ол курдук. Таһырдьа таһааран устуруойдаппыттара уонна сорохтору суол үлэтигэр, сорохтору буухта тиксиигэ, атыттары Сангаарга шахтаҕа ыыппыттара. Кэтириинэ уонна Маарыйа төннүбүттэрэ. Мин уонна Харытыана буолан пропагандист борохуотунан Сангаарга тиийбиппит. Биһиги эҥээртэн Калинин холкуостан Бөтүрүөбэ Балбаара, Кыргыдайтан Ыстапаанова Огдооччуйа бааллар этэ. Таас чох хостооһунугар симиэнэнэн сылдьабыт уон хоно-хоно түүҥҥүттэн күнүскүгэ көһөрөллөр. Сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ тоҕус чааска диэри үлэлиибит. Маҥнай утаа икки күүс 200 кыраам килиэп, буочукаҕа дьэбин буолан хаалбыт оргуйбут уу баар буолара. Мииҥҥэ хаппыыста сэбирдэҕин кутан буһараллара, ким да испэт этэ. Испит ыалдьара. Хаһан урут итинник аһаабыппыт кэлиэй, онтон киһи туохха барытыгар үөрэнэр үгэһинэн кэлин син үөрэммиппит. Төһө да сүрэхпитигэр астардарбыт сиирбит. Тугу сиэххиний? Үҥсүһэн карточканан толуонунан аһыыр буолбуппут. Пятилетка диэн 25 баарсаны соһор борохуот кэллэҕинэ чохпутун онно куруустуубут, барыта алта шахта үлэлиир. Олорор, утуйар дьиэбит куһаҕана сүрдээх, элбэх буолан бараак-бараак аайы симсэ сытаҕын татаардар, нууччалар, бииннэр уонна да атын омуктар буолан олорбуппут. Араас кус-хаас тойуктаах киһи барыта баар. Оһол эчэйии мэлдьи да тахсара, шахта тутуута ирдэбилгэ төрүт сөп түбэспэтэ. Салайааччыбыт, биригэдьиирбит Ыздаанап диэн нуучча киһитэ, начальникпыт Суонсап диэн омук киһитэ уонна сахалартан аҥаар хараҕа суох Устуручукуоп диэн солбуйааччы баар. Биирдэ сыыһа туттан охтоммун Тыраныспартыарга таас чоҕу кытта күрдьэхпиниин барсан истэхпинэ, боруоданы ыраастыы нуучча оҕолоро тутан ылтара. Кинилэр суохтара буоллар Өлүөнэ өрүскэ барыам эбитэ буолуо, ыт буола сыһан турабын. Биир ыал дьон чоххо баттатан өлбүттэрэ, иккиэн ыстахаанабыстар этилэр. Биир Үөһээ Бүлүү кыыһа үрдүнэн богуон ааһан шахта иһигэр үлтү наһыллан хаалаахтаабыта, биэс богуон ааспыт этэ. Ыам ыйын тохсус күнүгэр Биир чэмэлкэй күн барыбытын таһааран устуруойдатан, Элиэнньин ойуулаах сулустаах сытыы сытыы кыһыл былаах туттаран баран «Кыайыы буолла» диэтилэр. Үөрүү бөҕөтө, бэйэ-бэйэбитин куустуһа-куустуһа сыллаһыы, эҕэрдэлэһии эҥин туһунан. Оттон тугу этиэҥ баарай, салалта ким дьиэтигэр барааччы барыҥ, хаалааччы хаалыҥ диэбитэ эрээри, испииһэк быһыытынан ыытаннар биһиги өссө да сүүрбэччэ хонукка үлэлээн баран Сэмиэнэбэ, Харытыана, Бөтүрүөбэ, Балбаара, Ыстапаанаба, Огдооччуйа буолан Яцик борохуотунан кэлбиппит. Кыайыы кэннэ үтүө кэмнэр кэлбиттэрин айхаллаабыттыы үчүгэй чэмэлкэй да күннэр турбуттара. Борохуотунан устан иһэн көрдөххө, Өлүөнэ, Бүлүү эбэлэр барахсаттар сайыҥҥы иһитэ силигилии тыллан эрэр айылҕалара эҥин эгэлгэ оттоох-мастаах тайҕалара, хайалара араас алардара, сыһыылара, хочолоро оо, эчи кэрэлэрин баҕаһыын! Мырааннар кэннилэригэр эҥэйэн, сырдаан көстөр хонун сирдэр умсугута угуйан ыҥыраллара аата астыгын, халлааҥҥа дьолугуруу харбаспыт бочур тыа тыалаах тоҕойдор, эмиэ да өрө үллүбүт кумах, таас, хоҥорой тумуллар бииртэн биир кэлэн иһэллэр. Уу чуумпу сып-сылаас күннэр үрүҥ түүннэр сатыылааннар киһи искэ бүгэн олоруох да буолбатаҕа, наар таска айылҕаны одуулаһан айаннаабыппыт. Дойдубутугар эргиллэр үөрүүбүтүттэн дөкүмүөн эҥин диэни дьыалайдаабакка олордубут да кэлбиппит. Бүлүүгэ хата Буолкап Сэмэннээх бурдук ыла сылдьалларыгар уолдьах түбэһэн аргыстаһан сатыылаан, эмиэ да акка таба табалаһан өтөхпүтүн дьэ буллубут. Оо, туспа сирдэринэн уһун кэмҥэ тэлэһийэн сырыттахха төрөөбүт өтөх ахтылҕаннаах да буолар эбит ээ. Бэл салгынныын, сирдиин-уоттуун чыҥха атын ураты кэрэ. Кэлэрбитигэр саҥа сэттис шахта үлэҕэ киирэн хаалбыта. Бииргэ үлэлээбит дьоммуттан ордук тапсан, ыкса доҕордоһон, дьүөгэлэһэн бу Балаҕаччыттан Ыстапаанова Огдооччуйаны, Бүлүүттэн Бөтүрүөбэ Балбаараны, Сангаартан Харатаева Күлүүнэни кытта сылдьыбытым. Таас чох хостооһуна кырдьык да сыраны ылар киһини ычахтатар ыарахан үлэ дииллэр. Кирэ-хоҕо, таҥас-сап да дьүүлэ-дьаабыта көстүбэт буолар ини, Кристина бэйэтиттэн эрэ аргыый аҕа саас Арыый аҕа саастаах Сөдүөрэттэн түөргүлэһэн ыйыталаһар: «Уу, тугу этиэҥ баарай, сирэйиҥ-хараҕыҥ били олоҥхоҕо кэпсэнэр абааһы кыыһа аллараа дойдуттан илэ бэйэтинэн орхостон тахсан иһэрин курдук буолар. Дьүөгэ кыргыттарын муннулара дьабадьылара, харахтарын кылдьыыта түөрэтэ хап-хара буолан сүөдэҥнэһэн тахсан кэллэхтэринэ дьүһүннэрэ уларыйан хаалан маҥнай утаа хайалара диэн атыҥырыы көрөн өссө билбэккин. Аһыыр аһылыкпыт аанньата суоҕуттан, үлэ ыараханыттан, сылаатыттан нэһиилэ да сырыттарбыт бэйэ-бэйэбитин көрсө-көрсө күлсэ сытааччыбыт. Сөдүөрэ шахтаҕа сылдьыбытын өйүгэр бу баардыы санаан сонньуйан ылар. Өксөөн суруксуттуур остуолугар сыҥаах баттанан олорон, эдэр кыргыттар хайдахтаах да ыараханы тулуйан сырыттаххыт, дьэ ол күлсэр-салсар буолаҥҥыт күүскүтүгэр күүс эбиллэн, санааҕытын дьэгдьитэн этэҥҥэ кыайыы өрөгөйдөөх күнүгэр тиийдэххит. Инникитин үтүө кэлэригэр эрэллээх, күүһүн харыстаабакка онно таллааһар сэргэх санаалаах-оноолоох киһи сап да саҕаттан халҕанан, санаа абырыыр алыбар куустаран били этэргэ дылы инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатын да, буол, быстыбатын да буоллар, буом кэмнэри тулуйан туораан, дьулуспут дьулуһуутугар хайаан да тиийэр. Киһи муҥнаах сыччах эрэл санаанан эрэ олох олорор уонна тугунан да буолбатах. Дьэ ити баҕас уот харахха эттиҥ, Сөдүөт оҕонньор Өксөөн тылыгар сөбүлэһэн кэҕиҥниир. Оннук, диир Тыккыр Маарыйа. Сөдүөрэ кэпсэлин истэ-истэ били билэ-көрө охсуох санаа батарбакка сээкэйи бары сыныйан ыйыталаһабыт, кыыс ол аайы ыксаабакка, омуннарбакка кэпсии-ипсии олорор. Мин испэр эмиэ араас санаалар бииртэн биир киирэллэр. Бэрт аҕыйах сыллаахха диэри сүүрбэччэлээх дьону отой муҥутуурдук сиппит-хоппут дьон курдук көрүллээччи. Дьиҥинэн бу таас чох хостооһунугар эн-мин дэһэн бииргэ алтыспыт элбэх доҕотторо өлөллөрүн, сүтэллэрин илэ хараҕынан көрөн үлэ кытаанаҕар сылдьан кэлбит эдэр кыыс Сөдүөрэ миигиттэн баара-суоҕа биэс-алта эрэ сыл аҕа. Мин эмиэ аҕыйах сылынан кини сааһа саастаныам. Сөдүөрэ кэпсииринэн, 16-лаах, сэтэлээх кыргыттар кытта бааллар үһү. Эдэр оҕо Оҕо да дьон үлэлээбиттэр. Ардыгар саҥа-иҥэ намыраатаҕына дьиэ иһигэр хаатайыламмыт бырдахтар дыыгынаһаллара кэҥээн, хойдон иһиллэр, туруйа кумаардара бэрт мөдөөннүк төттөрү-таары тэйгэһэ көтөллөр. Тойон ыҥырыа сырдыгы, сырдыгы былдьаһан бырабылыанньа дьиэ кылбаччы сотуллубут таас түннүгэр топ-топ охсулла-охсулла лоҥкунуур. Дьэ, үлүгэр да элбэх киһи сырдык тыына быһынна, айабыын, киһи киһини ити айылаах сэймэктиирэ диэн, Сөдүөт ииччики этэрбэһин сототун имэринэ-имэринэ сөҕөн чыпчырынан ылар. Дойду үрдүнэн хоргуйан өлбүт да дьон ахсаанын барытын түмэр киһи дьэ элбэх буолуо этэ ээ. Тыккыырай Маарыйа кэпсэтиигэ кыттар. Сорох колхуостарга киһи сөҕүөн курдук. Биһиги эҥээргэ төрдүс тоҕус нэһилиэгэр ордук үгүс киһи Калиниҥҥа өлбүт, 23. 23 этэ буолбат дуо? Маарыйа Өксөөнтөн чуолкайдаары ыйытар. Оннук, диэн Өксөөн биир тылынан хоруйдуур. Ону хантан билэҕитий, киһи өлбүтэ оттон чып кистэлэҥ курдук буолааччы дии, Баһыылайаба Маарыйа Өксөөн диэки ыйыппыттыы көрөр. Киһи өлбүтэ биллэр буоллаҕа, хайдах бүтүн киһи өлбүтэ биллиэ уһуоҕай, диир эдьиийим. Өксөөн төрдүс тоҕус уонна иккис тоҕус нэһилиэктэрин, колхуостарын бэрэссэдээтэллэрин, биригэдьиирдэрин барыларын сирэй көрөн кэпсэтэн-ипсэтэн билэттиир, хас колхуос аайы ыкса билэр доҕор-атас дьоннордоох колхуостар нэһилиэнньэлэрин ахсаана да улахан элбэҕэ суох. Ордук элбэх киһилээх Калинин аатынан колхуос балтараа сүүсчэ. Сэрии кэмигэр ким хайдах өлбүтэ барыта чуолкай биллэр, ону кэмигэр ыйыталаһан биллиҥ да бүтэр. Өксөөн икки нэһилиэк үс колхуоһун дьонун-сэргэтин олоҕун-дьаһаҕын өрүү истэ-билэ сылдьар. Сураһан, сурунар, бэлиэтэнэр үгэстээх, онтун барытын чөкө мунньан уурунан иһэр. Кэпсэтэ олордохпутуна тастан Буолка Бүөтүр уола кытта уолу кытта Молотов колхуоһуттан атынан сорукка кэлэ сылдьар Испирдиэн Халаачыкап диэн уол киирэн кэллилэр. Дьиҥинэн Испирдиэннээх уруккута Жданов аатынан колхуос сиригэр-уотугар олороллор. Ол эрэн икки колхуос холбоһуктарыттан Молотов колхуос дьоно дэнэр буолан тураллар. Сээкэй сонуну истэн биһигини кытары кыратык олоро түстүлэр. Мин Испирдиэни элэкис биирдэ эмит көрөөччүбүн быстах аҕыйах тылынан бырахсан эрэ кэпсэппит уолум. Өксөөн Испирдиэҥҥэ туһаайан, «Хайа Испирдиэн, Өрүүнэ эмээхсин эрэйдээх хайдаҕый ама ырата дуо?» диэн ыйытар. Оттон сылдьаахтыыр муҥнаах, диир Өксөөн уонна куорат дьахтарыгар туһаайан, «Бу били үс ини-бии Ньукулаайап тар аҕастарын уола диэн билиһиннэрэр. Уйбаныаба Сөдүөрэ Испирдиэни көрө-көрө өрө тыынан ылар, саатар биирдэрэ эргиллибэт да буолан диир. Испирдиэн ийэтин сурустара Ньукулай, Ылдьаа, Дэниис түөрэ бары сэрии толоонугар хаалбыт дьон. Боломуочунай дьахтар: «Билигин туох хайдах олороҕутуй, убайдаргыттан барыларыттан хара сурук кэлтэ дуо, сураҕа суох сүппүт баар дуу?» Диэн уолтан ыйытар. Испирдиэн сэттэ кылаас үөрэхтээх чобуо уол сиппит-хоппут, улахан киһилии лоп-бааччы хоруйдуур. Убайдара хаһан, ханна үлэлии сылдьан бэбиэскэ тутан барбыттарын, хас суруйбут суруктарын ис хоһоонугар тиийэ барытын чуолкай өйдүүр, билэр эбит. Биһиги Ньукулаайаптар олохторун үчүгэйдик билбэппит, атын колхуос дьоно буоллахтара. Куорат дьахтара сэргээн ыйыталаһарын иһин Испирдиэн онно хардаран ханна сайылыктанан, кыстыктанан олорбуттарын кытта сиһилии кэпсиир. Иккис Тоҕус нэһилиэгин Жданов аатынан колхуос сиригэр кэлин онтон Молотов аатынан колхуос буоллахпыт дии. Хонтон Хонтой күөлтэн Дьөгүөр билиитинэн Хочот диэн үс түөлбэлээх сүрдээх улахан күөлгэ киириигэ ортоку Ардьаҕар диэн киэҥ өтөх баар, урут сайыҥҥы өттүгэр онно сайылаан кыһынын Аанартан Хочокко түһэр үрэх киириитигэр Тумуллаҕас өтөҕөр кыстаан олорбуттара. Эбэм Өрүүнэ, эһэм Борокуоппай алта оҕону төрөппүттэриттэн үһэ кыыс, үһэ уол. Эһэм сэрии иннинэ эрдэ өлбүтэ. Эбэм олус иистэнньэҥ, имииһит, быаһыт, ыалга ыҥырыкка сылдьааччы. Убайдарым бары да үлэһит ахан дьон этилэр. Наар үлэҕэ-хамнаска үтүрүттэрэн дьиэлэригэр-уоттарыгар көстөөччүлэрэ да суохтар. Онно эбии мин кыһын оскуолаҕа үөрэн үөрэнээрибин сайыҥҥы эрэ өттүгэр кинилэрдиин алтыһааччыбын. Ону да быстах кэлэ-бара, этэргэ дылы хонор-хоноһо сылдьар ыалдьыт курдук буолбут дьон этилэр. Улахан убайым Ньукулай Кыһыычаан, Кыһыччаан, үүт-маас 1900 сыллааҕы төрүөх, кыра үөрэхтээх, ааҕара, ханнык эмэтик син суруйара, биир сайын иккис тоҕус сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйа эҥин сылдьыбыта. Сүрдээх байанайдаах булчут этэ, кыһын табанан тоҕо, тоҕо оччо ыраах тэлэһийэллэрэ эбитэ буолла, ырааҕырҕаабаттара да бэрт эбитэ. Инньэ Дьааҥыга тиийэ баран бултуура, абаҕата Сэмэн оҕонньор курдук маһы эрэ хаамтарбат олус уус. Ити Балаҕаччыга баар биһиги үөрэнэр оскуолабытын тутуспута. Сай аайы оройуоҥҥа киирэн үлэлээччи. Дьон эрэ барыта убайым Кыһыччаан хачыма сыарҕаны оҥорорун олус сөҕөн-махтайан көрөөччүлэр. Ити Хочо тэбэ Аанар атаҕын өтөҕө Кыһыччаан өтөҕө диэн ааттанар буолан эрэр. Ампаарыгар уһанар сээкэй мала-һала, адалҕата, арбыйата, чүүччүтэ, күөбүлэ, иэттэрэ билигин да тураллар. Бэрэстээҕин бэйэтэ оҥосторо, киирбит-тахсыбыт дьон убайым оҥорбут мас бэрэстээҕэ маһы ытыртарарга хатыҥынан оҥоһуллубут эрэдэһиннээҕин олус сөҕөллөрө. «Убайыҥ Ньукулай кэргэннээх этэ дуо?» диир куорат дьахтара сэмээр. Чыычаайы кыыһын Сэмиэнэбэ Маарыйаны кытта холбоһон олоро сылдьыбыттара. Оҕоломмуттара дуу? Биир оҕоломмуттара төннүбүтэ, Испирдиэн сүүһүгэр олорбут бырдаҕы ытыһынан тэс гына охсон баран салгыы кэпсиир. Ньукулай 42-гэ бэс ыйыгар барбыта, сэриигэ, 43-үскэ атырдьах ыйыгар өлбүтэ. Кини 42 сыллаах сэтинньи сэттис күнүгэр уһуйбут элитэ эрэ соҕотох суруга баар. Онно доруобуйам орто үөрэххэ баарбын, табаахта сиир аспыттан куобах этинэ уонна холкуостан ылан арыыта баһыылкалааҥ диэн суруйбут этэ. Ону таһынан инитин туоһуласпыт уонна сурукпун Барыыһап Сөдүөккэ ааҕан иһитиннэрээриҥ диэн көрдөспүт. Бииргэ аттаммыт дьоммуттан Барыыһаптар уонна Кыргыдайтан икки уол буолан сылдьабыт диэбит этэ. Иккис убайым Ылдьаа Ньоочур алта кылаас үөрэхтээҕэ, биир сайын сэбиэккэ сэкирэтээрдээбитэ. Куоракка киирэн хас да тэрилтэҕэ араас үлэҕэ үлэлээбитэ. Армияҕа бэбиэскэ тутан барыан иннинэ оҕо дьиэтигэр суотчуттаабыта. Убайа Ньукулай курдук бултааччы, эмиэ да уһанааччы. Байааҥҥа оонньуура уонна хаартыскаҕа түһэрэрэ. Байаана билигин Кыргыдайга абаҕалара Сэмэн оҕонньорго турар. Ылдьаа Тустан хотторбутун, сырсан киһиттэн куоттарбытын өйдөөбөппүн. Убайым кус быһый ат бөҕө буолааччы. Доҕор-атас дэлэй билсии-көрсүү да баһаан аҕай киһитэ этэ. Ордук Басхардыырап Лэгэнтэй диэн учуутал уолу кытта ыкса доҕордоспута. Ылдьаа хас сыл балыһый Ньукулайтан Сөдүөт уол кэпсэлин бэркэ сэргээн истэн олорон ыйытар. Ылдьаа 14 сыллааҕы төрүөх, 14 сыл балыс. 41-гэ балаҕан ыйыгар барбыта уонна нөҥүө сылыгар олунньу 14 күнүгэр өлбүтүн туһунан хара сурук кэлбитэ. Онно этиллэринэн кинини Курскай уобалас Беленикскай оройуонугар Шелоково дэриэбинэҕэ харайбыттар. Ылдьаа кинигэ баайдаах киһи этэ, мунньубут кинигэлэрэ элбэҕэ, ол эрээри сороҕун дьон уларса-уларса умуннаран эҥин дьоҕуһаппыттар. Тыккыр Маарыйа Испирдиэн саҥатын истэн, Николаев Илья диэн илии баттааһына биир кинигэ Мытыйыс Маарыйатыгар баар дии, мин былырыын ааҕар хоско сытарын көрөн уларса сылдьыбытым диир. Ханнык, ким диэн ааттаах кинигэни? Панин «Жизнь на льду» диэн 38 сыллаахха таһаартарбыт диниэбинньик кинигэтэ. Ол Ылдьаа киэнэ киниэхэ ити кинигэ баарын чуолкай билэбин дии охсор Испирдиэн, онтон тохтуу түһэн баран аны кыра убайын туһунан кэпсиир. Аччыгый уол Денис 23 сыллааҕы. Саҥа эт тутан модьу-таҕа киппэ көрүҥнэнэн эрэрэ. 18-ын туолаат да сонно тута 42-гэ аттаммыта. Сыл эрэ курдугунан хара сурук кэлбитэ. Харьковскай уобалас Миролюбовка дэриэбинэтигэр көмүллүбүт. Денис сэрии хонуутугар сылдьан суруйбут суруктара бааллар. Ордук элбэхтик дьонугар кини суруйбута. Суруйар кумааҕы суох диэн ол-бу араас сууга эриэ-дэхси буочарынан дьэрэлиппит буолара, сорох суруктара муммут быһыылаахтара. Үһүс суруга кэлбитигэр аахпыппыт бу сэттиһим диэбит этэ. Онно Дьоппуон кыраныыссатын чугаһыттан Хоронор диэн ыстаансыйаттан боруоҥҥа аттанным диэбитэ. Суругун тохтуу-тохтуу өр буола-буола салгыы эбэн суруйар быһыылааҕа. Ыалдьан Салатуев диэн куоракка хаалбытын, моонньо испитин түөрт сиринэн хайыппыттара, билигин үчүгэй буолан эрэрин ахтыбыта. Хас суругун аайы гармошкабын уонна саабын адьас ханна да гынымаҥ диэн көрдөспүт буолара. Убайдарым барахсаттар ити курдук күөгэйэр күннэригэр сылдьан бары өлөөхтөөн хаалаахтаатылар. Дьэ алдьархай, Борокуоппайдаах Өрүүнэ эмээхсин уолаттара үһүөн суорума суолланнахтара ол, оо, аһаатар биирдэрэ эмит эргиллэн кэлбэт да буолан, саатар киһи да сэмнэҕэ буолан Сөдүөрэ уол кэпсээнин истэн харааста быһыытыйар. Этимэ даҕаны, диир Тыккыр Маарыйа. Аҕалара Борокуоппай оҕонньор эрдэ өлөн, ити айылаах алдьархайы истибэккэ бараахтаатаҕа, ордук ыарахана тыыннаах хаалааччыга Өрүүнэ эмээхсин сордооххо тигистэҕэ. Ыы, ыарахан Өксөөн өрө тыынан ылар, остуолугар сытар баачахай курдук суруктаах кумааҕы муннуга бүк барбытын көннөрө-көннөрө симиктик саҥарар. Боломуочунай дьахтар көхсүн этитэн баран, «Оттон эмээхсин кыргыттара хайдах олороллор, этэҥҥэлэр дуо?» диэн ыйытар. Уол хоруйдуон иннинэ Өксөөн, «Ээ, кыргыттар ыал дьон, оҕолонон-урууланан ырааттылар, бэҕэһээҥҥэ диэри сии кырбас сылдьыбыт ыамайдар хайыы-сахха улаатан олордохторо бу дии» дии-дии сэҥийэтин мунах гынан Испирдиэни ыйар. Сотору аны бэҕэһээ Сөдүөрэни кытары кэлбит Сэмиэнэбэ Харытыана күн сарсыҥҥаттан ыанньыксыттыы барарын кэпсэтээри киирэн кэлэн, аны кини үрдүгэр түһэн сээкэйи үрүт-үөһэ ыйыталаһан эмиэ күө-дьаа баллыгыраспытынан барабыт. Тукаам, Аана, эбэм таҕаан үөһэ турар аһа буһан болдугуруур хомноох хобордооҕун ытарчанан эргитэн биэрэр. Тыккаайыҥ атын сөрүөтүн илдьэн биэрээр эрэ, оҕонньор күн солото суох быһыылаах, араата диэн миигин соруйар. Бырдах биир кэм үөһэттэн ойдон түспүт хара былтыы устар, халлаан барбатах балык миэнинии саҕахтары холбооттообут кэлимсэ былыттаах ип-ичигэс иһирик самыыр түһэ-түһэ астар. Ардыгар күөл уҥуоргута көстүбэт буола тунаҕыран кэлэр, онтон ээр-сэмээр хат дьэҥкэрэн бары-барыта ордук ырааһырбыкка, дьэгдьийбиккэ дылы сырдыы, сэргэхсийэ түһэр. Сүүйэн ылбыттыы дьэп-дьэҥкир чэбдик салгыны көбдөҕүм муҥунан толору тыыннаххына, мэктиэтигэр мэйииҥ эргийэргэ дылы. Эбээ эмээхсин этэринии бу аата илгэ, уйгу, быйаҥ ардаҕа түһэр. Иэппэт ынах курдук ылбат-биэрбэт ыккардынан сылаас ардах түспүтэ хас да хонно. Кырдьыга да от-мас бу кэми эрэ күүтэн, кэтэһэн турбуттуу эбии ситэн-хотон мэктиэтигэр туох да омуна суох хамсыы-хамсыы силигилии сириэдийэн тыллан таҕыста. Бэл оҕолор үлтү тэпсибит тэлгэһэлэрин иһэ хас Хаас кэйиҥитинэн, ымыйаҕынан, таҥара кийиитинэн, чуораан отунан, күрдьүгэс күрүөтүнэн ситэри симэннэ. Өтөхпүт тумустаан киирбит хатыҥ чараҥын анна түөрэтэ инньэ күөл кутатыгар диэри баҕа батаһын күөх чэчигинэн киэркэйдэ. Дөрүн-дөрүн сөп-сөрүүн сиккиэр тыал эбэ диэкиттэн үрэн сирилиттэҕинэ күөл кэриитигэр суораты ыһан кэбиспиккэ дылы хойуутук үүммүт үрүҥ сибэккилээх сугун абаҕатын хабархай сыта сайа охсор. Ийэ айылҕа күрүс ардахха илийэн, көөнньөн сүмэһиннэммит минньигэс дыргыл сытынан тунуйан сири-дойдуну түөрэтин сабардаан кэбиспит. Туох барыта дьэгдьийбит, суунан-тараанан ырааһырбыт, сэргэхсийбит. Ардах түһэр диэн чыычаахтар ырыалара-тойуктара астыбатах, хата ордук эбии тэбиэһэрэн араастаан дьирилэспиккэ, дьүрүлэспиккэ, чубугураспыкка, чыбыгыраспыкка дылылар. Маҥаас сылгы чыычааҕа тэмэлдьигэни туора ытыран баран Боотулуу бүтэй тоһоҕотугар олорон бэрт сэргэхтик тула-мала көрүөлэнэ-көрүөлэнэ уһун кутуругун Тэйбэҥнэтэр онтон эмискэ олорбут сириттэн сүр чэпчэкитик тэбинэн кээһээт, кынаттарын кумуччу туттан салгыҥҥа уйдаран өрө эгдэс гына-гына холкуос биэлэрэ хааллан турар далларын иһигэр турар моойторук олуктаах ампаар чарапчытыгар чөкөс гына олоро түһэр уонна сонно тута аны ким эмит көрүө диэбиттии чуолҕан устун искэ киирэн хаалар. Кини эмиэ тыынар тыыннаах, тэбэр сүрэхтээх буолан хайыы-һахха тэспит оҕолорун аһатаары күн солото суох сүпсүгүрэр, көтөр, дайар. Сайын кэлэн ырааппытын да иһин тыа иһигэр ханна эрэ күөл үрэҕин ээйигэр Лоокуут чөкчөҥө «Чууй-уут, чууй-уут, чууй-уут» диирэ иһиллэр. Аны Аныаха диэри сааскы омуннаах сэргэх саҥатын тохтоппотох, хайа эрэ тыҥырахтаах көтөртөн оҕолорун харыһыйан, Айдаҥ көлүйэтин кутаҥныы сытар кутатын үрдүнэн хас да кураҕаччы саҥа-иҥэ бөҕөтө буола-буола илигирэйэ көтөллөр. Төһө да сиир курдук тунааран салгын оонньоотоҕун аайы араастаан иэҕэҥнээн-куоҕаҥнаан, биллэр-биллибэт иһирик самыыр түһэ турдар, үөһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа күөрэгэй саҥата үчүгэйкээн аҕайдык дьурулуура иһиллэр. Мин иһиттэхпинэ биир сиргэ тэлибириһэ туран туойар, ити ханна ыллыыр диэн өрө хантайан көрө сатыыбын да көстүбэт. Биир кэм тохтоло суох дьирилиир, дьурулуур, араас дьэрэкээн чэчигинэн симэммит чыыбаайы оттоох хонуу ортотугар туран сүнньүм көһүйүөр диэри таба көрө сатыыбын да күөрэгэй хараҕым далыгар киирэн көстүөх эрэ быһыыта суох, саҥата эрэ иһиллэр. Биир кэм дьирилиир да дьирилиир, дьурулуур да дьурулуур. Айдаҥ өтөҕүн иччитэ буолбут кырдьаҕас суор куорсуна суох доҕорун кытта саҥа тэтимирэн, сатамньыта суохтук сараппаайдана көтөн эрэр оҕолорунуун мэлииһэ ампаарын үрдүгэр кэчигирэспиттэр. Куорсуна суох, кэннэ уһаабыт, иннэ кылгаабыт сорсуйан эрэр көтөр эрэйдээх илбиргэстэнэн салбырҕастан түһэн ала бэлиэ. Ол эрэн билигин да кини аҕай буолан киэмсийбиттии кырыылаах түөһүн мөтөтөн, сарымтыбыт кынаттарын даллах-даллах гыннаран ууннара тарда-тарда, ардахха эрийбит өҥүн-түүтүн оҥостуммахтыыр, онтута үүт-үкчү саҥа көччөх гынан көтүппүт оҕолоругар арааһы бары ыйан-кэрдэн көрдөрө-көрдөрө, сүбэлии-амалыы, тамахтарыгар силлии, уһуйа, такайа олорор аҕа баһылыкка майгынныыр. Оҕолоро ол аайы барытыгар өс хоту сөбүлэһэн самыырга сиигирэн, ньыкыйбыт төбөлөрүн хоҥкуҥнатан сөбүлэһэргэ дылылар. Арыылаах эбэ барахсан сааскы халаан уутуттан эбии нэлэйэн-хотойон, киэлитинэн томтойо туолан, төрүү-ууһуу сытар араас көтөрүн сүүрэрин киччим хонноҕор быттыгар кистээн, саһыаран, алтан күөскэ кыынньыбыт үүт үрүмэтинии тунаҕыран көстөр, биллэр биллибэт эриэ-дэхси эрэһэлэрин ирбинньиктэтэ оонньотон, улаҕата биллибэт үрдүк мэҥэ халлааны киэҥ ньууругар күлүк түһэрэн лүҥкүрдэн уратытык дьоһумсуйбукка дылы. Эбэ тиит арыытын кытылыгар үүммүт хатыҥнар умнастара сөтүөлүү киирэн иһэр кыргыттар сотолорунуу кылбаһаллар, кинилэр үрдүлэринэн кырылас кырдалга үйэ-саас тухары үүммүт баараҕадыйбыт аарыма тииттэр өлгөм лабаалаах хойуу күөх мутукчалара көҕөрө сатаан баран мэктиэтигэр хараара ыаһыран көстөллөр. Ардаҕа ардах диэбэккэ, эбэ үөһүгэр икки тыылаах киһи утарыта көрсөн тугу эрэ кэпсэтэн тохтоон олороллор, улахан дьонноро тута биллэр оҕолор буолбатахтар арааһата илим тарда киирэ сылдьаллар быһыылаах. Аны биир тыылаах киһи күөл арыытын кытылыгар үүммүт талахтар быыстарыттан тахсан били икки киһини көрдө көрбүтүнэн устар. Ол курдук арыылаах эбэбит Айдаҥ көлүйэтигэр түһэр үрэҕин күргэтиттэн дьахталлар ыаҕаска толору уу баһан, оргуһуохтарыгар иилэн үүт-үкчү бэски курдук биэтэҥнэтэн атахтарынан түргэн-түргэнник илигиритэн ылбахтаан тахсан иһэллэр. Кэлин иһэр дьахтар кэнниттэн обургу соҕус кыыс лыглыйа ыаҕайа тутан, кыҥначчы туттан хаалбатарбын ханнык диэбиттии саппай уопсар. Үрэх уҥуор икки атыыр үөрэ бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи соҕус мэччийэллэр, бырдахтанан хойуу кутуруктара биир кэм үргэҥнээн олорор атахтарын такынан такыныттан хаһыйбахтаналлар, үөрдэр биэлэрэ үксүлэрэ кулунчук батыһыннарыылаахтар, нарыҥнаан ийэлэрин ойоҕолуу көтө сылдьар кулуннар ситэ илик будьурхай кутуруктарынан тохтоло суох дэйбиирдэнэллэр. Мин бэйэм колхуоһум атыырдарын дьүһүннэринэн көрөммүн барыларын эндэппэккэ билэбин, бэл хас биирдии үөр биэлэрин кытта арааран билэр буолан эрэбин. Далга хаалыннахтарына, бу ол атыыр биэтэ ити били атыыр киэнэ дэһэн оҕолор мөккүһүү бөҕөтө. Ардыгар хайа-хайабыт дэлэ дьон буолуохпут дуо, иннибитин ылсыбакка сакалааттаһыыга кытта тиийэбит, онтубут сүүйүүтэ биһиэнэ ытыс моонньоҕон быһыы лэппиэскэ эмиэ да алаадьы, сороҕор үтэһэлээх мунду кус бөтүөнэ. Ити үрэх уҥуор аһыы сылдьар Буугунай диэн тоҕус биэлээх атыыр мииниллэр атыыр өссө сыарҕаланар бэрт сымнаҕас быһыылаах, биэлэриттэн көҥөнөн иирбиттии уйуһуйан үөрүн кытта сүүрэ-көтө хойуу сиэрин ыһыллыҥната-ыһыллыҥната сабырыччы үүнэн түспүт көҕүлүн быыһынан Атын аҕай өһүөннэҕинэн көрө-көрө таныытын тыаһатан тырылата хаһыҥырыы сырыттаҕына, ама бу илэ бааһыны туох киһитэ иннин ылан мииниэй диэх курдук. Ол бэйэтэ киһи тутан быалаат, амаҕаччылаат да тааҕы-таах бэл сабыдахтыы миинэн сыбыдахтыы миинэн кээһэр сүөһүтэ, буугунай чыыкыр тураҕас өҥнөөх сүүһүн хабар тотугар түөрт кырыы моһуоннаах сыттык туоһахталаах, онтон сиэттэрэн буугунай диэн ааттаммыт. Кырдал устун хааман иһэн халлаан диэки хантайдахпына эбиир, ибиир самыыр сирэйбин кычыгылатар, төһө да да биллэр-биллибэт ээр-симээр уоран түстэр сотору сирэйим сиигирэн барар, ону ытыспынан ньухханан кээһэбин. Түү сөрүүбүн кыбынан, ынах этэрбэстэрбинэн, чэчик быыһынан сэрэнэ үктэнэн дэгэйэ-дэгэйэ иһирэх санаа иэйэ киирэн үгэспинэн төбөбөр туох көтөн түспүтүн ботугураан илгэ ардаҕы хоһуйабын. Самаан сайын бэлиэтэ самыыр түһэн саккырыыр, уйгу-быйаҥ туоһута ардах түһэн сиккийэр. Хордоҕойдор кырдаллар кууран турбут отторо илгэ сүмэ ууларын тото-хана истилэр, алаас сыһыы сирдэрбит ача күөхтүүр отторо өлбөт мэҥэ ууларын өйөөн ылан сэмэркээн иҥэринэн кээстилэр. Өтөх ото өрө үттэ, хонуу ото хонос гынна, сыһыы ото ситэн сириэдийдэ, эбэ уута элбээтэ, үрэх уута үксээтэ, көлүйэтэ уута көмүс охсунна, көрдүгэн уута дьэ көттө. Хотоол сирдэр хоноччу туоллулар, аҥхалаат сирдэр аһара бардылар, тааска сирдэр таһынан дьалкыйдылар, уһун кэмнээх улуу ардах күнүстэри-түүннэри күүһүрэн кэлэ-кэлэ күлэ-үөрэ курулата турбута. Ити курдук хоһуйан бүтээппин кытта самыырым дьэ чоо бу баар диэбиттии эмискэ күүһүрэн кэллэ, ыллык суол оҥхой аҥхалаан сирдэригэр онон-манан чалбахтар тахсыталаабыттарыгар бөдөҥ таммахтар курулуу тобула түһэннэр сырдыгынан көөнньүбүт сылгы кымыһын муос ытыгын ытыйдахха өрө үллэн тахсарыныы хабах бөҕөтө бадьыгыраан тахса-тахса кэлиэх-барыах сирдэн билбэтэхтии төттөрү-таары уһуннулар. Биир хабах тэһиннэҕинэ ол оннугар атын хабах дьэргэс гына түһэр. Эмискэ күүһүрбүт самыыттан хаххаланан кыбынан испит түү сөрүөбүн тэҥинэн икки илиибинэн төбөм үөһэ туттубутунан тиэтэйэ хаарыйа Тыккый Ньукулайдаах тэлгэһэлэригэр кэлэн бүтэй аанын сүрдьүгэйин быыһынан сылыпыс гынан искэ киирдим. Эргэ ампаар дьиэ маҥан маҥаас ынах тириитэ бүрүөһүннээх халҕанын эрчимнээхтик аһа баттаата, ардахтан куотан иһирдьэ биирдэ баар буола түстүм. Ньукулай суох, кэргэнэ Аана чанчыктара бэлэһэ тоороммут сирэй оһоҕор хардаҕас быраҕан эбэ турар. Сибилигин оргуйбут алтан чаанньык состуок кытыытыгар тардыллан тумсуттан хойуу чаан бургучуйар Атырыа соҕустук үөллүбүт хас да үтэһэ мунду состуох буоругар кыҥнары анньыллан буһа тураллар. Дьиэ иһэ бырбааччы сып-сылаас кубус-кураанах. Чукчакыын көстүбэт уончалаах куһаҕан уол суубуйа эрэйдээх дьиэ уҥа өттүгэр кур ынах тириитин үөһэ эргэрэн, элэйэн муостара туйахтара мултуйбут талах ынахтарынан оонньуу олорон, тастан киһи киирбитин көрөн сэлээрдээҕим сэҥээрдээҕим ырата буолан онон-манан ойдом-сойдом хатамньыта суохтук дьирики уорҕатыныы эриэнинэ кырыллыбыт баттахтаах төбөтүн салҕаластыы-алҕаластыы эргитэн, тарбахтарын төбөтүн атырыа тиистэрдээх айаҕын иһигэр уган сыҥааҕын тарда-тарда аа-уу, аа-уу, аа-уу диэн саҥа саҥаран муҥнанар уонна дьүһүнүгэр холооно суохтук атын аҕай сэргэхтик күлэр. Ыаллар кыралара сирэйин сибилигин тоҕо баран ытыах киһилии апаһыытык туттубут атах сыгынньах биэстээх Маайа кыыс убайа, убайа суубуй муҥнаах ыксатыгар талах олоппос үөһэ ыттан туран дьиэҕэ киирэн баран хааттаран сырдык эрэ диэн тас, тах, таска тахсаатаан туоска үүйүллүбүт таас эмтэгэлэрэ түннүккэ сарыкынаһар дьахтара тута сатыыр сарыкынаһар лыахтары тута сатыыр, халҕан тыаһа лип гыммытыгар эргиллэн улахан киһилии оттомноох харахтарынан эмиэ миигин одуулаһар. Мин тыкаайдарга туох эмит сорукка илдьиккэ эбэтэ бэйэм көннөрү да сылдьарбар эрдэттэн санаабын бөҕөргөтүнэн баран биирдэ эрэ киһи кэлэбин итэҕэс-быһаҕас айыллан төрөөбүт оҕолору көрдөхпүнэ кинилэри аһынарым бэрдиттэн уйадыйан хайдах да буолуохпун булбаппын. Оҕолор барахсаттар бэйэлэрэ да киһи эрэ аһына көрүү сүрэйдээхтэр, харахтаахтар. Кинилэр ааттаһа эрэни көрбүт ып-ыраас сырдык харахтарын киһи хайдах да уһуннук утары одуулаһан одуулаһыа суох курдук. Эбэм мин иитиллэ кэлиэм иннинэ өлбүт кыыһын Сөдүөччүйэ эрэйдээҕи уу кыһыл иринньэх оҕолуу ыарыылаабыта бүөбэйдээбитэ эбитэ, баара-суоҕа 17-лээх кыыс иһин уҥуоҕун сиэтэн бэрт кылгас кэм иһигэр киһи билбэт киһитэ буолан куура хоотон хаалбыта үһү. Биирдэ эмит эбээ эмээхсин кыыһын аҕыннаҕына онно даҕаны киһи ордук куһаҕан оҕотугар ылалларар, убанар диэччи. Кырдьыга да оннук, өй-санаа эбэтэр эт-хаан өттүнэн итэҕэс айыллан күн сирин көрбүтү кимнээҕэр да ордук аһына уйадыйа көрөҕүн, кыаҕын тиийэринэн күүһүн баарынан киниэхэ көмөлөһө сатыаххын баҕараҕын. Тыккаайдаах Аана кыыстара Маайа кэбис убайдарын курдук буолбатах өйө-санаата чоҥ курдук арай өссө да иһитэ илик кыра киһи буолан уонна наар кытта төрөөбүттэрин кытта биир дьиэ иһиттэн тахсыбакка алтыһарыттан арыт-арыт түҥ-таҥ тыллаһар. Оо, аны Аанабыт тиийэн кэллэ, Тыккый кэргэнэ үөрэн саҥаллайа түстэ, хайа сөрүөҕүтүн бүтэрбиккит дуу, били киһи букатын солото суох чэн, чэҥкир туохха эмит соруйан иһэллэр инньэ баарын сарсыарда барбытына өтөр кэлиэм диэбитэ да биллибэтэ. Ханна барбытай? Ээ, били Тартаайа хара түптүр, сирэйэ уула сытыйыах, аны аныаха диэри саатар атын да сатаан бэрийбэт. Оҕонньортон ат уларсан мииннэҕин буолан баран өрүскэ ыытарыгар холуоккатын кыайан кэтэрдибэтэх. Ата устан баран бүтэйии көтөн, бүтэйи көтөн, бүтэйин көтөн ити Мундулуҥдаҕа барар аан үөһэ сүрдьүгэһин тосту түһэн куотан хаалбыт. Пыы, төлөнү уларса сырыттаҕа дии, мин тута хайа атын сэрэйэ охсобун. Ол-ол, туома кинитэ эрэ суох быһыылаах, мин ити оҕонньорго этэ ньаҥсыйа сатыыбын ээ. Эт итэҕэйэн ат итэҕэйэн ити айылаах күрүөһүт сылгыны миҥэ оҥостоҕун ол дуо диэн, сайын көлүммэккэ уонна баран күһүн туттан кээһиэ этилэр буолуо, саас аайы сылгы айааһын айгыстан ачыыһыран ахан биэрэллэр. Мин көрдөхпүнэ соноҕос саастаах сылгылара барыта мииниллэр быһыылаах, тыккай кэргэнэ Аана сылгыһыттары мөҕүттэр. Күрүөһүт сылгы да, ынах сүөһү да туһугар бадьыыс, букатын илиилээх курдук хайдахтаах да сүрдьүгэһи, муоһунан толкуйан аһан киирэр сүөһү баар буолар. Муоһун үүттэн мас баайан эрэ тохтотор түһүөххэ сөп. Аны толкуйар сүөһүнү доҕоттоор аһыы аһыы үөрэнэннэр батыһа сылдьар үгэстээхтэр. Дьыксаах Апанаас айааһаабыт ата төлөн, сүрдээх улуу күрүөһүт сылгы. Арыт ардыгар бэл адаҕалаах сылдьан бүтэйтэн иҥнибэт. Кини обургу ханна эмит намыһах, кэбирэх сири булан тоҕо көтөн дуу, ыстанан дуу тахсыбыта эрэ баар буолар. Чукчакыын, Чукчакыын таһараа ыалга тахсыбыта. Сүөһүлэри ыамнарыгар бэйэлэрэ кэлэллэр дуо? Кэлэн, улаханын оҕус буола сылдьан баран үчүгэй буолла. Улаханым соҕуо буола сылдьан баран үчүгэй буолла, этэҥҥэлэр. Маайа хаҥас илиитигэр аны көтөн хаалыа диэбиттии ыксары туппут, өҥө суураллыбыт кынаттардаах долохунатын долохунаһыт лыаҕын «Хообуй бу, һуубуй мэһ» дии-диэ анныгар өрө мыҥаан олорор убайыгар уунар. Суубуй муҥнаах маҥнай утаа харахтара тэһии табалыы сүрдээхтик кэҥэтэн, дьадайбыт талах олоппос үөһэ турар балтын саҥа көрбүт киһилии дьиксиммиттии кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы кыҥастаһар, уоһун ханньатан уҥа дьабадьытынан сыраана санньылыйа-санньылыйа салҕаластыыр. Онтон кыыс киниэхэ уунан турар лыаҕын дьэ таба көрөн бэркэ эрэнэн кымаахтаан ылар уонна иччилээх аҕайдык киһи этин сааһын хаба ортотунан киириэхтик күлэн саһыгырыыр. Маайа ытыстарын бэйэ-бэйэлэригэр тас-тас охсо-охсо убайын үтүктэн күлэн чачыгырыыр. Суубуй күлэн санна титирэстии олорон эмискэ ким эрэ тэһэ аспытыныы кэдэс гынаат, ньим баран тохтоон хаалар, биир сири тобулу одуулаан таалар, онтон ис-иһиттэн эҥсэн, аны ытаан сыналыйар, сыҥыргыыр. Маайа барахсан били субу аҕай орто дойдуга муҥутуур дьоллоох киһи кини эрэ буолан өрө ыстана-ыстана күлэ-үөрэ турбут дьүһүнэ сүтэн, бөтө-бөтө ыҥырҕаан ытыы олороохтуур. Убайым бу туох буоллуҥ диэбиттии саҥата суох санньыччы туттан, алын уоһун мэрбэтэн, ыһыллыбыт сүүмэх баттахтара тириппит сүүһүгэр сыстан умса көрөн кыҥналлан тураахтыыр. Кини убайа суубуй курдук саҥа таһааран ытаабат эрээри, икки иэдэһин устун ып-ыраас таммахтар тиэтэйбиттии сүүрэннэр, сыгынньах хатырбыт атаҕын үөһэ таммалыыллар. Маайалаах суубуй дьоллоро уонна сордоро аргыстаһа сылдьаллар. Маайа ытаама, Маайа ытаама, кэбиис, көрүүй бу, мин оҕолор ытаһалларын туохтааҕар да ордук сөбүлээбэппин аралдьыта уоскута сатааммын кыбынан киирбит түү сөрүөбүн муостаҕа тэлгэтээт, ол үөһэ тобуктуу түһээт бастыҥалыы бааммыт сир симэҕэ ойуулаах сиидэс былааппын сүөрэн, үөрүйэх ахан киһи быһыытынан араастаан эрийэ тутан Маайаҕа анаан өрбөх кыыс оҥорбутунан барабын. Маайа ытаан уурайар, өрбөх оҕо ситэн-хотон тахсарын көрөн тойтоллон турар. Кирдээх иэдэстэрин устун хараҕын уута сүүрэн, дьурааланан хаалбытын ытыһым тилэҕинэн сотон биэрэбин. Суубуй биһиэхэ отой да кыһаллыбат, балта биэрбит долохунатын лыаҕын сэрэниэн кынаттарын төбөтүттэн чөрүү-чөкөччү тутан, олбох гыммыт хаппыт курунах тириитин ыксатыгар уурар уонна тирии биир сиринэн сытыы быһаҕынан сиирэ анньыллыбыт дьөлөҕөһө баарын сөмүйэтинэн хаһа-хаһа туох да саҥата суох таалан олорор. Сэмээр хараҕын уутун сотоору гыннарбын сөбүлээбэт, бэгэччикпиттэн тутан киэр анньан кээһэр. Дьиэ иһэ эмискэ оҕолор ытаһыыларынан аймана түспүтэ ол курдук эмиэ эмискэ тохтоон нам барар, арай күөх истээх сахсырҕалар туос түннүккэ сааҕынаһаллара уонна маһа эбиллибит сирэй оһох уота күөһэ эмискэ, эмискэ күөдьүйэн бычыгырыыра иһиллэр. Тыккый, тыккаай кэргэнэ тастан кыра холуочахха мунду киллэрэн эбии үөлэр, Аана бииргэ төрөөбүттэрэ Буолкаптар өй-төй өттүнэн дьон дьон курдук дьон, кытта төрөөбүттэриттэн арай дьайа бу Аана эрэ эрэ эрэйдээх бэрт дьикти айылгылаах айыллыбыт. Аана дьүһүнэ-бодото сэргэх, тыла-өһө да киһи сиэринэн эрээри, арыт-арыт үөйбэтэх-ахтыбатах курдук түҥ-таҥ тыллаһан барар үгэстээх, кими да кытары айах атан кэпсэппэт кэпсэппэт буолан хаалар түгэннэрдээх, күннэрдээх. Ордук хаас, кини сырама күүһүрэн ылааҥы күннэр сатыылларын саҕана Аана ыарыыта бэргиир, хайдах туох ыалдьарын кимиэхэ да кэпсээбэт, тууйуллубут санаатын оноотун үллэстэн сэргэхсийэр, дьэгдьийэр диэни билбэт. Ыалдьыбыт кэмигэр үксүн балыктааҕар кэлэҕэй, сымыыттааҕар бүтэй ньимиликээн сылдьар эбэтэр ханна эрэ баран сүтэн баран кэлэр. Араата тыаҕа тахсан айылҕатын кытта аһыллан алтыстаҕына эрэ сэргэхсийэр быһыылаах. Оҕолор эттэрэ онон-манан кулаахы сиэбит ымынаҕа кыһыйдаҕына дьукку тарбаан бааһырдан балыыһа бадьыыһыраллар. Кулакыга эбии өссө ыстаҥалыы сылдьар кып-кыһыл өҥнөөх былахы баара сордуур. Кыһын табысхаан суорҕаны үөнүн-көйүүрүн тоҥороору таска таһааран хаар үөһэ бырахтараҕына суорҕан түүтүн төбөтө кып-кыһыл буолар. Тоҥноҕуна былахы түү төбөтүгэр тахсар үгэстээх, ону тэбээн тоҥорон кээһэллэр. Кулахы аһара элбээтэҕинэ түүн киһини сүгүн утуппат. Дьиэ үөнэ сутуйан үөскээтэҕинэ бэл кулахы ойууна диэн баар буолар. Эркин маһын хайа ыстаммыт быыһыгар биир кэм чаһы тыаһын курдук тыһыргыы олорор, ону киһи хайдах да көрдөөн булбат. Киэһэ уу чуумпуга кулахы ойууна тыс-тыс тыһыргаан бардаҕына, ойууннара дүҥүрүн охсон барда дэһии буолар. Оҕолор тыаһынан сирдэтэн, дьаныһан туран көрдүү сатааччылар да букатын булааччылара суох. Ыаллар кулахыны уонна былахыны сэппэрээги уматан, ол буруотунан ыыһаан эмтииллэр. Сиргэ-уокка сырыттахха от кулахыта эбэтэр сорохтор ааттыылларынан сир кулахыта диэн баар. Ону тутан аҕалан дьиэҕэ ыыттахха, дьиэ кулахытын түөрэтин сиэн кээһэр үһү дииллэр. Биһиги Оттуу эбэтэр атын да үлэҕэ сылдьан дьиэ киэниттэн эрэ арыый обургу ньиччи туттахха үүт-үкчү кулахы-кулахынан бэрт куһаҕан дьаар сыттаах үөнү дэҥ түбэһэ көрөн тутааччыбыт, сээкэйгэ суулаан уган аҕалан кулахы олуһун үөскээбит ыалыгар эркиҥҥэ ыытааччыбыт да, кыһыылаах үөн тоҕо эрэ аҕыйах быһыыта биллибэтэ. Таска күүһүрэн кэлбит самыыр дохсуннук курулатар тыаһа иһиллэр, түннүк тыаһа биир кэм тунаара дьэргэлдьийэр. Сирэй оһох ураатынан ардах түһэн эһэкээн сырдьыгыныы тыаһыыр. Бэй да, тоҕо сүрэй бу ардах, Тыккаай кэргэнэ мунду үөлэ олорон саҥаллайар. Бөдөҥ таммахтар ипитиинэн илгийэ турар оһох ураатыгар охсулла-охсулла состуок көпсөркөй күлүгэр кэлэн түһэн чуп-чуп-чуп тыаһыыллар. Эһэкээн төлөнө күүһүттэн ардах төһө да дохсунун иһин халлаантан түһэр ууну түөрэтин үргүлдьү аһарбат уҥа-хаҥас ытыйа охсон иһэр. Үөрүйэх тарбахтар өр гымматтар, сиидэс былаатын өрбөх кыыс оҥоһул былааттан өрбөх кыыс оҥоһулла охсор, кыыс сирэйэ, кураанах испиискэ хаата, кыыһы бөрдүү курдаан баран Туруору туттахха бэрт көрсүөтүк улгумнук санаа хоту дьороллон турар. Мэ, Маайа, манан оонньоо. Маайа саҥа кыыһы ылан эргим-ургум тутан убахтаан көрөр, буспут моонньоон курдук харалаах харахтара үөрэн кылахачыйаллара эмискэ төлө биэрэн, кэһиэхтээх куолаһынан күлэн чачыгырыыр, астынар ахан, онтон суулуу туппут сутуругун ытыс өттүнэн эргитэн миэхэ уунар, сыыйа тардыы, кыракый хаастарын түрдэһиннэрэн сирэйин ооккотун оттомурдан аһыы баайытык туттар. Аана, Аана диэн өрүт үөһэ саҥарар, сэмээр тарбахтарын босхо ыытан кып-кыра ытыһын иһигэр таалбыт дьэрэкээн мандар ойуулаах таҥара лыаҕын көрдөрөр. Ыы, чээ да бу ойуулаах эбит, эчи астыгыын таҥара лыаҕа төһө да кыра кыыс тириппит ытыһыгар өҥө суураллыбытын иһин, кэрэ көстүүтүн син биир сүтэрбэтэх, аҥаардас кынаттарын уһуу үүммүт эминньэхтэрэ да киһи болҕомтотун тардаллар. Суубуй санна титирэстии-титирэстии ытаан эппэҥнээбитэ тохтоон, ис-иһиттэн эҥсэн өрө тыынан, сыҥсыйан, уоскуйан баран, кур тирии олбоҕун үөһэ баллаччы олорон талах сүөһүлэрин харсыһыннаран эмиэ салгыы оонньуур, саарыыр, ситиигэ тиһиллибит, бүттэтэ суох көмүллэммит сап чоҥочохторун моонньугар кэппитин салҕаластыы-салҕаластыы устан ылан ыксатыгар сарк гына быраҕар уонна бу ахтатын анныгар мунньубут сыаҕайдарынан балаҕан муннугун эпчиргэлиир. Оҕустар мэлдьи хатыһан туран харсыһар харамайдар быһыылаах, муостара мултуйан төрдүлэринэн тостон мэлигирдэр, ынахтар да дьаныһан силиктэһэллэринэн сүгүннээбэтэх сүөһүлэр да тута биллэр түөрэ хомуолайдар. Били киһи ардахха баттатаат, ата тахсан баран Тыккаай ойоҕо сидьүгээр олоруохтааҕар саҥарар. Баҕар, ардах астаран харыырын күүтэн хайа эмит ыалга киирэн олороро буолуо. Самыыр ээр-сэмээр иһириктээн түһэ туран бу билигин эрэ күүһүрдэ ээ, хата атын тутта ини диэн амыдайбын Аананы кытта сээкэйи баллыгыраһабын. Бу олордохпутуна уҥа диэки күн сырдыгар сардаҥаран көстөр быыс кэннигэр биллэри корон күөдэл таһаа буолбут таҥаһа хамсаан кэллэ. Киһи утуйа сытан уһугунна, ууку-саакы буолан мөхсүмэхтээтэ, киэҥ аҕайдык сыҥааҕырдан айгыһынна: «Оо, бу сордоох, дьэ хараҕын көрдө, Тыккаай ойоҕо уот инниттэн хаҥас диэки остуолугар кэлэн саҥа кээспит, хараара барбыт хоп-хойуу чэрии чэйин тимир куруускаҕа кутар, сыалаах үүтүнэн тумалыыр. Мин ыаллар икки суолларын Дьөрөллөөнү отой да умнан олорбуппун. Ити быыс кэннигэр күн ортото уһуктааччы уон үһүгэр сылдьар Дьөрөллөөн урааҥхай эбит. Дьөрөллөөн муҥнаах өйүнэн отой мөлтөх, арҕахтаах эһэ курдук уһун кыһыны быһа балаҕаныгар бүгэн баран саас таһырдьа лаппа сылаардаҕына сылыйдаҕына биирдэ тахсар. Тахсан да тэлгэһэтиттэн ырааппат отунан-маһынан наар ону-маны эпчиргэлиир кэмэлдьилээх. Ардыгар ийэтин кытта үрэх Күргэтигэр тиийэн таҥас сууйар кыргыттар, дьахталлар ыксаларыгар олорон ахсымнык дьэргэһийэ устар сүүрүктээх ууну салгыбакка одуулаан аралдьыйар, сыгынньах атахтарын үрэх сөрүүн уутугар уган саатыыр үгэстээх. Дьөрөллөөн төһө да өйүнэн мөлтөҕүн иһин иҥэ-дьаҥа суох, киһини-сүөһүнү бачыыстаабат, дьээбэлэммэт, дьоһумсуйбукка дылы ардыгар сис туттан чынайан сирэйин айыы аһыы баҕайытык түрдэтэн, сүр оттомноохтук көрөн-истэн кылахаччыта сылдьар уол, дьөрөллөөн хаһан да салгыбат, соруттарыыта суох толорор, дьарык оҥостор биир сүрүн үлэлээх, ол бурдук тардыыта. Устар уһун күнү супту ээр-сэмээр суорунатын эргитэн кыыкырдатар, лиһигирэтэр, лүһүгүрэтэр, киһин хата куруппалаппат, ыксаабакка наллаан мэлийэр, ол олорон наар дьүүлэ-дьаабыта суох тохтообокко ыллыыр саҥнаах. Уол ырыатын истэн уһуннук тааллахха киһи хайда эрэ ураты уоскулаҥ турукка киирэн нуктаан барар. Хараххын симэн утуйар утуйбат ыккардынан ыртаччы мичээрдээн олорон наар дьөрүллээн ырыатын истиэххин баҕараҕын. Кини мэлиитин тааһын эргитэ-эргитэ баһын Төргүүлүү кээһэн олорон ис хоһооно суох муннун анныгар кигинэйэр ырыата туох эрэ тылынан сатаан ситэри хоһуйан этиллибэт ураты сылааһынан угуттуу уоскутар, абылыыр күүстээх. Дьэ эмиэ туһугар дьикти. Били араастаан сыҥааҕырда, дьаайа сыппыт дьөрүллэн эмискэ адарай оронуттан ойон туран, быыс кэнниттэн ыстанан таҕыста, ийэттэн төрүү сыбыс сыгынньах киһи баар диэн кыбыстыы быһыыта биллибэт. Дьиэлээхтэр куруук көрө үөрэнэн хаалан кыһаллыбаттар быһыылаах, бэйэбиттэн биир-икки сыл эрэ балыс, өссө уҥуоҕунан миигиннээҕэр улахан, атын киһи эбитэ буоллар ситэн-хотон эриэхтээх сааһыгар сылдьар обургу уол мунду сыынньаҕыттан хата мин кыбыста быһыытыйан харахтарбын куоттаран умса көрөн Маарыйаны кытта өрбөх кыыһы хаамтарбыта буолан ыстаҥалатан бадьыыстастым. Таҥын, аһаа, ыл таҥын, аһаа диэн уол ийэтэ үрүт үөһэ хатылаан саҥарбытыгар дьөрөллөөн төптөрү быыһын кэтэҕэр мэлис гынар онтон оронун үөһэ ыттан баран ытыһын таһына-таһына өрө ыстаҥхалыы-ыстаҥхалыы томтордорго барыахха бутугунай ньаҥ-ньаҥ-ньаҥ лэкэрэгэ барыаххы бутугунай ньаҥ-ньаҥ-ньаҥ намыынапка барыахха бутугунай ньаҥ-ньаҥ-ньаҥ Болтуоларга баарыа-ыахха, бутугунай ньаҥ-ньаҥ-ньаҥ, томтордорго баарыахха, бутугунай ньаҥ-ньаҥ-ньаҥ диэн ыллаан ыыра барбыта соҕотох. Оо, бухара сордоох эмиэ киирэрэ киирэн эрэр, туох ааттааҕын түүйдэ, дьөрүлээн ийэтэ уолун ырыатын дуомун истэн саҥаллайар. Су Суубуйдаах Маайа убайдарын ырыатыгар кумаардаан да көрбөттөр, дьөрөллөөн хайа Тойугар үөрэнэн да хааллахтара, оонньообуттарын курдук оонньуу олороллор. Тыккаайдаах Аана оҕолоро барахсаттар дьэ бу курдук түҥ-таҥ түһэн бииртэн биир үтүө күннэрин бүтэрэн кээрэтэн, бэйэлэрин туспа өйдөрүнэн-санааларынан олох олороохтууллар. Кинилэр күн сиригэр төрөөн көрбүт билбит киэҥ эйгэлэрэ эрэ балаҕаннарын иһэ, онтон атын олоҕу билбэт, ыйдаҥардыбат дьон. Дьөрөллөөннөөх суу бэйэрийдээхтэр бу курдук орто дойдуга олох олорон ааһахтаан эрдэхтэрэ. Маайа киһи киһитэ улааттаҕына биллэн турар уларыйыа, дьиэ таһынан ыырданыа, кини саҥата-иҥэтэ тобулуннаҕына чоҥ курдук арай тыла былдьыры оҕус, чэ ол былдьыры буолбут диэн туох буолуой, хата онтуҥ истэргэ минньигэһэ сүрдээх. Мин Маайаны наһаа аһынарым бэрдиттэн наар кини инники олоҕо кэрэ буолуоҕун ырыҥалаан тахсабын. Кини убайдарын суубуйдаах дьөрөллөөн курдук олоҕу олоруо суоҕа хайаан да дьон сиэринэн үлэлээн-хамсаан этэҥҥэ сылдьыаҕа диэн олус эрэнэбин. Тыккайдаах улахан уоллара Чукчакыын үлэһит ахан киһи. Хара үлэни баҕас хайатын баҕарар сатыыр, үөрэтиэхтэрэ, соруйуохтара эрэ кэрэх, төтөлө суох түһүнэн иһэр. Уонна Чукчакыыныҥ, били Мичээр Баһылай этэринии кырдьыга да норуот киһитэ. Кини бары барыга барытыгар баар кыттыспыт буолан иһэр. Үлэҕэ да сээкэй, көрүдьүөс-иридьиэс түгэннэргэ да Суубуй аннынан уолу Ньукулай Бойбохо диэни Аана кытта төрөөбүт эдьиийэ Буолкап Баһылай Бутукаай оҕонньордоох улахан кыыстара Маарпа кыыһа Өрүүнэ уонна бу сылгыһыт Тыккаай Ньукулай инитэ Сүөдэрэп Ньукулай ииттэ ылбыттар. Тыккаай инитин кытта иккиэн биир ааттаахтар. Ол эрээри улахан уолу убай киһини мэлдьи Тыккаай, Оттон Ылгын уолу өрүү Торҕон Ньукулай дииллэр. Торҕон Ньукулай Балаҕаччыга сэбиэт. Төһө да торҕон аатырдар Ньукулай ити оҕо эрдэҕинэ дьону таптаан ымманыйбыт ааттарыгар ханан да ханыыта суох, дьүөрэтэ суох бэрт майгылаах киһи. Отой кыра ыамай сылдьан ирээт лэппиэскэтиттэн кимиэхэ да бэрсимээри, кэннигэр тутан кистээтэҕим аатыран тойтоллон турбутун иһин Торҕон оҕо диэн ааттаабыттар. Дьэ ол онто хос аат буолан иҥэн хаалбыт. Сүөдэрэптэр иккиэн Ньукулайдар, ол иһин ким кимин араарар туоһуттан сахалыы ааттаталаан араартаатаххына эрэ сатанар. Нуучча аҕабыыттара сахалары сүрэхтиир буолуохтарыттан ыла киһи барыта Ньукулай да Баһылай, Уйбаан да Миитэрэй, Маарыйа да Мотуруун, Балбаара да Балааҕыйа буолан хаалбыттар. Хас колхуос, нэһилиэк аайы үрүт-үөһэ хатыланыы, амыдыйдыы дьон олус үгүстэр. Ол иһин сахалыы аат баара дьону арааран билэргэ табыгастаах. Тыккаай, Сэксэкэ, Чарапчы, Бутукаай, Лэкээрэй, Хоомойон, Кэлтээни диэтиҥ да, хайаларын туһунан этиллэрэ, ахтыллара тута биллэр. Сахалыы ааттар нууччалыы ааттар курдук үгүстүк хатыламматтар, дэҥ эрэ тэҥ хос ааттаахтар бааллар. Ону да биир холкуоска буолбакка, Туспа холхуоска, нэһилиэккэ, атын улууска. Онон сахалыы ааттаах киһи амыдайын сэдэхтик көрсөр. Үгүстэр үйэлэрин тухары ала-чуо бэйэлэригэр эрэ анаммыт ааттарын илдьэ сылдьаллар. Хос ааты даҕаны ыла ылбычча, мээнэ иҥэрбэттэр, киһи тас таһаата хайдах майгылааҕа тутта-хапта сылдьара, туох омсолоох дуу, биһирэмнээх дуу быһыылааҕа, кыдьыктааҕа, кэмэлдьилээҕэ барыта ахсааҥҥа ылыллар. Бэл, саҥарар саҥата хайдаҕыттан кытта көрөн, үүт-маас ол киһиэхэ сөп түбэһэр ааты эрэ иҥэрэллэр. Дэҥнэтэн хас да хос ааттаахтар бааллар, онон арыт ардыгар хаһан да билбэтэх-көрбөтөх киһигин атаар аҥаардас хос аатын да истэн, онон сиэттэрэн кини кимин, туох хайдах киһитин таайыахха, өйгөр оҥорон ырыҥалаан, сылыктаан көрүөххэ сөп. Биһиги огдооччубут Чөкөлөй диэн хос ааттаах. Ийэлээх аҕата иҥэрбит таптал ааттара. Дьиэтигэр дьоно наар мэлдьи Чөкөлөй диэн ыҥыраллара эбитэ үһү. Ол эрэн кэргэн тахсан кэлтин кэннэ туспа сиргэ кинини огдооччуйаттан огдооччуйатын эрэ билэллэр. Арай Баһыычаан маҥнай утаа Чөкөлөй диэн иһэн аҕаһа буойбутугар итинник ааттыырын тохтотон турар. Онон ардыгар хос аат умнуллан хаалыан эмиэ сөп. Үйэлэрин тухары сахалыы эрэ ааттарынан ыҥырылла сылдьыбыт кырдьаҕас оҕонньоттору, эмээхситтэри ардыгар эдэр да дьону биирдэ эмит туох эмэ дьыалаҕа-куолуга биэдэмэскэ испииһэккэ суруллубут нууччалыы ааттарынан толору ааттаталаан ыҥырдахтарына ити кими этэллэрий ээ дии-дии тула-мала көрүөлэнэн, бэйэлэрин бэйэлэрэ көрдөн олорор дьон кытта баар буолаллар. Дьиэ эмиэ көрүдьүөс диэтэҕин. Бойбохону ииппит ийэтэ Өрүүнэ былырыын күһүн оскуолаҕа киллэрбитэ. Онон Чукчакыыннаах инилэрэ хайыы-һахха биир кылаас үөрэхтээх, дьоһуннаах киһи. Саҥата-иҥэтэ талыбыратан түргэнэ сүрдээх. Бойбохо аҕатын да ийэтин да кытта Балаҕаччыттан Айдаҥҥа субу-субу кэлэн барар. Кэллэ да төрөппүт дьонугар өрүү сылдьар. Өрүүнэ эмиэ ыксал-тиэтэл быстах да сорукка кэллэҕинэ Тыккаайдааҕы быһа ааспат мэлдьи киирэ-тахса турар. Эдьиийигэр оҕолор эрэйдээхтэргэ кыаҕа баарынан көмөлөһөр, аһынан да таҥаһынан да. Бары биир ийэттэн, аҕаттан айыллыбыт оҕолор эрээрилэр хайдах сорохторо чоҥ курдук атыттара итэҕэс быһаҕас өйдөөх-санаалаах төрөөбүттэр эбиттэрэ буолла, эмиэ да дьикти. Тыккаай кэргэнэ Аана уола Дьөрөллөөн ырыатын истэн дьаарханара сөп даҕаны, Дьөрөллөөн төһө да түҥ-таҥ аатырдар, тэһэ көрбүттүү этиттэрэн туох буолуохтааҕын өтө билэн ыллыыр үгэстээх. Уустаан-ураннаан, сиэллээн-кутуруктаан да хоһуйбатар, чопчу хайа ыалга туох буолуохтааҕын таба этэн киһини эрэ сөхтөрөр дьикти айылгылаах, наар куһаҕаны эрэ түүйэр буолбатах, үчүгэйи эмиэ төлкөлүүр. Кимнээх эрэ холбоһон ыал буолаары гыннахтарына, ол ыал буолуохтаах хайа эрэ киһи оһоҕун уратыттан буруо тахсар диэн соһутар, эбэтэр ким эбит улаханнык ыалдьаары эбэтэр өлөөр гыннаҕына чопчу ол киһи аатын үрүт үөһэ ааттыы-ааттыы эмиэ хайаан да онно даҕатан үгэһинэн бутугунай бутугунай ньаҥ-ньаҥ-ньаҥ дии-дии иччилээх аҕайдык ырыа ыллаатаҕым буолан айгыстар. Мин сир симэҕэ ойуулаах сиидэс былааппын Маайаҕа бэлэхтиибин. Өрбөх кыынан оонньоон салтаҕына былаат гынан бааныаҕа. Үлэ боруонуттан Свердлов колхозтан 1943 сыллаахха ыҥырыгынан Буухта Тиксигэ балыкка сылдьыбыт Кулуһуннуурап Дьөгүөр Баһылаайабыс уонна Айдантан 1939 сыллааҕы хомуурга баран Ааллаах Үүҥҥэ от үлэтигэр онтон салгыы Буухта Тиксиигэ балыкка сылдьыбыт Намыынап Миитэрэй улахан кыыһа Намыынова Татыйаана Татый кэллилэр. Аны кинилэр кэннилэриттэн тилэх баттаһа, сэрии бүтүөн эрэ иннинэ өттүгүн уҥуоҕун үлтү ыттаран куоспуталга сытан, эмтэнэн баран дойдутун быспыт бэйэтэ баҕатынан сэриигэ барбыт Киргиэлэйэп Кириил Сүөдэрэбис диэн мин көрдөхпүнэ оҕонньор киһи эргилиннэ. Икки баттыгынан анньынан хаамар. Кириилэ 1943 сыллаахха бэс ыйыгар Калинин колхуостан сэриигэ барбыт. Бэйэтэ Айдаҥ киһитэ, түөһүгэр бойобуой үтүөлэрин иһин диэн мэтээллээх, онтута тылын туттарыга түһэн хаалбытын сабынан хам баайбыта кыайан эйэҥэлээбэт. Аны ким эрэ диэн ааттаах хайа эрэ куораты ылыы иһин диэн мэтээлин тыла букатын да сүтэн хаалбыт, киртийбит өрбөхтөөх тимир эрэ баар. Ону биир күн Мичээр Баһылай этиитинэн эр дьон сүбэлэһэ түһэн баран чөлүгэр түһэрдилэр, Дарайыы ууска тыл оҥортордулар. Оҕонньор ону баҕас киһилээбэтэ, туох эрэ сымнаҕас соҕус ылтаһын тимири быһычча төбөтүнэн отойун баран кырыйан кыладыйан нарылаан үрэн имэрийэн үүт-үкчү Төгүрүтэн кэбистэ. Дьэ ол оннугар биир кыһалҕата суруга кыаллыбата. Аатар оҕонньорбут докумуонун лөглөччү тоҕо эрэ Бүлүү байыаннай хамыссарыйаатыгар хаалларан тахсыбыт. Суруга суох уу судураанын курдук мэтээл баар үһү дуо? Оннук хатаммат диэн буолла. Тимири быһар сытыы быһах төбөтүнэн тарбаан суруйан көрдүлэр да көстүбэтибэт эбит. Ол иһин харандааһынан дьэрэлиттилэр. Аны туран маннык мэтээллээх биһиги колхуоска суох буолан биэрдэ. Онон онуоха-маныаха туга-ханныга биллиэр чуолкайданыар диэри судургутук быһаччы улахан куораты ылыы иһин диэн эргиччи эрилитэн кэбистилэр. Кырдьаҕас оҕонньоттор үөннээх өттүлэр бытыктара сэксэҥэлии-сэпсэҥэлии «Төһө улахан этэй?» диэн токкоолоһоллор. Мэтээлин суруга өлбөөдүйээри гыннаҕына буукуба хараҕын сатаан аттарбат Кирилэ оҕолорго саҥаттан суруйтарар. Кыра ыамайдар сыыһа-халты да бачахтыыллар, онон ардыгар Кирилэбит улаан куораты эҥин ылбыт буолан соһутар. Кэлин билбиппит киһибит кырдьыга да үөрэҕэ суох эҥээр тыла да кыайан өҕүллүбэт ньиэмэс омугун биир улахан уораҕайын Кенигсбери ылыы иһин диэн мэтээлин тыла сүппүт эбит. Чугас эргин колхуостарга биирдиилээн сэриигэ барбыттар кэлитэлээбит сурахтара өтөр-өтөр иһиллэр буолан истэ. Кыайыы кэннэ бирикээстэрэ тахсаатын бэрт түргэнник айаннаан дойдуларын булбут саллааттар да бааллар. Биир сырылас куйаас күн ыаллыы ыытар Молотов аатынан колхуостан аҕыйах хонуктааҕыта сэрииттэн эргиллибит эргиллэн кэлбит, уруккута иккис Чочуттан төрүттээх Өлөксөй Ньукулаайап диэн куппут-сипмит курдук киппэ көрүҥнээх киһи буускап хотуурун дьэс хоолдьугар булгу охсон кэбиспитин Дарайыы ууска туоралатаары сатыы даадаҥнаан кэллэ. Ону сэргэ сэрии оргуйар ортотугар сылдьан атаҕар улаханнык эмсэҕэлээн аҕыйах хонуктааҕыта өтөҕөр үктэммит Балаҕаччы оскуолатын учуутала Ньукулаайап Апанаас бырабылыанньаҕа туора соруктааҕын быһаарсан ааһан иһэн эмиэ ууска таарыйда. Дьон хотуурдарын туурата тоһуннаҕына саха ууһугар саҥа туура олортороллор. Олус уһун хотууру быһан, кылгатан баран эмиэ ити курдук тууралаталлар. Санаа хоту үчүгэй хотуур мээнэ көстүбэт, онон суолхайдыы суолхайыы күүһүнэн эрэ үйэтэ уһуур. Аны хотуур бөҕөргөөтүн диэн тэһиин, хантараҕа суолхайар үгэстээхтэр. Туоһа быһыннаҕына буоллаҕына мунду уураллар. Хас сай аайы баччаҕа үгэс быһыытынан окко киириэх иннинэ тимир ууһун үлэтэ үксүүр, түбүгэ элбиир. Сэрии уотун-күөһүн ортотунан биир өлүүгэ сылдьыбыт дьон сонунун истээри Киргиэлэй оҕонньор сайыҥҥы уһанар балаҕанын таһыгар чэлгиэн сиргэ турар түөрт баҕанаҕа дьэндэйбит хатырык сарай анныгар дьон мустан сэһэргэстилэр. Дарайыы сылгы кур киитин түптэлээбитэ сиккиэр тыалга охсуллан дэйбэҥнии-тэлбэҥнии минньигэс сытынан тунуйар. Үрдүк сир саалыгар түптэ буруолаан уонна ким биллэр соҕус тыаллаах кэм биллэр соҕус тыаллаах буолан бырдах тарҕанан киһи эрэ сээкэйи баллыгыраһа олоруох курдук күнэ. Дьүөгэбин Торооһуну кытары сэрииттэн эргиллэн кэлбит дьон кэпсэллэрин истэ туран, ортотугар Мытыйыс Маарыйата ааҕар хоско ыҥырбытыгар бара сырыттыбыт. Оттон Маарыйаны илдьэ хат төннөн кэлэн эмиэ дьоммут сэһэннэрин-сэппэннэрин болҕойон олорон салгыы иһиттибит. Барантабыык Апанаас Ньукулаайап сэриигэ хайдах-туох сылдьыбытын хайыы-сахха кэпсээн бүтэн баран аны хайа эрэ атаһын дуу, доҕорун дуу туһунан сэһэргии олорор. Колхуостаахтары булгуччулаах байыаннай үөрэххэ үөрэтии 42 сыл күүһүнүттэн саҕаламмыта. Түөрт колхуостан мустан Мастаах оскуолатыгар кииннэнэн киэһэ үөрэх кэнниттэн нэдиэлэҕэ түөрт күн үөрэнэллэрэ. Чукааҕа ыттан олорбуттар таайа тугу эрэ ыстаан мултугулдьута саҥара олоро киһини быһа түһэн «Чэ, ол биллэр, ол маннааҕа диэн, эн атынныы боруон уотун күөһүн кэпсээ» диир. Бэйэ ийэ быһа түһүмэ, сүгүн иһит, били дьахтарга дылы бэрт синньигэс былдьыры саҥалаах Холодоох Уйбаан сарай баҕанатыгар өйөнөн туран бэркэ диэн сөбүлээбэтэхтии хойуу хара хаастан түргэтэр, Тартаайа күлэн ыгыстаары чукаатыттан түптэҕэ сууллан түһэ сыһар. Онно кимнээх үөрэппиттэрэй Сахаарка дарайыык сытыгар күөх окко олорон көхсө хара эбирдээх кыһыл өҥнөөх ынах кута харытыгар сүүрэрин батыһа көрө-көрө токкоолоһор. Ньукулаайап Апанаас салгыы кэпсиир: «Үөрэтэр хамандыыр хамандыырдарынан учууталлар анаммыттара. Армияҕа сулууспалаабыт, дьиҥнээх саллаат олоҕун билбит Аньыыһын Сөдүөтэп взвод хамандыыра этэ. Дьоннорбут Дьоннорбутун өрөбүл күн эмиэ дьарыктыырбыт. Доруобуйаларынан байыаннай сулууспаттан сыыйыллыбыттар ини. Уонна учуутал кыргыттар сэриигэ барыахтаах байыастарбытын нуучча тылыгар үөрэтэллэрэ. Байыаннай үөрэхпит кэнниттэн отделение взвода хамандыырдарын мунньан Аньыыһын Дьөгүөрэбис аны туспа хамандыырдар үөрэхтэрэ диэни ыытара. Онно строевой бэлэмнэниини, тактическай занятиелары ыытыыга бинтиэпкэ, бүлүмүөт чаастарын илии кыранаата туттууга барытын көрдөрөн, ону үтүгүннэрэн үөрэтэрэ. Үөрэҕэ суох саллаат диэни көрбөтөх, байыаннай устуруойга турбатах, нууччалыы тугу да ыйдаҥардыбат, бар-кэл да диэни билбэт дьону нууччалыы хамаандалаан эрчийии бэйэтэ туһугар кэккэ ыарахаттардаах этэ. Ону ол диэбэккэ, кыһыҥҥы түптэлэс тымныыттан чаҕыйбакка, халыҥ хаарга быырбытынан сыыллан, хахха хастаан оҥостон саһан, сүүрэн, хайыһардаан, саллаат булгуччулаах үөрэҕин кытта өссө дойдубутугар билсибиппит. Саас кулун турар тутар ыйга Мастаах бары сэттэ нэһилиэгиттэн сэриигэ барыахтаах дьону мунньан биир ый устата байыаннай үөрэххэ үөрэппиппит. Онно барытыгар ыйааччы, сүбэлээччи Аньыыһын Дьөгүөрэбис этэ. Эрчиллии сүрдээх буолааччы. Аны Аньыыһын хайаан да бары бэриллибит ирдэниллибит сорудаҕы толоруохтааххыт диэччи. Мэлдьи улуу Болхобуодьас Субуорап тылын хатылаан үөрэххэ ыарахан, сэриигэ чэпчэки буолуо, сыралаһан эрчиллибиккит, билбиккит-көрбүккүт таах халтайга хаалыа суоҕа диирэ. Кырдьыга да оннук, оннук буолта. Сэриигэ тиийэн баран кыранаатаны, бинтиэпкэни хайыы-ыһах уруккаттан тутан-хабан билэр сэбим курдук илиибэр ылбытым. 43-кэ барбыкка буолбаат, Мичээр Баһылай уота умуллубут эрийии табаҕын кураанаҕынан соппойор. Анисим Егоровичтыын бииргэ сылдьыбыккыт дуо? Сахаарка хороҥ оту быһыта тыытан тыга-тыга салгыы ыйытар. Апанаас таптыыртан харах ыалдьартан илии арахпат диэн өс хоһоонунуу уҥа атаҕын тобугуттан илиитэ арахпат. Оннук үөрэнэн хаалбыт быһыылаах биир кэм сэмээр ытыһын тилэҕинэн бассыыс буулдьата тоҕо көппүт дьарҕа буолбут атаҕын имэринэр. Үөрэх сыла бүтээтин 43 сыл бэс ыйыгар үөрэппит дьоммутун кытта Анньыыһына Анньыыһын Дьөгүөрэбистиин армияҕа барбыппыт. Апанаас доҕорун улаханнык ытыктыыр киһитэ быһыылаах, бэйэтин барыллаата эдэр киһини наар Дьөгүөрэбис диэн ааттыыр. Бастаан Чита уобалаһыгар Оловяннинскай оройуонугар Дацан диэн сиргэ ыкса күһүҥҥэ диэри сынаайпар үөрэҕэр үөрэммиппит. Манна элбэх сахалар түмсүбүттэрэ, араас омуктар, нууччалар да элбэхтэрэ. Урут сулууспаҕа буспут-хаппыт Анньыыһын саллаат олоҕор үөрэҕэ соччо илистибэтэҕэ. Кини биир бэргэн ытааччы барыга бары бастыҥ, толоругас саллаат быһыытынан сылдьыбыта. Сотору сынаайпар буолан сорохтору арҕаа боруоҥҥа, атыттары салгыы сулууспаҕа буолкаларынан тарҕаппыттара. Биһиги Анньыыһынныын КВЖД суолун сэбиэскэй өттүн бүтэһик ыстаансыйата Отпор таһыгар Мончуһууруйа кыраныыссатыгар турар 94-үс стрелковай дивизия 64-үс стрелковай полкатыгар түбэспиппит. Сэтинньи бүтэһигэр бу чаастан элбэх киһини арҕаа боруоҥҥа атаарбыттара. Мин доҕорбун Анньыыһыны кытта убай-быраат курдук быраһаайдаһан арахсыбыппыт. Апанаас көхсүн этитэн тохтуу түһэн ылар. Онтон кэлин көрсүбэтигит? Дүлүҥ мас үөһэ олорбут дарайыы көхсүн иһиттэн кэҕиҥнэтэн, кэһиэхтэтэн таһаарбыт хойуу сирин туора хайыһаат силлээн пылк гыннарар уонна уоһун араастаан хамсатан ньомуҥната-ньомуҥната кэлии киһи кэпсэлин салгыы истээри мунайар. Киргиэлэй ойоҕо Богдьо Балбаара илин саҕахха саһан эрэр үрүҥ ньалака былыттары одуулаһа-одуулаһа балаҕаныттан кэлэн күөх окко дьон кэпсэлин сэргээн аҕай истэн олорор эмдэй-эмдэй кыра ыамайдар төбөлөрүн эрбиир имэрийтиир. Дулҕа иһиэлинии хойуутук намылыйан түспүт баттахтаах чөчүөккэ состуок анныттан илэ бэйэтинэн түөрэҥэлээн тахсан һэрбэкэччийэ сылдьарыныы дьэргэлдьийбит, үөннээҕинэн турулус-ирилис көрбүт киһи күлүөн курдук сирэйдээх-харахтаах холодоох кыыһа хобуоччу Хаача сөмүйэтин ортотугар диэри муннугар батары анньан баран хаста Хастан элэҥнэтэрин көрөн Балбаара «Кэбис дакаан, муннугун итинник хастыма, аны таныыҥ кэҥээн хаалыа» диир уонна ис киирбэхтик сирэйин эҥнэтэ мичээрдээн мыттыйар, кыыс кэтэҕин уолаҕаһын имэрийэр: «Уу-тай, уу испит киһи, Хаача күөх өҥө сүтэн кубарыйбыт да дабар бааҕытын сиэҕинэн сүүһүн көлөһүнүн хоттор, бэл кыс ортото көлүүр оҕуһугар дылы тиритэн муннун төбөтүн Төбөтүттэн хаһан да сүппэт таммах бычыгырыы сылдьан наар уу тыыннаах кыыс кырдьыга да тамаҕа хатан ыксаабыт быһыылаах. «Тыкаам, утаттыҥ дуо?» диир Балбаара. «Ыы, тыкаам, ол дьиэҕэ Киирэҥҥин утаххын ханнар, тамаххын астар, оргуйбут уу баҕас дэлэй. Балбаара хобуоччу хаачыны батыһыннарбытынан балаҕаныгар төннөр. Дьокуускайга эмтэнэ сытарын көрсөн, атаҕар хаста да бааһыран улаханнык аһааҕыраахтаабыт, араас сирдэринэн бары тэлэһийэн сылдьыбыт. Апанаас доҕорун туһунан салгыы кэпсиир. Арҕаа боруоҥҥа тиийэн элбэх кыргыһыыларга кыттыбыт, Арассыыйа арҕаа уобаластарын үгүс куораттарын, дэриэбинэлэрин босхолоспут. Инньэ Бөлөрүүссүйэ сиригэр тиийбит. Гомель куорат таһыгар биир улахан кимэн киириигэ 44 сыл бэс ыйыгар уҥа атаҕар улаханнык бааһырбыт. Эн курдук дуо, аа, Мордьоһун оҕонньор сиэнэ Баһыычааннааҕы кытары иэл-тиэл саастаах, ол эрэн тоҕо эрэ наар сиппит-хоппут улахан киһилии Чөллөө Дьөгүөр диэн ааттыыр уолбут билиэх-көрүөх санаата батарбакка ыйытан чалыгыр гыннарар. Эн Эн кэпсии олорор киһини быһа түһүмэ эрэ, Тартаайа халҕайбыт бэйбириэт ыстаанын сиэбигэр уктан аҕалбыт ынаҕын силгэтин тииһинэн сыыйа тардан ылан, кэбийэ-кэбийэ били бэйэтэ тылга-өскө мээнэ тииспэт киһиэхэ дылы, атын аҕай күргүйдүүр, ыхарыйар кыра ыамайдарга баҕас муҥур тойон. Ыйыттын, ыйыттын, ыйытара туох буолуой, Апанаас кинини өрө мыҥаан истэн олорбут Чөллөө Дьөгүөрү аһыммыттыы эйэҕэс харахтарынан имэрийэ көрөр. Суох тоом, миэнин курдук буолбатах, атыннык эрэмсэрбит. Миэнэ тобугум хаппаҕын уҥуоҕун үлтүрү хаппаҕын уҥуоҕа үлтүрүйэн уута сүүрэн хаалбыта. Онон улаханнык эрэйдэнним. Тобугун хаппаҕын уута сүүрбүт киһи атаҕынан улаханнык моһуогурар, тайахпын быраҕарым биллибэт. Маҥнай букатын да куҥ курдук этэ, билигин өссө кэм аматыйбыт быһыыта, диэн Апанаас урут учууталлыы ыдьыбыт оҕо майгытын-сигилитин билэр киһи быһыытынан наллаан лоп-бааччы быһааран биэрэр. Аньыыһын Дьөгүөрэбис икки ыйтан ордук эмтэнэн баран аны эмиэ боруон инники кирбиитигэр төрдүс Украинскай стрелковай дивизия буолкатыгар аптамаатчыктыы сылдьыбыт, Карпат хайаларыгар хаххаланан бөҕөргөтүммүт ньиэмэстэр ордук улаханнык утарсыбыттара диирэ. Кыргыһыыга буспут-хаппыт кыанар кытыгырас ахан киһи анньыыһын сөмөлүөтүнэн илдьэн бырахпыт ураты сорудаҕы толоруохтаах сирдэригэр разведка элбэх мүччүргэннээх түгэннэр мүччү түһэн инники сыҕарыйар чаастары кытта өстөөх бөҕөргөтүүтүн үлтүрүһэн үгүс дэриэбинэлэри, куораттары босхолоон Чехословакияҕа тиийбит. Биир кыргыһыыга хаҥас тааһын көп этин дьөлө көтүттэрэн иккиһин ыараханнык бааһыран, бааһа кыайан оһо охсон биэрбэккэ түөрт ыйтан ордук куоспуталга эмтэммит. Онтон үтүөрэн баран үсүһүн боруоҥҥа барбыт. Сержант сыбаанньаламмыт төрдүс украинскай боруон 180 үһүс стрелковай дивизия 295 стрелковай полкатыгар отделение хамандыырынан анаммыт. Ровно ити полкаҕа взводка мин билэр киһим Үөһээ Бүлүүттэн Кэймэтиинэп Кириим диэн уол сылдьыбыт. Сэнэрээт эстэн икки атаҕын иккиэннэрин ньилбэгинэн уллугун уҥуоҕун ортотунан быһа охсубут, ол эрэн сордооҕун хата тыыннаах хаалбыт, кэлин хайдах туох буолбутун аньыыһын билбэт этэ, куоспуталга илдьэ барбыт айыыта үһү. Анньыыһын Германияҕа кимэн киирэр кыргыһыыга Ратибор куорат таһыгар сэрии бүтэрэ аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ муус устар ортотугар хаҥас атаҕар үсүһүн ыараханнык бааһыран эмиэ куоспуталга киирбит, Кыайыы күнүн онно сытан көрсүбүт. Куруук дьэҥкир атаҕар бааһырар киһибиттии Мытыйыс Маарыйата Апанаас кэпсэнин сэҥээрэр. Куоптатын байбаратыгар хатааста сылдьар этиҥ тииһин бытыгыттан ылан киэр быраҕар. Оннук. Улахан сэрии диэн ити курдук. Ортоххуна ордоҕун, тыыннаах хааллаххына хаалаҕын. Арыт ардыгар ходуһаҕа хотуур суолун кэнниттэн биир эмэ салаа от ордон туран хааларын кэриэтэ ынырыктаах кыргыһыылар буолаллар дэһэллэр. Дьэ, сэймэктэһии дии, киһи эрэ хаана хамсыах дьаабыта. Мичээр Баһылай болҕомтолоро барыта барантабыт кэпсээнигэр буолан олорор кыра уолаттары тургуппуттуу сыныйа көрөр. Бары да сибилигин истибит кэпсэлбитин өйбүтүгэр-санаабытыгар хат-хат өрө-таҥнары сыымайдаан, хаҥата-иҥэтэ суох таала түһэн ылабыт. Урут маннык сонуннары истибэтэх дьоҥҥо кырдьыга да дьикти, саха киһитэ эҥин эгэлгэ сиргэ-уокка тиийэн түгэнэн. Мин ордук ол Кэмэтиинэп Кириим диэн сэнэрээт эстэн икки атаҕыттан иккиэннэриттэн маппыт киһини сүрдээҕин аһына саныыбын. Оо, төһөлөөх эрэ үгүс, чэгиэн бэйэлээх дьон ити курдук сэймэктэнэн эрдилэр. Курус чуумпуну үрүйэ сатаабыттыы өрө сэгэс гынаат атаҕа суох Апанаас Молотов аатынан холкуос киһитэ Өлөксөй Ньукулаайапка туһаайан, «Дьэ онтон эн ханна хайа дойдуларынан тэлэһийэн кэллиҥ? Хаһан ыҥырык туппуккунуй биһи кэннибиттэн кэннибититтэн буолуохтаах этиҥ ээ» диир. Аны Молотов холкуос аҕыйах хонуктааҕыта сэрииттэн эргиллибит киһитин кэпсэлин истээри хат өрөйө-чөрөйө түһэбит. Мин Жданов холкуоска үлэлии олорон барбытым, иккис ыҥырыкка, 42-гэ, бэс ыйын 22 күнүгэр Балаҕаччыттан аттаммытым, Өлөксөй кэпсээн барар. Бүлүү куоратыгар киирэн үс хонон баран элбэх билэр дьоммутун кытта Лиэрмэнтэп борохуотунан Дьокуускайдаабыппыт. Биир хоннороот Уркуускайга илдьэн куорат таһыгар балааккаҕа эмиэ хас да хоннордулар. Онтон Челябинскэй уобаласка Чебаркуль диэн байыаннай лааҕырга сүүрбэччэ хонук устата үөрэххэ сырыттыбыт. Ити кэмҥэ сэрии ордук ыара ынырыктааҕы Сталинградтааҕы боруоҥҥа бара турар этэ. Биһигини онно илдьэн истэхтэринэ аара биир хаһаах уола вагоҥҥа илиитин ытынан тохтоппуттара. Байыаннай кэм сокуона кытаанах ыгын көрдөрөөрү гыммыттара ырата буолуо, барыбытын устуруойдатан баран илиитэ харытынан тостон туора барбыт ол сордооҕу устуруой иннигэр туруорбуттар уонна сонно көрөн турдахпытына хапытаан сыбаанньалаах апыһыар кэтэххэ ытан өлөрбүтэ. Көрүөххэ ынырыга сүрэ. Урут киһини өлөрөллөрүн көрүөхтээҕэр буолуох, сүөһүнү сүүскэ охсоору гыннахха арыт-ардыгар илиибит салҕаластыыр дьоҥҥо кырдьыга да соччото суох дьаһал этэ. Дьэ ол тиҥкир-таҥкыр тыастаах тимир буойаспытынан элбэх ыстаансыйаларга тохтоон тыын ыла-ыла айаннаан сэрии туһунан улахан өйдөбүлэ суох дьон били этэргэ дылы күн туллар күһэҥэ быстар ынырыктаах кыргыһыы киирсии сэймэктэһии буола турар сиригэр эмискэ баар буолбуппут туох да диэбит иһин дьулаана сүрдээҕэ. Дьүүлэ-дьаабыта суох иҥнэл-таҥнал түһэн урусхалламмыт ыыс-быдаан буруо быыһынан хара хоруонан көрбүт олоҥхоҕо хоһуллар илэ илиэһэй абааһы сиригэр дойдутугар кэлэн түспүккэ дылы сананыллыбыта. Кэлбиппит иккис күнүгэр бороҥуй буолуута биир апыһыар кэлэн балаһыанньа кытаанах онон сэриигэ киирэҕит диэтэ. Онно байыаннай дьыалаҕа үөрэх суоҕа дойдубутугар эрчиллибиппит улаханнык туһалаан турар. Киһибит эппитин курдук кыргыһыыга киирбиппит. Сэнэрээттэр ыйылыы-ыйылыы кэлэн аттыгар түһэн дэлбэритэ тэбэллэрэ мэник бырах буулдьалар ардах курдук ыйылаан ааһаллара аан бастаан саҥа сүрэхтэнэр киһиэхэ дьулаана сүрдээҕи. Кэлин киһи син үөрэнэр, субу күн бүгүҥҥэ диэри атас-доҕор оҥостон кэпсэтэ-ипсэтэ сылдьыбыт дьонуҥ өлөллөрүн илэ хараххынан көрөр ыарахан. Уол оҕо уйана-хатана биллэр бастакы улахан кыргыһыыта хаһан да умнуллубат. Итинтэн уонча хонук устата сэрии сэбин куруустааһыҥҥа сырытыннардылар. Өр-өтөр буолбатаҕым эмиэ биир кимэн кииригэ хаҥас атахпар бааһыран, Саратов куоракка госпиталга үс ый эмтэммитим. Үтүөрэн баран Украина сиригэр Сталина куорат таһыгар сэрии сэбин хомуйар чааска түөрт ый кэриҥэ сулууспалаабытым. Ити сырыттахпына арай разведка чааһыгар ыыттылар. Икки ый устата туох да улахан быһылаана суох ааста. Биир сарсыарда үрүҥ сиэркэп таһыгар сэрии буолбут сиригэр Семин диэн нуучча хамандыырдаах 14 буолан разведкаҕа баран иһэн тыы муннубутунан утары ньиэмэстэри көрсөн ытыалаһан түөрт эрэ буолан хаалбыппыт. Ботуруоммут бүтэн атах балай мээнэ иннибит хоту сүүрэн иһэн аны үс ньиэмэһи көрсө түстүбүт. Эргиччи өстөөхтөр ылан олорор сирдэрэ буолан дьоммут маҥнай утаа кимнээхтэрбитин билбэтилэр да быһыылаах. Улаанап Ахмед диэн харса суох узбек уола баара инники иһээччилэрин үөс батааска биэрбэккэ харабыын саатын кэтэх маһынан өҥүс баска кибилиннэрбитэ тыла суох барбыта. Киһи хаана алдьанан кыыллыйдаҕына харсыттан тахсан букатын синигэр түһэр, хата ахсааммынан Ахсааммытынан баһыйар буолан кыайбыппыт. Салгыы сырсан иһэн эмиэ биэс дуу, алта дуу бассыыс арыы тыа иһиттэн утары тахсан кэлэннэр түөрт үөдэммит, бүөлэммит дьон өлөн бүппүт курдук сананан баран тыын былдьаһыгар туох да харса суох тиликтэһии, тунайдаһыы буолта. Эмискэ ханна да барбыппын билбэккэ хаалтым, арай биирдэ өйдөммүтүм атахпыттан таҥнары соһон иһэллэр эбит. Мин тыыннаах ордон мэндэйэм өтөҕөр төннүөх дьолбор сонно ытан кэбиспэтэхтэр. Киһи тугу да иилэн ылбат кус-хаас тойуктаах дьоно, кэнсэлээрийэ дьиэҕэ киллэрэн ээхпинэ этитээри кырбыы-кырбыы бэйэлэрин тылларынан ыйыта сатыыллар. Биир лаппа холуочук апыһыар баара, ас эгэлгэтин тартан остуолга сыстан түөллэн олорон чал курдугунан көрө-көрө аһаан кимиритэр. Өтөр-өтөр кэтит баппаҕайдарынан остуол кырыытыттан лаппаччы тайанан нэһиилэ түөһүллэн тура-тура тугу эрэ ньаамыргыыр. Кинилэр ньуу-ньаа тойуктарын хантан билиэхпиний, өй-мэй сылдьабын барыта хайда эрэ түүл-бит курдук. Биир багдаллыбыт басыыс баара ойоҕоспор туран чэчэгэйбэр тэппитигэр эмиэ ханна барбыппын билбэккэ өйбүн сүтэрэн кээспитим. Төһө өр сыппытым эбитэ буолла, арай массыына куусабагар бырахпыттар итиннэ икки билэр дьонум бааллар. Балтараа суукка устата айаннаабыппыт кэннэ киэҥ миэлиҥсэ ампаарыгар туораах бурдук ортотугар хоннордулар. Харахпыт хараҥарыар диэри аччыктаан, бурдук бөҕөнү сиэн хоннубут. Салгыы Румыния сиригэр илдьэн истэхтэринэ аара биһиги танковай чааспытын көрсөн, утарыта ытыалаһыы буолан, билиэннэйдэри тус-туспа хайыталаан араартаан биһигини түөрт уонча киһини хайа эрэ ыал дьиэтигэр биэс хонук устата хаайан олордулар. Биирдэ да киирэн өҥөйөн көрбөтүлэр, түннүгүнэн кыранаата быраҕаттааннар үгүспүт онно өлбүтэ. Сэттэ эрэ буолан тыыннаах хаалбыппыт. Ол билиэн түбэһэ сылдьыбыт дьонтон үс сүүсчэкэ киһиттэн сүүһү кыайбата эрэ ордубута. Бары тахсан күөх оту сиэ да сиэ. Хаалбыт тыыннаах дьону салгыы илтилэр уонна Австрия сиригэр тиийэн атын курууппаны кытары холбоотулар. Бу лааҕырга икки ый кэриҥэ тохтоон өлөр эрэ бэтэрээ өттүнэн олоҕу көрсөн дьэ чахчыта да быстара сыһыллыбыта, омуна да омуна суох сап саҕаттан салҕанан ордуллубута. Салгыы Германияҕа илдьибиттэрэ, онно тохтобул кэмигэр табаарыһым нуучча уола Чукин Мишаны кытары сүбэлэһэн баран ууну ыытар турба иһигэр киирэн саһан хаалан хаалбыппыт. Билигин санаатахха харса суох баламат быһыы эбит. Туппуттара буоллар соннук куппутун көтүтүөхтээх этилэр. Күрээн баран тутуллубуттары күрүүргэ холоммуттары тута ытан иһэллэрэ. Көстүбэт буолбуттарын кэннэ сыыллан тахсан биир кыра дэриэбинэ баарыгар туора турар соломо сарайдаах кыракый дьиэҕэ киириэхпит диэн боруҥуй буол буоларын күүппүппүт. Киэһэ үөмэн киирдибит икки кыра оҕону кытта эмээхсин олорор эбит. Соһуйан өлө сыста биһиги дьолбутугар нууччалыы куһаҕаннык да буоллар өйдүүр. Бу хантан кэлэн тоҕо киирдигит? Ньиэмэс сирэ диэтэ. Бас атах Туохха түбэспиппитин кэпсээн биэрдибит, эмээхсин маҥнай утаа миигин өлөрүөхтэрэ диэн аккаастанна, онтон аһынна быһыылаах муоста анныгар боппуолдьа баарыгар киллэрдэ уонна суухара хортуоска бэристэ. Икки хонон арыый да сэниэлэнэн тыын ылбыппыт кэннэ эмээхсиммит чугас саат баар онно тахсан салгыҥҥа сытыҥ диэн сүбэлээтэ. Омуһах иһэ кыараҕаһа, салгына ыыра сүрдээҕэ. Аҕыс хонукка саакка саһан эргиччи үүммүт араас оҕуруот аһын сиэн абыранныбыт. Биир ылааҥы күн Сырдык хото көрөр сиригэр сыттыбыт, күҥҥэ сыламнаан сурда суох утуйан хаалбыппыт. Ньуу-ньаа саҥаны истэн уһуктубуппут икки унтер кэлэн тураллар, биһигини тараччы тутан ылан үүрэн илдьэн лааҕырга туттаран кэбистилэр. Бэйэбит сэрэҕэ суохпутуттан ыт өлүүтүн өлөн эмиэ сор-муҥ бөҕөтүн көрдүбүт, сотору-сотору билиэннэйдэрэ халҕаһалыы анньан аҕалтаан эбэн истилэр, күн аайы сүүстүү киһини ыта-ыта сылбах курдук массыынаҕа тиэйэн дэриэбинэ таһыгар баар үрэххэ илдьэн тоҕоллорун көрөн олус саллыбытым. Төрөөбүт төрүт буорбун, аймах-билэ дьоннорбун, дьиэ кэргэттэрбин аны көрбөккө өлөн эрдэҕим диэн хараастарым. Сотору оҕус ортун дуу диэбиттии арҕаа Зуец куоракка тааҥка көлөһөтүн оҥорор собуокка үлэҕэ илдьэ бардылар. Онно баран иһэн аара балтараа тыһыынча киһи хаардаах самыырга баттатан, быстаран үс түүннээх күн сир-халлаан ыккардыгар чуучугураатыбыт. Соҕуруу сир хаара мэлдьи да ибис-инчэҕэй, Тыалырдаҕына чысхаана сытыыта диибин диэн, уула сытыйбыт киһи аһаҕас халлаан анныгар хайдах да хоммот дьаабыта. Онно холоотоххо биһиги дойдубут барахсан хаара кураанаҕа, көбө, бэйэтэ сылаас суорҕан кэриэтэ буоллаҕа. Бэрт элбэх киһи чаалыйан муус кыаһаан кыаһаан буола-буола тоҥон өлөн, устуруойдатан баран Ааҕыы түмүгүнэн 406 уонча ордубуттар собуокка тиийэн үс ый кэриҥэ үлэлээбиппит кэннэ Амыарыка сэриитэ тиийэн кэллэ. Кинилэр кимэн киирэр кэмнэригэр биһиги собуоппут туох да бүттэтэ суох үлтү буомбаланан хаалбыта, билиэннэйдэр аҥаардарын кэриҥэ онно өлбүттэрэ. Биһиги сир анныгар буомба көҥү түспэт сиригэр сыппыппыт, аттыбытыгар астаах табаар богуонун мэник сэҥэрээт алдьаппытыттан онтон үссэнэн аһаан абыраммыппыт. Киһи иннин-кэннин иилэн ылбат сүпсүлгэнэ этэ. Амыарыка хайа эрэ байыаннай чааһын саллааттара лааҕырдарыгар илдьэн аһаппыттара. Атастаһыыга түбэһэн дойдубар эргиллибитим. Москубаҕа бэрт уһуннук силиэстийэҕэ сыппытым. Онно да ньиэмэс лааҕырыттан улахан уратыта суоҕа чэ, ити хааллын. Хе-хе. Киһи өлөр күнэ-ыйа ыйааҕа кэлэ илик буоллаҕына кэм быыс-арыт көстөн кыл саҕаттан кытыахтаһан кытаахтаһан сап саҕаттан салҕанан син тыыннаах хаалар ордор буолар эбит ээ. Билигин бу кэлэн олорон санаатахха барыта туох да омуна суох кырдьык түүл-бит курдук, ынырык түүлү түһүү сытан уһуктубут кэриэтэ. Ньукулаайап Өлөксөй кэпсэлиттэн иһиттэххэ үксүн да ньиэмэстэргэ уонна бэйэтин дьонугар биир кэм тутуллан наар хаайылла сылдьыбыт киһи эбит. Өлөксөй кэпсэлин бэркэ сэргээн истэн олорбут Мичээр Баһылай Дээдьэ буоллаҕа эҥин эгэлгэ ханна барыай диир. Ити бэйэм өтөхпөр билэр дьонум буолаҥҥыт хайдах-туох сылдьыбыппын баары-баарынан, суоҕу-суоҕунан кубулдьуппакка кэпсиибин. Атын сиргэ-уокка туора дьоҥҥо билиэн түбэспитим, өстөөх ол собуотугар үлэлээбитим диэтэххинэ тылгыттан хабан эрийэн ылан ынньаҕалатыахтарын, сөпсөөбөтөхтөрүн хаҕыстык биллэриэхтэрин да сөп. Чэ ол эрэн ол диэн билигин аны кэлэн Күн сирэ күндү айыы сиригэр аҕыйах да хонукка олох олоро түһэр туһугар тардыһыылаах тыыннаах хаалар иһин сырыттахпыт. Ордук сүрүнэ киһи быһыытынан кэхтибэтэхпит ол буоллаҕа. Дьол диэн ол ээ. Оннук буолбат дуо? Ньукулаайап эмискэ бэйэтин тылыттан бэйэтэ тэптэн ис-иһиттэн санаата көтөҕүллэн, ыксатыгар күөх кырыска тобуктаан олорбут чоойуну бүлгүҥүттэн ыга тардан, илигирэтэн ылар. Уол мунньун муннун ньуххана-ньуххана симиттэр: «Хайа доҕоор, Өлөксөөй, кэлэн олорор эбиккин дуу? Көрсүбэтэх туома киһи үйэтэ буолла. Тыый, доҕор, хаһан кэллиҥ диэн биһиги барантабыт кэпсэтигэр аралдьыйан өтөх кырсынан тыаһа суох хаамтаран аттаах киһи кэлбитин көрбөккө олорбуппут. Чөөдүү Миитэрэй сабыстыбыт дьүһүннээх саастаах саарыл Саарыл атыттан күөх кырыска тэп гына түһээт тэһиинин аҥаар илиитинэн боотулуу бүтэй тоһоҕотугар иилэ быраҕаат, Өлөксөйдүүн илии тутуһан илигирэтиһэн дорооболосто. Өлөксөй Миитэрэй хаҥас илиитэ төрдүттэн суоҕун бэркэ атыҥырыы дьиктиргии көрдө эрээри, ону улаханнык баардаабатах киһилии туттан доҕорун үөрэ-көтө ахан көрүстэ: «Эн бу хантан аттанан атыырданан кэллиҥ, Миитэрэй?» Балаҕаччыга Сэлпиэҕэ Харамнай диэн аатыран сылдьабын, онтон ордук да үлэни үлэлээбэт дьон буолан турабыт. Нэһилиэк араас эгэлгэ үлэтигэр-хамнаһыгар үгүстүк тапсан бииргэ алтыспыт доҕордуулар, аллар атастыылар сүргэлэрэ көтөҕүллэн көрсүспүттэрэ көрүөххэ үчүгэйэ сүрдээх. Биһиги туораттан көрөн олорооччулар биир кэм мичээрдээн ыртайыы. Дьирики-дьирики, Холодох кыа бүтэй сүрдьүгэһин устун кутуругун хорутан баран сүүрэн эрэр күрдьүгэһи таба көрөн, сөмүйэтинэн ыйа-ыйа аймаммытыгар кыра уолаттар олорбут сирдэриттэн ойон тураат, тилэхтэрэ хараарда. Хобуоччу Хаача маладьыас куруук да ити курдук өрүүтүн мэлдьитин хобулуур буолаар, таҥара сааҕын хапчыҥнатан бырҕаҥната турбут ньохо уола Миитээ ойон иһэн мээнэнэн мэндээриччи көрөн дьэргэйбит кыыска махтанна, эбиитин эйэргээбитин туоһута суһуоҕуттан тардан ааста. Бэл солуута суох Тартаайа ол айылаах үтүө сураҕы истэн ыстыы олорбут сүөһүтүн силгэтин халҕайбыт ыстаанын сибиэр усуду куду анньаат эҥил баһынан эрэ төбөлөрө лэкээриҥниир ыамайдар кэннилэриттэн били бытаан сыылба нэс бэйэтэ бэрт чэпчэкитик хорсоох этэрбэстэрдээх атахтарын атын аҕайдык тибигирэтэ ылбахтаан бэдьэйэ көттө. Биһиги сонньуйан баран күлсэбит эрэ. Ыһыах буолуон эрэ иннинэ эмискэ, тэһэ астарбыкка дылы, бала ыалдьан Лэкээрэй эмээхсин кыыһа, биһиги дьүөгэбит Маарыйа иһинэн моһуогуран соһуччу өлөн хаалла. Мин кыыс ыалдьыбыт диэбиттэригэр көннөрү быстах-остох ыарыы ини дии санаабытым, таарымта курдук эмискэ киирэн ааһар ыарыы тайма ханна барыай, Онтум баары Өксөөн Быркылаахтан кэлэн баран, Маарыйа муҥнаах быстаахтаабыт диэбитигэр, соһуйаммын бэл туох да диэхпин булбакка тылбыттан маппытым. Кыргыттар Быркылаахха тахсан дьүөгэлэрин тэйэх суолугар атаарсыбыттара. Мин тоҕо эрэ уҥуор барыах санаам кэлбэтэҕэ. Маарыйа эрэйдээҕи Томтор суут халдьаайытыгар таһааран харайбыттара. Борускуо, ийэтэ эмээхсин хараҕын уутун таһаарбата, диэбитигэр эбэм, чэ, харах уута харама билбэт, Лэкээрэй сордоох иэдэйээхтээтэҕэ диэн саба сапсыйан кэбиспитэ. Куһаҕанчай Маарыйа Быркылаахха да олордор син өтөр-өтөр көрсөрбүт. Сайыҥҥы кэм буолан төһө да ынах ыам ыамыттан соло булбатар быыс-арыт аттарынан Айдаҥҥа субу-субу кэлэн барара. Биһиги кыргыттар аҕыйах хонуктаахха диэри үөрэ-көтө алтыһа сылдьыбыт дьүөгэбитин эмискэ соһуччу сүтэрэн улаханнык айманныбыт, куһаах арык сырыттыбыт. Этэргэ дылы киһи ырыттаҕына сылдьар. Өлүү, эдэргин, эмэҥҥин диэн тала барбат. Дьөрөллөөн Маарыйа эрэйдээх өлүөҕүн өтө көрөн түүйэн ыллаабытын бэри диэн бэркиһээн эрэ кэбистим. Улуу өрүс уостубакка-тохтообокко үйэттэн үйэлэр тухары биир кэм наҕыллык, холкутук устарыныы олох эмиэ бэйэтин дьаалатынан хаһан да уҕараабат тэтиминэн устар. Эбээ эмээхсин этэринии өлбүтү кытта өлүллүбэт хас биирдии тыынар тыыннаах ийэ айылҕата кэмнээн-кээмэйдээн биэрбит тус олоҕун олорор. Сорох кылгастык, сорох уһуннук, ким эрэ эрэйи эҥээринэн тирэн, ким эрэ санаа курдук сатабыллаахтык сааһын моҥоон, хас биирдии киһи сирдээҕи олоҕор дьэбир аньыыны-хараны оҥорбокко, ыраастык олох олороро, айбыт айылҕатын иннигэр ытык иэһэ, киһи дьоло аҥаардас онно эрэ. Кырдьаҕастар этэллэринии, хас биирдии икки атахтаах киһи сиэринэн чэпчэкитик олоҕун моҥуохтаах, оччотугар төрүттэриҥ дойдутугар айанныыргар, аттанаргар судургутук көтөҕүллэн, сир-халлаан ыккардыгар мунан эрэйдэммэккин диэн иһэ истээх өйдөбүл былыр-былыргыттан баар. Бэл, иннэни уорбут киһи өллөҕүнэ, иннэ үүтүнэн таһаараллар, оттон сүөһүнү уоран сиэбит киһини өлөрбүт сүөһүтүн тыынын көрдөтөллөр үһү дииллэр. Ону туох билиэ баарай, ол дойдуттан төннөн кэлэн туоһу буолбут истэр тухары суохха дылы. Арай айылҕаларыттан айдарыылаах ураты айылгылаахтар арааһы этэллэр-тыыналлар быһыылаах. Туох билиэй, баҕар оннук эрэ этиллэн, эҕэлэнэн эрдэхтэрэ. Өлүү киһи сирдээҕи олохтон арахсан атын дойдуга эйгэҕэ олох олоро барыыта дииллэр. Ол иһин итинник санаанан сиэттэрэн дьон өйдөөхтөрө өлөртөн куттамматтар. Атын колхуостарга курдук биһиэхэ эмиэ Кыайыы ыһыаҕа диэн сүрэхтэммит ыһыах ыһылынна. Барыта эрэ баайтаһын диэбиккэ дылы баайтаһын биэни, баайтаһын ынаҕы тутуннулар. Биэ ыан, сүрдээх уохтаах, киһини холуочутар иҥиирдээх кымыс көөнньөрүллэн көҕүөр симиирдэргэ дьалкылдьыйда, чорооннорго, матаарчахтарга бидиличчи кутуллан сырдьыгынаата. Кымыһа суох ыһыах ыһыах буолбатах. Итэҕэл, үгэс да быһыытынан ыһыах сүрүн сөлөгөй аһа кымыс. Кымыс үөһэ үрдүк айыылартан айах тутар ас быһыытынан түлэй түҥ былыргы үйэлэртэн ылата биллэр. Кымыс бар дьону маанылыыр, бастыҥ, күн дьонун күндүлүүр, күндү, саха айыы аймаҕын амтаннаах, маанылаах утаҕа. Сир-сир аайы кымыс иитиитэ, көөнньөрүүтэ сүнньүнэн биир курдук эрээри туох эрэ кэм атыннаах, уратылардаах. Дэлэҕэ да көйөргө кымыһынан көхсүнү дьэҥкэрдии, аарахтаах кымыһынан айаҕы сайҕатыы, саамал кымыһынан санааны дьэгдьитии диэн олоҥхоһут олоҥхотугар, оһуохайдьыт оһуокайыгар, ырыаһыт ырыатыгар хоһуйуо дуо? Эбэм кымыһы утахтанар киһи иһэ-үөһэ ыраас, этэ-хаана мэлдьи чэгиэн-чэбдик буолар диир. Кымыс үрүҥ айыылартан айдарыылаах дьиҥ айылҕа оҕотун энчирээбэтэх ис эйгэтиттэн кэлэр бастыҥтан бастыҥ ас. Кымыс үйэни уһатар, уйулҕаны уйарҕаппат, куту-сүрү кутугуната өрүкүтэр, өйү-санааны өрүү өрөгөйдөтөр, өлбөт мэҥэ уутугар тэҥнээх үрүҥ илгэ. Урут кымыһы сүөһүлээх, сылгылаах сэниэ ыал сылы эргитэн утаҕы ханнарар симиин ас быһыытынан мэлдьи иһэллэр эбитэ үһү. Билигин ыһыахха уонна сайыҥҥы кэмҥэ эрэ үксүн кымыстыыллар. Ис-иһигэр киирдэххэ кымыс иитиитэ, олоҕун оҥоруута, көөнньөрүүтэ туһугар ымпыга-чымпыга элбэх, улахан үөрүйэҕи сатабылы эрэйэ. Дьэ, ону силигин сиэрин-туомун ситэрэн эбээ эмээхсин миэхэ наллаан кэпсиир. Кымыһы биэ үүтүн ууга кутан былаан, ол кэннэ ынах арыытын уутун, кытарах ынах үүтүн булкуйан эбэн арыылаан оҥороллор. Ынах үүтүнэн булкуйууларын аарах, аарахтаах кымыс диэн ааттыыллар. Өссө туох ханнык иннинэ бастаан кымыстыыр ыалтан олох диэн ааттаан кыра иһиккэ бэриһиннэрэн аҕалан туспа көөнньөрөллөр. Биэ үүтүн оргутан баран биирдэ эрэ кымыстыыллар. Мин ордук дьиктиргээбитим диэн баар, кымыс оҥороллоругар олоҕо суох ыаллар абааһы тайаҕа диэн улахан баҕайы модьу умнастаах оту булан ону кырбастаан көөнньөрөллөрө. Өссө абааһы илимэ диэн мас умнаһын бата эриллэн үүнэр туох да уһун араас сэбирдэхтээх аһыы отунан көйөрөллөр, сылгы хоболоох иҥиирин бэстээҕин эбэтэр иэнин иҥиирин тутталлар. Иҥиирдэрин хатаран бараннар сүллэдэһинэ сүппэтин диэннэр имиллибит сүөһү хабаҕар уга сылдьаллар. Биэ үүтүгэр оргуйбут ууну кутан бараннар кымыс түгэҕэр түһэрэллэр. Ол да иһин хоболоох иҥиир кымыһын иһин иһэн холуочуйбут, иэн иҥиирин кымыһын иһэн итирбит диэн ырыа ылланан эрдэҕэ. Сир-дойду сирэм күөҕүнэн ситэри силигилээн, араас чээлэй чэчик эгэлгэтинэн чэчирии симэнэн аҕай турдаҕына, күөрэгэй чыычаах көй салгыҥҥа көҥүл көччүйэн көрүлүү туойан дьирилиир дьурулуур кэмигэр саха киһитэ этэҥҥэ күөх үктэммит үөрүүтүн туоһутугар уйгуну-быйаҥы уруйдаан-айхаллаан ыһар ытык ыһыаҕа чөл куттаах, сүрдээх, дьэҥкир дьылҕалаах киһиэхэ үтүө да буоллаҕа, ким барыта чуолаан эмээххиттэр дьахталлар ордук эдэр кыргыттар баардарынан-суохтарынан маанытык, тупсаҕайдык таҥналлар, ыһыах күн кыыһырсар итиһэр айыылары, иччилэри хомотор курдук өйдөнүллэр. Онон ар-бур дэһэн айдаарсар төрүт сатаммат. Дарайыы, Талыабай, Кыра Баһылай Сахаарка буоланнар Кыайыы сылын ыһыаҕын үйэлээх өйдөбүлэ буоллун диэннэр тиит мас талыытынан ытык сэргэ маанытын умнаан, куоһаан, араастаан оһуордаан, чочуйан, томторҕолоон оҥорбуттарын оҕолуун улаханныын түһүлгэ хабар тотугар туруоран кылбаттыбыт. Сэргэ иччитин түһүмэл диэн ааттыыллар. Саха киһитэ айыылартан быһаччы тутулуктааҕын көрдөрөр туоһута сэргэ. Кини дьиэни-уоту араҥаччылыыр, иччитэ сүрдээх күүстээх, сэргэ көрөр уонна истэр айылгылаах. Ол иһин сэргэҕэ дьон үөрбүт эбэтэр хомойбут-хоргуппут кэмнэригэр тыыннаах илэ иччини кытта алтыһардыы санааларын үллэстэллэр, оччоҕо чэпчииллэр. Ардыгар сэргэҕэ харах оҥороллоро үһү. Сэргэ киһи былытын көрөр дииллэр. Онон кинини ким да албынныыр кыаҕа суох эбит. Дьиҥ сахалыы куттаах-сүрдээх эрэ барыта сэргэни тыыннааҕымсытан көрөр. Ол да иһин үксүн дьахтар аймах сээкэй, хобу-сүбү хобулаһаары гыннахтарына хаһан да сэргэ аттыгар туран сип-сап сибигинэспэттэр. Бэл уоллаах кыыс дьахтардаах эр киһи сэргэ ыксатыгар куустуһан сыллаһан иһэн киһи көрөн турарыныы симиттэн кыбыстан туора баран хахха сиргэ таптаһалларын туһунан остуоруйаҕа кытта кэпсэнэр. Көр, сэргэни ол курдук, дьиҥ кырдьык илэ-бааччы тыыннааҕымсыталлар. Иччилэммит сэргэ оннук буоллаҕа даҕаны, ону үксүбүт бүтэй эттээх-сииннээх дьон биһиги хантан билиэхпитий? Сэргэни уматар, кэрдэр тобулута быраҕар ыар аньыы, сэргэни сиҥнэрэ син биир киһи тыыныгар турууга тэҥнээх, улахан сэттээх-сэлээннээх. Кыайыы сэргэтин туруоруутун улахан үөрүүлээх ытык сиэрин-туомун эбээ эмээхсин силигин ситэрэн туран алгыс тыл этэн ыытта. Инникитин олохпут огдолуйбакка этэҥҥэ буоларын туһугар, байылыат үтүө күннэр кэмнэр кэлинниннэр диэн эттэ-тыынна. Сыспай сиэллээх сылгы сүөһү дэлэйдин диэн, уҥа илиитин тарбаҕын быыһыгар сиэл сорох хороҕор муостаах ынах сүөһү үксээтин диэн хаҥас илиитин тарбаҕын быыһыгар ынах кутуругун түүтүн тутан хайаан да илин диэки хайыһан Үрүҥ Айыы Тойоҥҥо сүгүрүйэн көрдөстө. Ол кэннэ сэргэ уҥучаҕын түгэҕэр сиэллээх түүтүн сэрэнэн уурда. Уолаттар сэргэ төрдө сытыйбатын диэн уокка кэриэрдибиттэр. Үйэлээх өйдөбүнньүк сиэрин-туомун кэнниттэн малааһыннаатыбыт. Ытык айыыларга малааһын аһыттан өлүүлээтибит, кыракый ыаҕайаларынан, томторуктарынан, тымтакаларынан киэркэйбит дэлбиргэ саламалаах хойуу чэчир иһигэр сэргэни тула күн эргиирин хоту илии-илиититтэн ылсыһан сэмээр дэгэйэ үктээн оһуохайдаатыбыт. Үҥкүү тылын бастыҥ оһуохайдьыппыт Нөкөөрөр оҕонньор чахчы ис-иһиттэн аһыллан өрө көтөҕүллэн туран эттэ. Уолаттар тустан тунайдастылар, мас тардыстылар, туос уурталаан, кылыйан, ыстаҥалаан кыыралдьыттылар. Кыргыттар сырсан сырбайан саары тирэҥсэ этэрбэстэрин тилэҕэ хараарда. Эр дьон тусталларын көрөн турдахпытына ыксабар киһи кэлэн өттүккэ иҥнэммитин көрбүтүм. Мэкчэкиирэп Уйбаан диэн Балаҕаччы уола кэлэн мичээрдээн быһа ыртайан турар. «Хайа Аана, тустан көрбөккүн дуо?» диир, мүчүк-мүчүк күлэр. Уйбаан итинник тыллаһара бэйэтэ төрүөттээх. Мундулуҥдаҕа олорор эрдэхпитинэ сайын үгэспитинэн сибидиэнньэ илдьэн Балаҕаччыга бара сылдьан Мэкчигиирэптэргэ сылдьыбытым, быһа ааспат ыалым. Уйбаан онно бэсиһи бүтэрбит бэдик миигиттэн аҕа, дьиэҕэ уол бэйэтэ эрэ баара. Оҕо дьон мэниктээтэхпит ырата буолуо, тустан хачымахтаспыппыт. Бэйэм да тугум тэбэнитэ эбитэ буолла, уолаттары кытары тустан көрөр дьээбэ соҕус майгылааҕым. Уйбааны хонноҕун анныттан ылан туора хадьайан кэбиспитим киһим доҕоор состуо кырыытыгар муннун тоҕо түһэн хаан-сиин бөҕөтө буола түспүтэ. Улахан киһи буоллаҕа ытаабатаҕа. Дьиксинэ саныы-саныы уолум сиһин сиһик мунду буолбут сирэйин сото-сото сатыы турдахпытына ийэтэ Кэтириин киирбитигэр барахсаным олоппостон иҥнэн охтооммун диэн сымыйалаан кубарытан кэбиспитэ. Кэлин Уйбаан биһикки көрүстэрбит эрэ саныы-саныы күлсэбит. Ыаллыы колхуостартан ыһыахха кэлбиттэр бааллар. Дьон көҕө-нара сүрдээх. Мин маннык түгэннэргэ тоҕо эрэ мэлдьи дьоммун кытта тээкиччэҕэ өтөҕөр олорбут үтүөкэн кэмнэрбин саныыбын. Таайым аах үлэ-хамнас да кэмигэр барыга бары көхтөөх ахан эдэр дьон быыс-арыт булан оонньууну-көрү көҕүлүттэн туталлара. Бүөтүрдээх олус үлүһүйэн кэрэкии, ол саҕана тыаҕа арааһы саҥа үөдүйэн тарҕанан эрэр быһыылааҕа оонньууларын олох бу баар курдук өйдүүбүн. Кэрэкки, мохсуо буоллар эрэ биһиги өтөхтөн Мискээйэп Көстөкүүн хайаан да кыттыһара. Дурда уоллара диэн арҕаа Кыргыдайга олохтоох таайбын кытта араа-бараа аһаастаах сүрдээх сытыы кытыгырас уолаттар бааллара. Айан суолугар олорор дьоҥҥо атынан кэлэ-бара ааһан иһэн сээкэйи сэһэргэһэн оонньоон, уһаан-тэнийэн тардыллан ардыгар Түүннэтэн хонон да хаалаллара. Эдэрдэр көрдөрүн, оонньууларын кырдьаҕастар кытта олус сэҥээрэн дьахталлары ыамайдары кытары күөх кырыска олорон туран ыһыы-хаһыы бөҕөтө буолаллара. Сорох оҕолор күрүө үөһэ ыттан туран эккирэһэллэрэ: «Сэрэниҥ, сэрэниҥ, чугаһаамаҥ!» диэн таайым аах биһигини кыра ыамайдары эпчиргэҕэ таптарыахтара диэн оонньуур хонууларын иһигэр чугаһаппаттара. Эпчиргэ эргийэ-эргийэ элээрэрэ, биир буорга түһэн бурҕачыс гынара, кэрэктии маһа уҥа-хаҥас ыһыллара, төкүнүйэрэ харахтарбар букатын бу баар курдук көстөр. Мас тардыһыытыгар биһиги киһибит Чукчакыын тэҥнээҕин булбата, куһаҕан уолга айылҕа барахсан тура күүһү-уоҕу баҕас бэрсэ хадаҕалыы сатаахтаабыт, маһын туппута оҕото-оҕото ыйыппат. Утарылаһааччытыгар Утарылаһааччылара иҥиир-ситии сүүрэн быччыҥнара түллэҥнээн хайдах да иҥнэйэ-иҥнэйэ, кыҥнайа-кыҥнайа тарда, дьирээлэһэ сатаан баран ыытан кээһэллэр, сөҕөн-махтайан бастарын быһа илгистэ-илгистэ саба сапсыйаллар эрэ. Чукчакыын эрэйдээх дьон хайҕаан кэтит саннын таптайдахтарына кыра оҕолуу үөрэн, сыҥааҕа биир кэм эйэҥэлиир, киһи эрэ уйадыйа аһыныах курдук. Ыһыах биир ордук сэҥээриитинэн, бэлиэ түгэнинэн дьахталлар тустуулара буолла. Бүтэһиккэ биһиги Өксөөммүт Калинин аатынан колхуос хонуутун биригэдьиирэ Лукуна Татыйааналыын туһуннулар. Лукуна Татыйаана от охсуутугар колхуоһугар кимиэхэ да иннин биэрбэтэх, туох да сүрдээх хоһуун баабый дьахтар, хара үлэ ханныгар да кыайыгаһынан-хотугаһынан туохтан да иҥнэн-толлон турбакка бары үлэҕэ барытыгар аҥаардастыы баран түһэ сылдьар тип-тилигирэс быһыытынан дьонугар-сэргэтигэр Татыйаана дуо дэппит ытыктанар ахан киһи. Көрүнэн-нарынан, үтүө майгытынан кини обургу саҥаран-иҥэрэн батыгыратан чэпчэки-чэпчэкитик сэгэйэ көтөн сиэлэ хааман сэгэлдьитэн түргэн-түргэнник уҥа-хаҥас эргичийбэхтээн, кырыылаах сыҥааҕын былчыҥын күүрдэ-күүрдэ көрөн-истэн чаҕылыҥнатан дьэ, чахчыта да киһи киһилээхпин диэн астына, дуоһуйа, тумус тутта холобур оҥосто көрөр ытык-мааны дьахтара. Таһаҕас курууһугар Балаҕаччыга Өксөөннөөх Татыйыына иккиэн биирдиитэ 75-тии киилэлээх кууллаах бурдуктары икки хоннохторугар биирдиини кыбынан тахсан ат сыарҕатыгар ууралларын эр дьон улаханнык сөҕө көрөөччүлэр. Лукунаа Татыйаананы мин аан маҥнай туона муҥхатыгар көрөн турабын. Ыҥыырдаах атынан Айдаҥҥа кэлэ сылдьан Арыылаах эбэ муҥхатыгар түбэһэ түһэн сылдьыбыта. Саһыл тыһа бэргэһэлээх эр киһи курдук ыстаанын таһынан ыт сутуруга кэппит сүрдээх улахан уҥуохтаах дьахтар. Чолоохтообут сиэр өҥнөөх атын күрүө тоһоҕотугар баайан баран муҥха тардыһа үөскэ киирбитин бэркэ диэн сонургуу одууласпытым. Дьэ хайалара эрэ буолар диэн ыһыах дьонун болҕомтото барыта Өксөөннөөх Татыйаанаҕа. Иккиэн былааттарын устан баран киирдилэр. Кылгас лэппиллибит баттахтаахтар. Татыйаана уҥуоҕунан Өксөөнтөн өндөс, эр киһилии бөҕө-таҕа киппэ таһаалаах, кэтит дараҕар сарыннаах, хайдах эрэ киһи эмиэ да хонньуйа, эмиэ да сөҕө көрүөн көрүөн курдук көстүүтэ. Түһүлгэ ортотугар киирэн маҥнай утаа күрдьүөттээбит оҕустар курдук бэйэ-бэйэлэрин тургутуспуттуу, бүлгүн-бүлгүннэриттэн ылсан күөх кырыска чиҥ-чиҥник үктэнэн иҥнэҥнэстилэр. Иккиэн көрү көҕүлүттэн тутаннар мичээрдээн ыртайыы, ол эрэн хайа-хайалара да хапсыһыы эмискэ таҥыырыгар бэлэмнэр быһыылаах бэрт сэргэх өрө күүрүүлээх сирэй-харах. Татыйаана уҥа харытыгар хаһан эрэ өрдөөҕүтэ үөр атыыра моҕойунан ойо тардан дириҥ чэр хаалларбыта кылбайан көстөрүн одуулаһа олордохпуна Өксөөн эмискэ хаҥас диэки халбарыс гынаат утарсааччытын синньигэс билииттэн бобо кууһан ылла да өттүгэр мииннэрэн уҥа садьыйан бырахта. Татыйаана Өксөөнү хонноҕун анныттан ылбыт аҥаар илиитин ыһыктыбата, атахтарыгар тура түстэ уонна эгдэс гынан иҥнэйээт уҥатынан биһиги киһибитин кыыс бэрбээкэйиттэн лап гыннаран бобуччу кытаахтаата. Хамсаммыта түргэнэ, сылбырҕата хапсаҕайа сүрдээх, туома чапчылҕан түгэнэ Татыйаана туппут илиитин ыыппата. Өксөөн охтумаары Татыйаананы икки хонноҕун анныттан ыбылы кууста. Иккиэн хамсаналларын тэтимэ эрчимэ сүрдээх түһүлгэ тула олорбут ыһыах дьоно кэтэһэннэр мэктиэтигэр өндөҥнүү-өндөҥнүү хапсыһыы тугунан түмүктэнэрин кэтэһэн туома тыыммакка да хааллылар. Сотору онно-манна «Чэ, ыа, хайа, кытаат!» диэн быһыта баттаабыттыы саҥа аллайыылар иһиллэтэлээтилэр. Тустааччылар хайа-хайалара да бэйэ-бэйэлэрин кыайан охторсубакка тутуспутунан булумахтаһан сылдьа түһээт ыытыһан кэбистилэр. Иккиэн күлсэн бөҕөлөр, ким да кими да кыайбата тэҥ-тэҥэ буолла. Кэбис бүтүөххэ дэһэн дьоммут саба сапсыйан кэбистилэр. Ыһыах күнэ бэрт көрдөөхтүк, нардаахтык ааста. Аны Бүлүү куоратыгар бары колхуостары мунньан, улуус Улуу Кыайыыта анаммыт улахан ыһыаҕа ыһыллыахтаах. Айдаҥ ыһыаҕа ааспыта хас да хоммутун кэннэ кыркаҕа да суох сууйбут курдук биир ып-ыраас күн Тороос, мин уонна Мотороох кыра ыамайдар буолан Боотулу бүтэ үөһэ кэчигирэһэн сээкэйи буолары-буолбаты кэпсэтэ олордубут. Эҥин-эгэлгэ араас чыычаах саҥата тохтоло суох биир күрүс күйгүөрэр, кэҕэлэр кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии өрүһүспүттүү чоргуһаллар тыллаах чыычаах тиэргэн тиитин лабаатыгар таҥыы тыллан, тыҥыы тыллан сахсайбыт хойуу мутукча быыһыгар түһэн саһан олорон бүчү-бүчү бүчү сиэх бүчү-бүчү-бүчү сиэх диэмэхтиир. Күөрэгэйдэр күөх халлаан киэҥ нэлэмэн таһаатыгар дьэҥкир көй салгыҥҥа уйдаран тырыбынаһа-тырыбынаһа дьирилии-дьурулуу ыллыыллар уонна күһүҥҥү Тыал көтүппүт сэбирдэҕини эндэс гына-гына тэлбээрэн түһэн тэлгэһэ хонуу ситэ симэммит дыргыл сыттаах чэчигин быыһыгар кирийэллэр. Аһыыка буутун тыаһа тохтоло суох сыр-сыр-сыр-сыр-сыр дыргыыр көтөн тирдьигинэһэллэр. Дэриэбинэ үрдүнэн үөһэнэн уҥа-хаҥас эргийэ охсо-охсо хараҥаччылар сылбычыһа көтөллөр. Хараҥаччы сир кырсынан намыһаҕынан элиэлээтэҕинэ, бүгүн буолбатаҕына сарсын ардаҕы күүттэҕим диэн кэбис. Дэриэбинэҕэ дэриэбинэ хараҥаччылара дьиэ, ампаар чарапчытын муннугар уйа тутталлар. Онтон өрүс хараҥаччылара буор хайа туруору кумах сирэйин ыҥырыа уйатыныы тобулу хаһан оҥостоллор. Түҥ өрүс Мохсоҕоллоох бириистэнин хараҥаччыларын көрөөрү, бөдөҥ оҕолор түмсэн сайын окко киириэх иннинэ анаан-минээн сорук оҥостон кытта баран кэлэллэр. Оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор учууталларын сорудаҕынан айылҕа дьиктилэрин арааһы бары чинчийэллэр, суруналлар, уруһуйдууллар. Өрүс, үрэх умнастарыгар, кытылларыгар үүнэр от-мас, тирэх, сарбанньах, тамылҕан, долохоно, хаппырыас, кыһыл талах, сиимэлэс сэбирдэхтэрин, астарын хомуйан аҕалан хатараллар. Арыылаах эбэҕэ тыыраахылар куйааска итииргээн, түүлэрин дөрүн-дөрүн илбийэн ааһар сиккиэр тыалга оҕустаран сахсата-сахсата аа-дьуо тэлбиҥнэһэллэр. Бөлүүнү быһа күөдьүйэн умайа-умайа ыыс-быдаан буруонан бурҕачыйа сыппыт ыаллар түптэлэрэ хаптайаннар аат эрэ харата сыыгынаһаллар. Киэһэ күн арҕаалыырын саҕана хат күөдьүйэн ытыллан туруохтарыгар диэри уоста нуктуу түһэн ылаллар. Окко киириэх иннинээҕи нус-хас уу-нуурал кэм күүстээх үлэҕэ аны күһүҥҥэ диэри олорор-турар да солото суох букунайыах иннинэ сэниэ, сыра-сылба сомсорго анаан анаммыт курдук үтүөкэн күннэр. Боотулу бүтэй искээҕэр атаҕын төбөтүнэн үктэнэн ынах түүтүн хаппыт туой таһынан мэкэчитилээбитин эр-биир үөһэ быраҕа-быраҕа хаба олорбут Чоойун уол эмискэ чөрбөс гынаат өрө хантайа-хантайа тыллаах чыычаах саҥатын иһиллиир: «Истиий, Баһыычаан, тыллаах чыычаах эйигин сиэххэ диир дии, кырдьык да, үүт-үкчү инньэ диир, ити-ити Истиҥитий?» Сууда оҕонньор үсүһү бүтэрбит кыыһа харахтаах Аана ньээм от түүтүн үрэ туран ньэргэйэ түһэр дьэргэйэ түһэр. Аана тиһиргээбит табалыы тэрбэччи көрбүт кипкиэн харылхай харахтааҕын иһин Харахтаах Аана диэн ааттыыбыт. Ааналар үгүстэр, онон киһини киһиттэн араарарга дьэ ити сөптөөх быһыы-майгы. Тороос биһикки оҕолор ыксаларга олорон дьээбэҕэ тиллэр дьон чоойун саҥатын бэркэ диэн сэҥээрэбит. Тороос чыычаах саҥатын чыычаах саҥатын чуолкайдаары ытыһынан кулгаахтарын таллата-таллата кыҥнаҥныыр. Тыллаах чыычаах кырдьыга да туох саҥаны-иҥэни истиэххин баҕараҕын да ол хоту араастаан уларыйа сылдьарга дылы туһугар дьикти тойуктаах көтөр. Чахчыта да «Бачыычааны сиэх, бачыычааны сиэх» дииргэ дылы. Баһыычаан үгэһинэн атах сыгынньах лаҕый буола хатырбыт атаҕын тилэҕэр дөлүһүөн хатыыта батары киирбитин тыҥыраҕынан тарбыы олорон эмискэ бүтэ үөһэ сиэрдийэтигэр ойон тахсар күрүө тоһоҕотуттан аҥаар илиитинэн тутуһан баран кинини сиэххэ-аһыахха диир чыычааҕы таба көрө сатыыр уҥа-хаҥастыыр тыыр-таар сыыҥтыыр дьоһумсуйа туттар. Бу кэмҥэ тыллаах чыычаах биһиги санаабытыгар өссө чуолкайдык «Бачыычааны сиэх, бачыычааны сиэх» диэн саҥаран чыыбыгырыыр. Баһыычаан кыһыылаах саҥалаах чыычааҕы дьэ таба көрөн таалан турар, онтон уҥа илиитин өрө уунан сутуругун кумуччу туттан тойон эрбэҕин бултатар. «Маны сиэ!» диэн ыһыытаан бытарытар. Биһиги күлсэн тоҕо барабыт. Хайа бу кус оҕолорун курдук куутуйалана олорон туохтан күлсэҕит? Дьоҕойон миигин күлүү гынаҕыт дуу? Табаһыт Ньукулаччаан оҕонньор саҥа чоройон үүнэн эрэр түүлээх муостааҕа уучаҕын сиэтэн бырабылыанньа диэки ааһан иһэн саҥаран сэҥийэтин бытыга сэпсэҥэлиир. Кыралары кытта ыаһахтастаҕым буолан мүчүк-мүчүк күлэр. Баһыычаан бүтэ үөһэ кыҥналлан туран аттынан ааһан эрэр табаны батыһа көрөр. Муомуоһун бы-быһан сиэбит киһи диир биһиги эмиэ күлсэбит. Бырдах күлүмэн сүүллээн түһэн табаһыттар кырыс кырыстаан халтаама иһигэр чукааҕа түптэ-түптэ илиирин соло булбаттар быһыылаах. Түптэтэ суох таба иэдэйэр бырдах хаанын супту уулаатаҕына ырар-быстар мээнэ кый быраах ыһыллан эһэ бөрө аһылыга да буолуон сөп. Һоо, Дайыыл Бөөчөһү илдьэ иһэр, чоойун күрүө тоһоҕотугар иирбит уһун куондардаах хортууһун ылан төбөтүгэр уурунаат түү мээчиктэрин сиэбигэр куту анньыталаат аллар атаһын көрөн утары сүүрэр. Баһыычаан бүтэйтэн ыстанан кээһээт чоойун кэнниттэн түһүнэр. Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ эһэм Өлөксөй миэхэ хаппыт буор таһынан ынах суҥ түүтүн мэкичитэн киһи төбөтүн саҕа илиигэ лаппа биллэр тэс курдук мээчик оҥорбута. Кыра мээчик ахсаана хаһа биллибэт, онон олус сөбүлээн оонньуурум. Улахана кытаанаҕа бэрт буолан тарбахха таба туттарбата, ол иһин наар хапса оонньуурбут. Муостаҕа бырахтахпытына төкүнүйэн хааларын сырсан тибигирэһэн тиийэ-тиийэ доҕотторбун кытта бэйэ-бэйэбитигэр тэпсэрбит. Биирдэ оннук тэбэ хапса оонньуу сылдьан киһи төбөтүн саҕа түү мээчикпитин оргуйа турар мундулаах күөскэ түһэрэн турардаахпыт эҥин. Эһэм барахсан «Оо, оҕом хотоку алҕас аны күөскэ түһэрдэ» дии-дии ороон биэрэр биэрэн турар. Атаах ахан соҕотох кыыс оҕо киэнэ барыта алҕас диэн буолан иһэрэ. Онтон атын буолуо дуо? Киргиэлэйэп Дайыыл мэнигинэн баппатах көбөт Лаппаллыбыт кыра уҥуохтаах олус улгум сымнаҕас быһыылаах киһи хайа туппутунан сылдьар холкуос оҕуһун мөһөөччүһү хантан ылбыта биллибэт тыйыс хатыһынан дөрөлөөн дьоҥҥо көстүбэтэрбин ханнык диэн үөмэр-чүмэр үктэнэн Ыстапааннаах хотоннорун кэнниттэн сылгы ньургуһунун быыһынан хооһолдьуйан тиийэн кэлэр. Нэһиилэ туттум, сатана үөс күрүөҕэ киирэн мэччийэ турар эбит. Дайыл күн бэҕэһээ ийэтэ күүһүнэн кырыйбыт бырдах сиэн бааһырдыбыт тараҕай төбөтүн тутур-татыр тарбанар. Хабах бас эр бэрдэ тутумна, чоойун доҕорун хайгыыр. Биирдэһэ тараҕай диэтиҥ диэн өһүргэммэт, доҕотторугар улахан үтүөнү-өҥөнү оҥорбут киһи буолан аҥаар илиитин хас да иһэринэн саба ууруу абары Ууруу абырахтаах, иэннэриктээх дьыгынаал ыстаанын сиэбигэр уктан тээтэллэн турар. Атах тардыстан көрдөхпүт дии, Баһыычаан сирэйэ-хараҕа туран харахтара атын аҕай чаҕылыҥныы-чаҕылыҥныы тула-мала көрүөлэнэр, ким эрэ бырахпыт сэгэлгэтин сэтэлгэтин булбутун баайан баран харытыгар кэппитин көннөстөр. Атах тардыстан эҥин диэмэҥ хайаамаҥ, ыл, сибилигин оҕуһу ыытыҥ, көлүүр оҕуһун сүгүн хаппакка туппут буола-буолаллар, тороос уолаттара Уолаттары мөҥөн күргүйдүүр: «Тороос, эдьиийбит, кыыһырбыккын кыатаннаххына, уордайбыккын уҕарыттаххына сатанар» диир Дайыыл Киргиэлэйэп. Уолаттар күлсэн бачыгыраһаллар: «Ээ, эдьиийбит дэһэ-дэһэ, сибилигин ыытыҥ, Дайыылы ийэҕэр этиэҕим» Тороос ойон турар. Араҥ дьоно мииннэрбэттэригэр тиийдилэр, атын сиргэ барбаппыт дуо диир Баһыычаан. Киһи аһыныа хайа да кэбилээҥ диэбиттии, санаарҕаабыттыы төбөтүн хоҥкутан соҥуйбут кэбирэ Кэбирэх уйан сирин күлүмээн бырдах быһа сиэн уулааҕынан-хаардааҕынан унаарыччы көрбүт мөөчөһү аһынан, «Баһыычаан, оҕуһу миинимэҥ, Өксөөн биллэҕинэ сөбүлүө уһуоҕа» диибин. «Бэрт кыратык, сибилигин манна көннөрү кыратык миинэн көрөн баран ыытыахпыт, бэрт кыратык». Уолаттар мөөчүһү күрүө ыксатыгар сиэтэн аҕалан сиэрдийэттэн тэбинэ-тэбинэ үһүөн миинэн кээһэллэр, үөрэн-көтөн ыты атын ырсайыы. Ыа, үһүөҥҥүт үчүгэй аҕайдык киэр илгэлээн быраҕаттаан адаарыталаабат даҕаны ээ көтөрүөскүтүн көтөрүтэ түстэххитинэ билиэххит диир Тороос. Чэ сөп буолуо, чоойуҥ түһүҥ, уолаттар өс киирбэх оҕустартан түһэллэр. Үөскэ илдьэн ыытыахпыт, Дайыыл хатыс дөрөтүн илиитигэр эрийэр. Мин бэйэм ыытыам, эһиги ханна эрэ киһи көрбөт сиргэ тиийэн өрө мэҥитэ сылдьыаххыт. Тороос оҕуһу дөрөтүн кытыан чурумчутуттан сүөрэн баран эбэ диэки үүрэр. Мөөчөс аччаҕар дьэҥкир муостардаах төбөтүн илгистэн Булкуйбахтаан ылар, күлүмүннэнэн кэлин атахтарын хардары-таары такытан тэбиэлээмэхтиир уонна аҥхалаат сиргэ хоммут ардах уутун таба көрөн аа-дьуо алтахтаан тиийэн умса нөрүйэн уулуур. Сотору силтэллибит эриэн муннулаах төбөтүн биһи диэки хайыһыннаран көрөр, дьэ, дьон да бөҕөҕүт, үлэ сүөһүтүн аанньа мэччиппэккэлэр диэбиттии кэлэйбит киһилии баһын быһа илгистээмэхтиир, Мин санаабар оҕус мэктиэтигэр чыпчырынан ыларга дылы гынар. Ол-бу диэки олоомотомохтоон көрүөлээмэхтиир, уһуу үүммүт сэҥийэтин түүтүттэн ып-ыраас дьэҥкир уу оҕуруо сыыйылла чоккуруур. Мөөчө сити курдук хаста да төхтөрүйэн уулаан бүтэн баран, кыҥнайбахтаан ыла-ыла Арыылаах эбэ илин түөлбэтин ходуһатын көрдө-көрбүтүнэн тиэтэйэ-саарайа хааман дөөдөкөччүйэ турар. Үчүгэйкээн өҥнөөх кэлин кынаттарыгар Чопчулаах тэтэркэй чооҕурдаах таҥара лыаҕа оҕуруот үрдүнэн тэлбээри көтөн, бүтэй таһыгар тахсыбытын көрөн уолаттар ону тута охсоору сырыстылар. «Биэрэҕэ, Маарыйаҕа, ээ, Биэрэҕэ, Маарыйаҕа бэҕэһээ туппуппут дии» Баһыычааннаах Чоойун балтыларыгар дьэрэкээн лыаҕа тутаары сылгы далын диэки ойо-тэбэ бараллар, тураллар. Бу эмиэ сылдьар, ол түстэ сэмээр-сэмээр Дайыыл халба тумсууну ньаппаллыбыт ынах этэрбэстэрдээх атахтарын атын аҕайдык дэгэйэ ылбахтаан куска үөмэр булчуттуу хаптаҥныы-хаптаҥныы лыахха үөмэр. Таҥара ылыаҕа буолбатах буолбат дуо, харахтаах аана талымастыыр. Аргыый, долохунаһыт дии. Ээ, хайа долохунаһыты, хата ол сылдьар. Туох? Хатыҥ ылааҕа. Дайыыл хас да үрүмэччини лыаҕа тутан харахтаах аанаа биэрэн баран Хайыһахха ыраатан ол курдук сылгы далын иһигэр турар саас турда оҥостон туллуктуур ампаардарын кэтэҕэр таҥараларын лыаҕын тутаары икки ытыстарынан холбуу туппутунан чэчик чэчик быыһыгар ньыкыҥнаһар такыҥнаһар доҕотторугар омунугар өрө көтөн ойо-ойо иэдэйэ кэдэйэ-кэдэйэ сүүрэр. Куорсуна суох тыһы Доҕорун кытта Арыылаах үрэҕин уҥуор куруҥах лабаатыгар сэргэстэһэн олороллорун көрөн, харахтаах Аана, «Үүт-үкчү Саҥа дьылга оскуолабыт харыйатыгар хордуоҥканан кырыйан оҥорон ыйаабыт киэргэллэрбитин ханыталлар» диир. Быйыл хайа да дьыллааҕар элбэх оҕоломмуттар. Былырыын түөрт, иллэрээ сыл үс эрэ оҕолоох этилэр. Күн чаҕылхай сардаҥатыттан саатан харахтарын симириктэтэ-симириктэтэ үрэх уҥуоргутун кыҥастаһабын. Быйыл алта оҕоломмуттар дии. Өҥ сайын кэлээри гыннаҕа Тороос икки кэмэл икки тэмэлдьигэн бэйэ-бэйэлэригэр хатыһан сардьыгынаһа-сардьыгынаһа төбөтүн үрдүгэр кэлбиттэригэр бүтэйин сиэрдийэтин кэдэччи түһэ-түһэ ытыһынан сапсыйар. Бу олордохпутуна күөл уҥуоргутунан айан суолун аартыга будьуруйа ылыллан ууммут үүммүт хойуу үөттэр, талахтар кэтэхтэриттэн үс аттаах киһи атара сэлиинэн астаран өрө көтүөккэлэтэн киирдилэр. Ити кимнээх буолалларын мин тута биллим, аттарын эмиэ эндэппэтим, бары да дуолурҕаан таныыларын тардырҕаппыт эдэр соноҕостор. Бастакы Балаҕаччы уола Бааска Кэлээрэп, атыы Бааската кэтит түөстээх уһун дьулугур атахтардаах тураха сатыы чолбону мииммит. Кини кэнниттэн Киэсэ Дьохсоороп диэн илин Кыргыдай Чернышевскай колхуоһун уола умса кэлэн түһүөххэ айылаах иҥнэри уҥуохтаах сиһигэр хас хам сыстыбыкка дылы чылбыччы ыаммыт истээх, сур өҥнөөх мохсотун тэһиинин күүскэ тардан ойоҕоһунан үҥкүүлэтэн ыла-ыла тэпсэҥэлэппит. Үһүстэрэ эмиэ Балаҕаччы уола биһиги Дьыксаак Апанааспыт аллар атаһа Лэгиэнтэйэп Кууһума хара ала өҥнөөх, олоҥхо бухатыырын атыныы сиэлэ кутуруга арбаллыбыт сиртэн силис тардан тирэммиккэ дылы модьу-таҕа атахтардаах, бэрт кэтит агдалаах чакыры мииммит кулунчутун батыһыннарбыт, саарыл биэни сэтиилэммит, тыа саҕатынааҕы үүт күрүө бэтэрээ өттүнэн сиэллэрэн сэксэлдьитэн кэлэн Өксөөн тэлгэһэтин бүтэйин айаҕар тохтоотулар. Биһиги оччону көрбүт дьон соноҕостору чугастан сыныйан сылыктаары сүүрэн мэҥилэһэн тиийдибит. Атыы Бааската сааһын саҥа ситэн сэриигэ барбатах уол, Киэсэ миигин кытта араа-бараа саастаах Куһума отутун ааспыт бэйэтэ этэринии киһини билиэҕиттэн сылгыһыттаабыт, бэрт элбэх кэпсээннээх-ипсээннээх, көрдөөх көрүдьүөстээх киһи, ол да иһин кини кэллэ да мэлдьи өрүү сэргэхсийии буола түһэр. Хайаана, убайгыт Ылдьаа Балаҕаччыга кэлээ олорор, балыыһаҕа сылдьардаахпын уонна кэнсэлээрийэҕэ туохха эрэ тардыллардаахпын диэн биһигинэн кэлсибэтэ. Атын тутан биэрбиппит арааһата киэһэлик сөпкө соҕус биллэрэ дуу, Кууһума холкутаабыт холуннарын ыксары тардан чиҥэтэн биэрэ-биэрэ сонунун кэпсиир. Ылдьаа оччоҕо Балаҕаччыга баар да? Балаҕаччыга. Тороос биһиги Ылдьаабыт бүгүн киэһэ өтөҕөр кэлэр сураҕын истэн улаханнык сэргээн, «Дойдутун ол аата этэҥҥэ буллаҕа» диир. «Бу туох биэтин аҕаллыгыт? Харачаас анараа атыырга былдьаппыт биэ» Кууһума быһаарар. Бу айылаах ахсым айаҥҥытыгар кулунчуктаах биэ иэдэйиэхтэрэ дии, ол эрээри эмиэ да тириппэтэхтэрин көрөн дьиктиргиибин. Элбэх киһи тоҕуоруспутугар тэһииркээтэҕим аатыран, ийэтин хонноҕор быттыгар сыстаҥнаан кирийэ сааһатыы чоҕулуччу көрбүт, бырдахтан көмүскэнэн будьуруйбут кылгас кутуругунан уҥа-хаҥас сытыытык дэйбиирдэнэр кулунчугу аһына одуулуубун. Харахтаах аана кулуну имэрийээри чугаһаабытыгар биэ оҕотуттан көҥүнэн сэтии көнтөһөн чиккэччи тарда-тарда хаһыҥыраан ылар, тартаҕар таныытын тардырҕата-тардырҕата биир сиргэ тэпсэҥэлиир. Ээ уох, биэлээх кулуну улахан үрэнтэн, аараттан аҕаллыбыт бу дьон туппуттар этэ, мин чакырбын сиртэн саҥа хомуммут аа-дьуо хаамтаран кэллим. Биэни хайдах туттугут? Уоруйах күрүөҕэ хаайан, диир Киэсэ. Эдэр уолаттар саас айааһабыт соноҕосторун солбуһа-олбуһа өрүү миинэллэр, биһиги холкуоспут сылгыһыттарыгар наар кэлэллэр-бараллар, төттөрү-таары сыбыытаһалларын баҕас сөбүлүүр дьон. Киэсэ соноҕоһо Мохсо ордук тириппит, саннын хаптаҕайыттан аллараа хараара эриэннэнэн түспүт дыҕыла өссө чуолкайдык көстөрө көстөргө дылы буолбут. Аттар барахсаттар уйуһуйан кэлэн тута уоскуйа охсубакка тыбыырса-тыбыырса, уһуктаах кулгаахтарын уҥа-хаҥас эриллэҥнэтэн чөрбөҥнөһөллөр. Күлүмэннэнэн, бүгүлэхтээн, эт эттэрин дьигиһитэ-дьигиһитэ тэбиэлэнэн илгистэн ылаллар. Чараас хатыҥ, халтаҥ түүлээх сирдэрэ бүтүннүү бырдах. Күнүс оҕолор айдааннарынан туолбут өтөх, сайыҥҥы уу нуурал киэһэ дьэ нам баран уоскуйбутун, Күн барахсан чэмэлкэй хардаҥаларынан күлүмүрдүү оонньоон кытара кыыһан арҕаа саҕах кэтэҕэр киирбитин, Арыылаах эбэ тэҥкэ тыата хара чуумпу ууга сэбэрэтин көрүнэн иһийбитин буор сыбахтаах балаҕаннар соҕуруу эҥээрдэрэ тураҕастыйа кэрийбит ампаар дьиэлэр, хонуу сыһыы үүт тураан туманыгар түптэ уонна сыы унаара сыыйыллыбыт устаҕас буруотугар көстүбэтэрбин ханнык диэбиттии саһан симэлийэн хаалтарын кэннэ Ылдьаа кэллэ. Сылгыһыт уолаттар киһибит иһэрин эрдэ кэпсээннэр сотору кэлиэ диэн эрэх-турах киирэ-тахса кэтэһэ сылдьыбыппыт. Өксөөн алаадьылаабыта, эбээ биһикки кус үргээн буһарбыппыт. Настааччыйа өссө ыһыахха көөнньөрүллүбүт көйөргө кымыс олоҕо бүппэккэ кэм да оҥоһулла турарыттан талабыайдартан баран тууйаска толору кутан аҕалбыта. Ыаллар кымыстыыллар эрээри үксүн кыра ыамайдар сыппааһыны да хаалларбакка олохтуун иһэннэр кымыс иитиитигэр бэрсиһэн үгэс курдук. Чоойуннаах бүгүн табыллан сылдьан уонча маттара маттаҥааны бултаабыттарын сүлэн, талах киэптэригэр тиирэ тэптэрэн таһааран балаҕан өһүөтүгэр ыйыталаан баран, убайдара кэлэрин кэтээн остуолга тардыллыбыт аска сааҥтыы-һааҥтыы дьиэттэн дьиэ ыккардыгар сүүрэкэлэспиттэрэ. Киэһэ аһылыктарын аһаабыт Баһылайдаах Талыабай оҕонньордооххо сээкэй баллыгыраһа диэн тахсан баран Ылдьаалыын бииргэ киирэн кэлбиттэрэ. Кинилэри кытта өссө Саабына Степан киирсибитэ. Дьиэтиттэн тэлэһийбитэ быданнаабыт өтөҕүттэн быралыйбыта ырааппыт Ылдьаа эргиллибитэ уон улахан үөрүү. Саха киһитин сэмэй майгытын сиэринэн ордук күүскэ киһи иһигэр үөрэр, ону сүргэ сүр күүскэ көтөҕүллэн сирэй харах өрөйбөтө чөчөйбүтэ эрэ туоһулуур. Улахан үөрүү иэйиитин таска таһааран солуута суох сарахаччыйыы биһиги дьиэ иһинээҕилэр майгыбыт буолбатах. Барыта дьон Барыта лоп-бааччы сэмэй, холку, истиҥ, наҕыл быһыы-майгы. Сэмээр аалан ыалдьар ыарыылаах киһи быһыытынан Ылдьаа сирэйэ-хараҕа мөлтөҕө, алларыйбыта, ылларбыта харахха тута быраҕыллара. Эбээ уола киирэн кэлбитигэр саба кууһан биирдэ эпсэри ыһыллаан ылбыта уонна күөһүн хоторо баран иһэн сиидэс былаатын уһугунан харахтарын соттубута. Ити кэннэ Ылдьаананы Ылдьаантын кытта бэрт холкутук биһигини кытары күннээҕинэн ыаһахтарыныы судургутук сээкэй ыйыталаһан кэпсэппитэ. Ылдьаа кэллэ кэлээт холкуоһугар сээкэй кыра иирбэҕэ-таарбаҕа үлэни үлэлээбитинэн барда. Кэргэнэ Огдооччуйа Дьэримиэй оҕонньордооххо дьукаах тахсыбытын, Сэксэкэ Сэмэнтэн ыарахан буолбутун эрдэ истибит этэ. Кэлбит күнүн нөҥүөтүгэр мин дьиктиргиэм иһин Огдооччуйатын төттөрү көһөрөн киллэрбитэ. Кэргэнин таптыыра бэрдэ быһыылааҕа, туох да диэн ордук хоһу саҥарбытын кэлин да отой истибэтэҕим. Сэриигэ барыан иннинэ хайдах олорбуттарай да ол курдук олордулар, Сэксэкини да кытта сыһыаннара уруккуларын курдук. Ылдьаа улаханнык баалатан ыалдьарын мин бэйэм илэ харахпынан көрөн салынным. Күн аайы ырбаахытын устан уҥа бүөрүн туһаайыытынан быттыгын үрдүнэн тэһэ сиэн тахсыбыт ылгын чыҥыйын чыҥыйаанан тэһэ аспыкка дылы чөҥөрүйбүт үүтүнэн чөлкүрэҥи, хааннаах ириҥэни ыгар. Хайдах тулуйан сылдьарын бэркиһээн сөҕөбүн эрэ. Тас көрүгэр санаата түспүт быһыыта биллибэт, наар үөрэ-көтө хас күнүн кээрэтэр. Бааһын дьиэҕэ ким да суох кэмигэр үксүн бэйэтэ ыктар, сороҕор кэргэнэ көмөлөһөр. Огдооччуйа кэргэнин бааһын ыраастаан, сууйан-сотон баран арыт ардыгар кистээн ытыыр. Баһыычаан аҕата кэлэн күнэ таҕыста, хайыы-һах бэйэтигэр уонна Чоойуҥҥа саҥа чаачар сааҥ орторо оҕуста, ону кытары бэрт тупсаҕай ойуулаах оһуордаах таймалаах биэс кырыылаах өртүбүөй оҥоһуллан остуол үрдүгэр дьиэрэҥкэйдии тэлэкэччийэ оонньоото. Баһыычаан доҕотторугар аҕам кэллэ уонна аны кини дьиэтиттэн хаһан да ханна да барбат диэн кэпсиир. Мин ону истэн кыра уолу олус диэн аһынан уонна Ылдьаа улаханнык ыалдьарын санаан уйадыйан хараҕым ууланар. Хаарыан этэҥҥэ чэгиэн-чэбдик сылдьыах дьоммутун хара кырыыстаах сэрии киһи аҥаардара, сэмнэхтэрэ оҥортообута абатыан. Ыппыт оҕото чоҕулу көмүскэ улаатта биир кэм мөкүнүйэн хаалла. Маҥнай утаа саҥа иччитин Ылдьааны атыҥыраан боотурҕаан баран бэрт түргэнник үөрэнэн, кэлин тула-мала түһэн эккэлииртэн соло булбат. Уолаттар чоҕулугу борсоон аһаталлар, бултаабыт кутуйахтарынан, күтэрдэринэн, күрдьүгэстэринэн наар кыра ыты аҥаардастыы хатаҕалыыллар. Биэрэ олус үлбүрүйэрин иһин ыт оҕото кыыһы көрдөр эрэ куотан хаалар. Ол иһин Биэрэ тииҥ мэйи албаһырар, аһынан манчыыктаан, түөкэйдээн дьиэҕэ эбэтэр балаҕаҥҥа киллэрэн баран тутар уонна ыбылы кууһан олорон таптыыр, муннун ытын сииктээх хара муннутугар үнүлүтэр, атахтарын эр-биир илиитигэр тутан дорооболоһорго үөрэтэр, онтон да атын араас саарыыра үгүс. Кыраһа дөрүн-дөрүн үгэһинэн кус, куобах тутан аҕалар, мээнэ онно-манна кэлбэт-барбат, сааһыран эрэр ыт сиэринэн үксүн тиэргэнигэр хайа эрэ күлүк сири булан уһун күнү быһа утуйан буккуруур. Арай Маанчык баар, киһи хараҕар сэдэхтик көстөр ыт. Болдьообут курдук биир кэмҥэ кэлэн аһаан барар, ардыгар ааһар айанньыты батыһан хайа эмит хаамаайы ыттыын булсан, Балаҕаччыга кытары тиийэ сылдьар сураҕа иһиллэр. Ньаалаҕай сүүллээн түһэн турар кэмэ буолан, ынахтарбыт ыраата барбаттар. Эбэлэригэр дээдэҥнэһэн киирэн, хөлөгөйдөөх күөх оту симинэ охсон тахсаат түптэлэригэр кэлэн сытынан баран, бырдахтанан ньылаҥнаһа-ньылаҥнаһа били ситэ мэлийбэтэх отторун хат илдьиритэн биир кэм кэбинэн ньоймоҥноһоллор. Кэлиҥҥи кэмҥэ үүттэрэ лаппа эбилиннэ. Ньирэйдэрбит ыаллар томойохторуныын бары бииргэ киэҥ быыс бүтэй иһигэр хааллан тураллар. Чукаалаах түптэ тула сарсыакалаһаллар саҥа болчойо үүнэн эрэр өҥүргэс муостара кыһыйан харса суох харсан хабытайданаллар. Биһиги күннэтэ тыаҕа тахсан амынньыар хомуйан ситии быанан олбуйа тардан сүгэн киирэбит. Итиитэ бэрт буолан ампаар дьиэ иһэ оһоҕо оттуллубат. Кураан күн таска тиэргэҥҥэ кулуһуннанабыт, онон амынньыар абырҕал хомуйуута биир сүрүн үлэбит. Уһуннук олоотоҕуна ардах түөһүөх чинчилэннэҕинэ хас да түһүөх чинчилэннэҕинэ хас да хонук оттуллар маһы балаҕан иһигэр өрөһөлүү кыстаан кээһэбит. Халыҥ даҥнаах собо хатырыгыныы хардарыылаах саҥа хатырык сарайдаах сайыҥҥы дьиэбит дохсун да ардахха тэстибэт. Сирэй оһоҕу тигинэччи оттон ас-үөл буһара-буһара, чэй оргута-оргута халҕаны тэлэччи аһан баран, ып-ыраастык сиппиллибит чөрү-чөкөччү хомуллубут балаҕаммыт иһигэр кубус-кураанахха олорон самыыр түһэрин көрө-көрө ардах курулас тыаһын истэ-истэ арааһы сэһэргэһэр, остуоруйалаһар, таабырыннаһар туһугар эмиэ кэтэһиилээх, күүтүүлээх түгэн. Чугастааҕы дьиэ таһынааҕы хаппыт маһы, куруҥаҕы чордоон бүтэрэннэр сорох дьон анаан-минээн тыаҕа тахсан, үлэ оҥостон үөл тиит хатырыгын эттиин хастыы охсон, оттук гынаары моойдоон кэбиһэллэр. Саас хаардаахха моойдоммут мас күһүнүгэр тиийэн куура хатар. Холкуоспут суоччута эбээ кыыһа Тыккыр Маарыйа, Халбаакы киһитэ Мүөт Бүөтүр, уола Уйбаныап Ньукулай диэҥҥэ кэргэн тахсан, арҕаа Кыргыдайга социализм суола холкуоска көһөн хаалла. Күтүөт учуутал идэлээх, аҕата Мүөт оҕонньор сайын Муосталаахха балыктыы сылдьан сааһын тухары сэллик быһа сиэбит эмпик киһитэ эмискэ хаана тоҕо баран өлбүтүн, онно эбэ халдьаайытыгар харайбыттар. Саҥа суотчутунан Сонтуок уола Дьөгүөрэп Сэмэн диэн киһи ананна. Бөтүрүөп таҥара күнүн иннинэ чачыгырас чаҕылҕаннаах, сүллэр этиҥнээх дохсун ардахтар түһүтэлээтилэр. Тыаллаах-куустаах уларан түүннэри ип-ичигэс салгыннаах, бүркүк туман суорҕаннаах түүннэр сатыылаатылар. От-мас муҥутуу ситтэ, кута сиэлэ бөтө хойдон кутаҥныы оонньоото, кулун кутуруга бастанна, чоокура от төбөтө кыаһааннанна кыаһааннана кытарда, халба дабыдалын хайыата хайа ыстанан хаар кыыдааныныы ыһылынна, кылыс от кылаана кыймыыланна, ходуһаҕа киирэн хоннох аһыллан хотоойулаахтык от оттуур хонуктар хотоһон кэллилэр. Саха киһитэ санаата сайан туран сайыҥҥы күөх илгэни үлүмнэһэ сомсор үтүө күннэрэ үтүрүһэ-үтүрүһэ үүнэн таҕыстылар. Өй-санаа, эт-хаан өттүнэн чэгиэн-чэбдик киһиэхэ от үлэтэ барахсан күүтүүлээх, ахтылҕаннаах да үлэ буоллаҕа. Үүнүүлээх ходуһаҕа киирэн күлэ-үөрэ, ис-искиттэн имэҥирэн туран оттоон үлүмнэһэ сылдьар диэн саха киһитигэр кэтэһиилээх биир кэрэ кэм. Быйыл кэҕэ Борокуоппайап чаҕыһыар диэри эттэ, онон кырдьаҕастар кураан сайын буолуоҕун сылыктыыллар. Кыһын көмнөх хойуута сүрдээҕэ, ол да сиэринэн сайын от хото өлгөмнүк үүннэ. Сайыҥҥы от үлэтин былдьаһыктаах күннэрэ бииртэн биир илим хотоҕоһунуу субуллан биллибэккэ да аастылар. Быйыл биһиги Арыылаахха уонна Одуҥдаҕа оттоотубут. Сайыны быһа сүнньүнэн сэттиэ буолан сырыттыбыт Улахан Баһылай, Кыра Баһылай, Ылдьаа, Огдооччуйа Настаа, мин уонна били бурдук хомууругар Мундулуҥдаҕа билсибит дьүөгэм Килээҥкэй кыыһа Ааната. Арыылаахха дьиэбититтэн, Олуҥдаҕа үрдүттэн сытан оттоотубут. Олорор эбэбит арыыта айылҕата, ото-маһа Ким да тыыппат, кэрдибэт буолан лөглөйөн хойуута сүрдээх, оттуу сылдьан арыы лиҥкинэспит тииттэрдээх үрдүк кырдалын томтойор саалыгар сүүрэн тахсан, ырыых көстөр тыаны, Чоҥоро хайатын дэриэбинэни одуулаһар бэйэтэ туспа, ураты дьикти кэрэмэн көстүү. Баҕардыбыт да, тыынан тахсан арыыга дьаарбайабыт, сир астыыбыт. Саҥа ситэн-хотон эрэр оҕо киһиэхэ ый буолуохтааҕар хонук да улахан суолтаны ылар. Мин маҥнай окко киирдэхпит утаата, эппин наһаа үөрэтэн кээһэн улаханнык көһүйэ сылдьан баран кэлин иэмэх талахтыы имиллэн, эт-этим кииллийэ кытаатан, этэргэ дылы, сиһим этэ ситэн, холум этэ хойдон, от охсуутугар эр дьонтон убайдарбыттан харыс да хаалсыбакка тэҥҥэ сырыттым. Баҕар, ол үрдүк айыылартан хара үлэҕэ ананан айыллыбыт ыйааҕым буолан гынан эрдэҕэ. Кыыс оҕо эрэ барыта от охсуутун курдук күүһэ-күдэҕэ эһэр, сыраны-сылбаны быһар күүс үлэтин кыайбат. Охсууга аҥаардас тура күүс-уох, сыра, туппут илиини ыһыктыбат ньоҕой майгы, хадаар хаан быһаарар буолбатах. Оту кыайа-хото чахчы хотоойулаахтык охсуу айылҕаттан айдарыллыы туох да муна суох сэдэх эрэ баһылыыр ураты идэтэ дьарыга. Дьүөгэм Килээҥки Ааната сүнньүнэн аҥаардас охсууга сырытта сүрдээх кыайыгас-хотугас, хоһуун үлэһит кыыс. Сайын Илдьиин таҥара күнүн иннинэ уонна иккис-үһүс ыспааптарга эрэ улаханнык ардаталаата, быстах-остох самыыр үгүстүк түһэн от үлэтин атахтаабата, халлаан ардаатаҕына биирдэ уһуннук ыанньыйан олохтоон, сиэрдээн кэлэн уһуннук түһэр, оттон аһынна да куйаарын Куйааран төһө эмэ өр сирин-уотун лоһугуратан, отун-маһын сааҕыначчы куурдан турар. Онон от үлэтин кыаҕа эрдэ ылыллан урут оттоммотох адаал сирдээх ходуһалары кытта охсулуннулар. Одуҥдаҕа бүтэһик хас да оппутун хаар бэргэһэлэнэн баран биирдэ кээһэн бүтэрдибит. От үлэтин курдук киһи этин-хаанын, өйүн-санаатын чэбдигирдэр ама хайа үлэ баар үһүө. Күһүнүгэр тиийэн отой Эт-этиҥ кырдьыгыран кычыгыланан биир кэм өрө экчэҥэлии, ойо-тэбэ сылдьар буолан хаалаҕын. Хайа да хара үлэни ис-искиттэн баҕаран туран хабытайданан бэрт түргэнник бүтэрэ-оһоро охсон, иһэҕин оҕолор да буолан буолуо туох эмэ үлэни соруйдулар, ыйдылар да наар сүүрүүнэн түһүнүү, атарынан ойуу, сонно сабыта тутуу, атын аҕай халыкынайыы, туттуу-хаптыы тиэтэлэ ыксалаан. Сэмэнэп таҥара күнүн кэннэ хотуттан хаас хойуутук айаннаата дьон үксэ да оттоон бүттүлэр. Бурдук ситээтин туорааҕа тохтуон иннинэ өрүсүһэн от биригээдэлэриттэн биирдии-иккилии киһини хомуйан бэрт түргэнник быһа охсубуттара. Огдооччуйа бурдук кылааттаһа сылдьан араҥас эргинэтиттэн халты тэбинэн охтон иһин доргута моһуогура сырытта. Аҕыс ыйын ааспыттаах тиритэскэҕэр истээх дьахтар хайа да үлэҕэ биир кэм хачыгырайан олорор. Огдооччу оҕом мөхсүбэт буолан хаалла диэн хас да хонукка туруох-олоруох сирин булбакка ыксаабыта. Онтубут кырабыт хата биир күн хат бүллүгүрүү тэбиэлээн дьиэ иһинээҕилэри барыбытын үөрдүбүтэ. Түөкүн киһини куттан дьэ бэйиккэй диэн Ылдьаа ис иһигэр сылдьар оҕону мөҕүттэн ийэтин сонньуппута. Баһылайдаах ыраах ыырдарыгар айаннаары сылдьар уойан эмирбит куһу мэнээк бултууллар. Эбэбит собото иһэ собото иһэ мэскэччи өөл, миинэ хамыйаҕынан халбыллар хоргун, туу мундута күөнэҕэ да дэлэй, били этэргэ дылы күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэбиттии ас-үөл дэлэй кэмэ. От үлэтэ бүппүтүн кэннэ Кыра Баһылай Лөксөр оҕонньор уола Дөйүө Дьөгүөрдүүн Дьабарах Дьабарахаан Бэрэтин үрэҕиттэн налыы иһигэр талахтаан сиэн омугулдьута сылдьар тыһы тайаҕы ыкка үрдэрэн бултаатылар. Баһылайдаах кыылы бултаабыттара аҕыйах хоммутун кэннэ биир күн аны Сахаарка Арыылаах уҥуор биһиги Маанчыкпыт күргэ Хабырыыллаах ыттара кыыстаралыын тыһы доҕор көрдөөн хаамаайылаан кэлбит биэстээх атыыр тайаҕы үрбүттэрин туох ааттааҕы кыайдылар диэн дьиктиргээн тахсан баран сонно охторон кэллэ. Кыраһаны уонна хайыы-һахха обургу буолбут били ыамайдар борсоон хадаҕалаан аһатаннар мөдөөннүк мөөһөрүйбүт бэйэтэ улаатан сүүрэн-көтөн ыанан ньылбыйбыт Биэрэ ытын чоҕулугу табаһыт уолаттар дьиэ сүөһүтүн буулаабыт эһэни үрдэрээри уларсан барбыттара. Кыраһа кэннэ эһэҕэ барар ыт өтөхпүтүгэр суох, Сахаарка улахан булду бултаан үөрбүтэ сүрдээх. Кыыс кыылын охтороот да быһа биһиэхэ кэлбит. Ааны арыйан киирэн «Баһылай баар доо?» диэн ыйыта оҕуста. Сибилигин эбит эбэттэн кус сытан тахсан баран Быыс кэннигэр оронугар кэтэх тардыстан нуктуу сыппыт Кыра Баһылай тастан тэлэмээттэнэн киирбит уол туох эрэ бэрт сэргэх сонуннаах көтөн түспүтүн сэрэйэ охсон ойон турда. Хайа ити айылаах тугу үрбүттэрий? Тута токкоолосто. Маанчык сиэгэни, үүһү маска таһаардаҕына ардыгар уһун күнү быһа кыылы хаайбыт, туруорбут ыттыы дьаныһан үрэр үгэстээх, ол иһин тугу үрбүтэ биллибэтэҕэ. Тайаҕы, Сахаарка биир уостаах субуйааҥкы саатын омунугар буолан сиэр быһыытынан таска хаалларбакка тутан киирбитин аан чанчыгар өйөннөрө уураат ыксал-тиэтэл бөҕөнөн ойон-тэбэн кэлбит киһи утатан остуолга турар чаанньыгы тутааҕыттан ылан иҥнэрин иҥсэлээхтик ыйырбахтыыр, куолайын нөмөҥөйө биир кэм култараҥныыр. Бултуйбут дуу, арааһата Настааччыйа алтан солуурчахха уурбут үүтэ кыынньан тахсан үрүҥ күүгэнинэн үллүбүтүн умса нөрүйэн үрэ-үрэ ырбааҕытын эҥэлэйинэн кытыыга тарда туран Сахаарканы уорбалаабыттыы тургуппуттуу одуулаһар. Араата адаарыппыт быһыылаах сирэй-харах мааны, Кыра Баһылай орнун атаҕар өйөннөрө уурталаабыт тирэҥсэ этэрбэстэрин сып-сап атахтарыгар анньыталаан ыксары тардан быаларын баайталыыр. Ыттар барахсаттар бэркэ да хаайан турдулар, отой субу ыкса киирэн бараммын били эн биэрбит эрдэһиннээх сүнньүөххүнэн биирдэ эрэ ытан кэбистим. Иккис сүнньүөхпүн уктан халыкынайа турдахпына сүүрбэччэ хаамыныы барда дуу, суох дуу, сонно сууллан көр гына түстэ. Көр эрэ эр бэрдэ, эһиги сахаарканан оонньоомоҥ, отунан-маһынан оонньооҥ, киһи баара холлуо дуо? Ыа, ытаһа киһи буоллаҕа, уол оҕото иһин да тыыра тардыбакка сүүрэн кэллиҥ ини, һуох, дьэ барыахха. Сатыыр үөрүйэх дьон эһиги астыыргытын-үөллүүргүтүн көрүллүө, сорох бэл сүөһү өлөрүүтүгэр илии-атах эрэ буолуллааччы. Хайа нохоо ол кыылыҥ өллө ини, үөрүүгэр омуҥҥар буолаҥҥын сууллары ытаат да ыксаан кэлбитиҥ кэннэ туран баран хаалбыт, суола сойбут кыылга илдьэн кураанаҕы куустараайаҕын били мин атастарым Бадьыс Ньукулай икки Сөдүөтэ Миитэрэй курдук диэн Кыра Баһылай урукку үөлээннээхтэрин көрүдьүөс сырыыларын ахтар. Эс, муоһун тутан арҕаһын туппахтаан баран кэллим. Ол аата атыыр тайах буоллаҕа. Быдараахха күөрчэх ытыйа туран булду чуолкайдыыбын. Биэстээх биэстээҕи лөкөй да диэххэ сөп буоллаҕа. Биэрэлээх Маарыйаҕа кыынньыбыт үүт итирик татыр үрүмэтин хамыйаҕынан халбыйан ылан тэҥ гына үллэрэн биэрэбин. Оҕолор үрүмэлэрин бэрт минньигэстик ньиллибиритэн кэбиһэллэр. Бэйэм буоллаҕына тымтыкка ыйаммыт хаппыт үрүмэттэн хайа тардан ылан сиэн хачыгыратабын. Сахааркаҕа Байанайа мичик гынан улахан булду өлүүлээбититтэн сүргэтэ көтөҕүллэн сэк курдук үөрбүт. Кыра Баһылай чохоолго дьэс алтан чаанньыгы иҥнэрэн саҥа кээһиллибит хоп-хойуу чэриинэн чөчөгөйүнэн куттумалаан чэй кутта-кутта бэйэ өссө биирдэ үчүгэйдик ньир-ньар чаайдаан баран барыахха өлбүт кыыл ханна да куотуо суоҕа. Ыттарын хааллылар ини, хаалан. Бултарыттан дэлэҕэ араҕан, диир Настааччыйа. Хата, ырааҕа суох сиргэ дьиэ таһыгар охторбуккун. Көлөлөммөт инибит буккардыгар сүгэн да таһаарыахпыт. Куска үөмэ сырыттахпытына үрэллэр этэ ээ. Ити ыт үнүр ойуун тумуһаҕын кэриитигэр уһун түүнү быһа дьаныһан маргыйбытыгар сарсыарда барбытын били ойуун эрийбит эриллэҕэс маһын таһыгар синньигэс титириккэ солоҥдону таһааран олорор этэ. Эбэҕэ сылдьан истибитим ээ, саҥаларын. Манна тахсыбыппар Аана эйигин күөл уҥуор ыттар үрэллэригэр барда диэбитэ. Сүнньүөх, харчыс хааччыммакка киирбит киһи тугун быһа түһүөмүй? Барсабын дуо мин? диэн ыйытабын. Саатар эрэ, элбэх буолан баран биирдэ сүгэн кэлиэхпит, Сахаарка сөбүлэһэ охсор. Кыра Баһылай Сахаарка, Сартаанай уола Дайыыла, бэтэринээр Маппый, Ньукулаайап, Уоһук, Мичээр Баһылай, мин уонна оскуолаҕа үөрэнэр обургу уолаттардыын тиийэн Сахаар бултаабыт биэстээх атыыр тайаҕын сүлэн үөрэҕэстээн баран сынньана-сынньана бүүс-бүтүннүү биирдэ лөглөччү сүгэн аҕаллыбыт. Арай муоһа тириитэ уонна түөрт туйах эрэ хаалла. Ону да сарсын Сахаар хомунуох буолла. Тыһытын булан хааһа илик лөкөй эмиһэ сүрдээх. Түүтэ өҥө тупсан, арыынан сыанан аҕаабыкка дылы астыктык кылааннанан килэбэчийэн муостарын маска окко ыаһаан сатыы сытыылаабыта үҥүү өргөс төбөлөнөн кылбайан, атыыр аарымата ыас хара тыстаах дырайбыт уһун атахтарын тыыллыы тэбэн үллэн сытара. Ама хайа киһи ордук уол оҕо хараҕын астыннарбатаҕа, кутун долгуппатаҕа баарай. Улахан булт ардыгар хас да ханыылаах аргыстаах буолар. Ону табаһыт, аны табаһыттар Ньукулаччаан оҕонньордоох Чачаҥда эбэттэн Кыраһалаахха үрдэрэн эһэ бултаан табаҕа ырдан аҕаллылар. Эсэһит ыт диэн туспа айылгылаах ыт. Ойуурдааҕы тиистиир эрэ ыкка тохтуур. Тайаҕы үрэрдии күөйэ түһэн аҥаардастыы наар тула көтө сылдьан үрэр ыкка турбат. Харса суох эрдээх ыт тыатааҕыны борбуйдаан дэлби кыынньыыр, оччоҕо эһэ киҥэ-наара холлон хаана хойдон ыты тута сатыыр. Сылбырҕа ыт таба оҕустарбакка кыылы биир сиргэ туруоран уҥа-хаҥас эргичиҥнэтэн тохтотор. Ол кэмҥэ булчут нэмин көрөн сэмээр үөмэн кэлэн булдун ытар. Былыр саас эп үөдүйэ илигинэ дьон чулуулара сыыйыы Сыыйыылара тыатааҕыны тайыыга түһэрэн бултуулларын саҕана, сыыһа-халты туттуу түбэлтэтигэр эрдээх ыттар иччилэрин өлөр өлүү айаҕыттан быыһаабыт түбэлтэлэрэ үгүс. Дэлэҕэ куһаҕан киһитээҕэр үчүгэй ыт ордук диэн өс хоһооно үөскүө дуо? Кыра да булт буоллун, улахан да булт буоллун, Айдаҥ ыаллара бары уос-тиис үллэстэн аһыыбыт. Ньукулаччаан оҕонньор амсайыыга диэн ойуурдааҕы этин бэрсибитин буһаран баран Куук-хоох дэһэн ким хайа сатыырынан суордуу хоҥсуотуу-хоҥсуотуу иһиэтибит. Арай эбээ эрэ төрүт амсайбат таһа уонна хат киһибит огдооччуга хат киһибит огдооччуга чугаһаабата. Оһоҕостоох дьахтар тыатааҕы этин сиирэ былыр-былыргыттан бобуллар. Эһэ этин сиэтэҕинэ оҕото кырыктаах, киҥнээх буолар диэн ысталы даҕаны ирээттээбэттэр. Табаһыт Ньукулачаан эдэр эрдэҕиттэн баай хара тыа адьырҕатын адьырҕатын бултуур бэйэтэ туспа оҥоһуулаах айылгылаах байанайдаах булчут. Өлөрбүт кыылын астааһыны кытары киһи эрэ дьиктиргиэх ураты сиэрдээх-туомнаах эбит кырдьаҕас киһи кэпсиирин биһиги оҕолор мэлдьи сэргээн сэҥээрэн истэбит. Аар тайҕа анаҕастаах кыылларыттан өбүгэлэрбит ордук эһэни өрө тутан ааттар аатырдаллара. Ойуурдааҕы киһи саҥатын өйдүүр олус чуор оннооҕор кыһын хара тыаҕа тыа хайа эрэ хонноҕор быттыгар кыстыы утуйа сытан, дьон кини туһунан тугу үөтэллэрин төһөөн истэрэ үһү диэн ылбычча баспаттах халы-мааргы айахтатар айахтатартан туттуналлара, дьаарханаллара. Ол иһин бэл аатын харыстаан мэлдьи тыатааҕы, ойуурдааҕы оҕонньор кырдьаҕас мэппэрдээн тыа тойоно диэн хаҥартан ааттыыллар. Дьиҥэр отой түҥ былыр эһэни хадьыр хадьырҕай дииллэрэ эбитэ үһү. Кэлин олус ытыгылааннар күөлү эбэ дииллэрин кэриэтэ эһэ диир буолбуттар. Онтубут кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайытын бэйэтэ туспа иччилэнэн хаалан атын харыс тылларынан солбуйбаттар, солбуйбуттар. Булчуттар тыатааҕыны бултуулларыгар туспа ураты үгэһи тутуһаллар. Хаһан да утуйа сыттаҕына өмүтүннэрэн өтөрү түһэн тобулу ытан өлөрбөттөр. Хайаан да булгуччу уһугуннараллар. Эһэ утуйа сытар киһини тыыппата үһү диэн кэпсииллэр. Бэл, балаҕат баалатыгар олорбут Арбаҥда ааҥнааҕа диэн кырыгынан таһыырынан аатырбыт Бүлүү баайа хамначчыта утуйа сытар түбэлтэтигэр төһө да икки хараҕын үүтэ бүөлэниэр диэри иннин-кэннин билбэт буола бабыгыраан киирдэр киһи түлүк уутун аймаан уһугуннаран ыган-түүрэн барбата үһү. Онон тыатааҕылыын бэл аҥаардаастыы айбардыыр уордаах баламат баайдыын кытта утуйа сытары түүрэйдиири улаханнык аньыыргыыллар эбит. Киһи кырдьаҕастар кырдьаҕастартан эҥин эгэлгэ дьиктини арааһы бары истэр, билэр-көрөр. Өбүгэлэрбит барахсаттар үгүс элбэх үһүйээннэригэр, номохторугар кэпсээннэринэн быдан былыр эһэ киһи эбитэ үһү. Чахчыта да сүлүллүбүт ойуурдааҕы үүт-үкчү сыгынньах дьахтар нанайа сытарын курдук буолар. Төһө да остуоруйаны остуоруйа буолан омуннаммыттарын иһин итинник үһүйээннэр оҕо дьону улаҕалаах өйдөөх-санаалаах, сиэрдээх быһыылаах, майгылаах буола улааталларыгар улахан суолталаахтар. Биир номоххо маннык кэпсэнэр. Арай биирдэ ини-бии булчут уолаттар тыһы тыатааҕыны бултаабыттар. Сүлэн баран көрбүттэрэ табаҕайын салаатыгар биһилэхтээх, оттон атахтарыгар өрдөөҕүтэ тыаҕа мунан уҥуох-тирии сүппүт балтыларын бөҕөхтөрө иилиллэ сылдьаллара эбитэ үһү. Ньукулачаан оҕонньор урут тыатааҕыны бултаатахтарына төһө да бадьыыстааҕын иһин аҥаардастыы биир өттүнэн сыллараҥнааччылар сүөһүлүү икки эҥээринэн тэлэкэлээтэхтэринэ итэҕэл быһыытынан аны аныгыскы сырыыга кыыл булчуту уҥа-хаҥас таптаабытынан тунайдыыр үһү диэн дьаарханааччылар. Ол бэйэтэ аны билигин хайа баҕарар эргитэ сылдьан хастыыр буоллулар диир. Ойуурдааҕынын хаҥас өттүгэр көнтөрүк дэһэллэр. Ол иһин булчуттар былыр хас да буолан тайыынан, үҥүүнэн бултуулларыгар наар соххор өттүнэн кэчэһиннэрэ киирэн супту түһэн сатыыллара эбитэ үһү. Кырдьаҕастар ойуурдааҕыны астыылларыгар кытта харыс тыллары тутталлар. Ол курдук төбөтүн харанньыта, тылын амсайара, хараҕын кылатара, кулгааҕын иһиллиирэ, тириитин үллүгэ, быарын харата, үөһүн аһыыта, очоҕоһун кыймата, муннун сытыргыыра, түөһүн түһүлгэтэ, ханнын кыһыла дииллэр. Биһиги эргин тыатааҕы кыыһырбатын, өстүйбэтин диэн бултаат да сүрэҕин хостоон таһааран кыра кырбаһы суордуу хоҥсуотуу-хоҥсуотуу ыйыстан кэбиһэллэр. Уҥуоҕун араҥастыыллар, төбөтүн тииккэ ыйыыллар, өтөхтөр саҕаларыгар саһарчы барбыт тыатааҕы чөмчөкөтүн уҥуоҕун киһи мэлдьи түбэһэ көрөр, ону ким да тыыппат, үгүс сыллар тухары уолбут көмүскэлэринэн салгыбакка чөҥөрүччү одуулаан сир буруота буолан тураллар. Тыатааҕы этин-сиинин дьайар күүһэ араас, баппаҕайын ымыы буоллун диэн оҕо биһигин үрдүгэр ыйыыллар, искэҥҥэ бааска тутталлар. Сорох оҕолоругар өлүүлээх оҕо турбат ыала кыра киһи түһээтин кытта кырдьаҕас тириитигэр суулууллар, эһэчээн диэн муннаран ааттыыллар, оччоҕо абааһы сиэбэтэ үһү. Тыатааҕы сыата үлүйүүгэ олус туһалаах, ол эрээри киһи ылынар айылгыта араас, сорохтор үлүйбүккэ, иһэлийбиккэ наар бэлиэлээх мэйиитин тутталлар. Илбийэн эмтииллэригэр туһаналлар. Оттон эһэ үөһүн абыралын туһунан киһи кэпсии да барбат. Ол кимиэхэ да сонун буолбатах. Үөс үөһэттэн айдарыылаах отоһут ураты тылынан-өһүнэн иитилиннэҕинэ арыт ардыгар өлбөт мэҥэ уутугар тэҥнэнэр улахан эмп. Куһаҕан тыыны дьиэҕэ-уокка киллэрбэт албас олус элбэх. Сорох дьахталлар саас буоллар эрэ, сүөһү төрүөҕүн иннинэ тарбыйах абааһытын куттаары, үтэйээри хотон иһигэр хомус тардар үгэстээхтэр. Хайаан да хотон иччитин аһаталлар. Хотон иччитэ ньаадьы, ньаадьы ньаҥхалыын диэн. Кини кып-кыра дьахтар буолан көстөр үһү. Хотоҥҥо ньаадьыны олохсутаары кыра тууйаска ынах түүтүнэн уйа оҥороллор. Ньаадьы ынах айыыһытыттан, мылахсынтан төрүттээх. Огдооччуйа Арааһата чугаһаатым быһыылаах диэн дьахтар киһи сиэринэн бэйэтин сибикилэнэн уонна биэлсэр кыыс кэлэ сылдьан сөбүлээбитин хоту биир күн ат миинэн кэргэнэ Ылдьаалыын балаҕаччылаата. Түүн дьахтар оҕолоноругар хаһан баҕарар ордук долгуйар. Өр-өтөр буолбата, болдьообут курдук Исийээнэп таҥара күн Өксөөн кэлэн Огдооччуйа уолламмытын бэйэтэ этэҥҥэтин туһунан бэрт үтүө сонуну кэпсээн дьиэ иһинээҕилэр барыбыт барыбытын үөртэ. Кыра уол байах баҕайы үһү диэн буолла. Эбээ ампаарыттан оҕолоро бары сыппыт көмүс бээгэй уйаларын хатыҥ биһиги киллэрэн сотто, сүнньүгэ иилиллэр гына быалаан оҥордо тутта. Аҕыйах хоноот Огдооччуйа баччаҕа кэллиннэр диэн илдьиттээбитигэр Ылдьаа колхуоспут сымнаҕас атын үргэли миинэн Мытыйыс оҕонньор бөрө бороҥ өҥнөөх эрээри тоҕо эрэ Хараарыс диэн ааттаах атын уларсан сэтиилэнэн балаҕаччылаата. Өксөөннөөх аҕалара Кудутуй Борокуоппай ийэҕин оҥорбут хайа сахтааҕы хатын биһигэ Балаҕаччыга биэлсэр пууна тэриллиэҕиттэн элбэх оҕону бэйэтигэр бигээн, биэтэҥнэтэн аҕалбыт ытык-мааны мал. Балаҕаччыттан оҕо аҕалаары гыммыт эрэ эмээхсиннээх биһиктэрин уларсан илдьэ барыахха дэһэллэр. Огдооччуйа быыһаммыта лоп-бааччы эһэттис хонугун киэһэтигэр Ылдьаа уолун биһиккэ сүгэн кыра киһини аҕалан кэллилэр. Сөрүүн буолан оһохпутун оттон тоһуйдубут, Өксөөн утары тахсан биһиктээх оҕону дьиэҕэ көтөҕөн киллэрэн баран, сүүһүгэр хоруоп иһэн тордоон бэлиэтээтэ. Онтон оргууй сэрэнэн ороҥҥо ууран, суутун арыйан өрө көтөҕөн таһаарда. Оҕо кып-кыһыл бып-быытыкаа мыттыллыбыт сирэйдээх сыбыс-сыгынньах арай төбөтүгэр бороҥ табысхаан тириититтэн тигиллибит бэргэһэлээх эрэ. «Көрүүй Биэрэ, Өксөөн уу кыһыл уолу Биэрэ үрдүгэр аҕалан тэйгэтэр. Аҕата оҥорон биэрбит хатыҥ хамыйаҕынан удьурхай кытыйаҕа ытыллыбыт күөрчэҕи байым соҕустук баһан эбиитин хаппыт лэппиэскэни ууга уган сиигирдэн баран сиэн ньомуҥната олорбут биһиги киһибит Биэрэ кутуйах оҕотунуу кып-кыһыл кып-кыракый ньирэй оҕону соһуччу көрөн мэктиэтигэр айаҕын алаарыччы атан олуһун диэн дьиктиргээтэ, онтон тоҕо эрэ ала-чуо кыра киһи бэргэһэтин таба харахтаан «Бэртэһэлээх эрэ» диэтэ уонна өссө хамыйаҕын бобо туппут этиргэн илиитинэн ыйан көрдөрдө. Дьиэ иһинээҕилэр бары сэмээр симиктик күлүстүбүт. Бу күнтэн ылата Айыыһыт хотун арчылаан бэлэхтээбит саҥа киһитэ төһө да сурукка киирэр аата Ньукулай диэннэр, сахалыы аата Бэргэһэчээн дэнэн, мэлдьи ити эрэ аатынан ыҥырыллар буолла. Дьиэ кэргэҥҥэ саҥа киһи эбиллиитэ улахан үөрүү, дьол. Ол эрээри ол үөрүү-көтүү сиэр быһыытынан таска улаханнык биллиэ-көстүө суохтаах. Оҕо төрөөтөҕүнэ Айыыһыт сиргэ түһэр, кыра киһи киирбит ыалыгар ыалдьыттыыр, онон киһини, кинини тэһииркэтимээри дьиэлээх дьон улаханнык ыһыытаһан-хаһыытаһан саҥарсыа суохтаахтар. Бүтэй эттээх-сииннээх киһи хараҕар көстүбэт Айыыһыт барыны бары көрө-истэ, сэргэҕэлии, өрө чөрбөҥнүү олорор. Айыыһыт хотун аттаныар диэри дьөрү иһити да улаханнык тыаһаппаттар. Биһиги киэҥ киэлилээх иһити сууйан баран кирээдэҕэ түҥнэри уурарбыт, оттон Айыыһыт сиргэ түспүт кэмигэр хайа да иһит умса ууруллубат үөрүү-көтүү истиҥ иэйиитинэн томточчу туолан уйгу-быйаҥ олох туоһута буолан нэлэйэн-хотойон барыта олордьу өрө өндөйөн эрэ туруохтаахтар. Сир тоҥуон иннинэ тутуу былдьаһан уолбут бааһынатын паардыы сыарҕалаах оҕустары миинэн айаннаан истэхпитинэ арай аара суолбут ортотугар саҥа иһиллэр: «Бурулук, бурулук!» Туохпут-туохпут бурдургуу диэн дьиктиргии санаан аһардым. Аргыһым били Сангарга таас чоххо үлэлээн баран дойдутугар бу сайын кэлбит Сэмиэн эбэ Харытыана саадьаҕай оҕуһун самыытыгар ороннуу олорон, иннибэр уонча хаамыы курдук иһэн, хаахымай сонноох көхсө уҥа-хаҥас иҥнэҥниир. Тугу да истибэт быһыылаах. Үһүс киһибит Кыыллай Мэхээлэ аттаах, сыыдам көлөлөөх киһи биһигини кытары аргыстаһыа баара дуу, иннибитигэр түһэн куота барбыта ыраатан турар. Ити ыккардыгар эмиэ бурулук-бурулук диэн саҥа иһилиннэ. Харытыана дьиэ чөрбөс гына түстэ, оҕуһун дөрөтүн тардан ходьох гына тохтоото. Арай көрбүппүт ити курдук ойоҕоспутугар бэс мас быыһыгар саа сүгэһэрдээх киһи сүөдэйэн турар, күлэн ыртайар. Били күрүөйэх дьоммутуттан биирдэстэрэ Буолка Бүөтүр эбит. Таҥаһа-саба, сэнэх атын сир күрүөйэхтэрин кэпсииллэринэн бытык иччитэ да буолбатах, салбаҕырбыт кута-сүрэ тостубут да дьүһүнэ көстүбэт. Хайа кыргыттар, испиискэлээххит дуо? Ээ, испиискэлээххит дуо? Бу хайа үөдэнтэн көһөннүҥ доҕор? диир Харытыана. Испиискэлээххит буолаарай? Баар. Мин халтаҥ хонум сиэбиттэн икки хаа испиискэни укта сылдьарбын ылан ууммуппар Бүөтүр хапсабар хаба тардан ылар. Эһиги миигин көрбүккүтүн кимиэхэ да кэпсээйэҕит, этээйэҕит дуу? Бүөтүр көрдөһөр. Ыы, ээх, дэһэбит биһиги сонньуйа-сонньуйа. Киһибит ол-бу диэки көрүөлээн баран ойуур өтөн сүөдэкис гынан хаалар. Уолбукка тиийбиппит кыылла кыыллайбыт суох, аттыын бэйэлиин мэлигир. Биһиги кэтэспэлии түһэн чэйдээн эҥиннээн баран үлэлээтибит, оҕустарбытын солбуһа сиэтэ-сиэтэ сирбитин тиэрдибит. Ити тухары тула-мала мэлээриҥнэһэн Мэхээлэбитин кэтэһэбит. Күн ортото быдан ааспытын кэннэ киэһэлик да диэххэ сөп, кыыллайбыт дьэ тиийэн кэллэ. Хайа Мэхээлэ бу ханна дьөлө түһэ сырыттын, биһиги кэтэһэн туома кэтэхпит көһүйдэ дии, диир Харытыана. Ии, иһим ыалдьан, доҕоор, иэдэйдим. Ити кэннэ киһибит уонна тугу да саҥарбат. Кырдьык улаханнык моһуогурбут быһыылаах өтөр-өтөр иһин туттан бөкчөйө-бөкчөйө атахтарын туотаайы көтөр курдук кыпчыта-кыпчыта ыстаана борбуйугар түһэн баран арыы талахтар кэннилэригэр дьөгдьөрүйэр, кыаппарыйар. Харытыана биһикки күлсэбит эрэ. Кэлин билбиппит, кыыллайбыт биһиги иннибитигэр күрүөйэхситтэри көрсүбүт эбит, испиискэ көрдөөбүт тэрэ суох буолан биэрбит, ол иһин Бүөтүр кимнээх иһэллэрин токкоолоһон баран аһара тоһуйан умналаспыт. Мэхээлэ буоллаҕына Өндөрөйдөөҕү кытары барсан буобургу бэрдин бэрт дэһэртиирдэр бултаабыт тайахтарын иһин-үөһүн этин сиэспит, ити кэнниттэн күһүҥҥү хааһы хааһыы саҕанааҕы тастаах эмис кыыл бырдьыгынас сытыы сыатыгар иһин алдьатан дьаам сүүрдүбүт, чахчы да иэдэйэ сыспыт. Бокуруоп күнүн саҕана арааһата кыстык хаарбыт түстэ быһыылаах диэбит үллүк хаарбыт сири-дойдуну кылбаппытын кэннэ күрүөйэхтэр букатын киирбиттэр үһү диэн сонун сонно тута нэһилиэк нэһилиэги тилийэ көттө. Сотору бэбиэскэ кэлбитигэр диһэртиирдэр куоракка киирдилэр, тоҕо эрэ милииссийэлэр тахсан үүрэн-үнтүрүйэн хорбойда Хомбуойдаан илдьэ барбатылар дьэ хайа буолаллар дэһэн кэтэһэ сырыттахпына дьоммут куораттан төттөрү тигинээн таҕыстылар букатын ыыталаан босхолоон кэбиспиттэр. Былырыыҥҥа диэри сэрииттэн куотан күрээн сылдьыбыт күрүөйэхтэр тутулуннахтарына үгүстэрэ эргиллибэт сиргэ утаарыллаллар этилэр ону баара дьолго Улуу Кыайыы буолан кыра аньыы-хара аахсыллыбакка амньыыстайалаан абырыыр күннэр-дьыллар үүнэн Нэр күрүөйэхтэр көҥүл босхо бардылар, өссө эбиитин туох да буолбатаҕыныы уруккуларын курдук холхуостарыгар үлэҕэ ананнылар. Дьон майгыта араас, сорох сэриигэ баран өлбүттээх дьахталлар эмээхситтэр дэһэртиирдэрэ кырыы харахтарынан көрөн арааһы бары саҥарсаллар. Арай эбэм ким да буоллун мэлдьи аһынар эмээхсин хайа да киһини куһаҕаннык ахтыбытын сэтэрээбитин истибэппин. Эрэйдээхтэр этэҥҥэ эрэ сырыттыннар ээ диир. Хас биирдии киһи өйө-санаата араас. Күн сиригэр хонук да олох олорор тустаахха бэйи күндү. Сүгэ түһүөр диэри дүлүҥ сынньанарыныы туох хайа биллиэр диэри баҕар такым Татым толкуйдарыттан баҕар күлүм гынан ааһар быстах санааҕа ытылҕаныгар салайтаран буолуо хара тыаны дугуйданнахтара. Мин испэр арааһы бары эргитэ саныыбын. Буолкап Бүөтүр икки Уйбаныап Өндөрөй биһиги ааттыырбытынан култууралаах Өндөрөй арай сэриигэ барбыт буоллуннар тыыннаах эргиллэн кэлиэх этилэр дуо? Бастакы ыҥырыкка барбыт дьон арааһа саарбах ини. Толору ыйаахтаах буолан ордуохтара ырата буолуо. Маҥнайгы хомуурга барбыттартан эмсэҕэлээбэккэ этэҥҥэ эргиллибиттэр бэл ыаллыы холхуостары ыатаран ырыттахха туох да кэриэтэ суох да кэриэтэ быһыылаах да биир эмэ баара дуу. Кыайыы үөрүүтүнэн кынаттаммыт дьон-сэргэ ааспыт сыллардааҕар ордук өрө көтөҕүллүүлээхтик, бэрт сэргэхтик үлэлээн-хамсаан кыстыгы этэҥҥэ туораатыбыт. Кыс устата сэриигэ барбыттартан биһиги холхуоска Баһылаайап Сүөдэр, Баһылаайап Мэхээлэ уонна Дьөгүөрэп Уйбаан диэн дьон этэҥҥэ өтөхтөрүгэр эргилиннилэр. Уйбаан Дьөгүөрэп кыайыы буолуон иннинэ бэрт уһуннук госпиталга эмтэммит өстөөх булдьута сүнньүн иҥиирин быһа көтөн, сылаарҕаабыт киһилии кыҥначчы туттан ээр-сэмээр хаамар үгэстэммит. Урут Уйбаан ити курдук тутта сылдьарын көрбөтөх дьон маҥнай утаа кылдьыр моойдоммут киһини бэркэ атыҥырыы дьиктиргии одууластылар. Саас, от-мас сир уутун иһэн силигилии тылынан эдэр эрэр кэмэ, кэҕэ көтөр күнүстэри-түүннэри кэрээбэккэ биир кэм этэр, үгүрүө үрдүк мэҥэ халлаантан үлтү түһээри сорулуур. Айдантан көстөн ордуктаах сиргэ баар Одуҥда диэн күн туллар дьоһуннаах эбэ киэҥ бааһынатын булуктуу-булуктуу бурдук ыһабыт боромньулуубут, хаппыт буор күүдээнэ сиккиэр тыалга охсуллан өрүкүйэ ытыллар икки оҕустаахпыт, Тороос уонна мин оҕус сиэтэбит, Булууксуттар, бурдук ыһааччылар бэйэбит туспа биригээдэ тэринэн сылдьабыт. Ноотоҕой Борокуоппайа, Мохчоолоһо Уйбаана, Лэкээрэй эмээхсин уола Бүөтүр Мүчүкүлүөп, Улахан Баһылай, Тороос уонна мин. Үрдүк сонуок намтыы-намтыы өрө сүгүллүбүт сыллата тиэриллэн көпсөрүйбүт сымнаҕас өҥ буорун килбэйбит биилээх тимир булуугунан сойбут халадьыаһы хамыйаҕынан хастыы тардан быһардыы харса суох тэлибирэччи тэллэрэн, илимэҕинэн ньалҕаарыччы тиэрэ уурдаран оҕустарбытын хаамтара-хаамтара уҥуоргу тыа тыата бэрт ыраах дьирбиилэнэн көстөр өссө да мууһа хоҥнон хоппойо илик киэҥ эбэ мэндээрскэй иэнин одуулаһа-одуулаһа күн эгэлгэ араас чыычаах көтөр-сүүрэр саҥата саҥатын истэ-истэ Устар уһун күнү быһа Одуҥда эбэ барахсан буолатыгар ынах этэрбэс баһа саллайыар диэри тохтоло суох биир тэбинии. Хайа кэлиэхпититтэн сэттэ туруйа бааһынатын арахпакка саҥа тиэриллибит хара сиргэ түһэн такыҥнаһан сылдьан үөннээн-көйүүрдээн сииллэр. Туруйалар тоҕо сэттиэлэрий оччоҕо биир туруйа доҕоро суох буолуо дуу диэн хас омурҕан аайы тыл дэгэтэ кэпсэтии төрүөтэ гынан ыаһахтаһабыт. Кырдьаҕаспыт Ноторой Борокуоппай булуук тутар, төһө да саас баттаан оҕонньор диэн ааттанан сырыттар, үйэтин, үйэтин тухары хара үлэни кытта тустан сүгүн олорбот тугу эмэни кыраны да түбүгүнэн букунуйдаҕына эрэ астынар, тэһийбэт. Биһиги түһүүлэнэн сытар сирбит улахан өтөх онно. Бурдук кутар кутуйах ыттыбатын диэн олуктаах модьу атахтардаах маҥхааһай баарыгар хонобут, эбэбититтэн одуҥдаттан ууланан чэйбитин өрүнэбит. Саас кэлэн күн уһаан, айылҕа тупсан, киэркэйэн киһи эрэ үлэлии-хамсыы сылдьыах үтүө күннэрэ үүнэн тураллар. Ыксабытыгар сытар сирбититтэн соччо ырааҕа суох сиргэ салгын да киирбэт хойуу бочур ойуур иһигэр кыракый көлүйэ баар. Урут бу көлүйэттэн ким да уу бастан чэй өрүммүтэ, балыктааҕа буолуо диэн туу укпута, илим үппүтэ биллибэт. Биир киэһэ үлэбититтэн тахсан чээйдээн бүппүппүтүн кэннэ Борокуоппайбыт көлүйэҕэ баран кэллэ. Балык оонньоон бөҕө мунду тахсыбыт быһыылаах, дьэ бэйи, итиннэ туута киллэрэн угуохха аһарсан хата мунду иһиэхпит диэн, инньэ диэт оҕонньорбут саҥа өрүллүбүт икки туутун сүкпүтүнэн көлүйэтигэр тэп гынан хаалла. Киһибит төһөҕө кэлбитэ буолла биһиги хонук аһылыкпытын үссэммит дьон күүстээх үлэттэн сылайан соннутуйан буккураабыппыт. Хаста да турбуппут Ноотоҕой хайыы-саах чэй өрөн аһаан бүппүт, туутугар бараары кыра туос тымтайын санныгар сүкпүт. Уугутун оргутан бэлэмнээн олорооруҥ диэн күллэ аһалла. Биһиги мунду күөнэх син абыраныах дьон кытаат дэһэн эгэ-дьэгэ буолан чөрбөҥнөстүбүт, суунан-тараанан чэйдээри сүпсүгүрдүбүт. Өр-өтөр буолбата, «Оо, оҕонньор бэлиэр иһэр, хайа, хайдах-хайдах буолларый?» диэн кэлтэгэй отуу таһыгар оллоон ыксатыгар олорбут уолаттар аймаммыттарыгар көрбүппүт арай Борокуопайбыт этэрбэстэрэ суох хаан-сиин буолбут сыгынньах атахтарынан тигээччилээбит сүөлү туора-маары тэбиэлэнэ-тэбиэлэнэ сүүрэр-хаамар ыккардынан бэдьэйэр биир кэм. Сир мундута, сир мундута диир харахтарын тиэрэ көрөн аһары баран Дьиҥ-чахчы өйө көппүккэ дылы. Киһибитин нэһиилэ олордубут илиитин тарбахтарын күүрдэн сараччы тутта сылдьар сыгынньах атахтарын өрө көтөҕө-көтөҕө илигирэт-тэлигирэт. Кырдьаҕас оҕонньор ити курдук бэдьэҥэлээбитэ, илгиэлэммитэ көрөргө олус сүөргүтэ, кэлин уоскуйбута. Ол эрэн эй да, ээх да диэн тугу да саҥарбата. Туох ааттаах буолан кэллэҕэй дэһэн улаханнык дьиктиргээтибит. Баҕар, кыылы ыы муннунан көрсө түһэн соһуйан кута көппүтэ буолуо диэн сабаҕалааһыннар кытта этилиннилэр. Сааһын тухары бултаабыт киһи кыылтан итиччэ айылаах куттаннаҕай, айманнаҕай дэһэллэр сорохтор. Бүөтүрдээх дьиктиргээн сааларын ылан көлүйэҕэ бардылар. Оҕонньор иҥэн-хаһан сир муннутуттан сиргэнэн кута көппүтэ буолуо диэн ким да өйүгэр оҕустарбата. Тиийбиттэрэ, Борокуоппайдарын этэрбэстээх тымтайа ити курдук үөт төрдүгэр сыталлара эбитэ, арай көрбүттэрэ тууларын таһаарбатах. Бэттэх биир туу тумса быга сытара үһү, уолаттар киирэн туулары өндөтөн көрбүттэрэ көрүөхтэн эрэ түктэри көстүү эбитэ. Иккиэн эрэ тобус-толору кыймаҥнас сир быртаҕа хааланан хаатыйаламмыта биир кэм өрө оргуйан олорор эбит. Ол хаарыан туулар көлүйэҕэ хаалбыттара. Ноотоҕойбут сир мундутуттан сиргэнэн Өйө көтө сыспыт, Борокуоппай көлүйэтигэр тиийэн тымтайын хаппыт үөт төрдүгэр уурбут, этэрбэстэрин устан ыстаанын тиэринэн баран туутун көрөөрү көлүйэтигэр киирбит. Бастакы туутун ылан өндөппүтэ биир кэм бып-бырдьыгынас мунду курдуга үһү, онтон доҕор өйдөөн көрбүтэ туутун иһэ түөрэтэ баллаччы кып-кыймаҥнас сир быртаҕа эбит. Оҕонньор сүр куһаҕаннык часкыйа түһээт туутун ыһыктан кэбиспит, күлгэрилэр мэктиэтигэр ньилбэгэр диэри ууга турбут атахтарын сыгынньах сотолоругар тахса сатаан таймаҥнаһар курдуктар үһү, иккис туутун өндөтө да барбатах. Мин урут эбээбиттэн истибит үһүйээммин Улахан Баһылай уолаттара кэпсээбитэ уолаттарга кэпсээбитэ. Кырдьаҕастар сэһэргииллэринэн ити көлүйэ оннугар былыр балаҕан тутан араҥ ыарыылаахтары олордубуттар. Ыалдьыбыт муҥнаахтар түөрэ өлбүттэрин кэннэ дьиэлэрин уоттаан кэбиспиттэр, киһи дьиктиргиэх нөҥүө сылыттан хара хоруонан көрөн сыппыт балаҕан онно хоточчу түһэн симэлийдэр симэлийэн барбыт. Балаҕан турар кэмигэр үрдүк соҕус кырдал сир эбитэ үһү. Хас да сыл буолан баран тохтоло суох түһэ турбут балаҕан оннугар уу хонон мустан бырдыргыы сытар бырдьыгынас муохтаах көрдүгэн үөскээбит. Кэлин отой да бэрт дириҥ эбиитин аҥаар эҥээрэ куталаах чөҥөрө көлүйэҕэ кубулуйбут. Көлүйэ уута көрдөххө хап-хара өҥнөөх, оттон баһан ыллахха син биир уу-уу курдук. Киһи хараҕын баайар хара уулааҕын иһин хара уулаах диэн ааттаабыттар. Мин үһүйээни отой умнан, санаабакка да истэн олорон баран, Баһылай хара уулаах диэбитигэр эрэ эмискэ тэһэ санаан кэллим. «Ээ, эбэм ити көлүйэ туһунан кэпсээбит эбит дии» диэн дьэ эбии сэргэҕэлээн өрө өгдөҥөлүү түспүтүм. Торооһу кытары көлүйэни көрө бараары гынан баран тохтообуппут. Кэлин да биирдэ эмит ат миинэн сылгы көрдүү сылдьан хара уулаах ыксатынан аастахпына, санаабар көлүйэ иһэ бүтүннүүтэ сир быртаҕынан туолан кыынньа сытарга дылы буолааччы. Оччоҕо ис-испиттэн этим сааһа дырылыы аһыллан кэлэн аппын тиҥилэхтээн бу сиртэн түргэнник дьаадьыйа охсорго дьулуһааччыбын. Ноотоҕой Борокуоппай төбөтүнэн улаханнык моһуогуран түҥ-таҥ тыллаһан мээнэ буолан хаалбытын, Улахан Баһылай булуук тиэйэн аҕалбыт оҕуспут сыарҕатыгар олордон олордон да диэн тиэйэн илдьэн Балаҕаччы балыыһатыгар туттаран кэлбитэ. Оҕонньор онно уһун сайыны быһа сыппыта. Күһүнүгэр кэм аматыйан өтөҕөр эргиллибитэ. Биһиги аҕыйах хонугунан бурдукпутун ыһан бүтэрэн, сонуокпут бүтэйин эргийэ көтөн сылдьан көрөн-истэн быстахха торотуллубут сирин өрө талан абырахтаан эмэҕирбитин саҥанан солбуйан дьаптайан баран айдаммытыгар көһөн күккүрээн кэлбиппит. Бурдук аны айылҕа барахсан илиитин иһигэр киирэн төһө өнөрдөөн дуу, отохтоон дуу үүнэрэ сыччах киниттэн тутулуктанан бааһына өҥ буоругар силис тарда хаалбыта. Өксөөн Хондокуоп Өлөксөй Уйбаанабыс диэн киһилиин холбоһон туспа ыал буоллулар. Хондокуоп буоллаҕына өрүс уҥуор Дьөккөн диэн сиргэ ойохтоох, оҕолоох үһү дэһэллэр. Мин ону түөргүлэһэн ыйыталаһа, билэ-көрө сатаабаппын, кулгааҕым таһынан аһарабын. Арай дьахталлар ону да хаалаан кэтирин курдук бөрө эмэһэтэ, этэрбэс араадьыйата дэммит хобу-сүбү хобугунаһар сэлээр тыллаах өттүлэр түмсэ түстэхтэринэ сэмээр сипсэп сибигинэһэллэр. Өлөксөй Уйбаанабыс уоһа өһүллэн саҥардаҕына, иҥэрдэҕинэ киһи эрэ иһиттэр истэ олоруох курдук уу тэстибэтинэн ыпсаран арааһы бары сэһэргиир. Бэрт элбэх эҥин дьикти эгэлгэ кэпсээннээх-ипсээннээх, көрүдьүөстээх эридьиэстээх дьэ ол оннугар кини киһи киирэр киирэрэ киирдэҕинэ тимир тириитин кэттэҕинэ тугу этиэҥ баарай, иннин-кэннин билбэт буолуор диэри биирдэ эмискэ өрө татакайдана бабыгырыы түһэр кэмэлдьилээх саҥарыан иннинэ маҥнай илиитэ тиийбит эрэ баар буолар. Өлөксөй биһиэхэ өрүү киирэ-тахса сылдьар, сороҕор киһи кыыһырыа да суоҕуттан суота, солуута да суохтан Туга эрэ табыллыбатаҕына, сатамматаҕына, бэйэтэ бэйэтиттэн ис-иһиттэн тымтан-тырыттан кэлэн бардьыгыныыр. Ону биһиги төрүт аахсыбаппыт. Оччоҕуна киһибит өр-өтөр буолбат, били өрө эҥдэкэлээбитэ тохтоон, соноҕос сылгы ахсымнык айаннаатаҕына сыһыйарыныы уоҕа-кылына уостан, хараан, уоскуйан хаалар. Өксөөн этэринии, өҥдөҥкөлүүр кэмигэр тыл барахсан өрө кыынньаабатыҥ да өрөйүү-чөрөйүү этэҥҥэ ааһар. Оттон тыл аахсан, утары саҥар эрэ, этэрбэһиҥ тилэҕэ бэрт түргэнник хараара көттөҕүнэ эрэ, сутурук ыар ыалдьыттааһыныттан куотаҕын, судургутук эттэххэ, быһый атахтаара быыһанар суола. Үчүгэйэ диэн киһибит кэлин уоскуйбутун кэннэ кэллэххинэ эн инньэ диэбитиҥ, манньа диэбитиҥ диэн өрөлөһөн саныы, өйдүү сылдьан уруккутун-хойуккутун аахсыбат, онон эмиэ да һээ курдук. Дьэ ол эрээри биир дьикти баар. Күтүө Өлөксөй Уйбаанабыс эбээ эмээхсин дьиэ иһигэр баар кэмигэр төһө да ыгыллыбытын-тууйуллубутун иһин хаһан да саҥатын сонотон тылын тылыннаран баргыытаабат, эмээхсинтэн толлор. Ол биһиги эбээбит истэр тухары киһи салларын курдук үҥүү-батас кырыыс таныар тылынан дьону таныйбатах, эгэ кэлэн илиитин өрө көтөҕөн далайбатах эмээхсин эрээри, дьэ ол курдук, киһи эрэ кутун-сүрүн баттыыр ураты дьүһүннээх-бодолоох, ыллыктаах олохтоох сиэрдээх сэдэх эрээри ситэ тиийэр тыллаах-өстөөх кырдьаҕас. Нөҥүө түһэн солуута суох чалыгырыы, үөр кус ортотугар чорон мороду туһа түһэн кута-симэ олорорунуу оруо маһы ортотунан тыллаһар эдэрдэри эбээ эмээхсин ээр-сэмээр эргиллэн унаарыччы көрбүт аҥаардас харахтара даҕаны ол муҥнаахтары кытыаста кыбыһыннаран кэлэр сирдэрин кэлии үүтэ барар сирдэрин баҕана үүтэ гынан таска ойутар түгэннэргэ түгэннэри кытары баар буолара. От ыйын саҥатыгар Өксөөн бэйэтин баҕатынан сайабылыанньа биэрэн бэрэссэдээтэллиин лээн уурайда, эдьиий бэс ыйыгар аҕыс ыйдаах киһи киһинэн буолбут уол оҕону куоттаран турар. Аҕыс ыйдаах оҕо киһи буолбатаҕа былыр-былыргыттан биллэр, хата ол оннугар сэттэ ыйдаах бэттэх кэлэр. Ытаан саҥатын биллэрэн баран төннүбүт оҕону биир бэйэм сүрдээҕин аһыйбытым. Өксөөн оннугар Дабыыдап Ыстапаан Бокуомабыс диэн биир да кылаас үөрэҕэ суох эрээри, сааһын тухары хара үлэни кытары тустубут хаҕын киһитин ыыппыттарын колхуостаах дьон уопсай мунньахха куоластаатылар. Дьыала-куолу сурук-бичик өттүгэр мөлтөх эрээри үлэни баҕас дьэ сатаан аттаран сатабыллаахтык дьону салайар киһи. Муннун анныгар усталыы сыыйа тардан кэбиспиттии тор курдук бытыктаах, хас саҥараары гыннаҕын аайы ууһун хамсатан онтун иннэх-кыҥнах гыннара-гыннара мутук үүтүн курдук көмүскэтин иһигэр чөҥөрүспүт сытыы харахтарынан бу чолоҕор төһө бэрт киһи эбитэ буолла диэбиттии уорбалаабыттыы одуулаһар үгэстээх. Холхуос үлэ хаамыытын сурук гынан суоллуур сээкэй баачака үлэтэ үгүс, ардыгар нэрээт эҥин аҕалан илии баттатаары гыннахтарына оҕонньотторо баһын-атаҕын быһаарбакка кумааҕылары таҥнары тутан олорор сураҕа кытары иһиллэр, туора сиртэн кэлбит киһи буолан эннэрин-мииннэрин ситэ билсэ иликтэр. Сурук үлэтин үксүн сэкирэтээрэ быһаарар. Онно-манна сүүрэр-көтөр хорохоото да ол кини. Ол киһи. Колхоз председателэ ДСП диэн бөдөҥ букваларынан кумааҕы эрэ тэстибэтинэн кыычыгыратан чиҥник илии баттаан астыктык адаартан кэбиһэр. Улахан суолталаах дьыалаҕа сэкирэтээр ыйыытынан бэрэссэдээтэл киһи бэйэтэ бэчээт ууран дьэрэлитэр, ону баҕас баһын-атаҕын баһылаабыт суола. Тимир бэчээтин бэлтэйбит сирэйин үрбэхтээн эбиитин силигин ситэрэн түлүгүр гына силлээн баран такайбыт тарбахтардаах ытыһыгар болточчу туппут малын инньэ кэтэҕин аһыттан ууннаран аҕалан остуолун үрдүгэр сыппыт күөдэл таһаа бөҕө саҕа өрө үргэс сахсас гына түһүөхтэригэр диэри лос гыннарар. Ардыгар кырдьаҕас киһи илиитэ салҕаластыыр, оччоҕо бэчээт суола саҥа ый курдук кэлтэйэр. Бу түбэлтэҕэ оҕонньор хат нэмийэн иккистиир ити кэннэ мээнэ илиигэ туттарыллыбат тэрилин саппыйатыгар уган халҕайбыт ыстаанын сиэбин түгэҕэр куду анньан кэбиһэр уонна ол курдук болтоппутунан Бохуомабыс ол-бу соругар барар-кэлэр, сүүрэр-көтөр. Ыстапаан Бахомовы маҥнай утаа эрэ атыҥырыы көрбүппүт. Кэлин чугастык билсибиппит кэннэ букатын бэйэ киһитэ буолан хаалла. Дьону кытары биир тылы булара, киһи майгытын-сигилитин табара сүрдээх. Бэл биһиэхэ аан бастаан киирэн кэлэн баран хаһан да эрэ өрдөөҕүттэн ыкса билсибит ыалыныы туттан-хаптан кэпсэтэн-ипсэтэн барбыта. Дабыыдап дьиэҕэ киирээт да мэниктии сылдьан чабычахтаах үүккэ олоро түһэн, оһох иннигэр ыстаанын эмэһэтэ илийбитин куурда турар Баһыычааны «Барааччыйалаах бырааччыйа быраатыҥ төһө улаатта?» дии-дии сэмээр кыра уол ахтатын тутан көрбүтэ. Баһыычаан соһуйан кыпчырыс гынаат, Туора ыстаммыта. Биһиги бары күлсэн тоҕо барбыппыт. Эбээ эмээхсин чэйин үөһэ түспүтэ. Эр дьон эгэ-дьэгэ буолан үлэлэрин-хамнастарын туһунан уһуннук кэпсэппиттэрэ. Колхуоспут суоччутунан Тылгыныттан Эпсиэй Ньукулаайап тыктарар диэн киһи ананан кэллэ. Быйыл сайын мин от үлэтигэр сылдьыбат буоллум. Ол төрүөтэ сонун. Саҥа үлэҕэ Восток диэн ааттаах сайыҥҥы муҥха биригээдэтигэр киирсэн, Айдантан көстөн ордук ыраах сиргэ баар муосталаах Бээриҥдэ эбэҕэ сайылыы барсар буоллум. Эдьиийим Өксөөн Аана быйыл сайын миигин кытта Муосталаахха барсаҕын дуо диэбитигэр мин туох-ханнык иннинэ эбэбиттэн ыйыппыппар эмээхсин бэйэҥ биллээҥ дии тоом, сылдьыаххын саныыр буоллаххына тыый оттон сырыт ээ диэн тута сөбүлэспитэ. Былырыыҥҥылартан уонна өссө эбии саҥа дьону нэһилиэк колхуос аайыттан хомуйан салайааччыбыт Өлөксөй Уйбаанабыс ыһыах ааспытын кэннэ балыктыыр биригээдэтин аттаран тэрийдэ, муосталаахпытыгар бары Айдаҥҥа түмсэн баран барыахтаахпыт. Хаҕынтан Окуоску Ньукулай Тэрэпиинэбис, Дьөккөнтөн Барааҥка диэн эдэр уол уонна Даарыйа диэн дьахтар, Свердловтан Кулуһуннуурап Дьөгүөр кэргэнэ Солоторуоба Даайыскалыын, Тайтах Ньукулай ойоҕо Балбааралыын, Баһылаайап Сөдүөт Тэрии ойоҕо Хаалаан Кэтириинниин. Онон барыта миигинниин Өлөксөйдүүн уонна Өксөөннүүн 12 киһилээх биригээдэ буоллубут, маны таһынан Тайтах Ньукулайдаах Мааҥка диэн сэттэлээх кыыстаахтар. Биир куйаас күн барабылыанньа дьиэҕэ мустан, сыарҕалаах окко оҕуска утуйар таҥаспытын аһыыр иһиппитин тэйэнэн бэйэбит сатыы муосталаахпытыгар аттанныбыт. Оҕустары Айдаҥ оҕолоро киэһэ төннөрүөхтээхтэр. Бырдах биир кэм өрө кыынньан, сорох дэйбиирдээх, сорох хатыҥ лабаатын тоһутан сапсынар. Бу эргин сиргэ-уокка урут мин сылдьа иликпин, онон барыта сонун көстүү. Айдантан тахсан барбалыы түспүппүн кэннэ Чоҥоролор диэн күөллэр кэлэллэр. Олор ыккардыларынан ааһабыт оччугуй уонна улахан чоҥоролор бэйэ-бэйэлэрин кытта отой субу хоонньоһо сыталлар, быысаһар сирдэрэ кутата эҥинэ суох чиҥ кырыс. Ол эрээри бу эбэлэр тустарынан дьикти үһүйээннэри кэпсииллэр. Кусчуттар ыппыт хойобуун куоҕастара умсан баран көрөн олордохторуна нөҥүө күөл күөрэс гынан көбөн тахсара үһү. Оччугуй чоҥороҕо ыппыттара улаханыгар, улахан чоҥороҕо ыппыттара оччугуйугар сир аннынан ситимнээх эбэлэр дэһэллэр. Чоҥоролор ыккардыларынан ааһан иһэн тохтоон субу атахтарым аннынан балыктар уста сылдьаллара буолуо дии санаатахпына тоҕо эрэ ол дьикти кэпсээни мэктиэтигэр итэҕэйиэ суох курдуккун. Күөллэр иккиэн сүрдээх эмис сордоҥноохтор уонна дьойгуо диэн балыктаахтар. Хондукуоп тоҕо илим үппэтэ эбитэ буолла, хаста да кытыыга тиксэн тэлбиҥнэһэ турар сордоҥнору саанан ытан таһааран турар. Ону эбээ эмээхсин аньыырҕаан бобуоҕуттан ити дьарыгын тохтоппута. Урут огдоолор диэн ини-бии дьон оччугуй чоҥоро дириҥин кэмнээн тургутан көрбүттэрэ үһү, онно кэпсэнэринэн 25 былас уһуннаах ситии хатан түһэрэн баран түгэҕин булбатахтар. Эбэ дириҥин кэмнии сатаабыт уолаттар ол сайыныгар киһи дьиктиргиэх төбөлөрүнэн моһуогурбуттар. Чоҥоролор угут күөллэр тыкаары да бугул турбатах, сөрүө да саҕа оттонор ходуһата суох эбэлэр. Уулара хара маһыттан түөр этэ даркы дойду киһи тыынын да, тыынан да сылдьан куттанар туруору чүөмпэ. Чоҥоролор ыккардыларынан тахсааккын кытта эриэннээн сыгынньах кумах сирэйдээх сүнньүгэс сүнньүнэн бэс баһынан өрө үппүт үрдүк буор хайа кэлэр. Суолбут хас да салаа буолан арахсан хайа тэллэҕинэн кус очоҕоһунуу эрийэ-буруйа субуллар сорох салаа ыллык төттөрү ханарыйар, мантан ылата араас дьэрэкээн муоҕунан, уҥуохтаах отонунан саба үүммүт эмиэ да лабыкталаах сорох сиринэн харыйа мас булкаастаах чыыкыр кумах бэс тыа саҕаланар. Үрдүк бэс ойуур иһэ ким эрэ сиппийэн, хомуйан кэбиспитинии ып-ыраас киһи эрэ ис-иһиттэн баҕаран хаамтар хааман иһиэх курдук. Бэс мутукчатын кураххай сыта өйү-санааны эбии дьэҥкэрдэн муннугун кычыгылатар. Чоҥоролортон 200 биэрэстэ кэриҥэ барбыппыт кэннэ суолбут уҥа өттүгэр Өксөөччү күөлэ кэлэр. Арыый хотоол сир ээйдээх кэннибитигэр чоҥоро булгунньах курдук өрө сүтүллүбүт, сүгүллүбүт буор хайата. Бэйэтигэр утуйа ыҥырбыттыы ыраах, тунаҕыра көҕөрөн көстөр. Тыата хойуута бэрдиттэн муосталаах Бээриндэ эбэни субу кэлэн баран биирдэ эмискэ өҥөс гынан Түстүбүт, оо, эбэ барахсан, нэлэһийэн-хотоһуйан, киэбэ киэритэ кэтирээн түһэн астыгын-бастыгын сүрдээҕин сөхтүм. Эргимтэтэ аҕыс биэрэстэ үһү диэни урут истибиппин санаан кэллим. Ону иччилээх сир-уот үрдүгэр кэлэн турар киһи быһыытынан чуолкайдаһан ыйыталаһа, ыаспайдаһа барбатым. Аата ааттаммат сүдү күөл бэрт ыраах кылдьыыланар уҥуоргу тыатын саҕатынааҕы ууга мэктиэтигэр үллэйин өрө хоппойон көстөр. Балыксыттар сытар сирдэрэ Орто Хомо диэн ааттанар. Кырдал анна улахан ырааһыйа өтөх онно. Өрдөөҕүтэ аҥаардас балыгынан аһаан олорбут буор балыксыт Баала диэн оҕонньор икки хостоох чуулааннаах, чөрү-чөкөччү ампаар дьиэтэ үс хостоох, балыксыттарга анаан тутуллубут эмиэ ампаар дьиэ, түөрт хаптаһын дьиэ. Олортон биирдэстэрин Улаханнарын мандаарынай диэн ааттыыллар уонна сири хаһыы үс симэлээҥкэ баар. Симэлээҥкэлэр бэрт тупсаҕай оҥоһуулаахтар, устуруустаах, хаптаһын муосталаахтар улахан уус дьон уу тэстибэт тэстибэтинэн ыпсаран, кичэйэн-хачайан тутан хабан уһаммыттара тута көстөр. Соҕуруу диэки аан икки өттүгэр улахан таас түннүктэрдээх, онон онон кырдьык хото киирэр. Окуоскун барааҥкалыын тэрии ойоҕунуун, Кулуһуннуурап кэргэниниин биирдэ Симирээҥкэ дьиэни бас билэн сыттылар. Тайтах Ньукулайдаах кыыстарыныын Мандаарынайга, Дьөккөн дьахтара Даарыйа Өксөөн, Өлөксөй мин балыксыттар ампаар дьиэлэригэр олордубут. Баала оҕонньор балаҕана уонна хаптаһын дьиэ иччитэх турдулар. Урут хастыы да биригээдэ буолан муҥхалыылларын саҕана туттуллубуттар. Улахан тэрилтэ анаан-минээн олохтоохтук сиэрдээхтик оҥорон оҥорторон дьиэлэр бары дьаһамыр, кирпииччэ оһохтоохтор. Эбэбит кытыла барыта токуруоп таас булкаастаах чыыкыр кумах, уу баһар дэлэһэ, далаһа эҥин диэн суох, киирдиҥ да иһэр суунар уугун сомсон ылаҕын. Уута ырааһа, сүр дьэп-дьэҥкир. Үөһүгэр лаппа дириҥэр диэри күөл түгэҕэ курдары көстөн дьэлэлийэ сытар. Амаҕа амаҕа этэҕэтэ суоҕун иһин кус тохтообот, сымыыттаабат эбит. Үөл кус бииһиттэн билэлэр, ээбилэлэр маҥнай кэллэхпит утаата эҥэ-эҥэ-эҥэ, тээйик, ээйик диэн саҥарса-саҥарса уһун кутуруктарын уҥа-хаҥас эйэҥэлэтэн ууну кырсынан төттөрү-таары көтүөккэлэһэн баран олор даҕаны арҕам-тарҕам ыһыллан сүтэн симэлийэн хааллылар. Дэҥ туотаайылар улуннар көтөн ааһалларын көрөбүт. Восток тэрилтэ хаптаһын ыскалаатыгар хараллыбыт диэл муҥханы ылан тэбээн сахсыйан кэлбиппит нөҥүө күнүттэн муҥхалаан бардыбыт. Сайыҥҥы муҥханы көрбөтөх киһиэхэ миэхэ барыта сонун. Салаҥ улахан мас оҥочо туорай мастара умсаннары ууруллан сытарын бары көмөлөөн эргитэн ууга соһон киллэрэн сиигирдэн кэбиспиппит. Маннык сүүнэ улахан мас оҥочону мин урут хаһан да харахтыы илигим. Маҥнай ууланан баран кэлин маһа атыыллан дыгдайан өтүппэт буолбута. Оҥочо бэрт дьикти бырыынчык оҥоһуулааҕа, чараас хаптаһыннары үрүт үрдүгэр ыпсаран тас өттүн дьаптайбыттара сүөһү таҥалайын кэрдииһинии бэрт тупсаҕай көстүүлээҕэ. Уонча киһи муҥхалыын, таймалыын киирэн олордохпутуна да улахан ымыттыбат улахан уйуктаах сэп буолан биэрбитэ. Урут миэхэ дьүөгэм Маарпа уҥуоргуга-маҥааргыга көстүбэт Улуу Байҕалга сылдьар аарыма ааллар баалларын туһунан кэпсээбитин тэһэ санаан кэлэн онно холууһанаабытым. Муосталаах уһун ньолбоһох күөл, элбэх булуҥнардаах, быакаччы тардыллыбыкка дылы ортотунан соҕус утарыта кынчыатаһан үөскэ үтэн киирбит тумуһахтардаах. Былыр уута олус хото сылдьыбыт кэмигэр кытылтан кытылга, уҥуортан уҥуорга маамыктаны быраҕан тиэрдэллэр үһү. Тумуһахтары тиксиһиннэрэр күргэ тута сылдьыбыттар. Онтон сиэттэрэн муосталаах дэммит. Сылгы саалыныы кырыы тумуһахтар кыһыннары күөх көнньүөс бээгэй мутукчалаах уһуктарыгар хойуу туорахтаах бэстэринэн ситэри симэнэннэр аны олор ыччаттарын ыччатыраннар эбиитин хатыҥ талах үүнэн нөҥүө өттүлэригэр туох баара көстүбэт. Бастакы күммүтүгэр өтөхпүт анныгар киирэн тартыбыт, оҥочоҕо эрдииһитинэн окуоскуннаах барааҥка уол олордулар, сааһылана ууруллубут муҥханы түһэрээччинэн Дьөгүөр буолла, атыттар бэчимэһиттээн кытыыга сырыттыбыт. Бэс ыйынааҕы ипитии куйаас күн эрээри, эбэбит барахсан кытыла киэҥ, чэлгиэн сир буолан, бырдах кыната кууран уонна тыалга оҕустан соччо суох, арай күлүмэннэр онон-манан тэлэмээттэнэн күүгүнүү көтөллөр. Ыраах күөл уҥуор саҕахха итир былыттар биир сиргэ ыйанан турар курдуктар эрээри, ээр-сэмээр биллэр-биллибэт усталлар уонна ханан да бэл лоскуй былыт баара көстүбэт, ып-ыраас сып-сырдык, күп-күөх чэмэлкэй халлаан. Күн сарпа сарадах сытыы сардаҥаларынан сүүмэхтэринэн угуттуу сыдьаайар, күөл үөс уута эрэһэ долгуннарынан ирбинньиктэнэ оонньуур. Кытыыга дьара ууга ньаҕар балыктар үөрдээн сундулаһаллар, биир кэм хараара ытыллан кэлэн баран эмискэ туора халыйан куймарыс гыналлар. «Бэйи тохтооҥ, тохтооҥ итиннэ!» диэн Дьөгүөр муҥханы түһэрэ туран эрдииһиттэригэр хаһыытыыр. Окуоскуннаах төттөрү эгдэс гыннара анньынан муҥхаларын ситимэ чиккэйбитин холкутаталлар, онтон эмиэ харса суох хат эрдэн дэйбэҥнэтэллэр. Сотору муҥха ийэтэ суулуу тутуллан үөскэ быраҕыллар, инньэ гынаатын оҥочоҕо олорооччулар аны аҥаардастыы эрдинэн хаҥас кыната түһэрбитинэн бараллар. Муҥха кыната бүтүннүү тимирэн бүппүтүн кэннэ Барааҥкылаахха ордук сыралаах үлэ саҕаланар. Уу иҥэн ыараабыт балык киирэн хатыйаланан тэйгэйбит муҥханы дьара сиргэ диэри эрийэ тутан аҕалыы. Дьөгүөр төҥкөйөн көрөн туран дьара чычаас сир кэллэ да бар гына ыстанан кэбиһэр, тобугун үөһэ өттүгэр диэри ууну кэһэ сылдьан бэчэмэтин тардар. Биһиги сүүрэн киирэн көмөлөспүтүнэн барабыт. Тыҥыы чиккэйбит бэчимэнэн кытыыга сундулуһар балыктары күөйэн ууну таһыйан күүппээрдибит. Муҥха хаҥас кыната хотоҕосторо аа-дьуо дэйбэҥнэһэн кытыыга чугаһыыр, уҥа кынаты кытта тэҥнэһэр. Инньэ гынаатын аны бэчимэ бааллыбыт туорай мастарыттан хап гына тута охсон ылан икки кынаты бэйэ-бэйэлэригэр ээр-сэмээр чугаһатан холбуу тутан кэбиһэбит. Дьөгүөр чохчойон олорон самахтыыр, Даарыйа биһикки саҕалыыбыт, диэл хараҕар иннибит быраҥаатталар биирдиилээн кэлбитинэн бараллар. Балык-балык, барыҥаатта бу сылдьар, ити эмиэ кэллэ, Тайтах кыыһа Мааһыҥка муҥха кынаттарыгар иҥнэн кэлбит балыктары көрөн оҕо киһи сиэринэн омуннура түһэр. Кэбис, күүгүнээмэ, кыыс ийэтэ Балбаара боччуйар. Күөйэр айаҕар туран киэҥник тылласпат баҕайыта. Мааһыҥка өс киирбэх барар, ол эрээри үөрэн чоҕулуспут харахтарын кыыма уостубаттар, омуннурбут сирэй-харах син биир сүппэт, муҥха икки кынатын эргийэ көтө сылдьан биһигинниин тэҥҥэ балык араарсыһар ичигэстэһэр. Муҥха ийэтэ чугаһаатар чугаһыыр, кытыыга кэллэр кэлэр. Ийэ иһигэр киирбит балыктар булмахтаһаллара, ууну бырдьыгынаталлара көстөр. Бырыҥаатталар, дьара ууну сытыы уорҕаларынан чыһыырда тыыран, үөс диэки куоталлар. Ол да гынан ханна ыраатыахтарай ньиккэриэт ныһыйар байбаарыттан иҥнэн, син биир хаайтаран хаатыйаланаллар. Балыгынан туолбут муҥхабыт ийэтин кытыыга соһон аҕалабыт. Дьэ, эбэтээ, көмүс хатырыктарын күн уотугар күлүмүрдэтэ оонньотон, быраҥаатталар барахсаттар биир кэм өрө тыллан булумахтаһаллар, тилигирэһии, өрө хойуостаҥнаһыы, хойуостаҥныы, тэйиэккэлэһии. Икки сүүрүүнэн сүүрүүнэн солбуһа-солбуһа баһан таһааран оҥочоҕо кутабыт. Оҥочобут иһэ хаптаһынынан хайыҥнаммыт балык кутар анал сирдээх. Быраҥаатта быыһыгар биир сүрдээх улахан сордоҥ кэлбитин барааҥка уол тааһынан оройго охсон баран сул дүлүҥнүү өрө көтөҕөн ыадатан таһааран кытылга пөл гына бырахпыта мөхсөн сүгүллэммэхтиир. Туруору тутан көрбүппүт мааһыҥкабытыгар куотар буолан биэрдэ. Хас да борохойу кытары сордоҥмут өрөҕөтүн хайытан ылан иһин кытта булкуйан куорумаан диэн урут мин сиэбэтэх аспын астаатылар. Дьэ чахчы сыа-арыы аллан бырдьыгыныы сылдьар минньигэстэн минньигэс, били этэргэ дылы киһи тылын быһа ыстыыр үтүө ас эбит. Муҥхаҕа ньычаа, кыһыл харах, хаахынай, алыһар кэллэҕинэ төттөрү сүөкээн ыытан кээһэбит, дьуос балык баар да, муҥхаҕа ыанан хаалар, биирдэ эмэтэ хаахынайы миинниибит. Миинэ амтаннаах ол эрээри өрүс балыга аата өрүс балыга, күөл соботун курдук буолуо баара дуо, уһуннук солбуллубат аһылык гын аһылык гыннахха киһи салҕар. Ардыгар алыһары кулуһун уотугар үтэһэҕэ үөлэн сиибит, үөллэххэ бэрт түргэнник дөбөҥнүк буһар балык. Оттон мииннээтэххэ улахан амтана суох, уу судараан курдук өссө оннооҕор ордук уу ньамаан мииннээх кыһыл харах. Бастакы күммүтүгэр өтөхпүтүттэн соччо ырааппакка сырыттыбыт, биир түһэриини син уһуннук сыралаһан таһаарабыт. Ол эрээри муус аннынан үтүмэхтээн тардар муҥха курдук буолуо дуо, судургу. Бэркэ кичэйэн ымпыктаан-чымпыктаан тараан тардабыт. Муҥхабыт мин урут көрбүт кыһыҥҥы муҥхаларбынааҕар быдан улахан. Хас хардыы аайы быраҥаатта баһаан кэлэр, астыырбытыгар сөп буолары эрэ холоон хостуохтаахпыт. Киэһэ өтөхпүт анныгар тиксэн баран күннээҕи бултаабыт балыкпытын сүүрүнэн, солуурунан баһа-баһа наһыылкаларга кутан, модьу-таҕа оҥоһуулаах хаптаһын хайыҥнаах уһун субурҕа бырабалаакка тастыбыт. Бырабаалакпыт хаптаһын сарайдаах, онон балыгы ардах да түһэр кэмигэр хаһан баҕарар астыахха сөп. Биригээдэбит дьоно үксэ урут сайыҥҥы муҥхаҕа сылдьыбыт дьон буоланнар бэрт үөрүйэхтэр, бүгүн тахсыбыт балыгы сарсыардаттан күнүскүгэ диэри ыраастыыр үгүс үгэстээхтэр эбит. Онон киэһэ балыгы таһан муҥхабытын анал ачаах мастарга, аргыга ыйаан, куурдан баран аһаат да утуйан хаалабыт. Аҕыйах хоноот били маҥнай утаа дук-дах сыыһа-халты туттубуппутун уурайан, бары тустаах аналлаах үлэбитигэр аттарыллан, оннубутун-туойбутун булан, харса суох муҥхалаабытынан бардыбыт. Субу-субу Салгымаары үлэбитин атастаһабыт, солбуйсабыт, эрдииһит бэчимэлиир, бэчимэһит эрдэр, муҥха хас тахсыыта кэтэһиилээх, долгутуулаах. Төһө эрэ балык киирдэ диэн таайыы, билгэлээһин бөҕөтө, сордоҥ борохой дэҥ кэлэр. Дарья бу сырыыга үс борохой кэлиэ диир. Мин икки эбэтэр түөрт буолуо диэн мөккүһэбин. Муҥхабыт ийэтэ бүтүннүү култайан кэллэҕинэ арыт Дарья таба таайбыт, арыт мин сөпкө сылыктаабыт буолан бэйэ-бэйэбитин эн сыыспыккын мин сөпкө таайбыппын дэһэн хаадьылаһабыт. Хайа баҕарар үлэни нэмин табан сырыттахха биирдэ кыайа-хото тутаҕын, үлэ таһаарыылаах үтүө түмүктээх буоларын биир сүрүн төрүөтүнэн бары биир дьиэ кэргэн курдук иллээх-эйэлээх, ким туох кыһалҕалааҕынан бэйэ-бэйэни өйөһөн, хардары-таары көмөлөсүһэн, көхтөөхтүк уонна көрдөөхтүк сылдьыы буолар. Тайтах Ньукулай Мандаарынай дьиэтигэр уһаат оҥорор кини дьарыга тустаах анал үлэтэ ол уһаатын иитин талаҕын, көс аҥаардаах сиртэн өҥсөөччүттэн быһан сүгэн аҕалар. Мас уһаат оҥоһуута уустук, уу тэстибэт ыпсарыылаах буолуохтаах маһы эрдэттэн бэлэмнээн хатарбыттар. Ньукулай Муосталаахха балык биригээдэтэ хайа тэриллэн үлэлиэҕиттэн уһаммыт буолан үөрүйэҕэ сүрдээх, туттуу-хаптыы мааны. Оҥорон бүтэрбит иһиттэрин төһө да хаппыт хаптаһынтан дьапталлан эҥкилэ суох ыпсарыылаахтарын иһин күөлгэ төкүнүтэн киллэрэн ууга олордон сиигирдэр, оччоҕо уһаат маһы Маһа тыыллан дьэ кырдьык салгын да бычыгыраабат бүтэй иһитигэр кубулуйар. Уһааттар бары хаппахтаахтар. Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ эһэм Өлөксөй ойоҕоһум маһыттан Өлөксөй ойоҕоһун маһыттан үлдьү түһэр үс атахтаах үс иилээх сирэй суунар лаппычах курдук тиит уһаат оҥорооччу онтута эмиэ букатын тэстибэтэ. Сарсыарда бэрт эрдэ туран чэйдээн баран бары бырабаалакка Бырабаалакка кэккэлэһэн күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ бырыҥааттабытын ыраастыыбыт, баһын быспаппыт, өрөҕөтүн тыыран иһин оруубут, көхсүн хаанын кыһыйабыт, инньэ гымматахха буортуйуон сөп. Наһыылка томтойдор эрэ туустуур киһибитигэр Баһылайап Сөдүөккэ илдьэн биэрэн иһэбит. Тэрии Сөдүөт хаҥас атаҕа сототун ортотунан суох, туох да суота-солуута суох төрүөттэн өссө илин Кыргыдайга Тээкиччэҕэ Мискээйэп Ньукулай Хахалдьыйа оҕонньор кыыһын Сөдүөрэни көйгөлө кэргэн ылан олордоҕуна, атаҕын тойон эрбэҕэр мас киирбитэ бааһыран, ириҥэрэн, устунан этэ харааран сытыйан хаалбыт. Балаҕаччы балыыһатыгар сытан эҥиннээн табан эмтэммэккэ уһун сайыны быһа сыркарда сылдьан баран, күһүнүгэр тиийэн биирдэ эрэ суол турбутугар Бүлүү куоратыгар көрдөрө киирбитин Куурайап Барыыс быраас, сураҕырбыт быраас быһан кэбиспит. Онон киһибит лаҕыччы биир сиргэ олорон балык тууһуур. Тобугун бэйэтэ оҥостубут мас атаҕар кыбытан, санныгар нотуруускалыы баайан туттаран баран хааман сүдьүҥнүүр, иҥнэҥниир. Ити да гыннар Сөдүөт күһүн хаар чарааһыгар мас атаҕынан сылдьан көтөргө туһахтыыр, бэлиэлээххэ чааркаанныыр, түптэлэс тымныыга мукуу бэргэһэтин буодьута эргиччи кырыа буолан аҥаар илиитигэр тайахтанан мас атаҕынан чигдигэ күүскэ тирэнэн кыычыгыраан, чуучугураан иһэрин үгүстүк көрөрүм. Мин биир Ордук сөхпүтүм диэн уһааттаах тууһаммыт балыгы уурар бадыбаал диэн ааттыыр булуустара. Булуус өтөхпүтүттэн чугас турар, хоп-хойуу, саҥа дьэндэйэ үүнэн эрэр ыт мунна баппат бээгэй мутукчалаах бэс ычыгын иһинэн үчүгэйкээн баҕайытык суол солообуттар, ол устун хааман тибигирэйэн тиийдиҥ да, эмискэ быдыбаал ааныгар кэтиллэ түһэҕин. Аан икки чанчыгар уһун субурҕа хатыҥ олоппостор тураллар. Булууһу үрдүк кырдалы сирэйинэн ис диэки сырыынньа соҕус гына хаһан оҥорбуттар. Икки аҥыы тэлэллэн аһыллар тимир иэччэхтэрдээх, киһи тэбинэ-тэбинэ тардан арыйар халҕаннардаах. Хас да балаҕан дьиэ бүтүннүү батан хаалыах айылаах баччалаах киэҥ киэлилээх булууһу сыччах күрдьэҕинэн хаспыттара буолуо дуо дии санаатахха киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук, сөҕүмэр үлэ. Булуус эркиннэрэ ытыыстаах, үс хостоох, бары туспа халҕаннаахтар. Бастакы ааны арыйан киирдэххинэ балык тууһуур сир, ордук тымныы сайыннары чэҥ муус сирэ, түгэҕэ үһүс хос. Манна уһааттаах балык өрө кыстанан туоллаҕына аны иккис хоско мунньаллар эбит. Иһинээҕи икки халҕан сүөһү тириитэ бүрүөһүннээхтэр, арай бастакы халҕан халыҥ былаахынан, быыһа суох дьапталлан оҥоһуллубутунан турар. Күһүн сыарҕалаах атынан дуу, оҕуһунан дуу балык тиэйэ кэллэхтэринэ булуус тас уонна ортоку халҕаннарын икки аҥыы тэлэччи арыйан баран, көлөлүүн, сыарҕалыын киирэн эргийэн тахсаллар эбит. Ардыгар оҕо дьон сиэринэн сири-дойдуну көрүөҥ санаабыт батарбакка кыдьыгырбычча кырдал үөһэ тахсан Мааҥкалыын иэс баайсан сырса сүүрэкэлии оонньуубут, субу атахпыт анныгар уһааттаах балыгынан туолбут булуус баар диэтэххэ, билбэт киһи сымыйаргы этэ. Күөх кырыс устун сэмээр үөмэр-чүөмэр үктэнэн булуус халҕанын үөһэ кэлэн өҥөйөн көрдөххө тобус тубус туруору сир мэктиэтигэр уҥуох кыйытта кычыгыланар. Булуус кэтэҕэр арыый да намтыы түһэн баран, үрдүүр уҥуохтаах отунан саба үүммүт кырдал саалыгар биир дьоһуннаах үөл бэс туора адаарыйбыт суон лабааларын анныгар киһи көмүллүбүт буора томтойор. Уҥуох күрүө мэлигир, уҥуох күрүө мэлигир, хаар самыыр уута иҥэн хараарбыт мас кириэһэ дьоройон турар. Бу били тык Кыр Маарыйа кэргэнэ Уйбаныап Ньукулай аҕата Мүөт Бүөтүр хараллыбыт буора. Ити кэннэ муосталаах эбэҕэ киһи дьаһаллыбыт сирэ хайа да өттүгэр эҥээригэр суох. Уйбаныап Бүөтүр оҕонньор сэрии бастакы сылларыгар сайын муосталаахха муҥхалаһа кэлэн баран сэллик быһа сиэбит киһитэ эмискэ хаана тоҕо баран өлбүтүн өҥүрүк куйаас саҕана халбаакы курдук ыраах сиргэ сырыы-айан ыараан турдаҕына хаһан илдьиэхтэрэ баарай, манна кистээбиттэр. Тэрии Сөдүөт булууһун Тас халҕанын икки аҥыы тэлэччи аһан баран балыгын тууһуур. Биһиги солуурга хаалаан аҕалбыт бырыҥааттабытын хаптаһын холбуйаҕа кутабыт, ону тэрии биир-биир ылан ньиккэрийэн, биккэрийэн эргитэ-урбата сылдьан кичэйэн тууһуу-тууһуу уһаатын иһигэр сааһылаан симэр. Киэһэ күн арҕаа саҕахха кытара кыыһыыта бэс ойуур иһигэр күлүк түһэн күлүгүлдьүйүүтэ сөрүүдүйдэҕинэ, балыгынан туолбут уһааттарын хаппахтаан баран булуус түгэх хосторугар төкүнүтэн киллэрэр. Уһаат эркин мастара анал куоһааһыннаах хаппаҕын онно кыбытан баран иитин ыбылы саайан кэбиһэр. Хас күн аайы тууһаммыт быраҥаатталаах уһааттар элбээтэр элбээн иһэллэр. Балыгын астыырыгар тэрии окумалыгар диэри тардынар, ууну үтүппэт тарбах үтүлүгү кэтэр. Мэлдьи тууһуу бахтыыр киһи итинник эрэ тэринэн дьаһанан үлэлээтэҕинэ илиитэ ньылбы барбат. Арҕаа Кыргыдайтан Социализм суола холкуостан кэлбит ыалларбыт, Баһылаайаптарбыт иирсээннээх, айдааннаах оҕус дьон буолан биэрдилэр. Һөдүөт баҕас кэбис, сымнаҕас киһи, оо, ол оннугар ойохпут баар ээ, ойохпут, сата баһын тардыбыт олоҥхоҕо кэпсэнэр кыыс кыскыйдаан диэн кини Кээлээнитэ киирдэҕинэ, кыратык омуннаан эттэххэ, мэктиэтигэр айаҕыттан уот умайа-умайа түптэлэнэр, силигэр чачайа-чачайа чачыгырыыр, чыбыгырыыр. Иккиэн уулаах табахсыттар хамсаларын өрүү уоппутунан сылдьаллар. Кыыһырсыыларын, итиһиилэрин, айдаарсыыларын төрүөтэ туох да суолтата дуона суохтан саҕыллан, сириэдийэ ытыллан ала холорук буолан аарыгыра айгыстан тахсаахтыыр ээ. Хатыһыы, хабырыйсыы өрүү-наар мэлдьи куруук дьэҥкир хаалаан Кэтириин өттүттэн саҕаланар. Тэрии Сөдүөт күн араас итэҕэһин быһаҕаһа барыта ахтыллар, хайа эрэ дьахтарга кистээн оҥорбут оҕото бэйэтин курдук далай акаарыта, былырыын сайын оттуу сылдьан хатыйыы күрүө тоһоҕотунан соруйан көрө-көрө харахха анньан аҥаар кылатарыттан мэлитэ сыспыта, иллэрээ сыллаахха испиир иһэн итирэн кэлэн баран дьиэтин иһитин хомуотун хомуоһун түөрэтин үлтү сыспыта уонна үксэ көссүүгэ күтүрээһин. От тиэйэн иһэн оччугуй Огдооччуйалыын оонньообута, ыаллыы холкуоска бара сылдьан ырыаһыт Ылдьааналыын ыксаласпыта, куоракка киирэн баран хонук ыалыгар түспэккэ хайа эрэ Харытыана диэн дьахтарга хоммута. Ити да кэннэ иэдьэгэй мэйии тирии сөдүөт муҥнаах ыстыыр ыас буолан сирэй-харах анньыллара элбэх-элбэх. Төһөтө кырдьыгын хаччата ымыйатын сиикэйин арай Сөдүөт эрэйдээх бэйэтэ билин эрдэҕэ. Дьоммут бүгүн арахсаллар, сарсыныгар холбоһоллор, эбэтэр сарсыарда араҕыстахтарына киэһэ сөпкө соҕус эмиэ хат холбоһоллор. Өтөр-өтөр букатыннаахтык араҕыстыбыт дэһэн, бэл испиискэлэрин сототугар тиийэ баай үллэстэллэр. Маҥнай утаа Хондокуоп Кикииримэрдэри таах аҕалтаан эҥин дэтэлии сырытта, ол эрээри биһиги үөрүөхпүт быатыгар ыалбыт хата тэйсиэх санаалара суох, хаалаан эрин төһө да сибилигин сиэн-аһаан кэбиһиэх курдук кэбилэннэр, син таҥаһын-сабын көрөр-истэр, сууйар, сотор, абырахтыыр, аһын-үөлүн бэлэмниир. Тайтах Ньукулай арааһата тапталларын арааһа быһыылаах диир. Өксөөн ити айылаах туох ааттаахтарын кыайан сатаан табан үллэстибэттэрий оҕолор дии-дии чыпчырынан эрэ кэбиһэр, сонньуйар. Сотору өтөхпүт анныгар муҥхалыырбытын тохтотон наар тэйэ баран, күнү күннүктээн киэһэ биирдэ эрэ дьиэбит анныгар тиксэн сырыттыбыт. Күөлбүт балыга син биир өрүс балыгыныы уу сүүрүгүн курдук устаҥныы сылдьар эрээри төһөтүн да иһин хайа баҕарар тыынар тыыннаах хамсыыр харамай сиэринэн бэйэтэ таптаан таалар бөлүөхсэр буомнардаах уу анна эмиэ туһугар тыа отун-маһын кэриэтэ араас үрдэллээх, хотооллоох, чүөмпэтигэр дьаратыйар сирдэрдээх. Ардыгар бэрт аҕыйах балыгы ороон таһааран баран, хат ол уубутугар түһэрдэхпитинэ төһө эмэ балык киирэн соһутар. Сорох күн аҕыйах, сорох күн үгүөрү, күөлбүт иччитэ Күөх Боллох оҕонньор төһөнү мичик гынан өлүүлүүрүттэн тутулуктаах. Эбэбит Булуҥнара, тумуһахтара тус-туһунан анал ааттаахтар: Харчы тумуһаҕа, Мэхээлэ тумуһаҕа, Килээрис булуҥа, Бобуочча булуҥа, итинтэн да атын аат-суол өлгүс. Аны туран бэҕэһээҥҥи дьон ааттаабыт ааттара да элбэх, ол курдук үс мэҥнээх, бэргэһэ ыйаммыт, иккитэ сыыҥтаабыт, чохчойбут кытыла эҥин диэн эгэлгэлээн бары ааттыыллар, киһи да сонньуйар. Урут муҥхаҕа сылдьыбыт дьоммут ааспыт сылларга хайа эрэ булуҥтан Баһаам элбэх быраҥааттаны биир тардыыга ийэни толору баспыттарын хайа эрэ тумуһах анныттан кэпсэлгэ киирэр сүүнэлээх сордону ылбыттарын астына дуоһуйа ахталлар, куруук тыл дэгэтик гынан «Оо, ол сайын били, биир сайын» дэһэллэр. Муосталаах собото Муосталаах собото суох күөл, эгэ мунду күөнэх кэлиэ дуо, былыр Намыын Мэхээлэтэ диэн оҕонньор тымтайга бырыҥаатта сүгэн аҕалан ыыппыта үһү, ол иннинэ Муосталаах эбэ үрүҥ балыга суоҕа эбитэ, Оҕонньор дьаныһан туран хас да сайын куппутун кэнниттэн сыыйа-баайа көмүс хатырыктаах ыамата күөл уутун сөбүлээн өҥүйэн үөскээн элбээтэр элбээн барбыт, кэлин отой да эбэ ордук дэлэй баайа сүрүн балыга быраҥаатта буолбут. Собо, мунду аҕалан хас да төгүл кута сылдьыбыттар да тоҕо эрэ үөскээбэтэх. Мундуну күөл сиэмэх балыктара алыһар, борохой да мэлитэн эрдэхтэрэ. Бөдөҥ собо искэҕин ыан, ууһаан тэнийэн бырыҥаатта курдук үөскүө эбит да, тугар эрэ табыллыбатах. Былыр-былыргаттан саха киһитин хото сөбүлээн сымсайан сиир балыга собо. Өрүс балыгар киһи сотору салҕар, ол да иһин буолуо, бу диэки эҥээр сүөһү ииттэн сайылаан кыстаан өтөхсүйэн олорботохтор. Арай Муосталаахтан илин диэки көс кэриҥэ тэйиччи сытар Диириҥдэ диэн соболоох күөлгэ хастыы да бурдук бааһыналаах ыал олохсуйан олорбут, улахан өтөхтөрө бааллара үһү. Диириҥдэ Элгээн эбэ киэнинии кэпсэлгэ киирбит адаҕа саҕа бөдөҥ, эмис соболоох дииллэр. Күнүс чэйдиирбитигэр кытылга тиксэн кулуһун оттон чэй өрүнэбит, үтэһэҕэ балык үөрүн тотуохпутугар диэри сиибит. Наар эмис балыгы хатаҕаланар буоллахха туох да омуна суох мэктиэтигэр уойар эбиккин. Муҥха От үлэтин курдук хатар үлэ буолбатах чэпчэки, ыһык кэлбит кэмигэр үүт, суорат, сүөгэй үссэнэбит, лэппиэскэлээхпит. Кычыгырыы, кылыгырыы сытар таас үрдүнэн хаама сылдьар урут маннык сири-уоту көрбөтөх киһиэхэ миэхэ хонуна сүрдээх. Кытылга, күөлү эргийэ инчэҕэй кумахха эһэ суола мэлдьи ииппэрэй-тааппарай курдук дэлэй, сороҕор күтүр улахан атыыр эһэ баҕыыр тыҥырахтардаах баппаҕайын суолун хаалларан бэйэтэ эрэ мэппэрдиир ардыгар ийэ эһэ оҕолорун батыһыннаран кэлбит-барбыт суола ирбинньиктэнэр. Тыатааҕылар киһи хараҕар отой көстүбэттэр, суоллара-иистэрэ мэлигирэ эбитэ буоллар, бу дойдуга эһэ баарын киһи сэрэйиэ да суоҕун курдук. Аһыҥастардаах ийэ эһэ Эбэ уҥуоргу эрэ эҥээринэн дугуйданар эбит буоллаҕына, атыыр эһэ биһиги түһүүлэнэн сытар өтөхпүтүгэр отой ыкса кэлэн төттөрү-таары тэпсэҥэлээн чуҥнуур, үксүн түүҥҥү өттүгэр хараҥаны харахтанан биллэн барар. Биригэдьиирбит Кулуһуннуурап Дьөгүөр бөрө курдук уҥуохтаах арҕастаах, Дьөгүөр кэпсииринэн кырдьыга да бөрө сиэн үһү. Хагдарысымаан диэн сур өҥнөөх атыыр ыта арыт түүн ыҥырыга суох ыалдьыты үрэн моргуйар, киниэхэ көҕүйэн тэрии күөрт ыта соҕотох үрсэр, бэл Өлөксөй Хондокуопутун оҕото Лаайка үнүгэс аата улахан ыттары көҕүйэн лоҕуйар. Уолаттар сарсыарда туран тыатааҕы суолун-ииһин чинчийэн көрөллөр, хагдарысымаан эһэни тула көтө сылдьан тиистии-тиистии үрэр эбит, соҕотох солуобатыгар эрэ тэйиччиттэн маргыйара билиннэ. Аны соһуйуохпут иһин ыппыт оҕото Лаайка Хагдарысмааны кытары тэбис-тэҥҥэ мөрөйдөспүт суола баачахай-иичэҕэй курдук. Онон Дьөгүөр ыта уонна Лаайка эсэһит ыттар диэн сүрэхтэннилэр. Сай кырдьаҕаһа төһө да өҥүн-тоттун иһин адьырҕа аата адьырҕа сэрэхтээх, этэргэ дылы эйигин бадьыыстыам, тыытыам суоҕа диэн илии тутуспатах күтүр буоллаҕа. Киһи майгыта араас буоларыныы ойуур харамайын быһыыта эмиэ эгэлгэлэнэр. Муҥхалыы ырыттахпытына эһэ ардыгар биһигиттэн дьаадьыйан, субу иннибитигэр эрэ аҕай тыас хомуммут буолар. Икки атахтаахха боотурҕаан тыҥырахтарын таһааран баран мэктэрдээбит тахтайын суола инчэҕэй кумахха оһуор курдук оҥхойдонор. Барааҥка тыатааҕы суолугар бэйэтин сыгынньах атаҕын кэккэлэһиннэр үктээн тэҥнээн көрөр уонна хайа эһэ сылдьыбыт сылдьыбытын эндэппэккэ билэр. Дьэ бу били киһи, бу тумуһах эдэрэ, ити тыһаҕас киэнэ диир. Ойуурдааҕы айылҕатын сиэринэн икки атахтаахтан мэлдьи дьалты туттар, өрүү куота көтөн тэскилээн биэрэр. Эһэ сүрдээх соһумтаҕай, соһумтаҕай кыыл, бэл балыгы сииригэр хабаҕа пас гына тыаһыырын сөбүлээбэккэ ылгаан кэбиһэр эбитэ. Күөлгэ көлүйэҕэ кус оҕолуу сырыттаҕына инниттэн чарт диэбитинэн үгүрүө көттөҕүнэ өлөрдүү соһуйан өмүрэн баппаҕайдарын бэйэ-бэйэлэригэр лас гына охсоот олору кэлэн түһэрэ үһү диэн көрбүт дьон күлэ-күлэ кэпсээччилэр. Күлүмэн сүүллээн түспүтүн кэннэ күөлбүт тумуһаҕынан тайахтар харбаан туоруулларын хаста да көрдүбүт. Тэрии икки ньилбэгин сууралана-сууралана олус абатыйар. Оо, мөчүкэ эт барда, абалаах хайдах гынан киһи ытан ылан айахха быраҕыай оҕолоор дии-дии ол курдук ырыых төбөтө уонна арҕаһын сорҕото эрэ көстөн баран бэйэтэ бүтүннүү тимирэн иннин диэки харса суох дьүккүҥнээн харбаан сүгүллэҥниир тайахтан хараҕын араарбат. Окуоскун оҕонньор тумуһах үөтүгэр тиийэн сааҕын ииттэн бэлэмнэнэн баран күүтэ олордоҕуҥ дии. Баччатааҕы тайах күлүмэннээн этэ көймөстөн субу-субу харбыыр. Ити эҥээринэн аарыыр буолуохтаах, кэлиэ буо, ханна барыай диэн. Тэриини хаадьылыыр. Ээ, кэлиэ эрэ кэлимэ, абатай, абытайыый доҕор, үөт арыы сииктээх, сүрдүрүүннээх сир бырдаҕа үөнэ-көйүүрэ да сүгүн олордубат ини. Чэ хайа, Сөдүөт Окуоскун оҕонньор дьээбэтин кырдьык-хордьук ылыммыттыы хоруйдуур: «Күүппүт киһи кырдьык баҕар кэлиэ этэ ээ» Барааҥка тумуһах тумсун одуулаһа-одуулаһа саараҥнаабыттыы саҥарар: «Ытынан үрдэрбит киһи, Дьөгүөр ытынан, хагдарысымаанынан. Дьэ үчүгэй да буолуо этэ, эт сиир аҥаардас балык салгымтыалаах ээ, ити ыккыт наар эһэни үрэр диэтэххит дуу, ардыгар тайаҕы да туруорбутун аахайбакка сылдьарбыт чуолкай, эдэр уол тайахха эрэҥкэдийэрин тохтоппот. Балыктаабакка, тайахтаан оонньуу сырыттахпытына хайа тойоммут сөбүлээмэрий доҕоттоор, кикиримэрдэргэ тэҥнии-тэҥнии холуу-холуу сири тиҥилэхтээрэй, Дьөгүөр Кулуһуннуурап тойоммут тыл дэгэтэ гыммыт үөхсэр тылын үтүктэр. Биһиги Дьөгүөр саҥатыттан күлсэбит. Өлөксөй Хондокуоп кыыһыран көбүөхтээтэ, тымтан тыылланна да наар кикиримэрдэр, кикиримэрдэр дии-дии өрө баргыар үгэстээх. Итинтэн сылтаан төрүөттэнэн Хондокуобу истибэтигэр Кикиримэр Өлөксөй диэн ааттыыбыт. Өтөр-өтөр Ньычаҥда халтааматын эргин сылдьар холхуос табалара мотохоно курдук тут тугуттарыныын муосталаах эбэҕэ халҕаһалыы анньан кэлэннэр тумустаан киирбит кумах кытылга чэлгиэн сиргэ салгыҥҥа сайа оҕустаран, атын аҕайдык кынтаһа-кынтаһа сүүрэкэлэһэллэр, сүр оттомноохтук чоноһо-чоноһо хаамыталаһаллар. Биһигини муҥхаһыттары таба көрөн, сорох уруккуттан аһыы үөрүйэх табалар тылларын былас түһэрэн сүүрэн мэҥийэн кэлэн ыксабытыгар тоҕуоруһаллар. Муҥха таҕыстаҕына хара балык быраҕан биэрдэхпитинэ харса суох былдьаһа-тарыһа сиэн сэлибирэтэһэн кээһэллэр. Таба сүрдээх сиэмэх харамай, кус сымыытын, бэл саҥа тэспит кыайан көппөт көтөр оҕолорун хараҕар муннугар түбэстэллэр эрэ, чыбыгыраппытынан тыыннаахтыы кур-харк ыстыы-ыстыы ыйыстан кэбиһэр. Муннун анныгар туох түбэһэ түспүтүн сиэниллиэх айылааҕы эрэ барытын аһылык гынар кыыл быһыылаах. Таба, сылгы курдук тириппэт харамай. Ыт эмиэ биир оннук, сүүрдэ да наар тылын былас түһэрэн аҕылыы сылдьар үгэстээх, инньэ гынан чаанын айаҕынан таһаарар. Хастыы эмэ тугут биир табаны бэргэһэ гынан тилийэн эмэ, эмэ сылдьар буолаллар. Халыҥ таба үөрэ хара тыаттан сараадыччы үүммүт хара сарадах муостарын лөглөччү өрө дьэндэтэн, эгээннэрин тыаһа лачыгыраан уу долгунун курдук устан халҕаһалыы анньан киирэллэрэ көрөргө астыга сүрдээх. Атырдьах ыйын саҥатыгар таба муоһун салаата ситэр эрээри ньуолах түүлээх тириитин балаҕан ыйыгар биирдэ эрэ ыаһаан бүтэрэр. Онуоха диэри салыбыраппытынан илибирэппитинэн сылдьар. Оччоҕо дьэ кырдьыга да ураа лаҥкыр Кылбайбыт уһуктаах өтөрү түһэн өстөөҕүнүүн өлөрсөр үҥүү өргөс муостанар. Бэйэ-бэйэлэрин кытары тоһуйардарынан тобулута түсүһэн харсыстахтарына муос тыа биир кэм лап-лачыгырас буолар. Сүүллэрэ киирбит кэмигэр атыырдар көхсүлэрин иһиттэн көөҕүнээн этэ-этэ таныылара тардырҕаан сүрдээх харамайдар. Таба уонна тайах муоһун төбөтүн түүлээх кэмигэр быһан ылан ардыгар кэриэрдэн баран сиикэйдии сиэтэххэ сүрдээх минньигэс. Калинин уонна Свердлов колхуос табалара бары да бииргэ булкуһа мэччийэллэр, биир сиринэн уотунан тайаан чэччилэһэ сылдьаллар. Балаҕаччы уонна Айдаҥ табаһыттара кыттыһан, куолаан, көрөллөр-истэллэр, маныыллар. Өссө хотуттан киирбит бэйэлэрэ туспа табалаах, Ньыыкааннаах уонна Биэнчиктээх диэн икки дьиэ кэргэн тоҥустар бааллар. Табалара төһө да булкуһа үөмэхтэстэллэр күһүнүгэр эндэппэккэ араараллар. Ол барыта үйэлэр тухары үөскээбит үөрүйэхтэн тахсар. Муосталаахха сайыҥҥы муҥханы көрөөрү барыҥаатта ылаары дьон сатыы да, атынан да ардыгар ыаллыы колхуостартан кытта кэлэн бараллар, сорохтор муҥха тардыһан көмөлөһөллөр.